Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill tilkynna að á fundi velferðarnefndar í gær, þann 12. september 2019, var Helga Vala Helgadóttir kjörin formaður nefndarinnar. Útbýtt á fundinum þingskjali 91, kostir og gallar aðildar Íslands að samningnum Evrópska efnahagssvæðið, beiðni skýrslu, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson og fleiri. Varðandi umræðuna sem í hönd fer, þá vill forseti taka fram að það samkomulag það milli forseta og þingflokksformanna að þingfundur geti staðið lengur en til klukkan 20 eða það til síðari hluta umræðum fjárlög 2020 lokið og augljóst að það verður ekki fyrir klukkan 20 í kvöld. Ráðherrar gera nú grein fyrir sínum málaflokkum og taka þátt í umræðum þá. Samkomulag fyrirkomulag umræðunnar. Ráðherrar hafa 5 mínútur til framsögu. Svo getur einn þingmaður frá hverjum þingflokki beint fyrirspurn til ráðherra og hefur til þess 2 mínútur tvisvar sinnum. Þó geta þingflokkar ákveðið að 2 þingmenn tali frá flokki og fá þá aðeins 2 mínútur hvor. Andsvör eru ekki leyfð. Röð ráðherranna verður eftirfarandi. Það forsætisráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, dómsmálaráðherra, heilbrigðisráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, utanríkisráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra, félags- og barnamálaráðherra og að síðustu sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Við lok umræðunnar hefur fjármála- og efnahagsráðherra allt að 10 mínútur til að ljúka umræðunni og verður þá réttur til andsvara rýmkaður, það er svo að fulltrúar allra stjórnarandstöðuflokka geti veitt andsvör við ræðu ráðherra. Forseti vill einnig beina þeim eindregnu tilmælum til háttvirtra þingmanna og hæstvirtra ráðherra að þeir virði tímamörk. Það er langur dagur framundan og forseti mun því ekki sýna mikið umburðarlyndi en menn fara fram yfir umsaminn ræðutíma. Tekið fyrir eina dagskrármálið, fjárlög 2020, stjórnarfrumvarp, fyrsta mál, þingskjal 1, framhald 1. umræðu. Til máls tekur hæstvirtur forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég ætla ekki að nýta mitt innlegg hér í upphafi þessarar umræðu til að fjalla sérstaklega málaflokka forsætisráðuneytisins, en ég mun að sjálfsögðu bregðast við öllum þeim spurningum sem fram kunna að koma hjá hv. þingmönnum þá málaflokka. Þar eru almennt litlar breytingar á útgjaldaliðum forsætisráðuneytis nema hvað varðar viðbyggingu við Stjórnarráðið sem kann nú að koma hér upp í umræðum ef ég þekki hv. þingmenn rétt. Hins vegar vil ég nýta tíma minn hér til þess að ræða almennt stóru línurnar í fjárlagafrumvarpinu. Að sjálfsögðu byggist það á fjármálaáætluninni sem var samþykkt hér í vor fyrir árin 2020–2024 og endurskoðaðri fjármálastefnu. Það sem mitt mat og ríkisstjórnarinnar að við séum að bregðast við þeim áskorunum sem íslensk efnahagslíf stendur frammi fyrir með skynsamlegum hætti. Hér hafa hv. þingmenn í umræðum gærdagsins rætt töluvert forsendur frumvarpsins, þar að segja á hvaða forsendum er byggt. Þetta frumvarp byggir á spá Hagstofunnar frá því í maí sem eru þau gögn sem við byggjum á, sá grundvöllur sem við byggjum alla okkar áætlanagerð á og ég geti ekki tekið undir það að þetta frumvarp sé byggt á of bjartsýnum forsendum. Við byggjum einfaldlega á þeim faglegu gögnum sem við höfum, sem ég tel mun sterkari grundvöll en tilfinningar einstakra þingmanna með fullri virðingu fyrir þeim öllum. Staða efnahagsmála á Íslandi sterk og ég tel að ef við skoðum hagstjórn síðustu áratugar þá höfum við verið að ná fram verulegum úrbótum í ólíkum ríkisstjórnum þegar kemur að því að styrkja hér stoðir ríkisfjármála, peningastefnu og vinnumarkaðar. Við höfum tekið upp ný lög opinber fjármál, við höfum verið að búa í haginn með því að skila hér verulegum afgangi sem nýtist okkur vel þegar við stöndum frammi fyrir áskorunum eins og við þeim sem við stöndum frammi fyrir nú. Við höfum séð núna hvernig peningastefna og vinnumarkaðurinn spila saman í kjölfar lífskjarasamninga í vor og í kjölfar þeirra áfalla sem urðu hér annars vegar í loðnubresti og hins vegar í flugrekstri hefur Seðlabankinn lækkað stýrivexti sína heilt prósentustig á tiltölulega skömmum tíma. Þannig að vextir hafa hér aldrei verið lægri, meginvextir Seðlabankans, sem auðvitað gríðarstórt hagsmunamál almennings í þessu landi en sýnir líka að hagstjórnin að skila árangri og ég held að það sé lykilatriði. Lífskjarasamningarnir byggja á nýjum forsendum í kjarasamningagerð sem ég tel sömuleiðis að muni reynast farsæl þar sem launafólki tryggð hlutdeild í hagvexti. Þetta ný nálgun og við höfum að sjálfsögðu eftir að sjá hvernig hún mun reynast en það ríður auðvitað á
að allir þeir sem gáfu yfirlýsingar í kringum þá samninga, hvort sem eru atvinnurekendur eða stjórnvöld, standi undir þeim væntingum sem til þeirra eru gerðar. Við munum eiga reglubundna fundi með fulltrúum vinnumarkaðarins það hvernig framgangur mála þegar kemur að þeim 45 aðgerðum sem ríkisstjórnin kynnti í tengslum við lífskjarasamninga. Þá vil ég sömuleiðis nefna að við leggjum áherslu á það fyrir ríkisstjórnin að auka opinbera fjárfestingu til að vinna gegn slaka í hagkerfinu. Framlög til opinberrar fjárfestingar í fjárlagafrumvarpinu fyrir næsta ár eru 80 milljarðar króna og þau hafa aukist að raungildi 27 milljarðar króna á ársgrundvelli frá árinu 2017. Þetta auðvitað rétti tíminn til að ráðast í opinbera fjárfestingu þegar kemur að hagstjórninni, en ekki síður vegna þess að við erum með verulega uppsafnaða þörf þegar kemur að fjárfestingum hins opinbera. Nægir þar að nefna samgöngumálin sem þingmenn hafa rætt, en líka mikilvæga innviði á borð við nýjan Landspítala. Ég vil á síðustu mínútunni nefna þær umbætur í félagsmálum sem sérstaklega tengjast lífskjaramálum, það er að segja lengingu fæðingarorlofs, hækkun barnabóta og skerðingarmarka barnabóta og auðvitað skattkerfisbreytingarnar sem eru líka risastórt lífskjaramál, þar sem við erum að innleiða 3 þrepa skattkerfi, þar sem við erum að tryggja að aukið réttlæti í skattkerfinu þannig að þrepamörkin fylgi sambærilegum mælikvörðum, framleiðni og verðbólgu, og þetta er nýjung og þetta skiptir verulegu máli ef við viljum tryggja tekjujöfnunar hlutverk skattkerfisins. Tryggingagjaldið lækkar sömuleiðis, sem er einmitt mjög mikilvæg aðgerð inn í þær aðstæður sem við erum með núna í efnahagsmálum, þar sem við erum að skapa fyrirtækjunum aukið svigrúm til að bregðast við kólnun í hagkerfi og gagnast best litlum og meðalstórum fyrirtækjum. Síðan hef ég nú kannski ekki mikinn meiri tíma til þess að ræða hér þessi mál, en ég vil hins vegar segja það að heilt yfir tel ég þetta fjárlagafrumvarp bera vott skynsemi í efnahagsstjórnun, jafnvægi milli lykilþátta, peningastefnu, ríkisfjármála og vinnumarkaðsmála, en fela leið í sér skýrar aðgerðir til að tryggja hér bæði efnahagslegan og félagslegan stöðugleika til lengri tíma og ítreka það að ég tel að íslenska hagkerfið sé mjög vel í stakk búið til að takast á við þær áskoranir sem við okkur blasa. Þá tekur fyrsti máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, útgjöld ríkisins hafa aukist gríðarlega á undanförnum árum, ekki hvað síst í tíð þessarar ríkisstjórnar, eins og meira að segja hv. formaður efnahags- og viðskiptanefndar benti á í Morgunblaðinu fyrir fáeinum dögum. Og hvergi sést þessi útgjaldaaukning betur en einmitt í forsætisráðuneytinu sjálfu. Þessi ríkisstjórn fór af stað með fjárlög þar sem lagt var til helmingsaukning á framlögum til forsætisráðuneytisins og nú eru lögð til tæp 40% í aukningu milli ára til eins ráðuneytis til forsætisráðuneytisins. Hæstvirtur forsætisráðherra er að undirbúa að byggja nýjan steinsteypukassa fyrir aftan stjórnarráðið og mun eflaust telja það afsakið einhverju leyti þessa útgjaldaaukningu, en útgjaldaaukning á sér að sjálfsögðu alltaf einhverjar skýringar í öllum ráðuneytum. Það sem stendur eftir er að ekkert ráðuneyti er að auka útgjöld sín eins mikið eins og forsætisráðuneytið. Og það gerir það meðal annars með fordæmalausri fjölgun starfsmanna. Nýverið barst svar frá hæstv. Forsætisráðherra fjölgun starfsmanna ráðuneytisins sem sýndi fram á nærri þriðjungs fjölgun starfsmanna á örfáum árum. Ég hygg að það sé ekki önnur dæmi eins mikla fjölgun, eins hraða fjölgun í þessu ráðuneyti og öðrum í seinni tíð að minnsta kosti. Og til viðbótar við alla þessa fjölgun þá hefur núverandi ríkisstjórn slegið öll met í ráðningu pólitískra aðstoðarmanna og er raunar löngu komin upp í þak hvað það varðar, búin að nýta allar þær heimildir sem hún getur hugsanlega fundið til að fjölga aðstoðarmönnum. Enda snýst þessi ríkisstjórn fyrst og fremst kerfið og sjálfa sig. Þá bregst hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir við. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir athugasemdina, þó að
ég veit að hv. þingmaður aðhyllist rökræna skynsemishyggju eins og ég hygg að hann hafi kallað sína eigin stjórnmálaskoðun, þá náði ég nú ekki alveg röklegu samhengi við síðustu setningu hv. þingmanns að ríkisstjórnin snúist sjálfa sig og kerfið. Því það rétt að það mikil útgjaldaaukning sem hefur verið bæði framkvæmd og boðuð í tíð þessarar ríkisstjórnar vegna þess að það var svo sannarlega uppsöfnuð þörf. Eða hv. þingmaður að gera athugasemdir við þau auknu framlög sem við erum að sjá renna í samgöngur, heilbrigðismál, menntamál, rannsóknir, allt gríðarlega mikilvægir málaflokkar sem þurfti svo sannarlega á því að halda byggju upp, og ég hefði talið miðað við málflutning hv. þingmanns fyrir síðustu kosningar að hann væri sammála þörfina á aukinni fjárfestingu og auknum framlögum til þessara málaflokka. Hv. þingmaður þekkir vel forsætisráðuneytið enda gegndi hann embætti forsætisráðherra fyrr á tíð. Og þá voru nú laun aðstoðarmanna á stundum greidd í fjáraukalögum í staðinn fyrir að koma bara hreint fram í upphafi og setja það fram á fjárlögum þar sem gert ráð fyrir því að ráða megi til að mynda 5 aðstoðarmenn, 2 aðstoðarmenn fyrir forsætisráðherra og 3 fyrir ríkisstjórnina alla. Þetta hefur verið í lögum frá árinu 2013 og mér skammast mín ekki fyrir það að setja þessa tölu fram í fjárlagafrumvarpi hvers árs með opnum og gagnsæjum hætti í staðinn fyrir að vera að færa til útgjöld vegna slíkra ráðninga í fjáraukafrumvarpi sem ég veist engin bragur á. Ég vissi það að hv. þingmaður myndi ræða viðbyggingu við Stjórnarráðið. Og nú það svo að Alþingi samþykkti hér á sínum tíma, gott ef ekki í tíð hv. þingmanns sem hæstv. forsætisráðherra, að ráðist skyldi í slíka viðbyggingu við Stjórnarráðið sem hluta af aðgerðum stjórnvalda vegna 100 ára afmælis fullveldis. Allavega samþykktum við hv. þingmenn bæði þessa tillögu og í kjölfarið var einfaldlega gert eins og gert þegar nýjar byggingar eru byggðar, farið í hönnunarsamkeppni slíka byggingu. Ég raunar sannfærð það að það mun verða til hagræðis fyrir forsætisráðuneytið að vera á einum stað til framtíðar, en hver skoðun okkar á að vera á þessari byggingu, þar getum við öll haft okkar skoðun og útliti hennar. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hinn mikli fjöldi pólitísku aðstoðarmanna ríkisstjórnarinnar lendir náttúrulega ekki allur á reikningi forsætisráðuneytisins, heldur deilist á ráðuneytin, og hvort sem að þetta allt saman gefið upp hér strax í fjárlögum eða von á meiru síðar, þá breytir það ekki því að aldrei hafa jafnmargir pólitískir aðstoðarmenn verið ráðnir til starfa fyrir ríkisstjórn, og hún hefur kosið að fullnýta þær heimildir sem að áttu að vera nú, ef ég skildi rétt, þegar frumvarp var lagt fram á sínum tíma til vara og haldið fram að yrði nú varla fullnýtt. En það gerir þessi ríkisstjórn mjög fljótt. Og varðandi fjölgun starfsmanna forsætisráðuneytisins, þá hefur verið bent á, til viðbótar við svona almenna yfirlýsingu sem fylgdi í svari hæstv. forsætisráðherra, að ráðuneytið hafi tekið til sín jafnréttismálin. En ráðuneytið var með jafnréttismálin nema í skamma hríð í kringum 2017. Svoleiðis að það eitt og sér hefði ekki átt að kalla á þessa miklu fjölgun, og raunar hefur ráðuneytið gefið eftir ákveðna málaflokka sem það hafði áður. Þess vegna stingur þetta mjög í stúf að sjá hversu gríðarlega aukið við framlög til forsætisráðuneytisins og virðist gefa tóninn fyrir útgjaldaaukninguna almennt. Hæstv. forsætisráðherra nefnir uppsafnaða þörf. Jú, vissulega var til staðar uppsöfnuð þörf víða og sums staðar þurfti að bæta við, en þurfti að bæta svona mikið í ráðuneyti hæstv. forsætisráðherra. Hefði þá ekki verið skynsamlegra að nýta þetta fjármagn annars staðar og uppfylla uppsafnaða þörf á öðrum sviðum, hvort sem það væri í heilbrigðismálum eða samgöngumálum eða annars staðar. Forsætisráðuneytið einfaldlega að leggja línuna með þennan gríðarlega vöxt báknsins, kerfisins, sem við horfum upp á í tíð þessarar ríkisstjórnar. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir. Fyrst aðeins uppsafnaða þörf. Svo sannarlega uppsöfnuð þörf til dæmis í opinberri fjárfestingu, því hún hafði verið í sögulegu lágmarki mörg ár áður en núverandi ríkisstjórn tók til starfa. Og mér finnst nú kúnstugt ef hv. þingmenn kannast ekki við þær kröfur
sem hafa verið uppi hjá almenningi í þessu landi að efnahagsbatinn myndi skýla sér með skýrari hætti til almennings. Og það að ræða hér þessi mál í því samhengi að hér sé verið að stækka báknið, það finnst mér nú ekki trúverðugur málflutningur hjá hv. þingmanni. Jafnréttismálin voru ekki hjá forsætisráðuneytinu heldur voru í samstarfi forsætisráðuneytis og félagsmálaráðuneytis og þeir starfsmenn sem hafa flust núna yfir til forsætisráðuneytis voru áður hjá félagsmálaráðuneyti, man ekki hvort þeir voru 5 eða 6 talsins og þar af raunar 2 tímabundnir þannig að þeim mun raunar fækka á þessu ári. Jafnréttismálin eru málaflokkur sem ég legg mikla áherslu á að lyfta og ég er viss að hv. þingmaður er mér sammála það því þau eiga að vera gegnumgangandi í öllum okkar störfum allra ráðherra og þar skiptir máli einmitt að forsætisráðuneytið hafi ákveðnu miðlægu hlutverki að gegna. Ég vil líka segja það að ég hef lagt sérstaka áherslu á að styrkja formennsku forsætisráðherra í Vísinda- og tækniráði sem ég held að sé gríðarlega mikilvægt mál til framtíðar litið að forsætisráðherra fari með forsætið í Vísinda- og tækniráði. Þar hefur skort á sérþekkingu inn í forsætisráðuneytinu og ég hef því lagt áherslu á það að styrkja þá sérþekkingu sem og hvað varðar stefnumótunar hlutverk ráðuneytisins. En stóri pósturinn í útgjaldaaukningu forsætisráðuneytisins, bara svo það sé sagt, og ég vil líka nefna það að laun allra aðstoðarmanna eru gjaldfærð á forsætisráðuneytið, ekki bara aðstoðarmenn forsætisráðherra heldur allir aðstoðarmenn, bara svo staðreyndum sé haldið til haga. Eru þetta viðbyggingin sem ég veit að hv. þingmaður er lítt hrifinn af. Þingsályktun hana var samþykkt í október 2016 og með þessari viðbyggingu og með þeim faglegu vinnubrögðum sem þar hefur verið lögð áhersla á er forsætisráðuneytið fyrst og fremst að fylgja eftir vilja Alþingis eins og það á að gera. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, það var ágætis yfirferð hæstv. forsætisráðherra áskoranir innanlands. Mér fannst hún hins vegar sleppa því að ræða þær áskoranir sem bíða okkar alþjóðlega eins og hún tók langan hluta ræðu sinnar í og þar var ég nú oft sammála henni. Ég veit að hún trúir því innst inni að við þurfum að leggja á lóðar á vogarskálar alþjóðlegt samstarf. Nýlega tók hún á móti varaforseta Bandaríkjanna og nýtti þá tækifæri til þess að halda á lofti grundvallargildum eins og mannúð og ég er auðvitað ánægður með það. En á sama tíma er það mér óskiljanlegt hvernig forsætisráðherra getur setið með hendur í skauti og látið frá sér fjárlagafrumvarp sem sýnir að 300 milljónir króna eru færðir frá málaflokki þróunarsamvinnu frá langfátækasta fólki heims yfir í viðhald á hernaðarmannvirkjum. Og mér finnst stappa nærri, ég veit það ekki, mér finnst ógeðfellt að það skuli standa beinlínis í frumvarpinu að það hafi skapast svigrúm vegna lækkaðrar þjóðarframleiðslu til þess að minnka það sem lítið var fyrir og færa yfir í varnaruppbyggingu. Og þetta er ekkert ósvipað og ef að heimilistekjur lækkar að þá sé svigrúm til þess að minnka mat fyrir börnin til þess að endurnýja bílinn. Og ég trúi ekki að ráðherra ætli að láta þingið redda ríkisstjórninu fyrir horn og breyta þessu og mig langar að heyra viðhorfirnar hvort að það kom ekki bara skipanir Á svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurn sem varðar málefni þróunarsamvinnu. Hv. þingmaður segir að honum finnist ógeðfellt að miða við hlutfall af landsframleiðslu. Það er að segja að þessi tilfærsla sé ógeðfelld. Hv. þingmaður skýrir það. En í öllu falli þá er það svo, kemur mjög skýrt fram við afgreiðslu fjárlaganefndar hér í vor að framlög til þróunarsamvinnu verði endurskoðuð við vinnslu þessa fjárlagafrumvarps til þess að við stöndum við þau markmið sem við höfum sett fram í þróunarsamvinnuáætluninni sem Alþingi samþykkti að framlög til þróunarsamvinnu uppfylli það hlutfall af landsframleiðslu sem þar er gefið upp.
Og ég legg á það áherslu að það verði gert, af því hv. þingmaður spyr hvað ætlar forsætisráðherra að gera. Ég legg áherslu á það að þessi vilji Alþingis sem birtist í nefndaráliti fjárlaganefndar og birtist við samþykkt þróunarsamvinnuáætlunar, að honum verði fylgt. Og birtist líka í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þar sem talað að þessi framlög verði 0,35%. Nú man ég ekki á árinu, en það var lagt fram að mig minnir við lok kjörtímabils, en ég þori þó ekki alveg að fara með það. Ég segi svo við hv. þingmann, ég hefði kosið að þessi mál gengju hraðar á undanförnum árum, því við vitum alveg að markmið, og ég veit að hv. þingmaður og ég erum sammála það, að markmiðið er 0,7% af vergri landsframleiðslu og þar eru við til að mynda ekki að ná að fylgja Dönum, svo við taki þá sem dæmi sem hafa lagt mikla áherslu á að uppfylla þetta markmið, eða Bretum. Ég vek athygli á því að þessi mál hafa ekki fylgt einhverjum hægri vinstri pólitískum línum, heldur hefur þetta verið áhersla hjá þessum þjóðum og ég tel að við getum að sjálfsögðu gert betur í þessu. Við erum að gera betur í þeim áætlunum sem við erum með, en ég er sammála hv. þingmanni. Þetta er mál þar sem við getum gert enn betur. Nú tekur til máls öðru sinni fimmti þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég átti ekki við það að það væri ógeðfellt að miða við þjóðarframleiðslu. Ég átti við það að það væri ógeðfellt að nýta þá ekki frekar í rauninni aðstæður þegar að þjóðarframleiðslu er að lækka til þess að láta þetta hlutfall hækka í staðinn fyrir að segja að þessi svigrúm til þess að láta þetta í vopn eða hernaðarmannvirki. Við erum mjög aftarlega á merinni. Framlag Svíþjóðar er 1,1%, framlag Norðmanna 1%, Danmerkur 0,8% og Finnar sem eru slakastir af þessum löndum er í 0,55%. Þetta gengur allt of hægt, herra forseti, og það er ótrúlega lítill metnaður falinn í þessu og ég spyr af hverju þorði ríkisstjórnin sjálf ekki að forgangsraða og segja bara við ætlum að taka peninga héðan og láta í varnarmálin í staðinn fyrir að taka af veikasta, fátækasta fólki heimsins sem að mun fyrst og verst verða fyrir áhrifum loftslagsbreytinga sem að ég veit að hæstv. Forsætisráðherra hefur áhyggjur af. Mér finnst ekki nein stórmennska í þessu og mér finnst þetta eiginlega lítilmótlegt af ríkisstjórn að þora ekki sjálf eða vilja ekki sjálf gera þessa forgangsröðun bara skýra í staðinn fyrir að ýta því með óljósu orðalagi yfir á þingið og segja já, viljið þið gjöra svo vel að redda þessu fyrir okkur og nota svo orðið að það myndist svigrúm til þess að taka af fólki og börnum sem að deyja, fá ekki lyf, fá ekki mat til þess að sulla peningum upp á Keflavíkurflugvöll. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti, mér þykir nú hv. þingmaður allstórirtur því hann þekkir vel aðdraganda þessa máls og það var þingið sem framkvæmdi þessa millifærslu hér í vor. Það var þingið sem lagði línurnar, meirihluti fjárlaganefndar með að þingið skyldi gera þessa breytingu við útgáfu nýrrar hagspár sem kemur núna á haustmánuðum. Þannig að fyrirmæli þingsins eru ekki loðin, þau eru ekki óljós eins og hv. þingmaður gefur þetta til kynna. Þau eru algjörlega skýr og þau fylgja samþykkt þingsins alþjóðlega þróunarsamvinnuáætlun sem hv. þingmaður þekkir mæta vel. Þannig að mér finnst hv. þingmaður fara hér vægast sagt loðið með staðreyndir málsins. Svo skulum við ræða hernaðaruppbyggingu á Keflavíkurflugvelli og hvernig sú ákvörðun var tekin. Hún byggir auðvitað á samkomulagi frá árinu 2016 aukið varnarsamstarf Íslands og Bandaríkjanna sem var kynnt á sínum tíma fyrir utanríkismálanefnd Alþingis. Sömuleiðis byggir hún á samkomulagi frá árinu 2017 milli íslenskra og bandarískra stjórnvalda þessa uppbyggingu. Hv. þingmaður þekkir þessa sögu mæta vel og veit ósköp vel að þetta eru ekki nýjar ákvarðanir sem þarna er verið að standa við, heldur eru þetta ákvarðanir frá árunum 2016 og 17. Vilji Alþingi, og ég er þeirrar skoðunar að Alþingi þurfi að taka umræðu hernaðaruppbyggingu á Keflavíkurflugvelli og aðkomu okkar að henni, sérstaklega þar sem Alþingi hefur samþykkt skýra þjóðaröryggisstefnu þar sem varnarsamningurinn og aðildin að Atlantshafsbandalaginu eru undirstöðuþættir sem allir flokkar á Alþingi nema minn flokkur raunar hafa staðið á bakvið.
Við höfum sagt það skýrt að við fylgjum þessari þjóðaröryggisstefnu sem grundvölluð á lýðræðislegum meirihluta vilja Alþingis. Við skulum þá bara taka umræðuna það á vettvangi Alþingis og ég held raunar að það væri okkur hollt að fara í þá umræðu hér inn í þingsal þar sem við getum farið nákvæmlega yfir afstöðu okkar stjórnmálaflokka og hreyfinga í þeim málum. Þá röðin komin að hv. öðrum þingmanni Suðvesturkjördæmis, Bryndísi Haraldsdóttur, sem tekur til máls. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir sína yfirferð og hún nefndi í ræðunni sinni hversu sterk staða ríkissjóðs væri, sem sannarlega rétt og ánægjulegt að sjá hvernig það endurspeglast í nýbirtum ríkisreikningum. Það líka ánægjulegt að sjá það að líklega í fyrsta skipti í hagsögunni þá eru opinber fjármál að vinna saman með peningastefnunni. Ég, eins og líklega flest okkar hérna inni, bind miklar vonir við nýsamþykkta lífskjarasamninga og mér fannst einhverju leyti ótrúlegt en fyrst og fremst mjög gleðilegt að þar sameinuðust allir mikilvægi þess að lækka skatta á launafólk. Að sjálfsögðu útfærslan með þeim hætti að það kemur best út fyrir þá sem minnst hafa og mér finnst ótrúlega mikilvægt að við séum komin á þennan stað að samtök atvinnulífsins, verkalýðshreyfingarnar og stjórnvöld hafi sameinast þennan mikilvæga þátt. Þá líka tryggingagjaldið lækkað í þessum fjárlögum eins og stefnt hefur verið að og ég veit að atvinnulífið kallar eftir enn frekari lækkun á því. En mig langar að biðja forsætisráðherra að fara örlítið yfir helstu þættina í lífskjarasamningum og hvernig þeir birtast okkur hér. Og þá ég nú kannski fyrst og fremst að hugsa svona hag hins almenna íbúa umfram það sem skattalækkanir gefa. Ég held að fæðingarorlofið skipti þar stóru máli og hvað það spila stórt skref inn í eitt af okkar mikilvægustu málum sem eru jafnréttismáli og velsæld fjölskyldunnar. Mig langar líka að biðja forsætisráðherra aðeins að fara yfir það sem var svolítið mikið til umræðu hér í gær. Hún kom reyndar örlítið inn á í ræðunni sinni. Það að segja á hverju byggjum við þessi fjárlög okkar? Jú, við erum með spá frá Hagstofunni. Ég ætla ekki að gefa mér það að einstaka þingmenn hér hafi meiri til þess máls að segja hvernig hagvöxtur verður hér og hvaða þróun við sjáum, en það breytir þó ekki þeirri staðreynd að auðvitað hefur það sem við gerum hér áhrif á svo hagspána. Þannig að þetta eru alltaf einhver hringrás og kannski þurfum við að þróa enn frekar þau módel sem við vinnum með hvað það varðar. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni athugasemdina. Nú það svo að ég tel að sú útfærsla sem fjármála- og efnahagsráðherra hæstv. Hefur kynnt á skattabreitingum vera mjög jákvæð. Við töluðum það í stjórnarsáttmála að við vildum sjá skattalækkanir á kjörtímabilinu. Ég tel að þessi útfærsla muni gagnast þeim best sem á þurfa að halda, þar sem tekjulægstu hópunum, þeirra skattar lækka hlutfallslega meira. Við innleiðum, eins og ég sagði aftur, þrískipt skattkerfi, þrepaskipt skattkerfi, en erum að stilla þrepamörkin af þannig að þau fylgi annars vegar framleiðni og verðbólgu. Þetta nýlunda þar sem við vorum með kerfi þar sem efra þrepi fylgdi launavísitölu og neðra neysluvísitölu sem gerði það að verkum að myndin skekkist yfir árin þeim tekjuhærri til hagsbóta. Þetta eitt af því sem hefur verið mjög mikið rætt á vettvangi af hálfu forsvarsmanna verkalýðshreyfingarinnar og ég vonast til þess að það náist sátt þessar breytingar sem svo sannarlega að koma tekjulægri hópum til góða. Tryggingagjaldið nefndi líka hv. þingmaður og ég ítrekaði það í minni ræðu, en leið þurfa að horfa það í samhengi við áform að lengja fæðingarorlof sem gamalt baráttumál og ég tel að skipti gríðarlegu máli þegar við bara skoðum stöðu ungs fólks sem nú það fólk sem eignast flest börnin á Íslandi. Skoðum til dæmis þróun ráðstöfunartekna ungs fólks á gagnagrunninum tekjusögunni þar sem kemur fram að þessi hópur hefur setið eftir þegar við skoðum þróun síðustu áratuga í ráðstöfunartekjum. Þannig að þetta eitt af því sem skiptir máli þegar við erum að taka ákvarðanir. Lenging fæðingarorlofs og brúin umönnunarbilsins, það að segja milli fæðingarorlofs og leikskóla sem sveitarfélögin reka, nefnd sem ein lykilaðgerðin í skýrslu fátækt barna á Íslandi. Það að segja hvaða aðgerðir hægt að grípa til þess að draga úr fátækt barna sem skýrt markmið að við eigum að gera. Við eigum að útrýma fátækt barna og lenging fæðingarorlofsins stór liður í því. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir.
Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir hennar svör og tek undir mikilvægi þess að fæðingarorlofið sé lengt. Það hefur verið baráttumál lengi og skiptir fjölskyldur á Íslandi gríðarlega miklu máli. Tala ekki þegar við horfum fram á þá þróun sem að verða í dag, að fólk að eignast færri og færri börn. Mér langar þó líka, ég var bara að koma því að og ég sé það líka því stað í fjárlagafrumvarpinu en mikilvægi þess á sama tíma og við höfum núna verið að setja umtalsvert meiri fjármuni í okkar helstu innviði og þá bæði svona efnislega en líka félagslega, að þá það skilvirkni í ríkisrekstri sem skiptir gríðarlega miklu máli. Það þýðir ekki bara það að, eins og hér var rætt í einhverju ræðu, að stækka kökuna. Hversu góð kakan? Hver eru gæði þess sem við erum að fá út úr þessum mikilvægu kerfum okkar? En að því sögðu þá langar mig kannski að nefna það sem forsætisráðherra hæstv. Kom inn á í stefnuræðunni sinni. Það svona velsældarhagkerfið. Ég var þess gæfu aðnjótandi að vera í starfshóp sem var skipaður einmitt til að fara yfir þessi mál. Og þrátt fyrir þá mikilvægu mælikvarða sem við horfum stöðugt á, sem landsframleiðsla og hagvöxtur, og ég geri ekkert lítið úr þeim mælikvörðum hversu miklu máli þær skipta, að þá segja þeir okkur auðvitað ekki allt. Og þess vegna mikilvægt að horfa til fleiri þátta og forsætisráðherra hæstv. Kom hér aðeins inn á fjölskylduna, stöðu barna. Það var áhugavert til dæmis að sjá í þeirri vinnu þegar við skoðum hvað það sem skiptir fólk mestu máli, þá það heilbrigðiskerfið. Númer 1, 2 og 3 sem fólki skiptir mestu máli fyrir sjálfan sig og það sem það telur skipta mestu máli fyrir samfélagið allt. Og þá verð ég aftur og ítreka að við höfum sett umtalsvert meiri fjármuni í heilbrigðiskerfi okkar á síðustu árum, en því miður þá erum við ekki ennþá að sjá næga skilvirkni. Og það held ég að verði að vera okkar helstu mál á næstu misserum. En það væri ánægjulegt ef forsætisráðherra gefi aðeins fari frekar yfir sína sýn varðandi velsældarhagkerfið. Þá bregst hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir við öðru sinni. Herra forseti, á mánudaginn verður haldin ráðstefna í samvinnu forsætis- og fjármálaráðuneytis velsældarmælikvarða og starfshópurinn sem hv. þingmaður vísaði hér til, sem hefur unnið mjög gott starf þar sem hafa setið fulltrúa meirihluta og minnihluta á Alþingi ásamt sérfræðingum. Skýrsla þessa hóps verður kynnt á mánudaginn og þar eru lagðir til grundvallar 39 mælikvarðar á velsæld og lífsgæði sem við getum nýtt okkur til stefnumótunar og nýtt í auknum mæli ef svona mín sýn verður að veruleika í þessu, til dæmis við gerð fjármálaáætlunar og fjárlaga. Því ég held að það skiptir svo miklu máli að meta árangur af þeim fjármunum sem við erum að setja í mikilvæga málaflokka. Árangur til dæmis sem auðvelt að mæla, tökum greiðsluþátttöku sjúklinga, því hv. þingmaður nefnir heilbrigðismálin. Hópurinn lét kanna hvað fólki finnst mikilvægast. Mér minnir að heilbrigðismálin hafi verið þar efst, svo húsnæðismál og svo menntun. En síðan var líka kannað hvað skiptir fólk mestu máli til að vera hamingjusamt. Og þá kom heilsan vissulega ofarlega á baugi en líka tengsl og samskipti og þess vegna hef ég nú lagt mikla áherslu á fæðingarorlofið því það sannarlega hjálpar fólki að rækta tengslin og rækta samskiptin. Ég held að þetta geti verið okkur mjög til góðs, bæði til að beina fjármununum með skilvirkari hætti í þá málaflokka sem við viljum forgangsraða, en líka til að mæla hvort að þeir skila árangri. Og greiðsluþátttaka sjúklinga, hún að lækka og það tiltölulega auðvelt að mæla. En annað sem kannski flóknara að mæla erum við að tryggja það að heilbrigðiskerfið sé þannig uppbyggt að fólk sé að sækja sér þjónustuna á þeim stað þar sem hagkvæmast og einfaldast að ná í hana. Eitt af því sem heilbrigðisráðherra hefur verið að vinna hvernig má draga úr þeim komum á bráðamóttöku sem eiga frekar heima á heilsugæslunni. En þá þarf auðvitað að vera hægt að leita til heilsugæslunnar. Þannig að þetta kallar á stefnumótun af hálfu hins opinbera og til þess að hún beri árangur þurfum við að hafa fjölbreyttari mælikvarða og þá sjáum við hugsanlega tækifæri líka til að færa til fjármuni. Því þetta má ekki bara snúast aukna fjármuni. Þá tekur til máls fyrri ræðumaður þingflokks Pírata af tveimur. Það hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir sína kynningu og sína sýn á fjárlögum, Ég vil spyrja kannski frekar nákvæmt atriði, en mér finnst það tengjast ágætlega hugmyndum velsældarhagkerfið, þótt það sé kannski ekki augljóst í fyrstu, en það mannréttindavernd og þekking stjórnsýslunnar og ráðherra sérstaklega á mannréttindavernd. Ég sé það hér á blaðsíðu 168 í fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar
að það standi til fræðsluátak stjórnsýslulög, siðareglur og vandaða stjórnsýsluhætti. Nú áframhaldandi umbætur og bættri upplýsingagjöf til almennings, meðal annars með þróun og kynningu á starfi ráðgjafa upplýsingarétt almennings, með leyfi forseta. Ég spyr þessa hluti vegna þess í fyrsta lagi að skýrsla umboðsmanns Alþingis sem var að koma út núna leiða mjög skýrt í ljós að hann telur aðalástæðan fyrir því að það dregst svona svakalega eins og raun ber vitni á Íslandi að almenningur fái aðgang að sínum upplýsingum vegna þess að það ekki næg þekking innan stjórnsýslunnar rétt almennings til þess að fá aðgang að upplýsingum. Þessi seinagangur, hann skrifast þess að á það. Og þetta held ég að eigi ekki síður við hjá ráðherrum. Því miður, við sáum það í Landsréttarmálinu, við sáum það í uppreist ærumálinu að ráðherrar virtust ekki vera með það á hreinu hver var upplýsingaréttur almennings, hver var upplýsingaskylda þeirra gagnvart þinginu og hvernig virka stjórnsýslulög almennt og yfirleitt. Þannig að ég spyr hæstv. Forsætisráðherra, stendur til að útvíkka þetta fræðsluátak til ráðherra í ríkisstjórn? Svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir athugasemdina. Hvað varðar upplýsingalögin þá vorum við auðvitað að samþykkja ný upplýsingalög hér í vor og ég bind miklar vonir við innleiðingu þeirra laga og nú þegar hefur verið skipað í stöðu ráðgjafa upplýsingarétt almennings sem mun taka fyrstu skrefin í því einmitt að stuðla að aukinni fræðslu ekki bara til almennings heldur í stjórnkerfinu öllu inntak upplýsingalaga. Ég tel að þessi lög feli í sér margvíslegar úrbætur, ekki síst eins og hefur nú komið fram í máli forseta Alþingis að stjórnsýsla Alþingis færist nú undir upplýsingalög sem og stjórnsýsla dómstóla en miklu ríkari frumkvæðisskylda er lögð á ráðuneyti að birta upplýsingar. Þetta hefur auðvitað skapað þær áhyggjur að það muni fara mjög mikil vinna í það að birta upplýsingar og vafalaust mun þetta verða til þess, þetta mun skapa álag á stjórnsýsluna en ég er algjörlega sannfærð það að til lengri tíma mun þetta í raun og veru draga úr vinnu vegna meðferðar upplýsingamála því ég tel að línuna séu þó orðnar mjög skýrar hvað eiga ráðuneytin að eiga frumkvæði að því að birta. Það auðveldar aðgengi almennings að upplýsingum og kemur vafalaust í veg fyrir fjöldan allan af óþörfum fyrirspurnum, tel ég. Þannig að ég held að við séum að taka rétt skref. Við erum að fylgja fordæmi Noregs í þessum málum sem hefur verið talin hvað framsæknastur í þessu máli. Hv. þingmaður spyr mun þetta eiga við ráðherra í ríkisstjórn? Ráðherrar í ríkisstjórn eru mjög meðvitaðir þessar breytingar sem hafa verið gerðar á upplýsingalögum og ráðgjafi núna þessi mál mun eiga fundi með öllum ráðuneytum þar sem farið yfir þessar breytingar. Við gefum okkur tíma, þetta mun ekki gerast yfir nótt, við gefum okkur tíma til að innleiða þetta en ég er ekki í nokkrum vafa að þetta mun verða mikið framfaraspor fyrir bæði íslenskan almenning og íslenska stjórnsýslu og mjög við hæfa að þetta gerist á 25 ára afmæli stjórnsýslulagana sem einmitt í ár. Þá töktu málsáttu til 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, gegnum tíðina þá hefur verið vinsæl sú kenning, alveg með réttu að mínu mati, að þegar það er uppsveifla þá beri að draga úr ríkisumsvifum eða útgjöldum ríkisins, eða hækka skatta eitthvað því líkt, en svo þegar það byrja að halla á hagkerfið að þá beri ríkinu að gefa aðeins í, auka útgjöld, lækka skatta og þess háttar. Ég aðhyllist svona þessa tilgátu alveg í meginatriðum, hef allavega ekki orðið var við nein sterk rök eða gögn gegn henni. En mér finnst hins vegar stundum skorta á það að við hugsum þessa tilgátu á næsta stig sem lengra inn í framtíðina og meira með hliðsjón af því hvernig við förum með náttúruna. Með náttúruna á ég við loftslagið sérstaklega. Ég vil tala loftslagsbreytingar. Núna umburðarlyndi fyrir auknum útgjöldum vegna slaka í hagkerfinu, vegna þess að mér sýnist flestir vera svona á sömu línu hvað varðar það. Það skynsamlegt að auka útgjöld núna. Jafnvel hægri menn svo kallaðir, þeir svona sætta sig allavega meira við það núna heldur en ella. En það þarf meira til auðvitað, það þarf fjárfestingar í innviðum og því líkt sem er hluti af því. En þegar ég velti fyrir mér loftslagsbreytingum sérstaklega og þeim viðbúnaði sem við þurfum að hafa áratuginn í framtíðina, þá velti ég fyrir mér, þetta ekki rétti staðurinn til þess að gera loftslagsbreytingar að þungamiðju í samfélagslegri áætlanagerð.
Það núna sem við þurfum að fara að fjárfesta í tækni til að takast á við loftslagsbreytingar. Það núna sem við þurfum að huga að því að það verður aukinn kostnaður vegna loftslagsbreytinga, til dæmis vegna hækkunar olíuverðs eða vegna grænna skatta eða hvers eina. Og sömuleiðis einn iðnaður sem mun dvína. Fyrir séð að ýmis landbúnaður mun ekki geta starfað að sama magni í framtíðinni. Það bara einfaldlega, við höfum ekki nógu mikið loftslag til þess. Og á móti kemur eitthvað eins og kjötrækt eða aukin grænmetisframleiðsla eða hvað eina. Mér finnst svolítið vanta það að sjá loftslagsbreytingar sem þunga miðju í samfélagslegri áætlanagerð þegar kemur að fjármálum ríkisins almennt. Langaði inn að hæstv. Ráðherra viðbrögðum við þessu. Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að taka upp loftslagsmálin og mín skoðun sú að rétt eins og við höfum gert með jafnréttismálin, þá þurfa loftslagsmálin að vera eitthvað sem við erum að vinna að á hverjum einusta punkti, öllum vígstöðum, hverju ráðuneyti. En leið tel ég það vera mjög jákvætt sem við erum að sjá, bæði í loftslagsáætluninni sjálfri, fjármálaáætluninni, það sem við erum að gera, sem ég tel vera skýr og mjög markviss skref til þess að berjast gegn áhrifum loftslagsvárinnar. Og ég vil nefna orkuskipti í samgöngum, þar sem við kynntum núna ríkisstjórnin 450 milljónir króna í styrki til orkuskipti í samgöngum. Það sem sérlega ánægjulegt að einkaaðilar að koma inn í það átak, þannig að við erum að sjá hugsanlega fjárfestingar sem getur numið allt að milljarði á árunum 19 og 20 til þess að flýta orkuskiptum í samgöngum. Við erum í gegnum þær ívilnanir til að mynda sem við höfum verið með gagnvart rafknúnum fyrirtækjum, þá höfum við verið með ívilnanir upp á það bil 3 milljarða á ári til þess að fjölga hér rafknúnum ökutækjum og við ætlum að kynna ívilnanir líka fyrir rafknúin hjól og hjólatæki, það eru svona ólík rafhjól. Allt hjálpar þetta til og þetta segir bara þá sögu að við erum að aðlaga okkar kerfi með grænum ívilnunum en líka grænum sköttum sem voru nú aðeins hér ræddir í gær til þess að takast á við loftslagsmálin. Hv. þingmaður nefnir sérstaklega rannsóknir og tæknibreytingar í þessu máli og við höfum ákveðið á vettvangi Vísinda- og tækniráðs að forgangsraða fjármunum sérstaklega til rannsókna á loftslagsmálum af því að það sú samfélagslega áskorun sem við metum mikilvægasta núna. Við erum að forgangsraða fjármunum inn í þær rannsóknir. Við erum að sjá líka mjög mikla áherslu hjá ýmsum nýsköpunarfyrirtækjum á aukna nýsköpun í þessum málum og ég nefni þetta verkefni sem farið að kynna víða heim sem þetta Carbfix-verkefni þar sem verið að dæla kolefni niður í berg og umbreyta því aftur í berg. Þetta árangur mun ekki nást nema við séum einmitt, eins og hv. þingmaður nefnir, með þessar samhæfðu aðgerðir á mjög fjölbreyttum sviðum, en vissulega tekur tíma að ná þeirri samhæfingu fram. Forseti mun standa við orð sínum lítið umburðarlyndi gagnvart því að menn fari fram yfir ræðutíma. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég ætlaði nú raun og að spyrja hæstv. Forsætisráðherra út í annað en af því að ráðherra gerði að umtalsefni hagspár, forsendur þessara fjárlagagerðar og hagstjórn hins opinbera, þá get ég ekki staðið að spyrja það aðeins nánar út í það. Mér leiðist alltaf þessi tilgerð í pólitíkinni þegar reynt að setja hlutina í annað ljós heldur en þeir raunverulega eru. Það talað það að ríkisfjármálin hafi leikið lykilhlutverk í hagstjórninni. Það einfaldlega rangt. Það var lagt hér af stað með fjármálaáætlun sem gerði ráð fyrir gríðarlegri útgjaldaaukningu sem var þensluaukandi og gagnrýnd fyrir það í upphafi, en síðan þegar hagkerfið fór í mikinn slaka þá var það orðið svigrúm skyndilega fyrir þessa útgjaldaaukningu en ríkissjóður einfaldlega hefur ekki efni á henni. Það staðreyndin og helst ríkissjóður í dag gagnrýndur fyrir of mikla aukningu útgjalda ríkissjóðs miðað við stöðu hagkerfisins en allt of litla áherslu á fjárfestingar. Forsætisráðherra segir við byggjum á opinberum hagspám en ekki tilfinningum einstaklinga. En það spurning ekki rétt að fara eftir lögum opinber fjármál. Það nefnilega ekki bara hagspá Hagstofunnar sem hægt að fara eftir og raunar ber að fara eftir við þessar kringumstæður því að við eigum að sýna varfærni í opinberum fjármálum og það tekið fram sérstaklega í lögum opinber fjármál að við mat á hagrænum forsendum fjárlaga skuli horft til fleiri aðila,
opinbera og annarra, svo sem greiningardeilda banka. Og þar stendur bara eftir þessi einfalda staðreynd. Hagspá Hagstofunnar er svo langt bjartsýnasta. Og þegar við horfum síðan á veruleikann, því ég treysti því að ríkisstjórn sem að hæli sér jafn mikið að hagstjórn kunni að lesa í aðstæður í hagkerfinu á hverjum tíma. En svo virðist ekki vera, því hún kemur enn eina ferðina hér með allt og bjartsýnar forsendur við fjárlagagerðina til þess að geta slegið sig í mikilli útgjaldaaukningu og ætla svo að sópa þið bara undir teppi síðar í vetur þegar við förum í að leiðrétta vitleysuna í fjárlagaumræðunni. Ég spyr hæstv. Forsætisráðherra, finnst henni þetta boðleg vinnubrögð? Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég fór yfir það og ég þakka hv. þingmanni fyrir athugasemdina og ég vissi það að bara með því að nefna spá Hagstofunnar myndi ég særa hann hér upp í þetta, þannig að þetta gengur allt eins og það átt að gera og ég þakka hv. þingmanni fyrir. En auðvitað leggjum við hana til grundvallar. Hv. þingmaður spyr, þarf ekki að skoða fleiri þætti, þarf ekki að beita varfærni. Ég tel að við séum að gera það. Ég tel að það til að mynda auka opinbera fjárfestingu núna, við getum deilt hvort nægjanlega sé aðgert í því, sé algjört lykilatriði til að mæta slaki í hagkerfinu. Við höfum verið með mjög opinber fjárfesting hefur verið langt fyrir neðan sögulegt meðaltal á undanförnum árum. Við erum að spýta í. Ég held að það sé rétt aðgerð. Mér heyrist hv. þingmaður vera mér sammála það. Ég held líka að hv. þingmaður sem var nú gagnrýninn á aðdraganda kjarasamninga fyrir of mikla aðkomu stjórnvalda, ég tel að aðkoma stjórnvalda þar hafi skipt mjög miklu máli fyrir þá niðurstöðu. Og ég held að hv. þingmaður hljóti að vera mér sammála það að vinnumarkaðurinn er breyta sem verður ekki tekin út úr hagstjórninni. Við þurfum að hafa hann undir þegar það er ekki nægjanlegt að vera með ríkisfjármál. Við þurfum að hafa peningastefnu sem vinnur með ríkisfjármálum og stefna í vinnumarkaðsmálum þar sömuleiðis að vera hluti af þessu. Þannig að ég held, og hef nú sagt það hér áður, ég tel að við höfum verið í ákveðnu lærdómsferli þegar kemur á lögunum opinber fjármál. Ég skal vera fyrst til að segja það hér og ég held að allir þingmenn deili þeirri skoðun. Þessi lög voru samþykkt hér fyrir 4 árum. Ég tel að við séum að vinna betur og betur með þessi lög ár eftir ár. Ég tel sömuleiðis að það að þessi mikilvæga breyta sem vinnumarkaðurinn og það sem við höfum séð núna gerast hjá Seðlabankanum sé að sýna að allir þessir 3 þættir sé að vinna saman. Við getum deilt það hvort opinber fjárfesting ætti að vera meira eða minni, en hugsunin á bakvið opinber fjármál hlýtur líka að vera sú að þegar við erum að skila afgangi erum við að safna í sarpinn til þess að geta haft einhvers konar sveiflujöfnun inn í fjármálunum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra svarið og auðvitað tekst inn að særa mig í aðeins lengri umræðu þetta. Ég ætla samt að reyna að hemja mig til þess að gleyma einmitt ekki hinni spurningunni. En auðvitað kjarni máls þessi. Það er verið að auka ríkisútgjöld hér milli ára 70 milljarða. Það er verið að skila í samræmi við samþykkta fjármálastefnu afgangi upp á 0 eða því sem næst. Og mín gagnrýni snýr einfaldlega að því að við munum áfram þurfa að skila afgangi af fjárlögum upp á 0 og ef efnahagsforsendur reynast hafa verið lakari og ef við þurfum að endurmeta hér í nóvember þá þarf einfaldlega að skera verulega niður í þeim útgjaldaloforðum sem hér er verið að veita. Og það er það sem ég býst fastlega að verði raunin. Ég ætla ekki að lengja þetta mál mitt frekar, við komum að því þá í nóvember. Mig langar að spyrja hæstv. ráðherra út í málaflokk sem við deilum miklum áhuga á, sem eru jafnréttismálin, en ekki kannski hvað síst einmitt með tilliti til stöðu kvennastétta hér í landi. Og nú eru kjarasamningar við opinberu samtökin en ófrágengnir. Ég velti því fyrir mér að því að til ríkisstjórnarinnar var vísað þingsályktun sérstakt átak til þess að bæta kjör kvennastétta. Og ég heyri á samtölum mínum við forsvarsmenn verkalýðshreyfingarinnar, sérstaklega á opinbera markaðnum, að þó að 1,5 ár sé liðið frá því að málunum var vísað til ríkisstjórnarinnar þá hefur þetta ekkert verið rætt. Það hefur ekki verið boðað til neinna funda með verkalýðshreyfingunni til þess að ræða með hvaða hætti væri mögulega hægt að bæta hér úr. Ég velti því fyrir mér hér í forsendum þessara fjárlaga, er eitthvert svigrúm í launaforsendum fjárlagana til þess að gera hér bragarbót á. Því að þetta er ein stærsta ástæðan fyrir þeim kynbundna launamun sem við ennþá búum við og er gríðarlega
mikilvægt að rétta úr, enda hér mjög mikilvægar stéttir að ræða eins og kennara og umönnunarstéttir sem við getum öll verið sammála að án þeirra getum við ekki verið og laun þeirra með hliðsjón af menntun eru einfaldlega ekki réttlát eða sanngjörn þegar við berum saman við mjög fjölmennar karlastéttir. Þá svarar hæstv. Forsætisráðherra öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir og ég vil ítreka það út af fyrra málinu að auðvitað ríkir alltaf einhver óvissa þróun efnahagsmála og það vitum við bara verandi lítið hagkerfi að óvissan auðvitað meiri hér bæði sögulega og verður meiri heldur en ef við miðum okkur við stærri hagkerfi sem eru öðruvísi samsett. Þannig að sjálfsögðu erum við meðvituð að það alltaf óvissa. En eigi að síður tel ég þó að spá Hagstofunnar eigi að vera grunngagnið í þessu. Við erum hins vegar auðvitað háð ýmsu sem gerist á alþjóðavettvangi og mikið hefur verið rætt til að mynda viðskiptastríð Bandaríkjanna og Kína í því samhengi sem hefur veruleg áhrif á eina útflutningsgrein hjá okkur sem áliðnaðurinn. Þannig að ég ætla ekki að standa hér og láta eins og við séum eitthvert eyland í þessu samhengi að þetta skipti bara máli að það séu engar forsendur sem geti valdið aukinni óvissu. Svo sannarlega það ekki svo. En ég held hins vegar að við séum að nýta þau tæki og tól sem við eigum til þess að reyna að skapa hér aukinn stöðugleika. Ég hef litið á það sem ákveðið lærdómsferli sem ég tel að við séum að taka fram fyrir mig. Hvað varðar kvennastéttirnar sem auðvitað mjög mikilvægt mál sem hv. þingmaður nefnir, þá hafa bæði heilbrigðisráðherra og menntamálaráðherra hæstvirtir staðið fyrir vinnu til þess að huga sérstaklega að starfskjörum og starfsaðstæðum annars vegar kennara og hins vegar heilbrigðisstétta. Ég veit það að heilbrigðisráðherra vegna bókunar sem gerð var við kjarasamning BHM og varðar sérstaklega mönnun og starfskjör heilbrigðisstétta hefur verið að undirbúa tillögur sem ég tel nú að hafi verið unnar í samráði við geirann, en þetta auðvitað risamál því þetta tengist ekki bara kjörum kvennastétta sem mjög mikilvægur þáttur, heldur líka mönnunarvanda innan heilbrigðiskerfisins sem við deilum raunar með öðrum Norðurlöndum því miður, en kallar á það að við horfum á þetta ekki eingöngu út frá kjörunum heldur líka bara út frá stóru myndinni þegar kemur að starfsaðstæðum. Þannig að ég tek undir með hv. þingmanni, þetta risamál. Ég veit að það vinna í gangi en mun að sjálfsögðu leita eftir því hvar hún stödd eftir spurningu við hv. þingmanns. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Virðulegi forseti, þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir hennar framgöngu og framsögu hér. Ríkisstjórninni, öllum talsmönnum ríkisstjórnarinnar og forsætisráðherra nú rétt áðan og ég hlustaði líka á hæstv. forsætisráðherra í Bítinu í morgun tíðrætt þá miklu kjarabót sem felst í þriðja skattþrepinu, þá tilfærslu í skattkerfinu sem á að leiða til meiri jöfnunar. Þess vegna langar mig til þess að spyrja hæstv. forsætisráðherra því mér algjörlega ómögulegt að skilja hvernig þetta á að skila einhverri kjarabót sem kemur til fullrar framkvæmda árið 2021. Fátæka fólki enn að bíða eftir réttlæti og bíður nú í 2 ár eftir þessari skattalækkun en á sama tíma á að lækka persónuafslátt, á sama tíma verið að leggja alls konar auka skatta og gjöld inn og nú ég ekki að gera lítið úr því góða sem að gerast í sambandi við hækkun á barnabótum og öllu því átaki sem augljóst að ríkisstjórnin að henda sér í sambandi við húsnæðismál og annað slíkt. Ég ekki að gera lítið úr því sem vel gert, en hins vegar þá langar mig að spyrja því hvernig í veröldinni fyrst, ég get bara ekki skilið þetta, ég bara greinilega með einhverja tregðu, ég bara átta mig ekki á því hvernig það á að skila einhverri kjarabót til þeirra sem að minnst hafa og ekki með neitt annað en þessa framfærslu frá til dæmis Tryggingastofnun, láglaunafólk sem vinnur fulla vinnu, ófaglært og að fá undir 250.000 krónum útborgað eftir fulla mánaðarvinnu. Hvernig á þetta að geta skilað sér í einhverri raunverulegri kjarabót fyrir þessa einstaklinga sem alltaf verið að tala hér og gera að risastóru jákvæðu máli? Ég bið bara hæstv. forsætisráðherra að reyna að aðstoða mig í þessu máli. Ég botna hvorki upp né niður í þessu.
Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að taka hér upp málefni tekjulægstu hópanna. En mér finnst mikilvægt að því sé haldið til haga sem við erum að gera og hv. þingmaður nefnir sjálf þær aðgerðir. Í fyrsta lagi vil ég nefna húsnæðismálin og það var eitt af stóru málum í raun og veru alls síðasta vetrar. Það var umræða húsnæðismálin og sú krafa verkalýðshreyfingarinnar, eðlilega krafa, að húsnæðiskostnaður myndi lækka sem hlutfall af ráðstöfunartekjum. Það er að segja það sem fólk þarf að eyða í húsnæði, að sú fjárhæð myndi lækka. Og þess vegna lögðum við gríðarlega áherslu á það að halda áfram annars vegar framlögum til uppbyggingar á félagslegu húsnæði og hins vegar að taka inn ný úrræði til að styðja við fólk sem er að kaupa sína fyrstu eign, þannig að fólk hefði ákveðið val en við værum að draga úr húsnæðiskostnaði sem lýði af ráðstöfunartekjum. Og þetta eru aðgerðir sem ég vonast til þess að muni skila sér með jákvæðum hætti til tekjulægstu hópana. Ef við tökum skattkerfisbreytingarnar þá er það svo að þau sem fá mest út úr þessum breytingum hópurinn sem er með 325 til 350.000 í heildarlaun. Þetta eru lægstu launin. Þetta fólk mun borga 125.000 krónum minna í skatta á ári. Og þegar við leggjum þetta saman við barnabæturnar, ef er að ræða barnafólk, auðvitað ekki allir sem eru barnafólk, en það er líka dýrt að eiga börn, það er svoleiðis, þá getur þetta numið í raun og veru 13. mánuðinum í launatekjum á ári. Og ég held að þegar kemur að aðgerðum stjórnvalda, þá skiptir máli að halda þessu öllu til haga. Við séum að fara í aðgerðir til að lækka húsnæðiskostnað, styðja sérstaklega við barnafólk og tryggja það að skattkerfisbreytingar gagnist best hinum tekjulægri. Þetta leysir ekki öll mál. Ég er alveg meðvituð það eins og hv. þingmaður bendi hér á. Það sem ég er að segja er að allar okkar aðgerðir eru hugsaðar til að mæta þessum hópum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra andsvarið, en ég í raun og veru, spurningin er einföld, afskaplega einföld, og það, eins og ég segi og ég ætla að endurtaka það, ég er ekki að gera lítið úr því góða sem er verið að gera hér, alls ekki. En hins vegar þá er ég aðalega og ber aðalega hag þeirra fyrir brjósti sem í minnst mega sín og eiga virkilega undir högg að sækja. Þeirra sömu sem forsætisráðherra, þegar hún var ekki forsætisráðherra, fyrir réttum 2 árum síðan sagði að fátækt fólk getur ekki beðið eftir réttlæti. En staðreyndin er sú að fátækasta fólkið er enn að bíða eftir réttlæti. Og ég segi, auðvitað er ofsalega gott að geta gengið áfram í gegnum lífið með bjartsýni og bros. Það bjargar deginum. En það er rosalega margir þarna úti sem geta bara ekki brosað. Og þess vegna er það aftur sem ég spyr, nákvæmlega í sambandi við þessa skattalækkun. Það eina sem ég sé virkilega jákvætt sem kemur öllum vel sem á þurfa að halda, það er í rauninni vaxtalækkunin. Vaxtalækkunin sem eru komin í 1% og í rauninni þær blikur sem eru enn á lofti það að þetta sé í rauninni byrjun á góðu áframhaldandi vaxtalækkunarferli sem er náttúrulega vel og nýtist okkur öllum, hvort sem það eru einstaklingar eða fyrirtæki. En það breytir ekki þeirri staðreynd að ég hefði viljað sjá og kalla eftir því virkilega að á sama tíma og verið að tala 10.000 króna betri afkomu einstaklinga árið 2021 sem að standa hvað höllustum fæti, að segja þá bara, líta heildstætt á myndina. Hvað er það að gera fyrir þetta fólk þegar er verið að leggja á þau auka álögur, hvort sem það er í formi kolefnisgjalds eða í formi annarra skatta, urðunargjalds eða grænna skatta? Auðvitað þurfum við að gera þetta allt saman. Auðvitað er þetta nauðsynlegt. Auðvitað er jörðin okkar í vanda og við eigum bara eina jörð. En það breytir ekki þeirri staðreynd að það á ekki að bitna á þeim sem geta ekki alið önn fyrir sér dag frá degi og vera með efnahagslegan stöðugleika í sínu lífi. Að lokum svarar svo hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Það er svo, og ég nefndi það hér áðan, að grænar ívilnanir og grænir skattar verður auðvitað útfærð með þeim hætti að þeir bitni ekki á þeim tekjulágu sérstaklega. Og það verður að sjálfsögðu hugmyndafræðin við þessa útfærslu. En leið er það svo
að ef við ætlum að ná árangri í umhverfismálum, eins og ég veit að hv. þingmaður og ég erum sammála, þá þurfum við skýra efnahagslega hvata. Og Ísland stendur öðrum löndum langt að baki þegar kemur að urðunarmálum til dæmis, meðal annars vegna þess að við höfum ekki innleitt urðunarskatt sem önnur lönd hafa gert. Því stundum þarf bara efnahagslega hvata til þess að hegðun breytist. Þegar kemur að þessum hópum, þá held ég að það sé mikið ánægjuefni að við erum að innleiða breytingu sem tekur upp nýtt lágtekjuþrep. Og þá getum við sagt að við séum komin á par við Norðurlöndin í því hvernig við erum að byggja upp skattkerfið okkar. Og það auðvitað það módel sem ég vil byggja og ég held að hv. þingmaður og ég séum sammála það. Það gerir skattkerfið réttlætara. Við getum deilt hversu hratt á að fara í þessa breytingu. Í upphaflegri fjármálaáætlun var gert ráð fyrir að hún myndi vera innleidd á 3 árum. Við erum að ganga lengri í þessu fjárlagafrumvarpi og við ætlum að innleiða hana á 2 árum af því einmitt að verkalýðshreyfingin hefur líka lagt fram skýra sýn það að þau vilji sjá þessum breytingum flýtt. Þannig að við erum að flýta þessum breytingum. Þetta mun ekki bara skipta launafólk á almennu vinnumarkaðnum máli, þetta skiptir launafólk á opinbera markaðnum máli, en ekki síður öryrkja og aldraða sem ég veit að standa hjarta hv. þingmanns nærri. Þetta ásamt vaxtalækkuninni sem hv. þingmaður nefndi, þetta mun allt skila sér til þessa hóps og ég trúi því bjargfast að við munum sjá áhrif þessara breytinga birtast í auknum jöfnuði í samfélaginu og því einmitt að fólk almennt muni hafa það betra. Ég held að þetta sé á hárréttum tímapunkt þegar kemur á hagsveiflunni, þannig að það mun allt skipta máli og verða til þess að aðgerðir stjórnvalda séu að gagnast fyrst og fremst tekjulágu eins og hv. þingmaður kallar eftir. Þá lokið umfjöllun mál á sviði hæstv. Forsætisráðherra og við tökum til við að ræða málefni ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Til máls tekur hæstv. ráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Hæstv. forseti, ég geri hér í stuttu máli grein fyrir helstu atriðum frumvarps til fjárlaga ársins 2020 hvað varðar þau málefnasvið sem heyra undir mig sem ráðherra að öllu leyti eða hluta. Áherslur í ferðamálum snúa meðal annars að áframhaldandi eflingu eftirlits vegna skammtímaleigu til ferðamanna, en ákveðið hefur verið að festa í sessi verkefni sem rekið hefur verið í samvinnu atvinnu- og nýsköpunarráðuneytisins og sýslumannsins á höfuðborgarsvæðinu undir heitinu heimagistingarvakt. Með því stuðlað að bættum skattskilum og yfirliti yfir gististarfsemi einstaklinga, en skráningar á heimagistingu hafa nærri tvöfaldast frá því átakið hófst mitt ár 2018. Sömuleiðis verður áhersla lögð á verkefni fyrirmynda áfangastaði í ferðaþjónustu, en í vegvísi í ferðaþjónustu frá árinu 2015 kemur fram að skilgreina eigi fyrirmynda áfangastaði í ferðaþjónustu þar sem undirbúningur fyrir hönnun og uppbyggingu verði samkvæmt bestu fyrirmyndum. Í ráðuneytinu unnið að því í samvinnu við umhverfis- og auðlindaráðuneytið og fleiri hagaðila að skilgreina hvað einkennir fyrirmynd áfangastaði í ferðaþjónustu, meðal annars með hliðsjón af erlendum fyrirmyndum og alþjóðlegum viðmiðum og leiðbeiningum. Við höfum þegar ákveðið að annars vegar Geysir og hins vegar Skaftafell verði fyrstu fyrirmynda áfangastaðirnir og unnið verður að því árinu að svo geti orðið. Í framhaldinu verður svo horft til annarra landshluta og helstu segla þar. Á fyrri hluta árs 2020 verður svo lokið við stefnumótun íslenska ferðaþjónustu í samvinnu stjórnvalda og atvinnugreinarinnar. Stefnumótunin verður aðgerðabundin og mun byggja framtíðarsýn og leiðarljósi íslenska ferðaþjónustu til ársins 2030 sem við höfum þegar birt undir yfirskriftinni leiðandi í sjálfbærri þróun og jafnvægisársferðamála eða þolmarkavinnunni sem stjórntæki til að meta með reglubundnum hætti áhrif ferðaþjónustu á umhverfi, innviði, samfélag og efnahag landsins. Hvað orkumál varðar í fyrsta lagi gert ráð fyrir sérstöku framlagi til orkuskipta í gegnum Orkusjóð sem í framhaldi af því framlagi sem úthlutað verður á þessu ári. Aðgerðirnar í þessa veru byggja annars vegar á aðgerðaáætlun stjórnvalda í loftslagsmálum og hins vegar þingsályktun aðgerðaáætlun orkuskipti. Í öðru lagi gert ráð fyrir framlagi í sérstakt 3 ára átak sem ég kynnti í byrjun árs í að flýta þrífösun rafmagns, en meir en fjórðungur af öllu dreifikerfi Rarik einfasa sem takmarka bæði flutningsgetu kerfisins og það hve öfluga rafbúnað hægt að nota á hverjum og einum stað. Þrífösun því mikilvæg út frá orkuskiptum, byggðasjónarmiðum, ferðaþjónustu, landbúnaði og öðrum atvinnutækifærum og atvinnuuppbyggingu. Við forgangsröðun verkefna verður horft til þarfar fyrir þrífösun, samlegar áhrifa með lagningu ljósleiðara og aldri núverandi raflína. Í þessum 3 ára áfanga verður lögð áhersla á að ljúka þrífösun á 2 svæðum, Skaftárhreppi og á Mýrum. Í þriðja lagi gert ráð fyrir að framlög til niðurgreiðslu húshitunar verði aukin og taki mið af raunverulegri þörf á niðurgreiðslum
og fylgi þeim forsendum sem hafa áhrif á kostnaðinn, sem til dæmis íbúaþróun og ferðaþjónusta og veðurfar. Einnig lagt til tímabundið framlag vegna orkuskipta á Kili í samræmi við áherslur og stefnu stjórnvalda varðandi umhverfismál, eflingu ferðaþjónustu og aukið öryggi í fjarskiptum. Og ég vil hérna einnig fá að taka fram að starfshópur með aðkomu allra 3 þingflokka vinnur auðvitað að gera langtíma orkustefnu og gert ráð fyrir að þeirri stefnumótun verði lokið á fyrri hluta næsta árs. Til nýsköpunar, rannsókna og þekkingargreina sem heyra undir nýsköpunarráðherra verður varið tæpum 10 milljörðum sem aukning rúmlega 640 milljónir króna frá árinu 2019 og sýnir glöggt áherslu þessarar ríkisstjórnar á hér á landi sé öflugt nýsköpunarumhverfi. Meðal annarra verkefna eru mótun umgjarðar fyrir stafrænar smiðjur eða Fab Labs í samræmi við þingsályktun sem samþykkt var hér og stuðningur við frumkvöðla og fyrirtæki á sviði grænna tæknilausna ásamt rannsóknum og þróun í starfandi fyrirtækjum. Og ég hef sagt það áður og ég ítreka hér líka að málaflokkurinn snýst ekki eingöngu útgjöld. Í því ljósi ég glöð að geta sagt frá því að nýsköpunarstefna fyrir Ísland verður kynnt á næstu vikum. Þar sem unnið hefur verið að einföldun á stuðningsumhverfi nýsköpunar með það markmið að ná fram aukinni skilvirkni, einföldun regluverks og gagnsæi í opinberum stuðningi. Jafnframt verður lögð áhersla á að bæta rekstrarumhverfi frumkvöðla og nýsköpunarfyrirtækja, allt frá þróun hugmynda til vaxtar og markaðssetningar á erlendum mörkuðum í samræmi við það markmið að auka útflutningsverðmæti á grunni nýsköpunar og bæta samkeppnishæfni atvinnulífs í alþjóðlegu samhengi. Virðulegur forseti, ég hlakka til að eiga hér samtal við þingheim þá málaflokka sem heyra undir ráðuneytið og eru allir mikilvægir og ég hef hér reynt að stikla á stóru Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður og beinir fyrirspurn til ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þá yfirferð sem hún veitti hérna málaflokkinn sem auðvitað afar mikilvægur. Ferðaþjónustan orðin burðarás í íslensku atvinnu og efnahagslífi, stórfelld uppspretta tekna til hins fjölmenna hóps sem starfar við greinina og þar fyrir utan mikil uppspretta gjaldeyristekna í þjóðarbúið. Herra forseti, ég vildi beina þeirri fyrirspurn til hæstv. ráðherra hvað býr að baki þeim áformum sem lýst í fjárlagafrumvarpinu gjaldtöku á ferðamenn. Þar að finna töluna 2,5 milljarðar króna og það sem ég vildi inna hæstv. ráðherra eftir hvaða áform eru uppi varðandi útfærslu á þessari gjaldtöku. Gert ráð fyrir að hún fari fram einkanlega á vettvangi flugsamgangna, kemur innanlandsflugið þar að, verið að tala brottfarar eða komugjöld, hvaða tímasetningar eru áformaðar í þessu, hvernig þessi tala 2,5 milljarðar fengin. Ef við erum að tala gjald á hvern farmiða, hvaða fjárhæðir sér hæstv. ráðherra fyrir sér í þeim efnum? Þá tekur til máls hæstv. ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, það í rauninni ekki verið að boða ákveðna gjaldtöku á greinina í þessum fjárlögum, en það eru ákveðnar undirliggjandi forsendur í tengslum við fjármálaáætlun. Við höfum auðvitað verið með hóp af störfum til þess að taka utan þessa eilífu gjaldtöku umræðu og ég geri ráð fyrir því að sú vinna henni muni ljúka og það muni þá fara inn í þessa langtíma stefnumótun. Ég sjálf lít svo á að stýring almennt á ferðamannastaði, þar gjaldtaka ein leið til stýringar og það sé
það leiðarljós sem við höfum almennt og mun reyna á í einhverju mæli, mismunandi eftir stöðum og svo framvegis. Ég hef sérstaklega látið skoða í þessum hópi gistináttaskattinn, þar að segja hverjir eru ekki að greiða hann, til að mynda skemmtiferðaskip, þeir sem eru að leigja á Airbnb, er mögulega hægt að breikka þann skattstofn bæði til þess að breikka skattstofninn en ekki síður til þess að jafna samkeppnisstöðu þeirra sem eru á þeim markaði. En áform sérstök önnur gjöld að þá liggja þau ekki fyrir og það þyrfti þá að skoða það mjög vel og mín skoðun sú að svona rekstrarhorfur til að mynda á flugmarkaði svona segja okkur það að það þurfi að skoða það mjög vel ef að slík áform væru framundan. En fjárlögin ekki að boða neina sérstaka gjaldtöku í ferðaþjónustu hér en ákveðnar undirliggjandi forsendur sem hafa verið og þá í samhengi við þá vinnu sem unnið að á þeim vettvangi. Og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir hennar tal þessi mál ráðuneytisins og það sem í fjárlagafrumvarpinu. En þar sem þetta svo stór málaflokkur sem heyrir undir ráðherrann þá ætla ég að reyna að einangra mig við ferðamálin. Það talað jafnvægisás og að Ísland sé leiðandi og sjálfbærri þróun ferðamál. Nú það þannig að það hafa verið miklar sveiflur í ferðamálum, í ferðamannaþjónustunni undanfarin ár, eðlilega. Þetta nú eitthvað sem svona alltaf í þróun, það nú niðursveifla og alltaf þegar það niðursveifla þá bitnar það fyrst á jaðarsvæðum. Og því að ráðherrann talar eða það talað þarna í frumvarpinu að vera leiðandi í sjálfbærri þróun. Og eins kemur þarna fram, eins og kom fram í ræðu ráðherrans, að Geysir og Skaftafell eiga að vera fyrirmyndarstaðir og gott og vel. Nú hefur álagið þegar niðurskurður verður fyrst farið af þessum jaðarsvæðum sem ég nefndi þarna fyrst. Ferðaþjónustuaðilar og þeir sem fara í þessi starfsemi, þeir bera þá ugg í brjósti að fara út í slíka starfsemi. Hægt að, mig langar að spyrja ráðherrann, eitthvað sem þá í pípunum sem gæti frekar stutt þessi jaðarsvæði við að halda sjó í ferðamannaþjónustu, svo við getum þá talað einlega sjálfbærni landið í kringum allt landið. Þá tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna og hún mjög mikilvæg. Við vitum auðvitað alveg að það mun meira álag og ennþá mun meiri eftirspurn á suðvesturhorninu og Suðurlandinu, en við höfum þó líka horft framan í miklar og góðar breytingar hvað það varðar. Þetta að færast. Snæfellsnes í dag til að mynda mun svona heitari ferðamannastaður heldur en það var fyrir ekkert svo lengur síðan og Norðurland sömuleiðis, og það teygir anga sína svona bæði í norður og norðaustur og svo framvegis. Þannig að þetta þróun sem í rétta átt. Ég hafði miklar áhyggjur af því að það högg sem urðu fyrir nú myndi hafa verri áhrif á þessi jaðarsvæði heldur en vísbendingar gefa til kynna að sé raunverulega staðan. En við höfum auðvitað tól til þess að vinna í þessu. Eitt markaðssetning, annað markaðsstofurnar sem gegna lykilhlutverki á þessum svæðum víða land. Og þróun þeirra í að verða einhvers konar áfangastofur finnst mér skipta mjög miklu máli og ég held að þær muni til framtíðar gegna veigameira hlutverki heldur en þær gera í dag
og eru algjör lykilþáttur í þróun okkar á áfangastaðnum Ísland, þar að segja til þess að það sé áfangastaður landið allt. Stýring sem ég nefndi áðan er síðan annað dæmi, bæði til þess að létta álaginu á fjölsóttustu ferðamannastöðunum, sem er þá bæði til þess að vernda náttúruna og passa álagið, en líka til þess að tryggja jákvæða upplifun ferðamanna, þannig að áfangastaðurinn Ísland sé áfram með það góða meðmæli og skor sem hann hefur í dag, en líka til þess að tryggja það að landsmenn allir njóti góðs af þessari uppbyggingu. Og við finnum síðan að markaðurinn sjálfur, hann leitar á nýrri mið og hann sjálfur, ferðamenn sem hingað koma, þeir vilja fá að sjá það sem er nýtt, þeir vilja gjarnan fara á staði sem eru fáfarnari og minna þekktir. Þannig að ég trúi því að allar okkar aðgerðir eru markviss til þess að reyna að dreifa ferðamennu víðar um landið, og það er algjört lykilatriði að þessi stærsta atvinnugrein landsins þróist þannig og byggist upp að hún sé út um allt land, þannig að landsmenn allir njóti góðs af. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Forseti, það er fjölmargt áhugavert í því fjárlagafrumvarpi sem við fjöllum hér um. Hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra flutti ræðu í fyrradag stefnuræðu forsætisráðherra og kom þar meðal annars inn á mikilvægi þess að við aukum afköstin á snjallari og útsjónarsamari hátt. Með leyfi forseta, fjárframlögin megi ekki vera okkar helsti mælikvarði á árangur, en mér finnst við í þessum sal allt of mikið tala út frá. Ég er að mörgu leyti sammála því. Og ég held að auðvitað eigum við alltaf að reyna að finna leiðir til þess að besta nýtinguna á skattfé ríkisins. En eftir að hafa skoðað fjárlögin þá er ég líka ekkert alveg hissa á að hæstv. Ráðherra hafi dregið akkúrat þetta fram, en það virðist sem að framlög til stoðkerfis stærsta atvinnuvega landsins séu skorin niður, en heildargjöld málefnasviðsins ferðaþjónustu lækka 13% á milli ára. Rekstrarframlög til Ferðamálastofu lækka til dæmis 12,4 milljónir króna á milli ára. Og mig langar því að spyrja hæstv. Ráðherra í því samhengi hvernig verði með framlög til dæmis til markaðsstofa landshlutanna. Mun skerðing verða á þeirra framlögum? Út af það er ekki auðvelt að lesa það út úr frumvarpinu. En vissulega er virðingarverð áhersla hæstv. Ráðherra á langtímastefnumótun í málaflokknum og ég er sammála þörfinni fyrir þá áherslu. En það þarf einnig að bregðast til skemmri tíma og ljóst er að verið er að draga úr framlögum til málaflokksins á óheppilegum tíma fyrir atvinnugreinina. Þar munar vissulega mestu framlög til flugþróunarsjóðs og markaðsverkefna í Norður-Ameríku. En ég spyr hæstv. Ráðherra, hefði ekki verið æskilegra að fá að nýta þetta fjármagn innan sama málaflokks? Nýta þetta fjármagn til þess að styðja við og auka þekkingu innan greinarinnar og setja enn meira í markaðssetningu Íslands. Þá held ég að það sé líka mjög mikilvægt að styðja greinina í átt að aukinni sjálfbærni, ekki síst hvað snertir umhverfismál og verkefni sem stuðla að því að minnka kolefnisspor greinarinnar. Væri ekki skynsamlegra að nýta þessa fjármuni til dæmis í það, frekar en að skera niður til málaflokksins? Þá tekur til máls hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar. Það er þannig að markaðsstofurnar, fjármunirnir sem úthlutað til þeirra, er komið inn í Ferðamálastofu, en við höfum aukið fjármagn til þeirra og eins og ég nefndi áðan að þá er það mín stefna að efla þær enn frekar. Og það á bæði við ef þau fá fleiri verkefni að það fylgi fjármunir með, þar að segja verkefni sem við teljum mikilvægt að sé sinnt og við felum þeim að sinna þeim, en líka að þær eflist, þar að segja hlutverk þeirra verði skýrara, að þær verði að mörgu leyti samræmdari, þannig að hægt sé að fela þeim ákveðin verkefni sem að getur verið snúið ef engar breytingar verða á vegna þess hversu ólíkar þær eru innbyrðis. Og ég held við séum alveg sammála mikilvægi þess og það er bara verkefni sem er fyrir framan okkur. Hvað varðar flugþróunarsjóð að þá það er rétt að fjármagnið fer niður, en við höfum ekki því miður nýtt þá fjármuni sem í sjóðnum eru, þannig að ég hef engar áhyggjur af framtíð sjóðsins vegna þess að því þetta er sjóður, fjármunirnir flytjast á milli ára, að þá eru fjármunir og ef svo skemmtilega vildi til að allt í einu myndu umsvifin aukast þannig að peningarnir færu að fara hraðar úr honum, þá má segja að það sé ákveðið lúxusvandamál sem við myndum standa frammi fyrir, af því það myndi þá þýða marga góða hluti fyrir þau svæði sem að njóta góðs af. Þannig að flugþróunarsjóðurinn hann lifir áfram, við erum ekki að leggja niður og fólk getur litið svo á að það er alveg tryggt og traust að hann verður þarna
vonandi til þess að vinna áfram að fjölgun gátta og meiri umsvifum þar. Varðandi umhverfismálin þá auðvitað erum við með aðgerðir til dæmis varða orkuskiptin og snúa sérstaklega að fjölgun hleðslustöðva við gistiheimili og hótel. Þannig að við erum að leggja okkar til, en ég verð líka hér að leyfa mér að fagna frumkvæði greinarinnar sjálfrar í því. Mér finnst greinin sjálf farin að verða mjög meðvituð mikilvægi þess að minnka kolefnisfótspor. Sum fyrirtæki eru bara að gera stórkostlega hluti og ég held að þau sjálf sjái sérstöðuna sem í því felst og þar með að það sé líka gott fyrir viðskiptin að sinna þessu mjög vel. Þá tekur til máls síðar að sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og ég hefði reyndar vilja að hún kæmi aðeins inn á betur með markaðssetningu landsins út á við og að setja aukið fjármagn í það, sem að vissulega er verið að gera, bara svo ég sé alveg heiðarleg hérna í ræðustól. En ég held að það þurfi að gera betur og ég held að það hefði verið æskilegt að nýta það fjármagn sem verið er að skera hér niður inn í þennan málaflokk. Ég fagna því sem að hæstv. Ráðherra kemur inn á með flugþróunarsjóðinn og við ræddum þetta einmitt hér í þessum sal í vor. En ég verð samt sem áður að lýsa áhyggjum mínum af flugþróunarsjóðnum. Í umræðum þetta mál í vor þá fullvissaði hæstv. Ráðherra mig að hér væri ekki stefnubreytingu að ræða og ítrekaði það hér áðan. En er það ekki örugglega líka enn stefna þessarar ríkisstjórnar að fjölga gáttum inn í landið? Þetta er gaman að ræða það eins. En við stöndum frammi fyrir ýmsum áskorunum. Vörumerkið Ísland virðist vera að minnka í vinsældum. Það hefur til dæmis sterk króna, hátt verðlag og orðrómur of marga ferðamenn haft neikvæð áhrif. Við höfum séð töluverða fækkun á komum ferðamanna til landsins á árinu vegna vandræða í rekstri flugfélaga. En vissulega hefur vegið aðeins upp á móti að þeir ferðamenn sem eru að koma stoppa lengur og eyða meiru. Og það er því jákvætt að það eigi að setja fjármuni í markaðsátak, en það þarf að gera meira ef duga skal og þá má einnig horfa til stöðu sveitarfélaganna, en fyrirséð er að útsvar þeirra dragist töluvert saman vegna þessa, jafnvel hátt í 10% í einhverju tilfellum. Við hljótum að þurfa að bregðast við því sem leiðis. Að lokum langar mig aðeins að koma inn á nýsköpunarmálin. Ég auðvitað fagna því að nú sé að koma fram nýsköpunarstefna, en ég tók eftir því að í frumvarpinu er gert ráð fyrir fjármagni hjá fjármálaráðuneytinu til að framkvæma aðgerðir úr stefnunni. Ég kemst því ekki hjá því að velta fyrir mig hvort að gert sé ráð fyrir breytingum á stoðkerfi og stofnunum ríkisins sem að starfa að nýsköpunarmálum í nýrri stefnu sem verið að bregðast við þar. Fyrst að framkvæmd aðgerða fyrir í fjármálaráðuneyti en ekki í ráðuneyti hæstv. Ráðherra og væri gaman að heyra aðeins það líka. Þá tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Forseti, fyrst aðeins til þess að svara varðandi það hvort það sé áfram stefna ríkisstjórnar að fjölga gáttum. Það er klárlega áfram stefna ríkisstjórnar að gera það. Markaðssetninguna að þá, jú, við erum áfram að setja fjármuni í það. Það er alltaf fyrstu viðbrögð þegar hlutirnir breytast að það vanti frekari fjármuni í markaðssetningu. Ég hef lagt á það áherslu að það skipti meira máli að vera vissum í hvað fjármunir er að fara og það sé þá í samhengi við hvar flugframboð, hvar eru sæti, en ekki það við séum bara að fara í markaðssetningu af því það er svona fyrstu viðbrögð þegar eitthvað bjátar á og eitthvað breytist að fara í slíkt. Við vitum líka að það er auðvitað þurfum við alltaf að vinna ímynd landsins og ákveðinni söludrifinni markaðssetningu. En það eru líka aðrir þættir, aðrir áhrifavaldar sem hafa mikil áhrif á það hverjir koma, hvaða staðir eru heitir, umfjöllun landið, líkt og hv. þingmaður kom inn á, og ferðahegðun sömuleiðis. Og sem betur fer er það þannig að þrátt fyrir að við séum að ferðamönnum vöxturinn sé að minnka, að þá er það þannig að þeir eyða meira og dvelja lengur. Það var komið inn á krónuna og það eru auðvitað hluti af því að þeir eru að eyða meiru, það er breytingar á gjaldmiðlinum. En aðeins út af nýsköpunarstefnunni sem eru auðvitað efni í mun lengra svar. En ef ég skildi hv. þingmann rétt, að þá eru auðvitað sumir þættir í nýsköpunarstefnunni munu fara undir fjármálaráðuneyti til að mynda einhvers konar skattkerfisbreytingar, rannsóknir og þróun, endurgreiðslurnar eru auðvitað þar þrátt fyrir ábyrgðin. Það er eitt af því sem þarf að skýra líka almennilega, hvort að utanumhaldið sé eins og það á að vera. Og svona stofnanakerfi í heild sinni, að það er þarna undir. Við þurfum að horfa til þess hvort að stofnanakerfið eins og er í dag þjóni best hagsmunum frumkvöðla og nýsköpunarumhverfisins á Íslandi. Og það við getum alveg horft framan í það hvort að við þurfum að skerpa ákveðnar áherslur
breytum fókus og mögulega hætt að gera hluti sem við höfum verið að setja fjármuni í sem annaðhvort aðrir geta bara verið að sinna eða við bara setjum aðra þætti ofar á forgangslistann. Og þar vil ég sérstaklega nefna að þessum 4 sekúndum sem ég er komin fram yfir að mér finnst þessar stafrænu smiðjur og sá þáttur vera algjört lykilatriði til framtíðar að við sinnum því út allt land þannig að krakkar komist miklu fyrr með miklu auðveldara hætti að geta unnið með hlutunum þannig að verðmæti verða til. Forseti biður nú þingmenn og aðra ræðumenn að virða tímamörkin. Það er langur dagur framundan en til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, þakka hæstv. Ráðherra ágætis málflutning í dag og fínustu fjárlög. Mig langar að ræða hér nokkra hluti en þó aðalega halda mig við orkumálin, orkustefnu. Ég ætla að nýta þetta tækifæri enn og aftur til að hrósa hæstv. Ráðherra fyrir þá nefnd sem skipuð var til að vinna að framtíðar orkustefnu fyrir þjóðina. En í þessum fjárlögum má sjá ýmislegt þessu tengt og auðvitað er náttúrulega margt annað mikilvægt sem ég hef ekki færi á að koma inn á hér. En ég er að velta fyrir mér styrkjakerfi, nýsköpun og því sem lýtur að því að við búum öll við sömu aðstæður. Orkusjóður er mér mjög hugleikinn. Mig langaði kannski að fá hæstv. Ráðherra til að koma aðeins inn á það hvort hún telji að það sé nægilegir fjármunir þar inni til að sinna þeim mikilvægu verkefnum sem þar eru unnin sem tengi svo að einhverju leyti stuðningi við nýsköpun og tækniþróun. Undanfarið hefur sá stuðningur mestu leyti farið í rannsóknir og þróun í starfandi fyrirtækjum. Megum við vænta þess að það verði meira núna sem fari í beinlínis nýsköpun utan starfandi fyrirtækja. Það er gríðarlega ánægjulegt að framlag sé aukið til nýsköpunar, rannsókna og þekkingargreina að mér reiknast rétt 11% á milli ára sem er ofan á aukningu sem hefur áður orðið. Þannig að þetta er mjög mikilvægt. Í tengslum svo við orkustefnuna sem ég ætla kannski að fara koma betur að í næstu ræðu. Þá langar mig að ræða dreifingarkostnað raforku sem lykilatriði í því. Sér hæstv. Ráðherra fyrir sér að samkvæmt þessum fjárlögum getum við farið í að jafna dreifingarkostnað raforku allt land? Tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar. Fyrst varðandi Orkusjóð að þá er vissulega að koma meiri fjármunir inn í hann núna í tengslum við orkuskiptin og spurt hvort að það séu nægir fjármunir. Auðvitað erum við að setja mikla fjármuni í þennan málaflokk heilt yfir og það birtist síðan í umhverfisráðuneyti og í mínu ráðuneyti og fleiri stöðum. En ég myndi sjá tækifæri ef það væru frekari fjármunir í sjóðnum til þess að flýta enn frekar ákveðnum breytingum og það myndi raunverulega gera gagn. Við settum á þingmálaskrá breytingar á bara lögum Orkusjóð, hvort að það er einhvern veginn hægt að breyta hlutverkinu enn frekar og ég held að það geti verið ákveðin tækifæri því, þó það væri ekki nema til þess að ná frekari samlegðaráhrifum og meiri samvinnu einkaaðila og ríkisins og svo framvegis. Við erum auðvitað líka með Tækniþróunarsjóð og Rannís sem þar sem verkefni varða loftslagsmál og orkumál fá úr og svo er líka á þingmálaskrá og hluti af þessari nýsköpunarstefnu sem við förum fljótlega að tala almennilega sjóður þar sem þessi þekking myndi finna sér farveg vegna þess að við vitum að við erum með framúrskarandi þekkingu í höndunum á þessu sviði. Dreifingarkostnað raforku að þá erum við í dag að setja 980 milljónir sem dugir alls ekki til að jafna dreifingarkostnaðinn og það væri hægt að tvöfalda þá upphæð. Þá myndu þeir sem ekki vildu samþykkja 3 orkupakkann segja að nú væri strax búið að hækka raforkuverð þrátt fyrir að það væri bara sjálfstæð ákvörðun okkar til þess að jafna dreifingarkostnað. Það er auðvitað líka hægt að setja það beinlínis á fjárlög vegna þess að ég er þeirrar skoðunar líkt og með vegi, fjarskipti, RÚV og aðra þætti þar sem það er það sama alls staðar að það eigi líka við dreifingarkostnað raforku. Ég meina þessar virkjanir eru næstu því allar út á landi
og þetta sé svona þannig grunninnviðir að við landsmenn allir eigum að geta gengið að því á sama verði. Þá tekur til máls að nýju hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Propp. Forseti, ég þakka ráðherra svarið. Það er mjög mikilvægt það sem þar kemur fram. Ég ætla ekki að taka því boði dansinn umræðu þriðja orkupakkann sem að ráðherra bauð svo fallega. En mig langar engu að síður að ræða núna orkumálin eins og ég boðaði hér og allir bíða spenntir eftir. Af því að allt þetta sem við erum að ræða að sjálfsögðu til umræðu í nefndinni sem að ræða orkustefnu fyrir Ísland. Og þessi hugmynd að setja þessari orkustefnu til nokkurra áratuga og með einhverjum áföngum á leiðinni, gríðarlega góð hugmynd sem að verður spennandi að sjá útfærsluna og vinnan gengur vel. Allt styrkjakerfið sem við erum að ræða, það að segja í nýsköpun og tækniþróun, hvernig við jöfnum aðstöðu allra landsmanna að sjálfsögðu hluti af þessu og eins og hæstv. Ráðherra kom inn á, hvað varðar þessa grunnþætti sem við eigum öll að hafa aðgang að hvar sem við búum. Þess vegna langar mig að ræða aðeins fyrir ráðherra þetta því að ástæðan fyrir að við erum að þessu orkuskiptum og fleiru náttúrulega að við ætlum að ná kolefnishlutleysi. Og mér hefur þótt vera svo vaxandi þungi í þeim hluta umræðunnar snýr að orkustefnu. Að við getum nýtt þá stöðu sem að við erum svo heppin að búa við hér á landi, að nýta okkar orkukerfi fyrst og fremst til að ná kolefnishlutleysi. Raunar þurfum við hér að ganga skrefinu lengra, við þurfum raunar að binda meira en við losum ef við ætlum að taka þátt í því á heimsvísu að ná kolefnishlutleysi, en það er önnur saga. Þannig að mig langaði gjarnan að heyra þessa skoðun ráðherra á þessu, hvort að hún sé sammála mér það að það eigi að vera leiðarhnoðað okkar þegar kemur að því að vinna orkustefnu, ásamt að sjálfsögðu öllu því sem við höfum rætt hér og náttúrulega ekki tæft að örlitlu brota því, en að leiðarhnoða sé kolefnishlutleysi. Og hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir tekur nú til máls og svarar hv. þingmanni. Forseti, við gætum auðvitað tekið mjög langan tíma að ræða orkustefnu, enda eru þar á annan tug umræðuefna sem öll kalla á mikinn tíma til að tala um. Og við erum auðvitað að reyna að vinna mjög flókið verkefni, bæði efnislega flókið, pólitískt flókið, en löngu tímabært, og ég vona að okkur muni bera gæfa til þess að klára það verkefni. Það sem ég finnst skipta máli auðvitað aðgengi allra landsmanna að raforku og að raunverulegt frelsi til búsetu til að mynda þýðir meðal annars það að þú sért með þrífösun rafmagns, að það sé hægt að koma rafmagninu til þín, að þú getir, ef þú vilt stofna fyrirtæki á ákveðnu svæði á landinu, að það sé hægt, að flutningskerfi sé ekki að koma til að mynda í veg fyrir það eins og staðan er raunverulega núna. Við erum auðvitað með 85% af því sem við framleiðum fer auðvitað til nokkurra mjög stórra fyrirtækja sem eru okkur mjög mikilvæg og er ástæða þess við gátum byggt upp flutningskerfi á sínum tíma með því að fá þau inn til landsins. Mér finnst mikilvægt að þau fyrirtæki fá að þróast hér og byggja sig enn frekar upp og nýta þann vilja þeirra til þess að vera með bæði nýskapandi lausnir, minnka enn frekar losun og geta nýtt það samkeppnisforskot sem felst í því að vera að framleiða þessar vörur hér þar sem að raforkan er búin til með þeim hætti sem hún er gerð hér. Þannig að ég vildi nú nefna það sérstaklega. Orkuskiptin síðan eru mikilvæg bæði fyrir samgöngur á landi, á hafi og aðra þætti, fyrir ferðaþjónustuna og allt þetta. Og ég held að við getum gert það hraðar heldur en við höfum kannski haldið hingað til. Ég held að það séu mikil tækifæri í því fyrir okkur sem land, bæði út á við, inn á við, samkeppnishæfni og svo framvegis. Og ég trúi því að sá þungi sem er í umræðinu núna, að hann muni skipta máli í þeirri vinnu sem fram undan er í orkustefnu. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy.
Herra forseti, mig langar til þess að fara aðeins ofan í og spyrja varðandi stöðu nýsköpunarfyrirtækja og nú veit ég af þessu ágætu nýsköpunarstefnu sem er á leiðinni og þeim breytingum sem stendur til að gera á styrktarsjóðakerfinu sem er bara mjög gott og það er samt alveg spurning hvort það sé ekki hægt að gera enn meira til þess að bæta rekstrarumhverfi þessara fyrirtækja. Vegna þess að nú í þessari nýsköpunarstefnu þær eru lagðar til einhverjar breytingar sem við eigum eftir að sjá. En það er ekki augljóst að það sé neitt gert ráð fyrir að það verði einhver eftirfylgni með því á þessu ári. Það er ekkert í þingmálaskránni sem að bendir til þess, allavega ekkert svona stórt sem snýr að því og ekkert sérstaklega í fjárlögunum sem slíkum. Þannig að hvar eru þessar breytingar? Það er rauninni spurningin mín. Við gætum þurft að bíða aðeins lengi eftir því að svona breytingar taki gildi. Það er oft þannig að rekstrarumhverfi fyrirtækja er seigfljótandi. Það er erfitt að breyta hluti nema kannski á áramótum og annað. Og við vitum það að kostnaður við að stofna og reka fyrirtæki á Íslandi er mjög hár. Það er vöntun á frekari ívilnunum fyrir nýsköpunarfyrirtæki að það sé ákveðnir hlutir eins og til dæmis að ráða erlenda sérfræðinga sem að gæti verið einfaldara og það er búið að margræða þessa hluti en ég bara hef ekki séð nógu sterk merki að þetta sé að breytast. Ég veit að hæstv. Ráðherra hefur mikinn áhuga á því að breyta þessum hlutum en hvar er það? Hvenær fáum við að sjá eitthvað á þann veg? Þá tekur til máls hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar og það er til að mynda þingmálaskrá þrátt fyrir að það sé í vor enda mikil vinna fram undan sem snýr að því að koma á fót þessum svona nýja sjóði sem að mun breyta verulega umhverfi, trúi ég, umhverfi frumkvöðla hér á landi. Þar sem við erum í rauninni að uppfylltum ákveðnum skilyrðum getur ríkið komið með framlag á móti svona einkafjármagni annars staðar þegar þau fjárfesta í hugmyndum á fyrri stigum. Og þarna erum við bara að líta til þess hvar eru hlutirnir að virka og hvernig gera það og við erum að reyna að yfirfæra það yfir á Ísland. Þannig að það er ein tillaga sem er á þingmálaskrá. Það er alveg rétt. Ef að við hefðum haft aðeins meiri tíma þá hefði ég viljað sjá frekari boð frekari frumvarpsbreytingar bæði í mínu ráðuneyti og sömuleiðis í fjármálaráðuneytinu. Það er svo sem hægt að uppfæra þingmálaskrá jólin og við munum vinna hratt og gera það sem við getum til þess að vinna okkur í haginn en hvort að það verði einhverjar breytingar á þingmálaskrá áramót verður að koma í ljós. En þetta kallar á lagabreytingar en þetta kallar auðvitað líka á aðrar breytingar sem ekki endilega birtast í lagabreytingum. Ég vildi auðvitað að við værum bara hér með nýsköpunarstefnu fyrir framan okkur og værum að ræða hana en það kemur að því vegna þess að í þeirri stefnu þar er verið að leggja til breytingar hvort sem þær eru skattalegar, hvað varðar stofnana umhverfi hér varðandi erlenda sérfræðinga og hvernig er hægt að auðvelda það að þeir komi til landsins, að það sé ekki svona þungt í vöfum eins og það er í dag. Þetta eru þá breytingar sem heyra undir enn önnur ráðuneyti en það eru þarna boðaðar töluverðar breytingar. Ég hef áhuga á því að reyna bara að koma upp einhvers konar heimasíðu þar sem hægt er að setja allar þessar tillögur inn á og það geta bara allir fylgst með hvernig gengur, á hverju strandar og við séum þá með eitthvað svona, vegna þess að þetta eru auðvitað viðvarandi verkefni. Það er ekki þannig við gefum út skýrslu og getum þá hakað við það. Það er ekki þannig við gefum út skýrslu og förum í einhverjar frumvarpsbreytingar og hökum svo. Þetta er verkefni sem er viðvarandi næstu áratugi og þetta er lifandi og við þurfum líka að hafa ákveðna auðmýkt gagnvart því þrátt fyrir að við þurfum að halda vel á spöðunum. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ráðherra talaði hérna mikilvægi stafrænna smiðja og aðgengi og í fjármálaáætlun er talað að móta skuli umgjörð stafrænar smiðjur og tímaáætlunin þar er frá 2020 sem er þá fjárlögin sem er að gera núna til 2022. Svona einfalda spurningin er bara hvenær hættum við að móta umgjörð og hvenær fyrir við að gera eitthvað því að umgjörðin stafrænar smiðjur er mjög skýr í rauninni. Þetta er mjög
þekkt módel og það búið að byggja þó nokkra stafrænar smiðjur einmitt á því módeli og í kringum það módel. Þannig að það ekkert rosalega flókið að, myndi ég segja, móta umgjörð. Það kannski snýst helst það að ákveða hvar þurfum við að byrja að byggja upp stafrænar smiðjur, svona staðsningarlega séð, en við þurfum ekki að bíða 3 ár eftir með að byrja á því allavega. Þannig að Alþingi samþykkti þetta fyrir núna ári og sumri síðan. Nú tekum við 3 ára verkefnaferli að móta umgjörð. Og ég klóra mér dálítið í hausnum hvort að þetta sé það sem að Alþingi samþykkti þegar allt kemur til alls. Því að það vantar í þetta til dæmis bara kostnaðinn eins og við talaðum oft áður. Ef að það fylgdi einhver kostnaður þessu verkefni sem að væri augljóslega eitthvað stærri heldur en að bara móta umgjörð, þá getur maður spurt, fyrir ekki af hverju svona dýrt að móta umgjörð. Það af því að það eru framkvæmdir í þessu líka, en við sjáum það ekki, við getum ekki spurt það. Þetta mjög ósýnilegt og gagnsætt hvað þetta varðar. Þannig að einfalda spurningin já, ég sammála því að þetta gríðarlega mikilvægur vettvangur, stafrænar smiðjur. Aðgengið að þessu gríðarlega mikilvægt eins og hæstv. Ráðherra sagði. Þannig að hvenær byrjuð? Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég leyfi mér nú alveg að segja það að við munum ekki bíða í 3 ár með að byrja. En verkefni munu auðvitað taka tíma. Við ætlum ekki að taka 3 ár í að móta umgjörð. Við auðvitað höfum verið að vinna samkvæmt þingsályktuninni. Það bara starfsfólk í mínu ráðuneytinu sem hafa það á sinni könnu og hafa verið að funda víða og leggja mikla áherslu á þetta. Þetta snýst auðvitað líka að forgangsraða þeim fjármunum sem við setjum í málaflokkinn í dag og þess vegna finnst mér við líka þurfa að taka samtalið hvað mikilvægast þegar kemur að nýsköpunarumhverfi. Ég meina, eitt rekstrarumhverfi, skattabreytingar, einhver sjóður og annað slíkt. Hitt bara hvernig erum við að undirbúa framtíðarkynslóðir fyrir þær breytingar sem við erum að boða. Og ég lít svo á að stafrænar smiðjur séu algjör lykilþáttur í því og þá finnst mér við líka þurfa svolítið að þora þá að segja í hvað peningarnir að fara í dag og viljum við mögulega breyta þessum kúrs til þess að leggja ofuráherslu á þennan þátt, hver á að hafa það hlutverk, hvernig byggjum við, vegna þess að þetta hefur þetta verið mjög svona handahófskennt fram til þessa. Þær eru víða og þær eru framúrskarandi sums staðar og við þurfum að byggja þetta upp með markvissum hætti. Þannig að við munum ekki bíða í 3 ár með að byrja. Ég vonast til þess að geta kynnt nýsköpunarstefnu og stýrihópurinn sem vann hana á allra næstu vikum og þá setjum við þetta formlega í farveg og ég auðvitað fagna bæði þingsályktun sem samþykkt var hér að frumkvæði Pírata og vonast til þess og Samfylkingar og vonast til þess að það sé hægt að vinna það svona í góðri samvinnu og vegna þess að þetta mikilvæg vinna sem að ég lít svo á að þetta svona, þarna erum við að sá fræjum sem síðan umhverfið þarf að styðja við þegar þar að kemur en þannig að ég vonast til þess að við getum byrjað sem allra fyrst. Í raun og máli segjum við sem byrja að vinna en að við getum farið að boða og breyta mjög fljótlega. Og þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, við erum með til umræðu fjárlögin fyrir árið 2020. Það hefur verið mikið rætt og ritað orkumál á liðnu ári. Það jákvætt, enda skiptir orkumál okkur öll miklu máli og kemur við öll heimili og atvinnugreinar í landinu. Það undirstaðar hagsældar og við búum við örugga orku og henni sé veitt jafnt og örugglega allt land. Ferðaþjónustufyrirtæki eru hér allt land og mörg í dreifbýli. Því skiptir þrífösun rafmagns miklu máli. Meiri en fjórðungur dreifikerfis Rarik einfasa og nokkuð vantar upp á og nokkuð mikið upp á að dreifikerfi Orkubús Vestfjarða sé þrífasa. Þrífösun mikilvæg út frá orkuskiptum, byggðasjónarmiðum, ferðaþjónustu, landbúnaði og öðrum atvinnutækifærum í hinum dreifðu byggðum. Því ánægjulegt að sjá að í fjárlögum gert ráð fyrir að það eigi að leggja 80 milljónir á næsta ári til átaksverkefnis og sömu upphæð næstu 3 árin. Þar áherslan að ljúka þrífösun rafmagns í Skaftárhreppi og Mýrum.
Í nýsamþykktri byggðaáætlun er áhersla lögð á hraða þrífösunum land allt og gengið út frá því að veittir verði styrkir og verði notaðir úr Orkusjóði til að vinna verkið. En ég vil beina þeirri spurningu til hæstv. Ráðherra hvort liggi fyrir ákveðin áætlun til þá lengri en þessara 3 ára þrífösun rafmagns og ef svo hvað er lagt til grundvallar í þessari áætlun og hvenær sér hæstv. Ráðherra fyrir sér að slíkri vinnu gæti verið lokið? Hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir svarar nú fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessa mikilvægu fyrirspurn. Það er þannig að við erum, líkt og hv. þingmaður kom inn á, með þetta átak núna og leggjum þá áherslu á að ljúka þrífösun á bæði Skaftárhreppi og Mýrum. Síðan eru fjármunir í byggðaáætlun 400 milljónir króna sem eru þá, ég geri ráð fyrir að hægt sé að byrja að nýta í lok næsta árs, ef ég kann að segja frá því rétt. Og það er í rauninni vinna í fullum gangi inn í ráðuneytinu núna. Við vorum með hópastörfum undir forystu Haraldar Benediktssonar og hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir var sömuleiðis í henni og fleiri. Og þar var unnin mjög mikilvæg vinna sem er í rauninni grunnur af því sem við erum núna að taka áfram inn í ráðuneytinu. Og ég auðvitað sem aðstoðarmaður fyrrverandi hæstv. Innanríkisráðherra Ólafar Nordal fékk að vinna með hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni við vinnu ljósleiðaraverkefninu. Þar sem hugmyndin auðvitað var alltaf að reyna að nýta samlegðaráhrifin enn frekar í uppbyggingu ljósleiðara og uppbyggingu þrífösunar. Og við getum ennþá, það eru ákveðin verkefni þar sem hægt er að elta þær framkvæmdir sem eftir eru í ljósleiðara og mig langar, og það er það sem við erum að vinna í ráðuneytinu, að reyna að nýta þá hugmyndafræði sem hv. þingmaður Haraldur Benediktsson hefur leitt undanfarin ár í þessari uppbyggingu á þrífösun. Vegna þess að við getum ekki eingöngu horft á áætlanir aldur kerfisins eins og heldur verðum við að líta hvar er eftirspurnin eftir þrífösunni, hvar er þörfin mest, hvar er það að standa atvinnuuppbyggingu fyrir þrifum og þá komum við sérstaklega inn á landbúnað og ferðaþjónustu og ég sé tækifæri því að elta svolítið og reyna að vinna með hvort sem það eru sveitarfélög eða aðilum á svæðum til þess að nýta fjármuni það enn betur af því ég trúi því að það sé hægt að gera sambærilega hluti með ljósleiðara þrátt fyrir að það sé örlítið flóknara. Það er að segja að gera þetta hraðar fyrir minni pening með því að hugsa aðeins út fyrir boxið. Og hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir tekur til máls öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og efast ekki einlægan áhuga hennar í þessum málum og hvet hana bara til dáða. En þrátt fyrir að orkuauðlindir landsins sé í sameign þjóðarinnar og flutningsleiðir raforku einnig, sitja landsmenn ekki við sama borð kemur að flutningi á raforku til síns heima. Fer ég þarna inn á svipuð mið og hv. þingmaður Kolbeinn hérna áðan. Í landinu eru 2 gjaldskrár á flutning rafmagns, það er að segja dreifbýlisverð og þéttbýli. Undanfarin ár hefur sá munur á þessum gjaldskrá aukist ár frá ári. Og sé dæmi tekið frá þjónustusvæði Orkubús Vestfjarða þá kostar kílóvattstundir rúmlega 22% meira í dreifbýli en þéttbýli og það má kannski benda á að þó að eins og sumir staðir, kannski nefni eins og Önundarfjörð sem er algjörlega sjálfbær raforku vegna smávirkjana sem þar eru, að þá þarf að horfa á eftir rafmagninu og kaupa það svo miklu dýrara verði þegar kemur aftur tilbaka. Og það er ljóst að það dregur í sundur milli dreifbýlis og þéttbýlis og núverandi jöfnunargjald er langt frá því að jafna þennan mun. Í núgildandi byggðaáætlun falla verkefni undir 3 yfirmarkmið að jafna aðgengi að þjónustu, jafna tækifæri til atvinnu og stuðla að sjálfbærri þróun byggða allt land. Undir hvert markmið má finna markmið og þar á meðal verkefni sem stuðla að aukinni jöfnun orkukostnaðar í dreifbýli og þéttbýli. Því vil ég nota tækifærið og spyrja hæstv. Ráðherra hvernig hún sjái fyrir sér lausn í þessu máli og að nálgast þau markmið sem byggðaáætlun gerir ráð fyrir. Erum við að tala eina gjaldskrá á flutningi á rafmagni eða hækkun á jöfnunargjaldi? Og ef þessi vinna, ég veit að þessi vinna fer fram í ráðuneytinu og miðar að því að finna leiðir að þessu marki, en hvenær er svo að vænta niðurstöðu af þeirri vinnu? Og hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tekur nú til máls. Herra forseti, þetta er auðvitað mjög mikilvæg þáttur sem hv. þingmaður kemur hér inn á og við höfum í ráðuneytinu verið að vinna þessu undanfarna mánuði og það hefur
meðal annars leitt í ljós ákveðna vankanta, ef ég leyfi mér að nota það orð, á því að vera með eina gjaldskrá. Það er að segja, ég vil að minnsta kosti vera alveg viss við séum ekki að flækja kerfið, við séum ekki að gera það ógagnsærra og við séum að einfalda regluverk með þeirri breytingum sem við förum í. Markmiðið er alveg skýrt af minni hálfu, mér finnst mikilvægt og ég held að sé ákveðinn samhljómur það hér að þessi grunninnviðir séu þannig að kostnaðurinn sé jafnaður. Það er ekki samkeppni á þessu markaði og það er að segja í dreifingunni og eins og ég nefndi áðan þá eru virkjanir almennt út á landi og þetta er ákveðið svona jafnræðissjónarmið sem að mér finnst sjálfsagt að horfa til. Þær 980 milljónir sem settar eru þetta í dag eru ekki nóg og við erum meðal annars að láta greina það nákvæmlega hver er fjárfestingarþörfin næstu ár, hvenær erum við þá komin svona svo að segja upp á topp og það er bara alveg að fæðast. Þannig að ég get ekki sagt hér hvaða leið verður farin og það þarf auðvitað síðan að fara sína leið og vera pólitískur stuðningur við þær breytingar en maður finnur það auðvitað mjög víða að það svíður að það sé miklu dýrara sums staðar að dreifa raforkunni jafnvel þegar hún er framleidd í næsta garði heldur en á öðrum landsvæðum. Þannig að verkefnið er þá að finna leiðir hvort að það jöfnunargjaldið er hækkað, hvort þetta sé beinlínis á fjárlögum eða hvað er hægt að gera. Og inn í þetta fléttast síðan auðvitað möguleikar á smávirkjunum og möguleikar ákveðnum breytingum á kerfinu eins og það er. Það er ekki þar með sagt að það sé bara jöfnunargjald eða fjárlög ekkert annað hægt að gera. Ég held að það megi alveg byggja kerfið upp að einhverju leyti öðruvísi, til dæmis þannig að smávirkjanir séu hagkvæmari en þær eru í dag. Þannig að það borgi sig enn frekar að fara í svona litlar virkjanir á víð og dreif. Þannig að eins og ég tek undir með hv. þingmanni, umræðan orkumál undanfarna mánuði, hún mun vonandi leiða það af sér að við munum halda áfram að ræða vegna þess að nógu er að taka. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Það er Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, mig langar að ræða aðeins nýsköpunarmálinu við hæstv. Ráðherra og leið ég fagna því að verið er að auka framlög til nýsköpunar milli ára. Þá sýnist mér að það sé nú heldur samt dregið úr með að við þau áform sem kynnt voru í fjármálaáætlun hér fyrir vor og kannski myndi vilja fá aðeins skýringar ráðherra á því hvaða stefnubreyting er þar á ferðinni. Hins vegar hef ég áhyggjur af tilhneigingu þessarar ríkisstjórnar til þess að ætla að bæta veikleika á öllum mörkuðum sem við erum með hér með auknum ríkisframlögum þegar vandamálin liggja kannski annars staðar. Við sjáum til dæmis á fjölmiðlamarkaði að þar á að svara í raun og veru samkeppnisskekkjandi stöðu ríkisins inn á markaðnum með auknu ríkisframlagi og við sjáum það í nýsköpun og þróun að eina ráðið við í raun og veru gríðarlega óhagstæðu rekstrarumhverfi nýsköpunarfyrirtækja virðist vera að bæta við ríkisframlögin í stað þess að ráðast að vandanum sem er gjaldmiðillinn. Og þar horfum við á einfalda staðreynd sem ég trúi að ráðherra deili áhyggjum mínum með. Þegar við horfum á tölur Hagstofunnar fjölda starfa hér, þá sjáum við til dæmis að frá árinu 2008 hefur störfum í viðskiptahagkerfinu fjölgað 20.000. Þeim þetta jákvætt þó að þeim sé tekið aðeins að fækka aftur í kólnandi hagkerfi núna. En á sama tíma hefur engin breyting orðið á fjölda starfa hjá hátæknifyrirtækjum, hjá þessum sprota- og tæknifyrirtækjum sem við tölum svo fjálglega að framtíð okkar byggist á. Að fjórða iðnbyltingin sem við ætlum að hagnýta okkur svo mjög á komandi áratugum byggi á. Og það hefur ekkert gerst á rúmum áratug. Hvernig í ósköpunum ætlum við að byggja framtíðaratvinnugreinar þjóðarinnar upp í þessu umhverfi? Þá tekur til máls hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir. Herra forseti, fyrst til að svara spurningunum meinta stefnubreytingu hvað varðar framlögin að þá er það svarið því í rauninni nei, það er engin stefnubreyting. Við einfaldlega litum á það raunsætt að það tæki tíma að forma þennan sjóð. Hvernig það þarf að vanda mjög til verka, bæði að koma skilaboðum af hverju erum við að því og hvernig á hann að líta út, hvaða kröfur gerum við, hvernig á að skipa hann, hverjir
hvert eigum við að leita og svo framvegis. Þannig að það er ástæðan að við náum í rauninni ekki að koma honum á fót og byrja að fjárfesta innan þessa árs og þess vegna eru fjármunirnir lægri. Og það tekur síðan við bara á árinu þar á eftir þeir fjármunir sem gert var ráð fyrir. Varðandi umhverfið að þá erum við hv. þingmaður auðvitað ekki alveg sammála gjaldmiðlamál og við höfum áður tekið þá umræðu hér örugglega undir sömu formerkjum og nú og ég er þeirrar skoðunar að skammstöfun gjaldmiðilsins skipti ekki öllu máli heldur allt ytra umhverfi sömuleiðis og mér finnst við nú hafa sýnt það hér undanfarin misseri að við erum að ná miklu betri tökum á þessum ytri þáttum. Hér skiptir máli allur stöðugleiki, hvort sem það er stöðugleiki á vinnumarkaði, stöðugleiki í pólitíkinni og svo framvegis og ríkisfjármálin í stóru myndinni og þeir þættir hafa áhrif á þróun gjaldmiðilsins. Ég auðvitað finn fyrir því þegar maður fer og hittir nýsköpunarfyrirtæki, hvort sem þau eru stór eða smá, ný eða gömul, að það er ákveðinn samhljómur þar að mörg þeirra myndu gjarnan vilja hafa annan gjaldmiðil, þannig ég ætla nú ekki að þykjast ekki kannast við það. En nýsköpunarstefnan sem við höfum nú verið að vinna að, hún gengur auðvitað öll út á það að umhverfi hér sé betra heldur en það hefur verið og hvernig við svona komumst úr fyrstu tröppu sem nýsköpunarlandi Ísland í sirka fjórðu og ég legg á það áherslu og set mér það markmið að okkur takist að gera umhverfið þannig að við séum sérstaklega trekkja að slík fyrirtæki og halda þeim hér á landi. Þá tekur til máls að nýju hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og ég ítreka að auðvitað fagna ég því að það sé verið að auka framlög til nýsköpunar og þróunar. Ég held bara að til þess að vega á móti óhagstæðu rekstrarumhverfi þyrftum við að margfalda þau jafnvel frá þessum áformum til þess að það myndi tomma eitthvað upp í þessi óhagstæðu rekstrarskilyrði. Og það gleður mig að hæstv. Ráðherra sé einmitt að hlusta á atvinnugreinina af því ég veit að hæstv. Ráðherra hefur líka lagt sig fram það til dæmis að vinna mjög náið með ferðaþjónustu að skapa viðunandi rekstrarskilyrði hér. Og ég horfi til þess sama í raun og veru þar að sama og gerðist hjá nýsköpunar- og sprotafyrirtækjum, þá var skyndilega fótunum kippt undan samkeppnisstöðu atvinnugreinarinnar, ekki að litlu leyti út af gjaldmiðlum, þar sem við á árunum 2016, 17 og inn á árið 2018 vorum einfaldlega orðin allt of dýrt land. Það er aðeins að breytast aftur núna, en þetta undirstrikar bara þennan vanda sem þessi óstöðugi gjaldmiðill er að valda útflutningsgreinunum okkar og kemur svo skýrt fram í einmitt þessum sprota- og tæknifyrirtækjum. Og ég hvet hæstv. Ráðherra eindregið til þess að hlusta á atvinnugreinina hvað þetta varðar. Það stendur upp úr vel flestum fyrirtækjum á þessu markaði. Vandamálið er gjaldmiðillinn, óstöðuleikinn sem honum fylgir, vaxtastigið sem honum fylgir og fyrirtækin sem komast að legg í þessu óstöðuga umhverfi velja undantekningarlítið að flýja land. Og það er auðvitað ástæðan fyrir því að hér hefur störfum ekkert fjölgað á rúmum áratug í þessari atvinnugrein, að því við sjáum mjög marga efnilega sprota sem urðu hér til dæmis við hagstæð skilyrði í veikri krónu eftir hrun sem hafa einfaldlega valið að yfirgefa Ísland og byggja starfsemi sína upp annars staðar. Á þessu rekstrarumhverfi verður ekki framtíðar atvinnugrein byggð. Ég held að það sé orðið alveg fullreynt. Þá tekur til máls hæstv. Ferðamála-iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég er hjartanlega ósammála því að í þessu umhverfi verði atvinnugreinin ekki byggð upp frekar og það sé fullreynt. Það er alveg rétt að gjaldmiðillinn íslenska króna sveiflast. Í staðinn eru ákveðnir þættir sem sveiflast síður eins og atvinnustig sem í öðrum löndum sveiflast mjög þrátt fyrir að gjaldmiðillinn sé stöðugur. Hvaða aðrir valkostur eru í stöðunni? Til að mynda að taka upp evru þar sem við höfum þá miklu minni stjórn heldur en ýmis önnur lönd sem hafa þann gjaldmiðil, til dæmis. Og ég til dæmis varðar ferðaþjónustu, það er auðvitað bara atvinnugrein sem er í samkeppni við önnur lönd þar sem til að mynda laun eru miklu mun lægri og lífsgæði oft með öðrum hætti. Það er auðvitað ástæða fyrir því að laun eru há hér.
óstöðugleiki sem fjallað ég lít svo á að, hann hefur auðvitað staðreyndir blasa við okkur að það hefur minnkað og það í okkar höndum að halda því almennilega á réttum stað og vaxtastigið sömuleiðis. Þannig að mér finnst nú undanfarin ár hafa raunverulega tekið á þeim vanda sem við okkur blasir. Í gegnum árin höfum við ekki fylgt í. Við höfum bara verið að taka ákvarðanir sem við höfum alveg vitað hvert leiddu, hvort sem það er á vinnumarkaði eða öðru, og mér finnst við núna vera að laga það og horfa til lengri tíma og ég trúi því að það muni skipta máli. Varðandi fyrirtæki sem fara síðan héðan, auðvitað er þannig til að mynda við munum aldrei geta keppt við launakostnað tölvuforritara til að mynda í einhverju Búlgaríu eða öðru landi þar sem laun eru bara miklu lægri heldur en hér. Alveg sama hvaða gjaldmiðil við hefðum, við gætum ekki gert það. En það eru aðrir þættir sem við höfum hér og það er líka þannig að það eru önnur lönd sem hafa til að mynda evru og stöðugri gjaldmiðil að þau glíma við sömu áskorun og sama vanda sem er það að þegar fyrirtæki verða ákveðið stór að þá færi þau sem set. Og ég í sjálfu sér lít svo á að það er ekki endilega alltaf vont að fyrirtæki fari úr landi. Það þurfi að spyrja sig hvers vegna, hvaða þættir eru hér, hvað er eðlilegt að fara eitthvað annað og svo framvegis. Þannig að ég er ekki sammála því að það sé fullreynt og ég sé ekki að aðrir valkostir myndu leysa öll þau vandamál sem við okkur blasa og munu gera áfram. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmi suður Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir hennar upplýsingar til okkar hér. Forgangsmál og annað, það hefur verið athyglisvert að fylgjast með. Þetta er risastórt ráðuneyti og mörg ekki síst verkefni sem að skipta okkur í heild afskaplega miklu máli. Við höfum nú verið að heyra til dæmis í sambandi við ferðamálin sem eru nú orðin stærsti liðurinn í okkar innkomi í ríkissjóð og ótrúlegu fjöldi sem hefur störfað því, þá hefur nú borið á því að við erum að sjá þessa niðursveiflu eftir fall WOW, kannski ekki eins stóra í stóra samhenginu í ljósi þess að hér hafa til dæmis komið fram yfirlýsingar það að gistináttum á hótelum til dæmis. Þeim hafi bara alls ekki fækkað svona hlutfallslega miðað við fækkun ferðamanna en í staðinn þá virðist þessi tilhneiging vera aftur á móti frá Airbnb. Þar hins vegar hefur verið fækkun og svona, þannig að mig langar til að vita, er greinilega svona merkjanlegt, erum við að merkja það að þetta sé að verða ákveðin tilfærsla, hversu mikil fækkun til dæmis hefur hæstv. Ráðherra kannski séð á gistináttum í Airbnb og má hugsanlega leiða því líkum að með því stóru aðgerðum sem við höfum verið að grípa til í sambandi við að kortleggja betur þessa þjónustu Airbnb og að það sé í rauninni kannski ástæðan fyrir þessari svona eins og virðist vera tilfærslu og ég meina er ekki í rauninni merkjanleg kannski aftur að við séum aftur kannski pínlítið að fara upp á við en ekki. Til máls tekur hæstv. ferðamála- iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, það er hárrétt hjá hv. þingmanni að við sjáum breytingar, þar að segja eftir ákveðin skell sem við urðum fyrir, að þá voru teiknaðar upp alls konar sviðsmyndir og við erum síðan að horfa framan í rauninni betri sviðsmynd heldur en margar þeirra sem voru teiknaðar upp. Og við sjáum að þrátt fyrir að það hefur dregist saman fjöldi ferðamanna, þá eru þeir bæði að dvelja lengur og eyða meiru og við sjáum samdrátt í Airbnb en við sjáum breytingar þá inn á hótelin. Auðvitað þarf að halda til haga að þú getur verið skráður á Airbnb þrátt fyrir að vera bara með skráðu gistiheimili og svo framvegis, þannig að það er ekki heimagistingin sem slík eingöngu. En hvað varðar heimagistinguna, þá er það rétt hjá hv. þingmanni. Þær aðgerðir sem við fórum í, þær eru bara að skila ótrúlega miklum árangri. Við settum 64 milljónir til viðbótar í eftirlitið, það hefur skilað sér og gott betur, í rauninni miklu meira.
í formi skráningargjalda, í formi sekta, fyrir utan síðan afleitu áhrifin. Það er að segja að íbúðir eru frekar að fara í sölu eða langtíma leigu sem að hjálpar þá þeim og það jafnar samkeppnisstöðu þeirra fyrirtækja sem eru auðvitað að skila öllu sínu og eru að borga umfram svona skatta og gjöld fyrir það að vera í atvinnurekstri. Og nú erum við að festa það í sessi í þessum fjárlögum, bæta þessum viðbótum við til framtíðar, þannig að við erum það búin að koma því ákveðin farveg og þær lagabreytingar sem að Alþingi samþykkti hér í vor gera það að verkum að ég trúi því að við munum sjá enn frekar árangur. Af því að nú erum við að samræma það að ef að þú ert í rekstri og ert að svindla, að þá fer það í sama ferli og heimagistingin í dag hjá sýslumanni frá lögreglu sem bara þarf að forgangsraða sínum verkefnum. Þannig að það hefur ákveðin aðstöðumunur eða þú ert í rekstri og ekki skila þínu eða þú ert í heimagistingu og ekki skila þínu. Þannig að nú verður setja það inn í sama ferli sem að ég trúi að muni skila enn frekar árangri bæði í eftirliti og innheimtu sekta. Og hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, tekur nú til máls öðru sinni. Ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Já, ég held að við getum verið bara nokkuð glöð með þann árangur sem að nást og þá í rauninni langar mig að nefna eitt sem að líka greinilega athyglivert og það framkvæmdasjóður ferðamannastaða. Hann virðist standa nokkuð vel. Þessi sjóður hefur nú 700 milljónir til að úthluta og mig langar því að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig hún sér fyrir sér að þessum fjármunum hvernig þessi fjármunir verði nýttir og hvernig hún telji að þeir munu nýtast best. Fyrir utan að svona í lokin þá höfum við nú gjarnan verið talað svokölluð komugjöld. Við þyrftum nú kannski ekki að hafa þau nema 1.000 krónur á farseðil til þess að fá þá kannski 2 milljarða beint í vasann eins og það stendur. Þannig að ég spyr bara hvað líður þeim áformum? Í rauninni ekkert verið að skoða það? Og til dæmis gætum við litið til þess sem Nýsjálendingar voru að gera og hvað í rauninni það að skila sér. Það myndi, ég tel allavega að það myndi nú ekki gera gæfumuninn á komu farþega, hvort þeir myndu borga nokkrum krónum meira í þessi svokölluðu komugjöld sem við myndum þá nýta til uppbygginga og að vernda betur þau viðkvæmu svæði mörg hver, okkar mestu náttúruperlur sem í rauninni eru komin langt yfir þolmörk á oft á tíðum heimsóknum. Þannig að látum þetta duga. Og þá tekur til máls í síðasta sinn hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar. Við erum með nokkuð stöðugan og ágætlega fjármagnaðan framkvæmdasjóð ferðamannastaða sem auðvitað samkeppnissjóður sem virkar vel til hliðar við landsáætlun sem heyrir undir umhverfisráðuneytið. Þar þá svona þessi áætlun hins opinbera og meðan að framkvæmdasjóður ferðamannastaða samkeppnissjóður þar sem að aðilar, þar að segja einkaaðilar og sveitarfélög geta sótt í og fengið úthlutað. Þú þarft að uppfylla ákveðnar kröfur og við leggjum síðan sérstaka áherslu til að mynda núna að þetta sé svona í samhengi við DMP-vinnu sem hefur í sérstöðu hvers svæðis fyrir sig og fjármunirnir farið þangað. Þannig að þetta hefur auðvitað skipt sköpum, þessi uppbygging sem hefur verið í framkvæmdasjóðnum og landsáætlun og mér finnst við núna vera komin með svona þá mynd sem við þurfum og þetta talar vel saman. Fyrst settum við unnið að því að koma landsáætlun af stað, svo var engin peningar í henni, nú komin fjármunir í hana. Þannig að mér finnst við vera komin á algjörlega rétt ról hvað það varðar. Við getum síðan auðvitað farið í frekari breytingar á þessum áfangastöðum sem ég held að séu mikilvægar og snúa helst að stýringu sem það bæði til þess að tryggja öryggi, vernda náttúruna og koma í veg fyrir að við séum ómikið álag á þessum stöðum og tryggja það að upplifun ferðamanna sé jákvæð. Og af því að það spurt um gjaldtöku þá ég þeirrar skoðunar að ein leið til þess að gera það sé að stýra því með gjaldtöku. Og af því að hv. þingmaður spyr sérstaklega komið brottfarargjald að þá það eitthvað sem hefur verið í skoðun. Ég ekki viss að hver ferðamaður myndi setja fyrir sig 1.000 krónurnar þar en það auðvitað líka hægt að stýra því þegar þú ert komin til landsins til að mynda á þessum áfangastöðum og af því að við höfum nú horft á eitt flugfélag fara þá leið sem það fór
og flugrekstur bæði hér og annars staðar er það þungur að ég myndi ætla ef flugfélag gæti hækkað sinn flug með 1.000 krónur þá væri það flugfélag nú þegar búið að gera það. Þannig að mér finnst við líka þurfa að horfa það í stóra samhenginu, ekki bara út frá ferðamönnum heldur líka hvernig kemst hann til landsins og þá skiptir máli að við séum með þetta mikla flugumferð til landsins og megum ekki missa það. Þá lokið umræðu málaflokka sem heyra undir ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Hæstv. forseti. Ég ætla að fara hér yfir stærstu atriðin í fjárlagafrumvarpinu sem eru á ábyrgðarsviði dómsmálaráðuneytisins. Málefnasviðin eru 3. Fyrst er það töluliður 2 dómstóla, töluliður 9 almanna- og réttaröryggi og töluliður 10 réttindi einstaklinga. Fjárlagafrumvarpið ber þess greinileg merki að þessi ríkisstjórn er umhugað öryggi almennings og réttaröryggi í landinu. Tíminn er knappur en ég mun reyna að komast yfir helstu liði og hlakka svo til að taka þátt í umræðum málefnasvið ráðuneytisins. Heildargjöld málefnasviðanna 3 eru áætluð 50,90 milljarðar króna fyrir árið 2020 og aukast tæpa 2,7 milljarðar króna á föstu verðlagi fjárlaga ársins 2019 sem samsvarar 5,7% hækkun. En að frádregnum launa- og verðlagsbreytingum hækka útgjöldin sem svara til 2% hækkunar. Ég vil byrja á málefnasviði dómstólanna en heildargjöld málefnasviðsins eru áætluð 3.384 milljónir króna og hækka 77 milljónir sem svara til 2,3% hækkunar. Án launa- og verðlagsbreytinga lækka útgjöldin sem svarar 1,2% á milli ára og helsta breytingin þar snýr að 39 milljóna króna lækkun framlags til Hæstaréttar vegna fækkunar 2 stöðugildi hæstaréttardómara sem í samræmi við fyrri ákvarðanir Alþingis. Annað sem snýr að dómstólum og vert að nefna er aukin samræming og samkeyrnsla stoðkerfa, rafrænn flutningur gagna til að auka hagkvæmni, skilvirkni og gagnaöryggi, auk þess sem unnið er að rafrænni málsmeðferð. Og þessi verkefni voru fjármögnuð í fjármálaáætlun og allt er þetta í takt við stefnu ríkisstjórnarinnar einföldun stjórnsýslunnar. Þá er það málefnasvið almanna- og réttaröryggis. Þar eru áætlaðar 31.009 milljónir króna og aukast 821 milljón króna milli ára eða 2,7% en að frádregnum launa- og verðlagsbreytingum lækka útgjöldin 1% á milli ára. Raunbreyting framlaga í einstaka málaflokkum málefnasviðsins snýst helst að mæta 487 milljón króna aðhaldskröfu gildandi fjármálaáætlunar en ráðuneytið ákvað að verja 244 milljónum króna innan ramma málefnasviðsins til að milda aðhaldskröfuna fremur en að veita í ný verkefni og við það fer aðhaldsstigið í 243 milljónir króna framlögum til að kaupa á 3 þyrlum fyrir Landhelgisgæsluna verður haldið áfram og til hennar varið 2.100 milljónir króna á næsta ári. En verkefnið tafðist lítillega vegna tímafrekrar innleiðingar á nýrri leiguþyrlum sem áður voru í notkun hjá Gæslunni. En nú er hins vegar gert ráð fyrir útboð vegna kaupa á 3 nýju þyrlum verði á fyrri helmingi næsta árs og afhending þeirra hefjist í árslok 2021 eða ársbyrjun 2022. En í gildandi fjármálaáætlun er þetta full fjármagnað. Með uppbyggingu Landhelgisgæslunnar er unnið að því að auka öryggis- og þjónustu í leit og björgun. En að öðrum þáttum er innleiðing löggæsluáætlunar undir þessum lið skilvirkt landamæraeftirlit og aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. En tímabundið framlög til lögreglunnar í fjárlögum 2019 til aukins eftirlits á miðhálendinu og ferðamannastöðum, auk aðgerða gegn skipulagðri glæpastarfsemi og landamæraeftirlits samtals 570 milljónir er síðan líka gerð varanleg. Eins og öðrum málefnasviðum ráðuneytisins er auk þess unnið að uppbyggingu réttarvörslugáttar með áherslu á skilvirka og örugga þjónustu. Virðulegur forseti, í 3. lagi er það síðan málefnasvið réttinda einstaklinga, trúmál og stjórnsýsla dómsmálaráðuneytisins. Þar er fyrir árið 2020 áætlaðar 16.543 milljónir króna og hækka 1.835 milljónir króna milli ára eða 12,5%. Að frádregnum launa- og verðlagsbreytingum hækka þau síðan 8,9%. Ef horft er til raunbreytinga í þessum málaflokki munar þar mest 856,9 milljóna auki framlag til þjóðkirkjunnar. Til að uppfylla kirkjujarðarsamkomulagið svokallaða þá er það 398 milljóna króna framlag vegna forsetakosninga, 150 milljóna króna framlag til að styrkja rekstrargrundvöll sýslumannsembættanna og 137,5 milljóna króna til Útlendingastofnunar til að fjölga starfsmönnum á verndarsviði og til að mæta breytingum á afgreiðslu vegabréfaáritana.
Á móti lækka síðan framlög í samræmi við markmið sem ríkisstjórnin hefur sett fram aðhaldsstig 290 milljónir króna. Mig langar aðeins að ná að nefna kirkjujarðasamkomulagið við þjóðkirkjuna sem varðar rétt taka fram að það tóku samningar á milli íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar sem felur í sér stóraukið fjárhagslegt sjálfstæði þjóðkirkjunnar og þess vegna kemur þessi peningur hér inn en ekki í fjáraukalögum eins og síðustu ár. En tíminn á þrotum og ég vona að ég fái tækifæri til að svara spurningum. Þetta auðvitað málefni sem snerta samfélagið með margvíslegum hætti en þessi ríkisstjórn hefur þessu kjörtímabili stóraukið þessi framlög og sér í lagi til löggæslumála og næsta árum verður auðvitað unnið áfram að því. Og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka nýskipuðum dómsmálaráðherra hæstvirtum fyrir yfirferð yfir málaflokki sem sannarlega var allt of stutt og alls ekki hægt að bera niður nema rétt á hæstu steinum. Ég vil nota tækifærið líka til að óska henni velfarnaðar í starfi, í þessu nýja starfi sem svo sannarlega hefur nú starf hæstv. Dómsmálaráðherra hefur svo sannarlega ekki verið nein lognmolla í kringum það starf á umliðnum misserum og árum, þannig að þess þá heldur að þurfi þar að koma aðilar sem stjórni af fagmennsku og einni festu. Ég ætlaði svona í upphafi að spyrja að einu atriði varðandi lögregluna og lögreglustarfið sérstaklega. Við vitum að lögreglustarfið er þannig að þar vinna menn oft við einkar krefjandi aðstæður og erfiðar og stundum þurfa lögreglumenn í starfi sínu að leggja mat á og taka ákvarðanir á örskotsstundu sem geta verið afskaplega afdrifaríkar. Ég rifi þetta upp af þessu tilefni af því tilefni að alltaf annað slagið eru fluttar fréttir af lögreglumönnum sem sitja á sakamannabekk vegna starfa sinna. Margir minna sakamáls á hendur hjúkrunarfræðingi fyrir nokkrum misserum síðan þar sem niðurstaðan var sú að viðkomandi hafði unnið við algjörlega ófullnægjandi starfsaðstæður. Og spurningin lýtur að því að starfsaðstæður lögreglu hafa oft verið hér til umræðu í þessum sal vegna fáliðunar lögreglu, vegna þess að lögreglumenn oft einir á bifreið út á landi og langt í aðstoð og ég spyr að því hvort að hæstv. ráðherra hafi einhver áform til að bæta þessar starfsaðstæður sem ég nefndi, lögreglumanna, og ef svo er, hver? Þá tekur til máls hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurðardóttir. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og einnig hamingjuóskir. Ég ætla kannski að byrja auðvitað deili ég þeim. Ég þekki starf lögreglumannsins ágætlega. Ég var lögreglumaður á Suðurlandi í 2 ár og þekki þessar starfsaðstæður. Það nú þannig að þessi ríkisstjórn og síðan svo sem Sjálfstæðisflokkurinn tók við málefnum lögreglunnar að það hefur aldrei nokkurn tímann farið jafn miklir fjármunir í löggæslu í landinu. Og við erum komin núna til dæmis fjárheimildir langt fram yfir það sem löggæslan hafði árið 2007. En það þýðir það ekki þó sé ekki ennþá hægt að gera betur. Við höfum lagt viðbóta fjárheimildir, það má nefna 2014 í búnaðarkaup, akstur, þjálfun, fjölgun lögreglumanna 555 milljónir, 2016 431 milljón, 2017 1 milljarð, 2018 307 milljónir, 2019 tæpan 1,5 milljarð. Þetta auðvitað ótrúlega mikil aukning og að mörgu leyti fór þessi aukning í að styrkja alla innviði lögreglunnar. Á mörg svið vantaði sérstaklega. Það var kynferðisbrotamálin, það var í skipulagða glæpastarfsemi, það var í peningaþvættismálin og svo auðvitað þurfum við líka að efla hina löggæsluna. En allt þetta almenn löggæsla sem við þurfum að sinna í ákveðinni heild.
Og við þurfum líka auðvitað og höfum brugðist við álagi vegna fjölgunar ferðamanna sem ég veit að hafa bitnað sérstaklega á ákveðnum embættum. Og allt þarf þetta að skoða í heild til að tryggja það að lögreglumönnum farnist vel í starfi, þeim líði vel og geti sinnt sínum verkefnum á fullum afköstum. Og háttvirtur 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, beinir fyrirspurn til ráðherra hæstvirts öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir yfirferð sína yfir eflingu löggæslunnar. Ég var að spyrja starfsaðstæður lögreglumanna. Þá er ég að tala að þeir séu sem sagt einir á ferð, menntun þeirra, tækjabúnaður, bifreiðakostur og einnig líka það að það hafa fréttir borist af því líka varðandi þessi mál sem lögreglumenn lenda í að þeir hafi stundum þurft að reiða fram bætur persónulega. Hvar viðgengst það þegar þú ert í starfi annars staðar, eins og til dæmis smiðir eða eitthvað slíkt, að þeir eru persónulega ábyrgir fyrir hugsanlegum einhverju gáleysi í starfi? Þannig ég er líka einnig að spyrja hæstv. Ráðherra húsbóndaábyrgðina, hvort að hún hafi þá einhverja ráðagerð það að breyta starfsaðstöðu lögreglu varðandi þetta atriði, varðandi húsbóndaábyrgð lögregluembætta og ríkisins gagnvart starfi lögreglumanna. Ég ætlaði reyndar að spyrja margt annað, en myndi þá kannski fara að byrja á sýslumönnum, vegna þess að í þingmálaskrá hæstv. Ráðherra sé ég að það er frumvarp til laga breytingar á heimild ráðherra til að skipa sýslumenn tímabundið til 5 ára fyrir einhvern í nágrenninu, þar að segja yfir 2 embætti, og spyr hann af því tilefni að það er ekki langt síðan að sýslumannsembætti voru sameinuð og það var aðskilnaður, eins og hún þekkir mæta vel, hæstv. Ráðherra, og ég spyr hana, er ætlunin, það eru 4 ár síðan við gengum gegnum viðamiklar breytingar á þessum embættum, og nú er ég að tala sýslumannsembættið í Vestmannaeyjum, þar sem dæmi er þetta. Er það virkilega þannig að það eigi að fækka sýslumannsembættum með þessari aðferð að þessu sinni, 4 árum eftir að búa að gjörbreyta umhverfi þeirra og gefast upp á verkefnaflutningi til sýslumanna og leggja á niður með þessum hætti með heimild til ráðherra þegar í lögum er skýr fyrirmæli að sýslumenn skuli vera 9 á landinu? Og þá tekur til máls hæstvirtur dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Varðandi lögreglumennina þá er það auðvitað eitt af þeim fjölmörgu málum sem eru nýkomin á mitt borð og ég mun skoða nánar. Ég mun gera allt í mínu valdi stendur til að auka öryggistilfinningu lögreglumanna sem eru auðvitað það mikilvægast. Ég hef áhyggjur af því að þeir séu einir í bíl og þurfa að takast á við erfið verkefni þar á og ég mun gera allt sem í mínu valdi stendur til að tryggja það og stefna ríkisstjórnarinnar er í þá átt og hefur sýnt sig með fjárframlögum í fjölmörg atriði og því munum við halda áfram. Varðandi sýslumanninn og sýslumenn yfir höfuð, þá eru þetta eins og áréttað er í skýrslu Ríkisendurskoðunar ákveðnir veikleikar á rekstri sýslumannaembætta landsins. Og reksturinn er ekki sjálfbær og það hefur verið safnað skuldum og þjónustan er ekki í samræmi við væntingar hvers til dæmis bæjarfélags eða embætta. Í þessu fjárlagafrumvarpi sem við ræðum hér í dag er 150 milljóna króna fjárveiting til embættanna þar sem við erum þá að reyna að skoða hvort við getum ekki gert reksturinn sjálfbæran og þannig stoppa þessa skuldasöfnun sem hefur verið í gangi og að greiða niður skuldir og auka líka stafræna innviði embættanna sem ég tel gríðarlega mikilvægt, sér í lagi árið 2020. En markmiðið er alltaf hvaða embætti sem við tölum hér, þá er það alltaf bætt þjónusta við borgarana og betri nýting fjármuna. Og það er einfalt. Og varðandi Vestmannaeyjar, þá er ekki verið að færa neina fjármuni frá Vestmannaeyjum. Það er verið að skoða þetta með heildstæðum hætti og ég mun gera það og leggjast yfir það núna með heildstæðum hætti hvernig við getum aukið, það mun ekki vera til frambúðar, heldur við getum eflt embættið og þetta er eitt af þeim verkefnum sem snúa að því hvernig við getum gert embættið sjálfbær en aðalega stuðlað að því að það séu full verkefni í fjölmörgum bæjarfélögum út allt land og störf mögulega án staðsetningar. Þá tekur til máls háttvirtur 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson.
Virðulegi forseti, ég tek undir hamingju og árnaðaróskir til handa hæstv. Nýjum ráðherra. Og ég ætla eins og hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason aðeins að tala lögregluna. Það hefur staðið gríðarlegur styrr lögregluna að undanförnu eins og hefur nú ekki farið fram hjá nokkrum manni og mig langar svona að heyra aðeins ofan í hæstv. Ráðherra svona þær áherslur sem að hafa ríkt í málefnum lögreglunar og kannski starfi lögreglunar og hafa lýst sér í því að lögreglan hvergi sjáanleg langtímum saman á mjög stórum svæðum en hefur svo bara skyndilega og allt í einu alveg yfirþyrmandi nærveru á öðrum stundum og jafnvel með vopnaburði sem að ekki svona augljós þörf á. Það eru stór svæði hér á landi þar sem að þarf að sækja löggæslu langan veg og það náttúrulega óþolandi öryggisleysi fyrir þá íbúa sem að við slíkt búa og þarf ekki að fara mörgum borðum heldur fjölgun ferðamanna í þessu sambandi. Ég vil bara aðeins minna á það að árið 2009, fyrir 10 árum síðan, samkvæmt svari þáverandi dómsmálaráðherra Ólafar Nordal, þá voru lögreglumenn 686 en samkvæmt svari fyrirrennara hæstv. Dómsmálaráðherra þá voru lögreglumenn nú eru þeir 2019 þá eru þeir 664 þannig að þetta þróunin og mig langar að biðja hæstv. Ráðherra að hugleiða aðeins með mér hvort að þessi þróun sé góð og æskileg. Og þá tekur til máls hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, ég kannski vil bregðast við þessu hjá hv. þingmanni með því að auðvitað öryggi almennings og verður alltaf í algjörum forgangi. Sama hvað líður stjórnsýsluúttektum eða mannauðsmálum hjá embættunum. Ég trúi því einfaldlega að það eru allir sem koma hér að borðinu að vilja gerðir til að hafa öryggi borgaranna númer 1, 2 og 3. Og það auðvitað það sem skiptir mestu máli þegar við hugsum löggæsluna og annað er í vinnslu og við munum vonandi ná einhverju farsæli lausn á því. Varðandi fjölda lögreglumanna, sem hv. þingmaður nefnir, að þá auðvitað þannig að það þarf auðvitað að tryggja að endurnýjun geti meðal annars átt sér stað í lögreglunni og nýliðun sérstaklega og það og búið að fara í sérstakt átak að fjölga lögreglumönnum í tengslum við meðferð kynferðisbrota, rannsókn efnahagsbrota, rannsókn netglæpa, rannsókn á skipulagðri glæpastarfsemi og það kannski ekki sú starfsemi sem fer fram á götum úti en þarna eru líka embætti sem embættin hafa meðal annars fjölgað rannsakendum sem eru ekki endilega lærðir lögreglumenn og þetta auðvitað þróun sem óhjákvæmileg en hún leiðir það sem verkum öll löggæslan að eflast og við erum að fylla í öll þau atriði sem kannski við vorum ekki með nægilega vel stödd hér fyrir nokkrum árum síðan og forgangsröðin hefur auðvitað alltaf verið að efla þá þætti sem lakast standa og svo munum við efla allt saman. Og það auðvitað verkefni sem ég fæ í hendur og mun leggja mig alla fram við það sinna. Og þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, já, ég alls ekki að gera lítið úr því starfi sem að margir lögreglumenn vinna við skrifborð og gera mér grein fyrir því að það mjög nauðsynlegt en það engu að síður mjög brýnt að fjölga lögreglumönnum á vettvangi jafnvel þó að það sé ekki nein svona sérstök vá fyrir dyrum heldur að það sé bara lögreglan sé sýnileg og ég tala nú ekki ýmis byggðarlög þar sem að þarf að sækja löggæslu langan veg. Seinni spurning mín lýtur að Útlendingastofnun og fjármögnun hennar sem að hún hefur átt mjög náð mjög illa að anna því sem henni ætlað að gera með þeim afleiðingum að fólk hefur þurft að bíða mjög lengi eftir úrskurði og það hefur
búið á meðan við óviðunandi aðstæður og nú stendur til allrar hamingju og vonandi að bæta úr þessu með auknum fjárframlögum. En mig langar samt að heyra hæstv. Ráðherra tala aðeins svona sína sýn á hlutverk og starfsemi þessarar stofnunar og hvort þar megi kannski sitthvað betur fara við afgreiðslu umsókna og það hvernig ákvörðunum og úrskurðum framfylgt. Og þá tekur til máls hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég tek undir með hv. þingmanni. Það eru auðvitað allir lögreglumenn hvar sem þeir sitja eru mjög mikilvægir fyrir starfsemina. En ég get verið mjög stolt og fyrrverandi dómsmálaráðherrar geta verið mjög stoltir af því að hafa aukið og verulega sett verulega fjármuni í það að efla meðal annars kynferðisbrotamálin og þann þátt lögreglunnar því munar hvernig þeim málum hefur háttað síðustu ár og auðvitað líka stórri glæpastarfsemi og skipulagðri af því að við ætlum ekki að láta okkar þar eftir liggja. Varðandi Útlendingastofnun þá auðvitað hér verið að setja fjármuni í þessum fjárlögum í að styrkja verndarsviðið sem svið sem afgreiðir allar umsagnir og það verið að auka þennan sveigjanleika milli stofnunarinnar til þess að geta fjölgað og fækkað lögfræðingum eftir fjölda umsókna hverju sinni. Og ég trúi því að með því getum við náð betri árangri til þess að bæði að stytta tímann til að afgreiða umsóknir fyrir þá aðila sem sækja svo þau fái hraðari svör án þess að það bitna á gæðum þess hvernig á málum tekið innan embættisins. Og þetta nýmæli á þessu ári og við erum að halda þessu áfram og við erum auðvitað að reyna að halda kostnaði í skefjum þrátt fyrir fjölda umsókna og stytta málsmeðferðartímann í leiðinni. Og þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja líkt og aðrir að óska hæstv. Ráðherra árnaðar í nýju embætti og við þekkjum það nú á reynslunni hafandi setið saman í allsherjar- og menntamálanefnd sem nýliðar hér fyrir nokkrum árum að þetta eru mikilvægir málaflokkar og þó að okkur hafi nú oftar en ekki greint á málin og sjaldnar held ég verið sammála en ekki, þá náðum við nú að vinna ágætlega saman í nefndinni og ég reikna með að það haldi áfram þó hlutverk hafi breyst. Mig langar að nefna hér nokkur atriði úr málasviðum ráðherrans. Hið fyrsta mansal. Allt of lengi bjuggum við þær aðstæður að það var ekki í gildi aðgerðaáætlun gegn mansali. Nú í vor leit dagsins ljós loksins áhersluskjal stjórnvalda þær aðgerðir og þetta tengist síðan lífskjarasamningum við aðila vinnumarkaðarins sem leggja mikla áherslu á baráttuna gegn mansali og félagslegu undirboði. Og það eitt atriði sem kemur fram í þeirri áætlun sem mér finnst mikilvægt að minna á sem sérstök samhæfingarmiðstöð fyrir mansalsmál til þess að samræma verklag og vinnubrögð þegar grunur leikur á mansali og þetta eitthvað sem hefur svo sárlega vantað í íslenska stjórnsýslu. Í áætluninni talað að unnið væri að kostnaðarmati fyrir þennan lið en í fjárlagafrumvarpinu ekki minnst á þann kostnað. Þannig að mig langar að athuga hjá ráðherranum hvort að kostnaðarmat sé til staðar og hvort samhæfingarmiðstöðin sé fjármögnuð svo við náum að koma þessu mikilvæga batteríi á koppinn á komandi ári líkt og stefnt var að í vor. Þá tekur til máls hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, takk fyrir þetta, hv. þingmaður. Varðandi
mansalsmálin þá auðvitað það fé sem hefur farið til lögreglunnar í tengslum við skipulagða brotastarfsemi að hluta til undir þessum lið. Þar hefur verið að efla lögregluna og mansal auðvitað í eðli sínu í þessum fræðum hluti af skipulagðri brotastarfsemi. Og þar árið 2019 var sérstaklega gert ráð fyrir 80 milljónir króna í þennan þátt lögreglunnar sem heldur áfram. Varðandi skýrsluna og þá samhæfingarmiðstöð sem vitnaði til þá er það samstarfsverkefni með félagsmálaráðuneytinu. Vinnumarkaðsmálin heyra auðvitað þar undir og það er unnið að þessu kostnaðarmati og hugmyndinni að vinna þetta nánar með því ráðuneyti og ég auðvitað einhendi mér í það eins og önnur ný verkefni á mínu sviði. Og hæstvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, tekur nú til máls öðru sinni. Virðulegur forseti, fleiri atriði sem ég langar að nefna. Eitt svona almenns eðlis, það er aðhaldskrafan, sérstaklega á sviði lögreglunnar. Það er gerð 325 milljóna aðhaldskrafa sem að mér sýnist að ráðuneytið hafi mildað 163 milljónir við afgreiðslu frumvarpsins, en eftir stendur dálítið há upphæð, nærri 200 milljónir í aðhaldskröfu á nokkuð viðkvæmu og mikilvægu sviði. Og mig langar einfaldlega að heyra hjá ráðherranum hvort að hún hafi einhverjar hugmyndir það hvar sú aðhaldskrafa geti lent. Hér hef ég kannski sérstaklega áhyggjur af þessum málasviðum sem eru nýrri í verkefnum lögreglunnar og hefur gengið oft treglega að koma í fast ferli eins og til dæmis rannsóknir á kynbundnu ofbeldi. Og svo ég haldi mig enn við lögregluna þá langar mig að spyrja vegna þess að nú höfum við átt því láni að fagna að Ísland hefur verið vinsæll áfangastaður fyrir erlend tíunmenni síðustu mánuði og það kemur fram í fréttum að kostnaður lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu, þess embættis eins við móttökuna á Mike Pence hafi hlaupið á rúmum 14 milljónum og á 70 milljón hafi kostað að taka á móti Angelu Merkel og norrænum kollegum hennar. Hvernig er þeim kostnaði mætt? Vegna þess að það þekkir hver maður sem hefur skipulagt minnsta sveitaball eða hvaða samkomu sem að þarf á einhverri löggæslu að halda að það þarf að greiða þann kostnað. En hvernig er því háttað þegar að opinberir gestir í boði stjórnvalda koma og kosta embættin talsverðar fjárhæðir? Og hæstvirtur dómsmálaráðherra svarar nú fyrir spyrjanda öðru sinni. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þessar spurningar. Varðandi aðhaldskröfuna þá einmitt eins og þú nefndir þá notuðum við svigrúmið í málaflokknum til að draga úr aðhaldinu og fórum með það niður í 1%. Varðandi löggæsluna þá er auðvitað sama aðhaldskrafa á mörgum öðrum viðkvæmum málefnum á sviði í fjárlögunum. Það er hægt að nefna Landspítalann og svo framvegis og af 17 milljörðum er kannski þetta ekki mjög stórt í stóra samhenginu, þannig að við höfum auðvitað vanda okkur þar. Hann nefnir sérstaklega kynferðisbrotin en það var auðvitað bundið auk þess að það kom tæpar 300 milljónir króna í fjármögnun aðgerðaáætlunar sjálfar og þá var bundið síðan 80 milljónir til 3 ára í því. Varðandi komu erlendra aðila hér til lands þá eru opinberar heimsóknir almennt hluti af fjárlögum til löggæslu og það hefur ekki annað komið til tals og ég geri ráð fyrir því að þetta sé eitthvað sem lögregluembættin bera og við höfum ekki hingað til verðlagt sérstaklega verkefni lögreglunnar, það er ekki sérstök gjaldskrá en ég býst við að þetta sé eins og aðrar opinberar heimsóknir hluti af fjárlögum til lögreglumála. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég óska nýskipum dómsmálaráðherra velfarnaðar í störfum sínum og það er ánægjulegt að koma hérna upp til þess að ræða við hana
útgjöld í málaflokk sem vissulega, eins og hefur verið rætt, viðamikill og viðkvæmur. Ég myndi vilja byrja á því að ræða útlendingamálin og þá sér í lagi málshraða hjá Útlendingastofnun. Ég sé það að það stendur til að auka stöðugildi þegar kemur að verndarsviðinu, þar að segja að sé hægt að flýta mögulega umsóknum alþjóðlega vernd, mér sýnist það allavega af lestri frumvarpsins og það ánægjulegt út af fyrir sig. En mig langar að spyrja út í umsóknir dvalarleyfi. Nú umsóknir ríkisborgararétt sem hafa þurft að búa við það núna, eða þar að segja þessir umsækjendur sem sækja dvalarleyfi hjá okkur og sem sækja ríkisborgararétt hafa þurft að búa við það að málsmeðferðartíminn hjá þeim hefur verið tvöfaldaður síðan í fyrra. Þar að segja í júní 2018 þá breyttist það að það tæki 90 daga að fá afgreiðslu á umsókn dvalarleyfi yfir í 180 daga og umsókn ríkisborgararétt í stað þess að taka 6 mánuði tekur núna 12. Þetta ekki tími sem að mér finnst eðlilegt að við bjóðum fólki upp á sem að kemur og vil setjast þarna að. Og ég velti fyrir mér, herra forseti, hvort að hæstv. Dómsmálaráðherra ætli sér að gera eitthvað í því. Ég hef einnig áhuga á því að spyrja hæstv. Dómsmálaráðherra út í persónuvernd. Ég sé að það svo gott sem engin hækkun til þeirrar mikilvægu stofnunar í fjárlögum þessa árs. Það talaði 8 milljónir, ég sé reynda bara eina út úr því en reiknikúnstir hafa svo sem aldrei verið mín sterkasta hlið. En ég sé allavega að það ekki mikið hækkun þar. Og ég veit til þess að persónuvernd hefur þurft að svara gríðarlega mörgum fyrirspurnum og hefur þurft að bæta á sig gríðarlega miklu álagi út af persónuverndarreglugerðinni sem við erum búin að innleiða. Og vegna kvartana einstaklinga og vegna stöðuna sem komin upp þá hefur hann ekki svigrúm, hvorki hvað varðar starfsfólk eða fjármuni, til þess að sinna frumkvæðisathugun. Þetta ekki eitthvað sem fer að laga? Og hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir svara nú fyrirspyrjanda. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Varðandi Útlendingastofnun kannski fyrst, að þá rétt að það verið að færa fjármuni milli stofnunarinnar á þess að það sé verið að auk þess að verið að auka það, en reyna að nota sveigjanleikann í að bregðast við auknum fjölda umsækjenda um alþjóðlega vernd. Varðandi dvalar- og ríkisborgara þá býst ég nú við að það hafi sambærileg áhrif á málshraða þar og vona það, en þekki ekki nákvæmlega hvernig staðan hér nákvæmlega í þessum málum núna. En ég bind vonir við það að almennt getum við hraðað umsóknum og stytt málsmeðferðartímann til hagsbóta fyrir alla. Varðandi persónuvernd síðan, þá það nú þannig að fjárheimildir persónuverndar hafa aukist úr 110 milljónum króna frá þar sem voru 2017 í 305 milljónum króna árið 2020. Og þetta auðvitað þreföld hækkun og auðvitað almennt til að sinna þeim verkefnum eins og hv. þingmaður nefnir sem leiða af þessu nýju persónuverndarregluverki. Og nú auðvitað að komast reynsla á lögin og þessi umfang stofnunar hefur auðvitað þrefaldast eins og fjármögnunin og stækkunin í samhengi við það. Og þegar komin verður kannski meiri reynsla á þessi lög að þá þurfum við að endurskoða það hvort það þurfi auka fjármuni, til dæmis í frumkvæðismál og fleira hjá persónuvernd. Og fjármálaáætlun nú endurskoðuð á hverju ári, þannig að það mögulegt að gera það þá. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir tekur til máls öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir þetta svar, þótt að ég myndi kannski vilja heyra aðeins meiri skuldbindingu gagnvart því að það gangi ekki að láta fólk bíða í hálft ár eftir að fá umsókn dvalarleyfi afgreidda. Sama hvort að það hliðrist eitthvað til þegar kemur nýtt starfsfólk inn í verndardeildir. Mér finnst það bara ekkert augljóst að það muni gerast. Við höfum fengið að heyra það þegar við erum að vinna ríkisborgara umsóknir hér í þinginu að það sé ekki hægt að vinna þær almennilega fyrir okkur af hálfu Útlendingastofnunar vegna þess að það fari svo mikið í að vinna þessar hefðbundnu stjórnsýslu umsóknir, en svo fólk að heyra það sama hinum megin. Þannig að ég veit ekki hvort það dugi að bæta við starfsmönnum í einni deild þegar kemur að þessum mikilvægu málaflokkum, vegna þess að mér finnst ólíðandi að fólk þurfi að bíða heilt ár eftir að fá umsóknina sína ríkisborgararétt afgreidda eða hálft ár til þess að fá umsókn dvalarleyfi afgreitt.
En nóg það. Ég vildi spyrja líka sýslumenn. Ég sé það stendur til að bæta rafræna stjórnsýslu og fara í einhverja vinnu þar. En ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort það standi til að efla réttarvernd borgaranna hjá sýslumönnum. Ég hef áhyggjur af því að sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu setur lögbann á fjölmiðil 2 vikum fyrir kosningar og það bara búið að staðfesta það fyrir dómstól og öðrum dómstól að þetta gæti hafa haft áhrif á lýðræðislegar kosningar á Íslandi. Það er bara mjög alvarlegt. Hvað stendur til að bæta bara réttarþekkingu hjá sýslumannsembættunum sem að líka sitja undir því að það er að koma fram endurteknar frásagnir af því að börn séu látin umgangast ofbeldisfull foreldri, jafnvel þegar dómur slíkt liggur fyrir. Og þetta er sýslumannsembættið að fyrirskipa. Jafnvel þegar að mat sérfræðinga barnahús ofbeldi af hálfu foreldris liggur fyrir, að þá er sýslumannsembættið að skýla sér á bak við eitthvað sem það kallar foreldrafirringu til þess að neyða börn til þess að umgangast ofbeldisfull foreldri. Ég spyr hæstv. Dómsmálaráðherra hvað á að gera til þess að bæta réttarvitund og þekkingu innan sýslumannsembættanna. Og hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir svarar nú fyrirspurn síðar á sinni. Já, virðulegi forseti. Varðandi Útlendingastofnun þá bind ég auðvitað líka vonir við það að við getum einfaldað málsmeðferðina og aukið ákveðin kerfi rafrænt til þess að auka og hraða allri þessari málsmeðferð sama hvaða flokki það snýr innan stofnunar. Að auka rafrænan flutning á gögnum, öryggi, gagnsæi og það er verkefni sem er réttarvörslugátt og þar kemur líka inn stjórnsýsla Útlendingastofnunar. Og ég bind mikla vonir við það að það geti stytt alla þessa málsmeðferðartíma hjá stofnuninni. Varðandi sýslumenn þá er það þannig að það er auðvitað verið að skoða þetta í stærra samhengi hvernig við getum bætt þjónustu við borgarana, þeirra réttarvernd og farið betur með fjármuni en ekki síst líka auðvitað með meiri rafræni stjórnsýslu til hagsbóta fyrir alla og þetta er auðvitað eitt af þeim verkefnum sem er á mínu borði og ég mun skoða mjög vel. Það geti líka verið þannig að það séu kannski of mörg mál á borði eins sýslumanns og mörg verkefni sem við þyrftum að dreifa sinna betur með ákveðnum hætti eins og hv. þingmaður nefnir og þetta er auðvitað eitthvað sem ég mun skoða nánar á næstu dögum. Og þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil nú byrja á því að óska hæstv. ráðherra Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur til hamingju og óska henni velfarnaðar í starfi. En hér erum við að ræða fjárlagafrumvarp ársins 2020 og þau málefnasvið sem dómsmálaráðherra fer með. Og ég mun halda áfram að nokkru leyti þar sem frá var horfið í samtölum hér á undan. En ég fagna markmiðum fjárlaga styrkingu stafrænna innviða sérstaklega og þar með bætta þjónustu við borgarana og trúi því að betri nýting ríkisfjármuna fáist með aukinni stafrænni málsmeðferð og gagnvirkri upplýsingagjöf. Í desember 2018 skilaði Ríkisendurskoðun skýrslu málsmeðferð og verklagsreglur Útlendingastofnunar sem unnin var að beiðni Alþingis. Ein af meginniðurstöðum þeirrar skýrslu er að bæta megi áætlanagerð og skilvirkni í meðferð umsókna hjá Útlendingastofnun, auk þess að stytta málsmeðferðartíma með því að innleiða betri upplýsingakerfi og taka upp rafrænt umsóknarferli. Öllum umsóknum til Útlendingastofnunar er nú skilað á pappír. Og fyrir hvers konar leyfi, hvort sem það eru vegabréfs, áriðunar, dvalarleyfi eða alþjóðlega vernd. En á sama tíma hefur náttúrulega handhöfum dvalarleyfa fjölgað 134% og fjöldi annarra umsókna aukist mjög mikið. Þessum breytingum hefur hingað til oftast verið mætt með átaksverkefnum og tímabundnum fjárveitingum, en ekki farið í þá nauðsynlegu styrkingu sem að nú er verið að horfa fram á til lengri tíma. Ég vil þess vegna að biðja ráðherrann að ræða og kannski fara aðeins yfir hverju hún sér helstu
kosti við innleiðingu rafrænnar stjórnsýslu í málefnum borgaranna almennt, bæði fyrir notendur þjónustunnar og stjórnvöld, ekki síst út frá málefnum útlendinga. Hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir tekur nú til máls. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir og þetta allt rétt hjá hv. þingmanni. Þetta afar mikilvæg vinna sem í gangi og er löngu tímabær, ef svo má segja, og við erum auðvitað að leggja fjármuni í að vinna þetta í öllum kimum stjórnsýslunnar og það heyrir auðvitað ekki síst undir mitt ráðuneyti þar sem við getum gert svo miklu betur ef rafræn stjórnsýsla mun aukast. Og það rétt hjá hv. þingmanni, það ekki bara fyrir okkur til að fara betur með fé, geta fengið tækifæri til að nýta fé með öðrum hætti, aukið fjármuni vegna aukinnar rafrænnar stjórnsýslu, heldur einnig auðvitað fyrst og fremst fyrir borgarana, fyrir betri og skilvirkari þjónustu, fá fyrr svör frá stjórnsýslunni, það sé greiðari aðgangur að henni til upplýsinga, til gagna, til að óska eftir hverju sem það Og ég held að þarna leynist gríðarlega mörg tækifæri og hlakka mikið til að sjá hvað kemur út úr þessari vinnu. Það var auðvitað hv. Þingmaður og fyrrverandi ráðherra Sigríður Á. Andersen sem lagði hér fram mál rafrænar þinglýsingar og það núna að koma og fjármagnað mörgu leyti í fjárlögunum og ég hlakka til að sjá hvernig það góða mál vindur fram af því að ég held að það séu allir sammála það sem hafa komið að þessum málum hvorum megin við borðið að þau séu orðin ansi úrelt. Og hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir, tekur nú til máls síðar að sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svörin og ánægjulegt að sjá að þegar brugðist við ábendingu Ríkisendurskoðunar og umfjöllun Alþingis. Mig langar að beina því til ráðherra hvort hún geti eitthvað upplýst okkur það hvenær við gætum vænst þess að útlendingar geti skilað rafrænum umsóknum. En eins og fram komið rafræna stjórnsýslan hún getur leitt til fleiri starfa án staðsetningar og hún getur líka aukið jafnrétti óháð búsetu. Hún bætir þjónustu við atvinnulífið og svo mætti lengi telja. En rafræn upplýsingakerfi eru samt ekki svarið við öllu. Þau ekki lausnin við öllu sem við þurfum að bæta. Í mars síðastliðinn skilaði Ríkisendurskoðun skýrslu sýslumenn, samanburð á milli embætta. Og við umfjöllun stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar skýrsluna upplýsti dómsmálaráðuneytið að unnið væri að framtíðar sýn fyrir sýslumannsembættin og í henni fælist meðal annars efling rafrænnar stjórnsýslu og miðlægar vinnslu mála. En þar kom líka fram að þó upplýsingatæknin sé vissulega lykill að umbótum mörg verkefna sýslumanna þannig að þau krefjast ávallt nálægðar við borgarana og einstaklingarnir þurfa að geta haft þessi mannlegu samskipti. Og í þessari umfjöllun embætti sýslumannanna kom líka fram að það þarf og vantar nákvæmar og greinargóðar upplýsingar umfang verkefna stjórnvalda sem sýslumönnum ætlað að sinna svo hægt sé að útfæra þau með skilvirkum og árangursríkum hætti og eins til að samræma betur þjónustuna sem embættin veita á landsvísu. Ég vil hvetja ráðherrann til að hraða þeirri vinnu og sé þess merki í fjárlögunum að það verið að vinna þetta verkefni áfram. En ég vil spyrja hvernig miði vinnu við mótun framtíðarsýnar fyrir embættið. Hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir tekur nú til máls síðar að sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Ég þekki ekki alveg hversu mikil miðar vinnunni rafræna stjórnsýslu í útlendingamálum. Ég veit þó að hún í gangi og bind auðvitað vonir við að það gangi hratt og örugglega fyrir sig, enda mikil tækifæri í því. Og það rétt sem hv. þingmaður segir, það auðvitað tækifæri í störfum, óháð búsetu og annað, en sýslumenn auðvitað í eðli sínu handhafar framkvæmdarvalds í
héruðum eða á svæðum til að fólk geti fengið góða þjónustu með hagkvæmum og skilvirkum hætti. Og þetta þurfum við auðvitað líka að hugsa allt í samhengi hvert markmiðið sé. Það er bæði bætt þjónusta við borgarana en ekki síst líka betri nýting fjármuna með þessum tækifærum sem við höfum með stafrænni málsmeðferð og gagnvirkri upplýsingagjöf og annað slíkt. Og framtíðarsýn sýslumannsembættin er í vinnslu. Ég hef nú þegar óskað eftir fundi slíkt í ráðuneytinu og mun einhenda mér í að vinna það. Það auðvitað þarf að gerast líka í góðri samvinnu með öllum embættum og öllum hlutaðeigandi. En ég held að þarna séu tækifæri mikil, bæði til að styrkja embættin, styrkja svæðin en ekki síst styrkja þjónustu við borgarana og hvernig við getum gert það enn frekar á næstu misserum. Og þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson og beinir fyrirspurn til dómsmálaráðherra. Herra forseti, hæstvirtur dómsmálaráðherra. 7. september síðastliðinn var fyrir margra hluta sakir merkilegur. Þá tók hæstvirtur dómsmálaráðherra við embætti sínu og óskaði henni til hamingju með það. Þann sama dag var skilað skýrslu stöðu þjóðkirkjunnar og samanburði við önnur trúfélög. Og þann sama dag var einnig undirritað nýtt kirkjujarðasamkomulag. Það kemur fram í fjárlagafrumvarpinu að það varið talsvert auknum fjármunum til þess að uppfylla það samkomulag. Það samkomulag auðvitað margt að segja. Í fyrsta lagi sú þróun sem verið hefur varðandi aðild að þjóðkirkjunni. Samkvæmt tölum Hagstofunnar þá hefur þeim sem eiga aðild að þjóðkirkjunni fækkað hlutfallslega frá 1998 til 2008. Þá hefur verið hlutfallsleg fækkun, en síðan frá árinu 2009 hefur verið raunfækkun. Það hefur beinlínis fækkað þeim sem eiga aðild að þjóðkirkjunni og nú svo komið að frá því 1998 þegar 90% voru í þjóðkirkjunni eru það rúm 65%. Ég hlýt að spyrja hæstv. dómsmálaráðherra álit hennar á þessu samkomulagi og hvort að hún telji það ásættanlegt að það sé verið að auka framlög til þjóðkirkjunnar á sama tíma og greinilegt að það mikil fækkun og ekkert sem bendir til að það sé að snúast við. Og síðan eiginlega þannig búið hnútana að þó að allir hyrfu úr þjóðkirkjunni þá yrði samt sem áður skuldbinding fyrir ríkið að greiða 90 prestum og biskupi laun. Og til svara hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Kannski rétt að byrja og árétta að þeir fjármunir sem fara núna inn í fjárlögin aukalega vegna þessa samkomulags hafa áður verið í fjáraukalögum. Og það auðvitað betri bragur að það sé komin á þetta ákveðin sýn, ákveðin samningur sem við getum nú fylgt. Þannig að það auðvitað ekki verið að auka þetta milli ára nema þú talir bara fjárlögin. En nýi samningurinn, hann felur auðvitað í sér mikið fjárhagslegt sjálfstæði þjóðkirkjunnar. Og það held ég að sé jákvætt af því að ríki og kirkja eru sammála að einfalda laga umhverfið og fyrirkomulega á þessum málum og þeim greiðslum sem þjóðkirkjan fær úr ríkissjóði og það var auðvitað undirrituð viljayfirlýsing þess efnis. Og það gert sú meginbreyting í þessu að kirkjan tekur sjálf við öllum starfsmönnum sínum og starfsmannamálum og þannig gert ráð fyrir að lagaákvæði laun sóknarpresta og aukaverk þeirra verði felld úr gildi núna
og að kirkjan muni hér á eftir sjálf setja til dæmis gjaldskrá fyrir aukaverk presta í stað ríkisins og allt held ég að þetta séu breytingar til bóta og erum að stíga hér stórt skref í þá átt að þjóðkirkjan verði fyrst og fremst trúfélag sem beri ábyrgð á sér sjálft og eigin rekstri og fjárhag, en kirkjan eins og hv. þingmaður nefnir nýtur stuðnings íslenska ríkisins líkt og kveðið er á í stjórnarskrá en fjarlægist við þennan samning mjög að vera ríkisstofnun með þessum samningi en áfram munu lög um stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar gera ráð fyrir þessum tengslum. Og hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis tekur nú til máls öðru sinni Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og ég tek undir það með henni að í sjálfu sér held ég að þetta sé ágætt skref sem verið er að stíga með það að færa, ábyrgðina á ráðstöfun þessara fjármála og fjármuna til kirkjunnar sjálfar. Ég held að það sé ágætt og ég kýs nú að líta þannig á að það hljóti að vera skref í þá átt að aðskilja að fullu að lögum og fjárhagslega ríki og kirkju og þess vegna vil ég spyrja hæstv. Dómsmálaráðherra hvort hann enn sömu skoðunar og hefur komið fram í máli hæstv. Ráðherra, reyndar áður en hann varð ráðherra, stöðu kirkjunnar gagnvart ríkinu og hvort að það sé ekki orðið tímabært og hvort að einmitt þessi langi samningur sem nú hefur verið gerður veiti ekki yfirleitt nóg svigrúm til þess að hefja nú þegar vinnu við það að ná fram þessum fulla aðskilnaði þar sem að trú- og lífsskoðunarfélög beri þá sjálf ábyrgð á eigin rekstri og ríkið komi þar ekki með neinu móti að. Ég held að það sé mjög mikilvægt að hefja þá vinnu og eins og ég sagði, ég held að þetta hafi í sjálfu sér verið ágætt skref í sjálfu sér sem var stigið með kirkjujarðasamkomulaginu en ég held að það sé mikilvægt að halda þessu áfram vegna þess að það er auðvitað þannig að í núgildandi kerfi hvað sem líður þeim kirkjujörðum sem voru undir og voru kannski á þeim tíma einmitt í eigu allrar þjóðarinnar af því að þá var þjóðkirkjan sannarlega þjóðkirkja þannig að við vorum í sjálfu sér að færa þetta úr einum vasa í annan en sú staða er ekki lengur uppi og þessu þarf að breyta. Og til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaugu Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég sé auðvitað fyrir mér að kirkjan verði sjálfstæð og með þessum samningi er auðvitað verið að gera hana enn sjálfstæðari en hún er og það er auðvitað það sem lýtur að fjármögnunin auðvitað fyrst og fremst en auðvitað og ég held að þetta samkomulag geti verið ágætur grunnur til að halda áfram sem hefur verið mjög erfitt vegna þess að það hefur verið óleyst hvernig þessum málum eigi að vera háttað. Þegar á þetta er litið þarf auðvitað líka síðan að líta á það hverju kirkjan sinnir. Það er auðvitað ýmislegt á sviði félags- og velferðarmála sem kirkjan sinnir dag frá degi og því þarf auðvitað að velta fyrir sér hver fjárframlögin okkar eru raunverulega til þeirra og til trúmála af því að hún hefur líka gegnt mikilvægu og gegnir mikilvægu hlutverki sem þarf auðvitað að ræða við landsmenn alla hvernig eigi að hlutast til síðan í framhaldinu. En það er alveg ljóst að þessi samningur felur í sér stóraukið fjárhagslegt sjálfstæði þjóðkirkjunnar sem er góður grunnur af því hvernig við getum litið á þjóðkirkjuna fyrst og fremst sem trúfélag en ekki ríkisstofnun. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að óska nýjum dómsmálaráðherra hjartanlega til hamingju með nýja starfsvettvanginn og við væntum
alls hins besta og höfum enga ástæðu til að ætla annað en að hún sýni sömu djörfung og dug á þeim starfsvettvangi eins og hún hefur gert hingað til. Það er eitt sem að mér hefur verið mjög hugleikið, eitt af mörgu, því að nú eru málaflokkar dómsmálaráðherrans risastórir og eins og flestra annarra hér náttúrulega, en hvað lítur að öryggi okkar borgaranna og hvað lítur að svo mörgu öðru, en sérstaklega langar mig að taka til fíknivandann sem við erum að horfast í augu við núna, horfa upp á, það er gjörsamlega kókaínfaraldur í landinu, hreint út sagt. Það eru lögreglumenn hafa komið og í rauninni fylgjast með og átta sig betur á því heldur en við almennt hver þróunin er út í samfélaginu, hvað lítur að framboði og eftirspurn á fíkniefnum. Þannig að þegar maður horfist í augu við það og við sjáum öll og verðum að viðurkenna að það er í rauninni hreinlega faraldur á einhverjum sviðum, þá langar mig nú eiginlega að vísa því til hæstv. Dómsmálaráðherra hvort að þurfi ekki að bregðast við slíku með nákvæmlega mjög öflugum aðgerðum, einhverju miklu öflugra heldur en eins og dómsmálaráðherra benti réttilega á að það er búið að vera að gefa í, en í raun og veru eru ekki til einhverju úrræði til að gefa ennþá meira í, vegna þess að við erum að missa unga fólki okkar bara fyrir framan augun á okkur, alveg ótrúlega dapran hátt, og það er í okkar höndum. Og núna hæstv. Dómsmálaráðherra í samstarfi við ríkisstjórnina eðli málsins samkvæmt að gera eitthvað virkilega róttækt í málunum, eins og róttækt eins og í rauninni váin er sem við erum að horfast í augu við núna. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Þetta er hárrétt, þetta er stórt vandamál í íslensku samfélagi og það lýtur að mjög mörgum ráðuneytum að bregðast við, og ég þekki það að það eru mörg ráðuneyti sem vinna nú saman að því og í sitthvoru lagi líka að bregðast við þessu. Það lýtur ekki bara að löggæslunni, við getum auðvitað nefnt það að almenn löggæsla og löggæsla í skipulagða glæpastarfsemi að taka á þessum stóru brotum hefur aukist og mun áfram aukast, en ekki síst lýtur þetta líka að velferðarmálum, að menntamálum þar sem kemur forvarnir inn, að heilbrigðiskerfinu og annað slíkt, af því að það er á þeim vettvangi sem ég held að við getum enn frekar gripið fyrr inn í og horfst í augu við það að mörgu leyti er þetta heilbrigðismál, en á sama skapi þarf auðvitað löggæslan að sinna sínu. Og ég er fullviss að þessi ríkisstjórn setji þessi mál í mikinn forgang á öllum þessum sviðum sem heyra eiginlega undir að minnstakosti 4 ráðherra á ráðuneyti, af því að ég held að það sé sú samvinna sem mun skila okkur raunverulegum árangri. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir svarið. En í raun og veru, og ég skil vel að hún sem löglærð skuli líta heildstætt á málin, eðli málsins samkvæmt, en ég var nú komin svolítið, ég var búin að smætta þetta niður í hennar ráðuneyti, þar sem að ég sé fyrir mér að þurfi að grípa mjög öflugar inn, miklu öflugar inn, og þá er það náttúrulega lögreglunar að gera það, lögreglunar sem er betur í stakk búin en við hin og hefur geta kortlagt þessa stöðu miklu betur heldur en við hin, en kallar eftir auknu valdi eða auknum krafti til þess að geta einbeitt sér ennþá betur að málinu. Og þá er ég að tala ekki til að grípa inn í núna eins og hæstv. Ráðherra vill meina heildstætt, heldur að takast á við vána akkúrat í dag. Það er núna sem við erum að horfast í augu við holskeflu af þessum kókaínfaraldri og við erum búin að vera að glíma við ópíóðana líka, og lögreglan okkar er eldklár og getur miklu meira ef hún hefði í rauninni tækifæri til þess að byggja það betur upp, þá getur hún stigið miklu fastar inn í, trúi ég. Þannig að núna finnst mér í rauninni vera vá fyrir dyrum akkúrat í dag, ekki á morgun eða framtíðarsýn eitthvað hvernig við eigum að byggja upp til framtíðar, sem eðlilega er náttúrulega frábært, en núna er staðreyndin nákvæmlega þessi. Það er faraldur í landinu í dag
akkúrat í dag og hvað er hæstv. Dómsmálaráðherra tilbúinn að gera í þeim efnum? Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að lögreglan hér í landinu er eldklár. Hún tekst á við mjög marga þætti í sínu daglegu störfum og þetta er eitt af þeim. Og ég hef mikinn hug á að athuga það og fá það fram við hvað lögreglan er að etja núna miðað við fyrir 2 árum og miðað við fyrir 10 árum. Hvernig verkefnin hafa breyst, hvað er nýtt á borðunum, eru stærri verkefni, stærri glæpahópar og þar fram eftir götunum sem við erum að horfa á, koma hér á verkefni lögreglunnar og það er þannig sem ég vil skoða málið. Ég ítreka það þó mína skoðun mína, ég er ekki bara að tala um framtíðina þegar ég nefni verkefni á sviðum annarra ráðuneyta, heldur hvernig við horfum á vandamálið. Við erum að auka fé í löggæslu en ég tel þetta líka vera mikið heilbrigðismál og við þurfum að horfa í augun á þeim sem eiga við fíknivanda að stríða og líta á það þannig en ekki aðeins verksvið lögreglunnar. Þá höfum við lokið umræðu málaflokka hæstv. Dómsmálaráðherra og gerum núna lítilvæga breytingu á röð ráðherranna og til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Ég ætla hér að gera í stuttu máli grein fyrir helstu atriðum frumvarps til fjárlaga ársins 2020 hvað varðar þau málefnasvið sem undir mitt ráðuneyti heyra. Samkvæmt frumvarpinu liggur fyrir að heildarútgjöld til þeirra 2 málefnasviða sem hér undir falla, það er að segja landbúnaðar og sjávarútvegs, fara rétt tæpir 24 milljarðar sem skiptast þannig að 7,3 milljarðar fara til sjávarútvegsins og fiskeldisins og 16,6 milljarðar til landbúnaðarmálefnasviðsins. Í sjávarútvegsmálum er megináherslan lögð á eflingu grunnrannsókna annars vegar og bætta stjórnsýslu og eftirlit og heilbrigðiskröfur í fiskeldi hins vegar. Varðandi grunnrannsóknina er vert að taka fram að það er mælt fyrir 750 millj. kr. framlag til rannsókna og fjárfestinga. Það er að ræða 600 millj. kr. framlag í byggingu nýs hafrannsóknaskips sem mun efla allar grunnrannsóknir til muna. Samtals hefur þá verið núna varið á 2 fjárlögum 900 milljónum til þessa verkefnis. Sérstök byggingarnefnd hefur verið skipuð og hún hefur nú þegar gert samning við Ríkiskaup samning útboðsvinnu fyrir skipið. Hins vegar er að ræða 150 millj. kr. framlag til Hafrannsóknastofnunar vegna samdráttar í framlögum úr verkefnasjóði sjávarútvegsins til stofnunarinnar. Það framlag kemur til viðbótar 250 millj. kr. framlag á þessu ári. Það er rétt að gera nokkra grein fyrir þessari aukningu því að undanfarin misseri hefur verið nokkuð fjallað fjárframlög til Hafró en sú umræða var til þess fallin að varpa skýru ljós á ýmsa veikleika varðandi það hvernig stofnunin hefur verið fjármögnuð undanfarin ár. Sérstaklega þá staðreynd að stofnunin hefur verið háð sértekjum úr verkefnasjóði sjávarútvegsins en þær tekjur hafa lækkað til mikilla muna á síðustu árum en með fjárlagafrumvarpi næsta árs er endanlega verið að breyta þessu fyrirkomulagi á þann veg að tryggja stofnunin inn í sinn fasta grunn 400 millj. kr. í fasta tekjur sem samsvarar nokkurn veginn þeim fjármunum eða rúmlega sem að Hafró fékk úr þessum tiltekna sjóði. Þetta er að mínu viti mjög jákvætt skref fyrir starfsemina og styrkir vonandi hennar störf. Varðandi áherslu á stjórnsýslu og eftirlit og heilbrigðiskröfur í fiskeldi er vert að nefna að við hyggjumst styrkja eftirlit og stjórnsýslu Matvælastofnunar með fiskeldinu ásamt því að setja á fót rafræna gátt fyrir birtingu upplýsinga. Við erum sömuleiðis að gera ráð fyrir auknu fjárframlagi til umhverfis- og sjókvíaeldis sem hefur það meginmarkmiði að lágmarka umhverfisáhrif sjókvíaeldis. Loks vil ég í lokin á sjávarútvegsumræðunni nefna og minna á það að Hafrannsóknastofnun er að fá aukin framlög til húsnæðismála sem snýr að því að þau eru að flytja í nýtt húsnæði í Hafnarfirði á næstunni.
Varðandi landbúnaðarmálin þá flest þar í föstum skorðum. Eðlilega eru útgjöldin bundin þeim búvörusamningum sem eru í gildi á hverjum tíma og þannig háttar til að við erum með búvörusamninga núna sem gilda til ársins 2026. Framlögin eru í fullu samræmi við þá samninga og þeir voru undirritaðir í febrúar árið 2016. Helstu tíðindin á þessu sviði er aðgerðaáætlun í því skyni að efla matvælaöryggi og tryggja vernd búfjárstofna og bæta samkeppnisstöðu innlendrar matvælaframleiðslu. Þessar aðgerðir að þeim hefur verið unnið nú í alllangan tíma. Þær eiga að treysta, fjárlagafrumvarpið mun treysta framgang þeirra aðgerða því að þær hafa allar verið fjármagnaðar. Rétt er að minna á í þessum efnum að ég hef skila, eins og þingsályktunin gerir ráð fyrir, Alþingi skýrslu þann 1. nóvember næstkomandi þar sem verður farið yfir stöðu þessara mála. Nefna það hér að það er gert ráð fyrir því að þróa rafrænt þversvæði þannig að stjórnsýsla í tengslum við útboð á tollkvótum verði rafræn. Stærsta breytingin varðandi stjórnsýsluna hins vegar felst í því að við erum að færa verkefni Búnaðarstofu inn til ráðuneytisins og megin tilgangur þess er að efla hvorutveggja stjórnsýslu og stefnumótun á sviði landbúnaðar og matvælamála, ekki eingöngu með því að fjölga starfsmönnum í þeim þætti inn í ráðuneytinu heldur ekki síður að tengja betur ábyrgð á framkvæmd þeirra verkefna sem undir falla búvörusamninginn, færa þau öll á einn stað í stjórnsýslunni og leitast þá við að þróa stjórnsýsluna í þeim efnum á annan veg heldur en hefur þróast síðastliðin ár. Og í frumvarpinu til fjárlaga eru gerðar ráðstafanir í samræmi við þessa breytingu en að öðru leyti vísa ég í þá umfjöllun sem málefnasviðið er í frumvarpinu sem hér liggur fyrir. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir yfirlitsræðu sína þá mikilvægu málaflokka sem hann stýrir. Þess er skemmst að minnast, frú forseti, að við ræddum hér í vor mikið innflutning á hráu kjöti eða ófrosnu kjöti. Það er að dómi færustu fræðimanna og vísindamanna og dýralækna þannig að það skapar miklar hættur. En staðan er sú að það er að segja miklar hættur sem hljótast af því að falla frá frystiskyldunni, mánaðarfrysting við -18 gráður á Celsius. Það er þannig að við rötuðum í þessa aðstöðu vegna dóms EFTA-dómstólsins samningsbrot af hálfu Íslands og þetta er mjög ítarlega rakið í frumvarpi hæstv. Ráðherra sem hann lagði fram hér í þessum efnum og ber að þakka fyrir þá ítarlegu greinargerð sem fylgdi því frumvarpi. EFTA-dómstóllinn virti hvorki sjónarmið lýðheilsu fólks né heilbrigði búfjárstofna. Þessi sjónarmið voru virt verktakis. Stefán Már Stefánsson hefur ítrekað fjallað þennan dóm í fræðiritgerðum, síðast í tímariti lögfræðinga fyrir ári, þar sem hann lýsir því ítarlega ásamt meðhöfundur sínum Margréti Einarsdóttur að þessi dómur sé einfaldlega rangur. Gestir á fundum atvinnuveganefndar lýstu miklum áhyggjum af fjármögnun aðgerðaáætlunar þeirrar sem hæstv. Ráðherra beitti sér fyrir til mótvægis og þess vegna er tímabært að inna ráðherra eftir því hvernig háttað sé þessum aðgerðum og þá sér í lagi fjármögnun þeirra. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Fyrst vil ég nefna það hér að við Íslendingar rötuðum ekki í þessar aðstæður fyrir dóm Hæstaréttar Íslands eða EFTA-dómstólsins. Við rötuðum í þessar aðstæður fyrir það að íslensk stjórnvöld gerðu þessa samninga af árinu 2003 til ársins 2007 með þeim hætti að þau opnuðu fyrir það að það yrði flutt til landsins vörur af öllum tegundum og gerðum og
og eina skilyrði sem þau settu í þeim samningum var það að lifandi búfé yrði ekki flutt til landsins. Þannig voru samningarnir. Og vegna þess að íslensk stjórnvöld gerðu þessa samninga á þessum árum, þá dæmdi Hæstiréttur Íslands með þeim hætti sem hann gerði, og við getum verið ósammála eða sammála þeim dómum, en Hæstiréttur einu sinni okkar æðsti dómstóll. Varðandi það sem að hv. þingmaður spyr hér, hvernig staðan á þessu verki er, við samþykktum þingsályktun hér í vor sem var í 17 liðum, og ég segi það við hv. þingmann að þetta verk er á góðu skriði. Það hefur verið unnið að þessum málum í langan tíma, rúmt 1 ár inn í mínu ráðuneyti, vegna þess að það sá algjörlega fyrir hver stefndi, hvernig samningsstaða Íslands var í þessum efnum, eða staða gagnvart fyrir dómstólum. Og þetta er eins og ég gat 17 aðgerðir. Þær eru allar með einum eða öðrum hætti í vinnslu og eru fjármagnaðar á þessu ári, og sú fjármögnun sem fékkst í fjárlögum þessa árs, hún heldur sér í fjárlögum frumvarpi næsta árs og er þó bætt í að hluta, sérstaklega því sem lýtur að fjármögnun að þeim efnum sem snýr að því að vinna gegn útbreiðslu sýklaónæmra baktería. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka ráðherranum fyrir hans ræðu og yfirferð þar sem að hún lýtur í frumvarpinu. Það eru helstu verkefni 2020 eru endurskoðun með eftirliti Fiskistofu, endurskoðun með heilbrigðiseftirlit fyrir fiskeldi, og svo er endurskoðun 5,3% aflaheimilda og byggðafestu. Og það sem mig langar að spyrja ráðherrann út í meðal annars er í sambandi við skelbætur sem eru búin að vera á útleið, má segja, síðan 2012. Þá var gerð samningur þessa þegar skelveiði hrundi í Breiðafirði 2003. Einhver ár voru bætur sem áttu síðan að fjara út, og síðan þegar kom að því þá fóru menn á hverju ári að þurfa að sækja þessar bætur af því að það var í raun og veru ekkert búið að koma þessu á fasta grund. Nú er það svo að á sínum tíma, þegar þetta var sett í kvóta, þá þurftu viðkomandi útgerðir að láta frá sér eða afsala sér þorskveiðikvóta eða hlutdeild, og ég veit að þeir hafa miklar áhyggjur af þessu núna og bara upp á atvinnustarfsemi. Hvort að ráðherrann er með í gangi einhverja vinnu í sambandi við það að nú eru bara skelveiðar ekkert að, þó að séu byrjaðar aftur, þá eru þær ekkert að ganga mjög vel. Það er ekkert mjög gott útlit. Og aðilarnir sem að þessu koma vilja fá það á hreint hvort að þeir geti fengið þorskígildin sín tilbaka sem er þá, þeim var ekki afhent þarna 1984. Tekur til máls hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrirspurnina, en þessa sér ekki staði í fjárlagafrumvarpinu fyrir árið 2020, þar sem að við förum ekki inn í einstaka flokka þess sem að lýtur að 5,3%. Við erum að gera ráð fyrir því í frumvarpinu, ef að hv. þingmaður tengir að því, að kerfið eins og það er gangi óbreytt. Það breytir ekki því að við erum með í skoðun mögulega breytingar á öllu þessu fyrirkomulagi. Einn af þeim þáttum snýr að þessu atriði sem hv. þingmaður er að nefna, skelbæturnar svokölluðu, sem voru settar til bráðabirgða en að vísu til 10 ára, en hafa síðan verið framlengdar ár eftir ár eftir ár, og ætlunin var að þetta tímabundna ástand, að menn voru að reyna að vonast til að sjá út úr því
á þessum 10 árum, en það hefur ekki gerst. Ég veit af þessum áhyggjum. Ég hef átt fundi með forsvarsmönnum og tengdum aðilum þessu verkefni sem unnið er á Snæfellsnesinu og svör mín í þeim efnum eru mjög skýr. Ég skil sjónarmiðin, get alveg tekið undir það á margan hátt. Það verður ekki brugðist við þessu fyrir þeirri vinnu sem ráðuneytið hefur sett af stað, fyrir henni lýkur og maður sér einhverja heildarmynd af því hvernig á að taka á þessum þáttum. Það væri ekki rétt af mér að gefa einhverjar væntingar einhverja fyrirframgefna niðurstöðu hér. Ég er alveg tilbúinn til að skoða þessi sjónarmið, en það verður að gera í samhengi við einhverju heildarsamhengi við aðra þætti pottana, því að það sem fært er til, og ég veit að hv. þingmaður þekkir það mætavel, það sem fært er til innan þessa kerfisals er tekið frá einhverjum öðrum og fært til annars. Þannig að ég hef bara svaraði þannig til þegar þessir aðilar hafa komið að þetta verði skoðað í heildarsamhengi. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég vil spyrja hæstv. Ráðherra út í eftirlit með fiskveiðiauðlindinni. Nú er það svo að skýrsla Ríkisendurskoðunar felldi að mínu mati áfellisdóm yfir eftirlitið með auðlindinni og reyndar hafði Fiskistofustjóri sagt í fjölmiðlum áður en að skýrslan kom út að stofnunin hefði ekki burði til að sinna sínu lögbundna hlutverki. Og það er auðvitað ákaflega alvarlegt og hæstv. Ráðherra ákvað í kjölfar skýrslunnar að setja saman starfshóp til þess að fara yfir eftirlit bæði á sjó og í höfnum, og það er alveg ljóst að það þarf að setja mikla fjármuni, meira en ég sé allavega í fjárlagafrumvarpinu fyrir árið 2020, ef það á að bæta eftirlit með fiskveiðiauðlindinni, og það skiptir mjög miklu máli, ekki bara fyrir til þess að gæta hag eigenda auðlindarinnar, heldur líka til þess að vita bara hreinlega hvað erum við að veiða upp úr sjó, hvernig erum við að ganga á þessa auðlind, og til þess að hafa bara nægilega yfirsýn yfir stöðuna. Ég get ekki séð, frú forseti, að það sé verið að setja þá fjármuni til Fiskistofu sem nauðsynleg eru til þess að komast til móts við þær væntingar sem uppi eru bætt eftirlit. Það er reyndar gerð aðhaldskrafa, ekki bara á Fiskistofu heldur líka á Matvælastofnun, en báðar þessar eftirlitsstofnanir er einnig ætlað aukið hlutverk frá því sem er í ár, og ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort að hugsanlega geti verið einhverjir sjóðir óskiptir sem á eftir að koma í ljós að hann muni nýta til þess að bæta eftirlitið. Til máls hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Það kann vel að vera að hópurinn komist að einhverju niðurstöðu það, en ég segi og fullyrði það að við getum, eins og ég hef margoft sagt, við getum endalaust bætt fjármunum í eftirlitsstofnanir ríkisins. Það kalla alla tíð eftir því. Það er enginn sem hefur gert kröfu það að fá minni eða lægri fjárveitingar heldur en að þeim er skammtað á fjárlögum hvers árs. Ég er ekkert endilega á þeim sama stað og hv. þingmaður það að þetta leysist allt með því að dæla fjármunum þarna inn. Það þarf ekkert endilega að vera. Ég kann ekkert á því nein skil á hvaða stað vinnuhópurinn eða starfshópurinn er í sinni vinnu. Það getur verið og ég hef ekki heyrt að hann sé kominn að þeirri niðurstöðu að fara að forma það þurfi tilteknar fjárveitingar inn í starfið. Ég hins vegar ætla að bíða með allar slíkar yfirlýsingar þar til vinnunni lýkur og starfshópurinn skilar mér einhverjum niðurstöðu, þá skulum við leggjast yfir þetta, en það er alveg rétt sem hv. þingmaður bendir hér á að það er engar beinar aukningar á fjárveitingum inn vegna þeirra skipulagsbreytinga sem kunna að koma upp í tengslum við þá vinnu sem að þarna er, og ég er sammála hv. þingmanni að það er bráðnauðsynleg vinna sem að þarf að fara fram. Ég leyfi mér hins vegar að fullyrða það að vandinn varðandi fiskveiðieftirlitið er ekki bara bundinn fjárveitingum.
Hann er líka bundinn því sem við sjáum bara glöggt í skýrslu Ríkisendurskoðunar að það er ýmislegt varðandi framkvæmdina, varðandi starfsemina sem þarf að bæta. Og það er rétt að það er aðhaldskrafa á Fiskistofu og Matvælastofnun eins og allar aðrar ríkisstofnanir. Hún er bara föst og ákveðin og gengur jafnt yfir alla. Við verðum bara að mæta því meðan að ekki er annað ákveðið. Spurt er það hvort að það liggi einhverjir digrir sjóðir til hliðar við fjárlögin. Það er ekki. Það er vissulega einhverjir pottar hér og það eða safnliðir sem kallað er og ónýttar fjárveitingar. Það kann vel að vera að það sé hægt að grípa til þess ef að ástæða er til á grunni þeirrar vinnu sem að hv. þingmaður vitnaði hér til áðan. Þá tekur til máls síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin þó að þau valdi mér vissulega vonbrigðum. En ég geri ráð fyrir að við munum ræða þessi mál betur síðar á þessu löggjafarþingi. En það er stefna stjórnvalda að miðað verði við að búið verði að kolefnisjafna Íslands fyrir árið 2040 ef ég man ártalið rétt. Og það held ég að sé alveg augljóst að það verði ekki gert nema með víðtækum ráðstöfunum og eitt af því er breytingar á neysluvenjum og það er mikilvægt og hér hefur það komið fram margoft í ræðum meðal annars hjá hæstv. Forsætisráðherra að það eru stjórnvöld sem að þurfa að leiða vagninn og það skiptir mjög miklu máli hvernig stjórnvöld setja niður merkin og setja niður hvata til þess að ná þessu markmiði. Og þess vegna veldur það mér vonbrigðum að sjá ekki auknar fjárveitingar til þess að ýta undir íslenska grænmetisrækt. Ég get ekki séð það. Ég bið hæstv. Ráðherra þá að benda mér á það hvar það er, ef það er einhvers staðar í fjárlagafrumvarpinu. Það vantar hvata til þess að bæta lýsingu, til að auka afköst. Það vantar hvata til að hækka gróðurhús, eldri gróðurhús sem fyrir eru. Það vantar hvata til þess að byggja ný. Það vantar stöðugleika í rafmagnsstyrkinn og auðvitað kynslóðabrú á milli eldri bænda og yngri þannig að endurnýjun verði og hvata til þess að rækta nýjar tegundir. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann sé ekki sammála mér að þarna eigi áherslan að liggja. Ég tek eftir því í frumvarpinu að það er meira sett í nautgriparækt heldur en til garðyrkjuræktar og það er svona ekki alveg í samræmi við umræðuna loftslagsvandann. Ég spyr bara þá að nýju, getum við fundið einhvers staðar óskiptaliði eða inn í nýsköpunarliðum eða svo framvegis eitthvað í þessa veru? Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég veit að við hv. þingmann eru sammála um það okkur líkar miður ef að menn fara ekki vel með opinbert fé. Þess vegna segi ég, það er ekkert sama sem merki á milli þess að við getum unnið betur í þessum ráðstöfunum ef við höfum ekki nákvæmlega skilgreint fyrir fram til hverra hluta við ætlum að eyða þeim fjármunum sem við ætlum að taka almenningi og fyrirtækjum. Og í þessum efnum háttar þannig til þegar rætt er loftslagsmálin og kolefnisjöfnun og annað, þá er ríkisstjórnin með mjög góða áætlun varðandi það, fjármagnað að fullu með verulegum fjármunum inni. Þangað geta bændur sótt og aðrar atvinnugreinar. Við erum sömuleiðis mín megin í ráðuneytinu búin að leggja niður opinbera stefnu innkaup opinberra aðila á matvælum sem að tekur fullt tillit og mið af þeirri áherslu sem að ríkisstjórnin hefur sett í loftslagsmál. Hvað gerir hún? Jú, hún skapar íslenskum framleiðendum, sérstaklega þeim sem eru í grænmetisræktinni, ákveðið forskot fram yfir erlenda framleiðslu. Og við þurfum þá miklu frekar að innleiða þessa stefnu í öll innkaup í opinberum stofnunum og þeim tilmælum hef ég beint til allra ráðuneyta og ég vona svo sannarlega að það verði tekið til þess vegna þess að ríkisstjórnin hefur fallist á sjónarmið og ég treysti því og veit að ráðherrar eru að ýta á eftir þessum þáttum þar inni. Sömuleiðis er í mótun matvælastefna fyrir Ísland sem að tekur mið af þessum málum líka. Ég held að við eigum að sjá
númer 1, 2 og 3. Fyrst þær áherslur hvernig við getum unnið betur úr því sem við höfum nú þegar áður en við förum endilega að kalla á aukna fjármuni. Ég er ekkert viss að þeim yrði skynsamlega varið nema við hefðum fyrirfram ákveðið með hvaða hætti við ætlum að gera það og hverju það ætti að skila okkur aftur í endurgjöf gagnvart þeim fjármunum sem þar eru settir. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Mig langar að fara aðeins út í matvælastefnu á Íslandi og eins og ráðherra nefndi hér síðast hæstv. Ráðherra lagði áherslu á það í ræðu sinni við stefnuræðu forsætisráðherra að stuðla ætti að einföldu og skilvirku regluverki í þágu atvinnulífs og almennings og að í gangi væri vinna tímasett aðgerðaáætlun einföldun á regluverki. Og það hefur farið fram mikil umræða hjá matvælaframleiðendum vítt og breitt landið hvernig væri hægt að auka matvælaframboð og fullvinnslu heima í héraði og virðisauka heima í héraði og framleiðslan væri sem næst neytanda. Og ég sat fund nýlega hjá Vestfjarðastofu á Þingeyri þar sem voru komnir matvælaframleiðendur vítt og breitt að og þar var rætt akkúrat þessa hluti og mataráð Vestfjarða. Og það var fjölmennur íbúafundur í Varmahlíð í Skagafirði nýlega og þar var einnig rætt hvernig væri hægt að fullnýta afurðir heima í héraði sem best og auka virðisaukann þar. Og við vitum það að út á landsbyggðunum þetta mikil matvælaframleiðsla bæði landbúnaður, sjávarútvegi, ylrækt og fiskeldi svo eitthvað sé nefnt. Og mig langar að heyra hvernig ráðherra sér fyrir sér að ráðuneyti gæti unnið með þeim aðilum út á landsbyggðunum, landshlutasamtökum og aðilum beint að því að auka fullvinnslu og fullnýtingu afurða. Og þetta rímar vel við stefnu ríkisstjórnarinnar umhverfis- og loftslagsmálum svo ráðherra hefur komið inn á og að það sé hægt að framleiða hollt og gott og fjölbreytt fæðuframboð sem næst neytanda. Og ég vil heyra hvað ráðherra sér í þessum efnum varðandi framkvæmd á þessa áætlunar hjá ráðuneytinu. Þá tekur til máls hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Já, við munum fljótlega kynna ég og hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra þá aðgerðaáætlun sem við höfum lagt fyrir ríkisstjórn og snýr að einföldun regluverks. Að því sem snýr að mér þá horfi ég til þess fyrst af öllu að reyna að grisja þennan reglugerðarfrumskóg sem víða er að ræða innan þeirra málaflokka sem undir mitt ráðuneyti falla og mun kynna það vonandi innan tíðar. Sömuleiðis er nauðsynlegt að fram fari ákveðin lagahreinsun en stærsta viðfangsefni sem þarna við að glíma eða það sem kann að vera flóknast eru þessar svokölluðu eftirlitsreglur sem eru byggðar inn í lög ýmsar stofnanir sem undir ráðuneytið heyra og sérstaklega erfitt þetta mörgu leyti að því sem snýr að Matvælastofnun sem meðal annars tengist á þessu sem hv. þingmaður er að nefna áherslu, hvernig mæta stjórnvöld þessari áherslu sem er oft heima úr héraði að við getum nýtt þá framleiðslu betur og unnið úr heimavörum og neitt. Ég hef gefið fyrirmæli inn í ráðuneytinu og inn í Matvælastofnun að þeir unni núna að leita allra leiða til þess að einfalda eftirlitsreglur sem snúa að því sem hindrar það eða stendur í vegi fyrir því að við getum séð slátrun fara fram í minni einingum. Það er mikil eftirspurn eftir því meðal annars frá samtökum sauðfjárbænda og einstökum bændum. Það hefur verið forgangsverkefni í mínum huga því að eftir þess hefur verið kallað í langan tíma. En það er hins vegar, verður bara að játast að það er ákveðinn misskilningur úti í greininni varðandi þetta og ég er
boðin og búin að leita allra þeirra leiða sem geta greitt fyrir því að þetta verði gert, en að engu síður megu ekki slaka frá heilbrigðiskröfum eða neinu þýðing, og það hefur engin áhersla verið innan míns ráðuneytis í þá veru. Máls tekur síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Virðulegi forseti, þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi svör og ég tel að það sé bara mjög mikil sóknarfæri fyrir einmitt matvælaframleiðendur víða land. Og til dæmis ráðherra kom inn á sláturhús að það eru algjörlega sömu kröfur gerðar til lítilla og stórra sláturhúsa, og eins og ég þekki í Færeyjum að þá eru víða þessi litlu sláturhús sem eru nálægt framleiðslunni og ætlað til heimamarkaðar beint frá býli, og þar er upprunamerking á kjötinu sem þar er framleitt. Og ég tel að við mættum læra ýmislegt af Færeyingum í þessum efnum. Við vitum að það er bara gífurlega mikið eins og við segjum, hobbybændur sem eru að framleiða matvæli og selja. Ég er ekki rétt að reyna að fá þetta frekar upp á yfirborði, gera þetta eftir réttum leikreglum, og það hefur enginn dáið af því að borða, held ég, framleiðslu sem er heimaslátruð, og ég held að heilbrigðiskröfur geti verið mjög góðar þó að þær séu þá miðaðar við svona minni sláturhús beint frá býli. En mér finnst gott að heyra að það er verið að vinna þessum málum í ráðuneytinu og tel það vera mjög brýnt. Ráðherra minntist einnig á í ræðu sinni hér á miðvikudagskvöldið að það væri stefnan á útvista verkefnum, og mig langar að heyra hvar þær áherslur liggja. Við vitum að víða land er að byggjast upp eins og mikið fiskeldi, og matvælaframleiðslan er auðvitað bæði í sjávarútvegi og landbúnaði vítt og breitt landið, og hvort að við munum sjá þess stað að það verði styrktar þær stofnanir sem sinna eftirlitsskyldu og rannsóknarhlutverki í matvælaframleiðslu víða land. Máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þingmaður kom mjög víða við, þannig að ég veit ekki hvort ég kemst yfir þetta allt, en ég skal reyna að nálgast það. Fyrst varðandi sömu kröfu til stórra og smárra sláturhúsa, já, það er rétt, að mörgu leyti eru þær eins, og að mörgu leyti þurfa þær líka að vera eins. Það er að segja sérstaklega því sem lýtur að gæðakröfum til þeirra afurða sem út úr slíkri verkun eiga að koma. Aðrar aðstæður sem að geta lotið að því hvernig menn skipuleggja vinnuna og svo framvegis, hljótum við þá að skoða hvort við getum einhvern veginn greitt úr því og svo framvegis og framvegis. Ég hef sömuleiðis tekið eftir þessu með Færeyjar. Ég veit að vísa ekki innan hvaða regluverks þeir eru að vinna. Ég átti þess kost að vera í Færeyjum hér á síðasta hausti. Þar kom ég á veitingastað í lítilli byggð sem að var, þegar það var ekki veitingastaður, þá var þetta rekið sem sláturhús. Þetta gekk alveg saman og okkur var ekkert meint af þeim góðu veitingum sem við fengum frá frændu í Færeyjum þar. Þegar spurt um útvistun verkefna, já, ég sé það í mörgu af því sem fyrir mig er borið að stofnanir ráðuneytisins eiginlega hugsa oft á þann veg að þeim eru falin ákveðin verk af lögum og þá þarf að byggja þetta upp innan vébanda umræddra stofnana. Þetta er fullkomlega eðlileg hugsun, en engu að síður tel ég að við getum alveg spyrnt hana slagið við fótum, af því að hv. þingmaður nefnir hér fiskeldið. Er einhver þörf á því að matvælastofnun í því tilviki þurfi endilega gera út sitt fólk til þess að hafa eftirlit með lúsatalningu eða skoða það? Er ekki nær að bjóða út slík verkefni eða fela einhverjum fyrirtækjum eða einstaklingum sem eru áhugasamir það í nágrenni þessara byggða þar sem að þessi atvinnugrein er að vaxa upp? Ég segi jú, við eigum að kappast það að koma svona verkum á heimaslóð og ég tel fullfæri til þess og hyggst vinna með þeim hætti. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti.
Það var verið að samþykkja frumvarp fiskeldi núna í vor og ég benti á að það væri atriði sem ég geti ástæðu fyrir ég get ekki kosið með því, meðal annars varúðarreglunni og kostnaðarreglunni. Það sé það varúðarreglan að það skuli náttúra skuli njóta ávallt vafans annars vegar og hins vegar kostnaðarregluna þeir sem að menga þeir skuli borga. Mér fannst þetta ekki vera tryggt þarna en varðandi varúðarregluna náttúran skuli njóta vafans að þá sögðu stjórnarþingmenn sem að unnu málið með miklum ágætum að mörgu leyti, svo ég bæti því við, að það sé talað hérna og við sé í nefndarálitinu að meirihlutinn bendir á að mikil áhersla sé lögð á sem best sé staðið að fiskeldi og eftirlit ítrekað eða farið gegnum nefndarálitið, það er að segja álitið þessara nefndar Alþingis, atvinnuveganefndar með þessu frumvarpi fiskeldi, að það skuli staðið að efla eftirlitið og svo framvegis. Þeir vildu meina að þetta myndi halda gagnvart því að það væri tryggt þá og það væri nægt fjármagn til að geta sinnt þessu eftirliti þannig að sem best væri staðið að fiskeldi á landinu, þannig að náttúran myndi njóta vafans. Það sem mig langar að spyrja ráðherra þegar að fjárlagafrumvarpið er unnið og það fjárlagafrumvarp sem við höfum hérna fyrir framan okkur að ræða í dag, þar segir að það séu samtals 103 milljón króna framlagi ríkissjóðs þegar kemur að bætt stjórnsýsla eftirlit með heilbrigðiskröfum í fiskeldi. Þetta nóg? Og var byggt á þessum forsendum sem sett í lögum utan fiskeldi og það eru túlkunargögn á lögum þar sem að nefndin sem að vinnur málið leggur til var tekið tillit til áliti nefndarinnar hvað þetta varðandi eftirlitið og þá Matvælastofnunar sem að koma á fund nefndarinnar og ræddu hvað þyrfti. Þessi 103 milljónir nægilegt til að uppfylla vilja nefndarinnar og vilja löggjafans þegar kemur eftirliti með fiskeldi? Til máls tekur hæstvirtur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti og þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Þetta er önnur fyrirspurnin sem ég fæ núna hvort það sé nægt fé til eftirlits, að vísa ekki á sama svið og þessu. Ég hef svarað þess alltaf og svarað þess alltaf eins. Ef þú spyrir stofnunirnar sem sinna þessu þá munu þeir aldrei segja að þeir séu búin að fá nóg af fjármagn. Þær þurfa ekki meiri fé í eftirlit. Tilhneigingin er alltaf sú að sá sem hefur eftirliti með höndum vill eðlilega reyna að tryggja það sem best og hefur það lögskipaða hlutverk að uppfylla lögin sem á honum hvíla. Og til þess vantar yfirleitt alltaf fjármuni að mati þeirra sem að standa í forsvari fyrir viðkomandi stofnun. Að mati þeirra er þetta ekki nægt fé. Ég segi þetta er það sem Alþingi leggur fram og ákvarðar á ári hverju með lögum á þinginu og innan þeirra ramma sem að okkur er áskapaður vinnu við. Ég nefndi í ræðu minni hérna að við erum með 175 milljónir gagngert inn í breytingar í stjórnsýslu og aukningu og styrkingu og eftirliti og öðru því sem snýr einmitt að því að mæta þessari hörðu kröfu sem var frá Alþingi við setningu þessara laga það að gæta vel að því að þessi nýja atvinnugrein yxi upp í sem mestri sátt við umhverfið. Þetta eru stöðugildi bæði hjá stofnunum ríkisins og sömuleiðis líka inn í ráðuneyti til þess að byggja upp ákveðna þekkingu þar sömuleiðis sem var nú kannski ekki ýkja mikil. Við erum að setja upp rafræna gátt fyrir birtingu upplýsinga sem almenningur hefur aðgengi að og getur þá fylgst með líka sömuleiðis. Þannig að já, ég segi þetta var það sem okkur var skammtað á árinu 2019. Það er bætt í á árinu 2020 samkvæmt frumvarpinu og ég fagna því að við erum að byggja þessa grein upp á þeirri forsendu að við ætlum að reyna að gera það í sem mestri sátt við það umhverfi sem að henni er sem fóstrar hana. Tekur til máls síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Forseti, en þá vitum við að það sem er sagt í nefndinni, nefndin fær upplýsingar hvað þarf, meðal annars frá Matvælastofnun og öðrum eftirlitsaðilum, að það skili sér ekki þá inn í fjárlög. Það var þetta sem maður hafði áhyggjur af út af því að, og ég nefndi það hérna í ræðu þegar var verið að vinna málið hérna, ræða málið fiskeldi í þingsal að sporin hræða. Það er ítrekað vandamál, það er
að eftirlit ekki eitthvað sem hefur verið, hvað að segja, eftirlit hefur setið á hakanum yfirleitt þegar það kemur að stefnu í ríkisstjórnar sem Sjálfstæðisflokkurinn situr í. Maður hefur séð það. Það er partur af bákninu, það er partur af því sem þarf að minnka. Eftirlit eitthvað sem hefur setið á hakanum og þess vegna sagði ég hérna í ræðu að sporin hræða. Ég treysti því ekki að sama hvað menn segja í atvinnuveganefnd, jafnvel eftir að hafa fengið upplýsingar hvað þarf til þess að náttúran njóti vafans í eftirliti. Og nei, það þurfti ekki hvað sem þau báðu ekki endalaust og það var nóg. Þeir sögðu hvað það þyrfti til þess að geta sinnt þessu eftirliti. Ég var að reyna að finna það hérna eftir í gögnunum minni. Ég mun koma hérna þá bara upp í og mun ræða þetta í atvinnuveganefnd þegar við gerum færum upplýsingar. En nei, það voru einhver x stöðugildi sem þurfti, það voru einhver x fjármunir sem þurfti til þess að geta sinnt fiskeldiseftirliti, eftirlit með fiskeldi þannig að náttúran myndi njóta vafans. Það var x tala. Og mér finnst áhugavert að það hafi ekki skilað sér inn að borða einhver x tala og ráðherra upplifara sem svo að það sé aldrei nóg og það sé alltaf verið að nei, það var actually x tala og ég vil ráðleika ráðherra að tala við formann atvinnuveganefndar þetta, hvað það var sem að eftirlitsaðilar sem komu fyrir nefndina við vinnslu fiskeldisfrumvarpsins, hvað það var sem var nóg, út af því það var x tala. Og ef að nefndin á að geta staðið það sem hún segir hérna í þingsal það hvað þarf til þess að geta sinnt eftirliti, að þá þarf þetta að standa, því annars ekki hægt að treysta nefndinni fyrir því sem hún er að segja henni í þingsal. Þá tekur til máls hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég treysti atvinnuveganefndinni mætavel fyrir sínu hlutverki. Hún hefur unnið mjög góða vinnu og lagði sig mjög fram í til dæmis þeirri vinnu sem að sneri að lagasetningu fiskeldi. Lagði mjög mikla vinnu og góða vinnu og við getum verið alveg sammála það, ég og hv. þingmaður. Í þessum áætlunum sem að liggja fyrir í frumvarpi til fjárlaga er gert ráð fyrir að bæta við störfum við eftirlit hjá Matvælastofnun. Ég þekki það ekki hversu mörg störf eða annað forstjóri Matvælastofnunar bar nefndinni. Ég þekki það bara ekki, en ég bara veit að það er verið að styrkja eftirlit Matvælastofnunar og Umhverfissjóðs, sjókvíaeldis og alls þessa 175 milljónir króna. Það er hægt að gera töluvert fyrir það. Og ég leyfi mér að draga í efa þessa fullyrðingu hv. þingmanns að eftirlit með einhverjum þáttum sem snúa að öryggi, hvort heldur í náttúrunni eða í samfélaginu, sé að dragast saman í hvers sinn eða sitja á hakanum þegar Sjálfstæðisflokkurinn er ríkisstjórn. Sem betur fer hefur Sjálfstæðisflokkurinn aldrei verið einn í ríkisstjórn, sko. Þannig að ég veit ekki hvernig hv. þingmaður kemst að svona niðurstöðu eða svona getur fullyrt svona. Sleng bara sér svona út í loftið án alls rökstuðnings. Þetta er mikil fullyrðing, mjög mikil fullyrðing, sem að núna eftir þessi orð hv. þingmanns situr hérna í loftinu án nokkurs rökstuðnings, en bara af því að henda því hv. þingmanni að sparka örlítið í Sjálfstæðisflokkinn, þá gera það. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Og ég bið aðra hv. þingmenn að gefa ræðumanninum hljóð. Virðulegi forseti. Við erum hérna að ræða fjárlög fyrir árið 2020 og langar mig til að rýna ofan í málefni landbúnaðarins. Mikil vinna fór fram á vorþingi til að bregðast við afnámi frystiskyldu á innfluttu kjöti og tel ég að við séum stödd á betri stað eftir þessa samþykkt af þessari aðgerðaáætlun heldur en við vorum með frystiskylduna hvað varðar matvælaöryggi hér á landi. Afgreiðsla þingsins skilaði þingsályktunartillögu sem felur í sér 17 aðgerðir til að tryggja heilnæm matvæli og vernd búfjárstofna hér á landi. Þar kveður á bann við dreifingu kjöts sem inniheldur kampýlóbakter og salmonellu og aðgerðir til að koma í veg fyrir dreifingu matvæla sem innihalda sýklalyfjaónæmar bakteríur. Skipið hefur verið áhættumatsnefnd vegna matvæla, fóðurs, áburðar og sáðvöru og þá mælt fyrir átak í merkingu matvæla auk þess sem bæta á upplýsingagjöf til ferðamanna. Skipan áhættumatsnefndar er hluti af aðgerðaáætlun stjórnvalda og miðar að því að efla matvælaöryggi og tryggja vernd innlendra
búfjárstofna. En til þess að ná fram 17 aðgerðum í þessari framkvæmd þá þarf að fara fram nokkur vinna við smíði reglugerða og langar mig því til að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig sú vinna gangi í ráðuneytinu og almennt hvernig vinnu við aðgerðaáætlunina gangi. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Svara henni, vinnan við þetta hófst fyrir hálfu öðru ári síðan og hefur alla tíð gengið mæta vel. Starfsfólk ráðuneytisins hefur verið mjög lipurt við það að greiða úr þeim þáttum sem upp hafa komið í spurningum og öðru því líku allan þennan tíma og sömuleiðis það stofnanir sem undir ráðuneytið heyra og þetta snertir hafa unnið með okkur í þessum efnum alveg eins og ég segi í hálftannað ár. Þannig að það er ekkert nýtt í því fyrir okkur. Vinnan gengur vel. Við höfum þegar sett reglugerðir og að því að hv. þingmaður nefndi hér skipan áhættumatsnefndar, hún lægir núna fyrir. Ákvæði hana eru búin að vera sennilega hátt í áratug í lögum en hafa aldrei komist á af einhverjum ástæðum þrátt fyrir margir landbúnaðarráðherrar hefðu haft tækifæri til þess að setja það upp. Við munum samkvæmt þingsályktuninni gera grein fyrir framgangi áætlunarinnar 1. nóvember næstkomandi og munum gera það með mikilli ánægju vegna þess að við erum komin bara með þessi verkefni mörg vel á veg og getum alveg greint frá ágætistíðindum í þeim efnum. Ég vænti þess að sumt af þessu sem er dálítið snúið að greiða úr eðlilega snýr ekki bara að ráðuneytinu til úrlausnar heldur þurfum við í sumum tilfellum að eiga við mjög flókið regluverk á meginlandinu. Við þurfum sömuleiðis að vinna með öðrum ráðuneytum í úrlausn ákveðinna verkefna. Allt gengur þetta ágætlega en ég veit ekki hvort við verðum komið með allt í höfn fyrir 1. nóvember en við munum að sjálfsögðu greiða hana frá stöðunni. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og hvetjandi dáða í þessum efnum. Og ráðherra veit að hann hefur fullan stuðning okkur Framsóknarmanna og hvatningu til þess að gangi verkið. En að öðru, á vorþingi var samþykkt metnaðarfullt frumvarp er varðar fiskeldi sem á að skila festu og eflingu þessara atvinnugreinar í landinu. Ef vel verður haldið á spöðunum á hún eftir að skila okkur verulegum fjármunum í þjóðarbúið. Meðal þeirra breytinga sem náðust inn var að lögfesta mótvægisaðgerðir sem stofnanir sem vinna að leyfisveitingum verða að taka tillit til. Sem dæmi mótvægisaðgerðir má nefna nokkuð stærri seiða, minna möskva, notkun ljósastýringar og vöktun ám og heimild Fiskistofu til að fjalla eldisfisk úr nærliggjandi ám ef heimild landeiganda liggur fyrir. Með þessu er verið að tryggja hægt verði að vernda til dæmis villta stofna í Ísafjarðardjúpi og þannig hefja uppbyggingu á eldi við djúp í framhaldinu. Er þetta mjög stórt skref í átt á uppbyggingu sjálfbærs fiskeldis við Íslandsstrendur. Þá spyr ég, þrátt fyrir að þessi lög hafa öðlist gildi hefur lítið spurst útgáfu nýs áhættumats í Ísafjarðardjúpi og langar mig því til að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann hafi einhverjar fréttir af þeirra vinnu. Stórt er spurst. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, já, það er rétt að þessi löggjöf sem sett var fiskeldi markaði nokkuð tímamót. Stærstu tímamótin í henni er í rauninni tiltölulega einföld setning sem að snýr að því að Ísland er eina landi í veröldinni sem hefur lögfest áhættumat erfðablöndunar sem er gríðarlega mikilvægt. Gríðarlega yfirlýsing það að við viljum leggja töluvert á okkur til þess að standa vörð náttúrulega stofna okkar laxfiska og þetta finnst mér vera svona kjarni máls í þessari lagasetningu en við munum segja dottið inn í umræðu gjaldtöku eða einhverja aðra þætti sem eru í mínum huga ekki alveg jafn mikilvægir og þessi mikla yfirlýsing sem felst í þessari lagasetningu á áhættublöndun já. Varðandi það sem hv. þingmaður spyr
áhættumatið sem Hafró er að vinna, hvenær það liggur fyrir, ég veit ekki nákvæmlega hvenær það liggur fyrir. Það er hins vegar alveg ljóst að Hafrannsóknastofnun þarf að taka tillit til þeirra þáttar sem settir voru inn í frumvarpið og hv. þingmaður nefndi hér ágætlega eða rakti ágætlega hvaða mótvægisaðgerðir það eru. Þetta eru aðrar forsendur heldur en lágu til grundvallar fyrra áhættumati sem að Hafrannsóknastofnun hafði unnið og henni ber að sjálfsögðu að taka tillit til þeirra sjónarmiða sem að þingið setti þarna inn. Síðast þegar ég ræddi við forstjóra Hafrannsóknastofnunar þá voru þeir bara í miðju kafi, voru að vinna sína vinnu, en ég hef ekki tímasetningar á hreinu það hvenær þeir ráðgera að ljúka þessu. Ég vil sem minnst fullyrða það þegar ég hef ekki fulla þekkingu á því. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguna og ég fagna því eins og aðrir hér að verið sé að grípa til ráðstafana til þess að styrkja samkeppnishæfni íslenskrar matvælaframleiðslu. Mér þætti auðvitað eins og vafalítið fleirum hér gott ef að sú bætta samkeppnishæfni væri nú líka nýtt til þess að leyfa greinina að keppa aðeins meira. Það er erfitt að þjálfa sig alltaf og fá ekkert að spreyta sig í keppni. En ég velti fyrir mér hins vegar öðrum þætti sem að tengist landbúnaðinum órofa böndum í umræðu dagsins í dag sem eru þetta loftslagsmálin. Og ég velti því fyrir mér í umræðinu framtíðarþróun stuðningskerfi við landbúnað. Hvort að það sé á dagskrá þessarar ríkisstjórnar að flétta betur saman markmiðin í loftslagsmálum við stuðningskerfi við landbúnað og bendandi á eina augljósu samlegð sem þar getur verið á ferðinni að við erum jú að tala markmið til dæmis endurheimt votlendis og skógrækt og auðvitað í leið breytta landnotkun og það er þá spurning hvernig hægt er að flétta beinum hætti stuðningskerfi landbúnaðarins þar við. Í öðru lagi þessu tengt og tek einmitt eftir því að það er verið að auka stuðning við rannsóknir í landbúnaði og þá er ansi stórt mál útistandandi þegar kemur að stöðu greinarinnar í loftslagsmálum og það er kolefnisspor landbúnaðar, kolefnisspor íslenskra matvæla, af því við tölum mjög gjarnan hversu hagstæð innlend matvælaframleiðsla sé í því samhengi. En staðreyndin er svo að við eigum engin gögn um það og ég velti fyrir mér hyggst ráðherra að láta rannsaka með einhverjum hætti kolefnisspor matvælaframleiðslunnar þannig að við fáum samanburðarhæf gögn þá ávinninginn af matvælaframleiðslu hér heima fyrir. Þá tekur til máls hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni gagnlegar fyrirspurnir. Og þegar hann segir hér að hann hefði ekki á móti að leyfa greinina landbúnaðinum að keppa meira, ég er sömuleiðis talsmaður samkeppni á sem flestum sviðum. En ég bendi líka á það að landbúnaðurinn heldur þeim sjónarmiðum á lofti að hann sé líka að keppa við erlenda matvælaframleiðslu sem við erum að flytja hingað inn sem að nýtur líka fyrirgreiðslu. Þannig að það er þeirra sjónarmið og þeir hafa leitt fram sín rök í þeim efnum að þeir hafa fullyrt að þeir séu svona í töluverðri samkeppni engu að síður og ég nefni það sömuleiðis að við erum af allri tollskránni þá eru hátt í 90% af því sem flokkast undir matvæli í tollskránni hér á landi tollfrjáls. Það er töluvert mikið og ég leyfi mér að efast að það séu mörg önnur ríki í veröldinni sem að hafa slíkan greiðan aðgang að sínum matvælamörkuðum, en það er annað mál. Ég tek heils hugar undir það sem að hér kemur fram hjá hv. þingmanni varðandi kolefnisspor matvælaframleiðslunnar. Það er okkur brýn nauðsyn á því að draga það fram af þeirri einföldu ástæðu að við sjáum mjög mikinn mismun á milli vitum af mjög miklum mismun á milli einstakra greina í matvælaframleiðslunni og eins og ég gat hér áðan og við erum að vinna að þessu. Við erum til dæmis
samstarfi við sauðfjárbændur og umhverfisráðuneytið varðandi þessa þætti. Við höfum sömuleiðis loftslagsáætlunina sem umhverfisráðherrann er í forsvari fyrir og við höfum fjármagnað. Þannig að við erum á ýmsum sviðum að fikra okkur inn á, ný lönd í þessum efnum og það er bara mjög ánægjulegt að heyra þann öfluga stuðning sem liggur fyrir í þinginu við þær áherslur. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og fagna góðum undirtektum við þessar spurningar. Ég held að þetta sé einmitt gríðarlega mikilvægur þáttur þegar kemur að loftslagsmálunum. Við tölum stundum kannski aðeins á skjön. Við erum að tala um að stærstu tækifærin okkar í loftslagsmálum séu breytt landnotkun og endurheimt votlendis til dæmis. En á sama tíma erum við að tala um innlenda matvælaframleiðslu eins og hún sé án kolefnisfótspors. Þannig að ég held að við þurfum að þekkja betur hvað til dæmis af þessu liggur í ónýttu landi sem við getum auðveldlega endurheimt og hvert hið raunverulega kolefnisspor þá til dæmis innlendra kjötframleiðslu sé. Þannig að það er fagnaðarefni að það sé verið að skoða þetta. Ég held að það sé mjög mikilvægt upp á markmið okkar í loftslagsmálum til lengri tíma litið. Hvað varðar, ég hef ekki að segja sameiginlegan áhuga mín og hæstv. Ráðherra á samkeppni að auðvitað er það alveg rétt ábending að það er umtalsvert magn matvæla sem hingað eru flutt sem ekki eru hér framleidd heldur, því við erum auðvitað með mun kannski fábreyttari matvælaframleiðslu heldur en mörg önnur lönd sem er án tolla, en sem vægi af neysluútgjöldum heimilanna er alveg ljóst að þegar kemur að mjólkurvörum og kjöti að þá er þetta býsna veigamikill baggi í heildarútgjöldum heimilanna til matvælainnkaupa og þar sjáum við þennan mikla verðmun sem að er á milli landa hvað þetta varðar. Og mínar hugleiðingar í þessa veru eru þetta að kannski eigum við með tækifæri í loftslagsmálunum og markmiðum okkar þar til þess að breyta stuðningskerfi landbúnaðar að einhverju leyti, ekki til þess að draga úr stuðningi, heldur einmitt til þess að tvinna saman markmið okkar í loftslagsmálum, auka þannig jafnvel beinin stuðning við greinina en geta þá dregið úr tollvernd á sama tíma án þess að skerða samkeppnishæfni landbúnaðar við innfluttar vörur sem vissulega eru víða niðurgreiddar eins og hæstv. Ráðherra bendir réttilega á. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Já, takk fyrir þetta. Ég nefni það í þessu sambandi að því að svaraði því ekki áðan, þar sem að hv. þingmaður nefndi að hvort það væri hægt að flétta saman markmið í loftslagsmálum og áherslur í landbúnaðarmálum. Já, ég tel að það sé vel hægt. Við erum að vísu bæði bændur og stjórnvöld bundin af þessum samningi sem er rammaður inn til ársins 2026. Síðari endurskoðun á honum fer fram innan tíðar, segi ég, því að þetta er tiltölulega örstutt bara spor í eilíðinni þessi ár sem eftir er af honum í ljósi þeirra viðfangsefna sem við erum að glíma við á sviði loftslagsmála og ég held að við þurfum að fikra okkur smátt og smátt inn á þá braut sem hv. þingmaður er að segja. Okkur vantar meiri þekkingu en við höfum engu að síður sett í mínum huga allavega 2 stefnur núna. Annars vegar er stefnan opinber innkaup sem að kveður á það að áherslur ríkisstofnana eiga að vera á sviði loftslagsmálanna, hafa sem styst kolefnisspor matvæla. Okkur vantar betri mælingar í því en ég veit þó til þess að þar eru jafnvel einstaklingar út í bæ að hanna tæki til mælinga sem við eigum að sjálfsögðu að horfa til. Þar erum við að stíga ákveðin skref. Sömuleiðis er í bígerð og verður kynnt vonandi öðru hvoru með næstkomandi áramót matvælastefna fyrir Ísland sem að tekur sömuleiðis mið af loftslagsáhættu. Þarna segi ég á 2 stöðum verið að leggja ákveðin grunn að breytingum í þessum efnum og við verðum að hafa þolinmæði til þess að gefa þá atvinnugreininni tóm og stjórnvöldum sömuleiðis tóm til þess að laga sig að þessum breytingum. En ég tel að það sé óhjákvæmilegar, þær munu koma og ég heyri það að það er mjög mikill samhljómur með fólki í þessum efnum, svona mestan part í þinginu, einstaka stjórnmálaflokkur sem að sker sig úr í þeim efnum.
máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Þakka hæstv. ráðherra fyrir hans innlegg hér. En á blaðsíðu 92 í fjárlagafrumvarpi stendur, með leyfi forseta: þó að óvissa aflabrögð sé viðvarandi áhættuþáttur í íslensku efnahagslífi er óvissa loðnuveiðar á næsta ári sérstaklega veigamikil. Útflutningsverðmæti loðnu nam 0,6% af vergri landsframleiðslu árið 2018 en verður mun minna í ár þar sem engin loðna var veidd á vertíðinni. Í hagspá Hagstofunnar er gert ráð fyrir að einhver loðna verði veidd á næsta ári en það gæti brugðist. Raunar valda loftslagsbreytingar og hlýnun sjávar vaxandi óvissu marga nytjastofna. Tilvitnun lýkur. Loðnuveiðar eru vissulega afar mikilvægar, ekki síst í einstöku sjávarbyggðum, svo sem á Austfjörðum, Hornafirði, Vestmannaeyjum. Hér var í síðustu viku dreift skýrslu hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra til Alþingis nýtingu og vistfræðilega þýðingu loðnustofnsins frá árunum 2000 til 2019. Að þessari skýrslubeiðni stóðu flest í stjórnarandstöðu, að Miðflokki undanskildum. Ég vil benda á síðu 15 hér í loðnuskýrslunni, þar sem er í greinargerð framtíðarhorfur í þróun stofnstærðar loðnustofnsins. Þar kemur skýrt fram að horfur eru ekki góðar loðnuvertíð í vetur. Eiginlega eru þær engar nema til komi kraftaverk og á næstu mánuðum finnist loðna sem hvergi hefur sést til þessa. Hefur ríkisstjórnin hugleitt einhver viðbrögð eða aðgerðir fari svo að engar loðnuveiðar verði í vetur, annan veturinn í röð? Slíkt gæti haft alvarlegar afleiðingar bæði fjárhagslega og vistfræðilega sem kæmu mögulega fram í samdrætti til dæmis á þorski og öðrum nytjastofnum. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Já, það er rétt að það er mikil óvissa loðnu og þetta var mikil skýrsla sem tekin var saman að beiðni þingmanna stjórnarandstöðu. Ég vil nefna það hér af því að hv. þingmaður sem hér talaði skammaði mig blóðugum skömmum í blaðagrein í Morgunblaðinu fyrir að skila ekki skýrslu. Hún var löngu komin til þingsins og þannig megum við oft sitja uppi með ómaklegar flengingar af hálfu stjórnarandstöðunnar þegar hún vinnur ekki verk sín nægilega vel og gengur eftir því að þau gögn sem hún sjálf hefur beðið hafi komið í hús. En það er rétt að horfir ekki vel loðnuna og eins og hv. þingmaður sagði, það þarf kraftaverk til að hún vaxi með þessum hraða sem við öllum óskum leið og hún nefndi orðið kraftaverk. Þá spurði hún til hvaða ráðstafana ríkisstjórnin ætlaði að grípa og það er ánægjulegt að vita til þess hversu mikla tröllatrú hv. þingmaður hefur á ríkisstjórninni við getum búið til kraftaverk á sviði lífríkisins í hafinu. Það er flóknara mál en svo. Við munum sjaldnast vera í stakk búin til þess að byggja upp einhverjar aðgerðir til stuðnings öðrum stofnum. Loðnan er að flytja orku inn í lífkerfið okkar og er gríðarlega mikilvægur fæðugjafi fyrir aðrar tegundir sem þar lifa. Og sömuleiðis er þetta gríðarlega mikil undirstaða byggðar og atvinnurekstrar í mörgum bæjarfélögum og við höfum ekki rætt það neitt sérstaklega. Ég bara leyfi mér að nefna það að það varð uppi fótur og fit varðandi það að eitt flugfélag fór illa í gjaldþrot hér fyrir ekkert mjög löngu síðan og þá voru menn uppi með hugmyndir það að veita þeim bæjarfélögum og atvinnurekstri sem fór illa út úr því að sjálfsagða fyrirgreiðslu eða aðstoð eftir föngum en við gerðum ekki slíkt varðandi það áfall sem fylgdi loðnubresti. Til máls tekur hæstv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir. Ég hefði nú síst haldið að hann ætlaði að drífa sig inn á þetta svið skýrsluna
og tímasetningarnar, því það er alrangt að þessi kona sem hér stendur hafi ekki reynt að fylgja því hér eftir hvar hún væri stödd í veröldinni, þessi loðnuskýrsla, og var búin að gera það margsinnis frammi á þingskrifstofu. En þetta sýnir í rauninni samspil framkvæmdarvaldsins og í rauninni þeirra sem að vinna hér. Hér var þessi skýrsla í rafrænu formi og neitaði að taka við henni af því að hæstv. Ráðherra hann harðneitaði að fylgja formsreglum sem er svona nákvæmlega í þessu formi, útprentuð frábær skýrsla, takk fyrir hana. En að ég hafi verið að gefa það í skyn að hér væri kraftaverkaríkisstjórnin mesti misskilningur. Hins vegar sagði ég að hann þyrfti kraftaverk til ef að kæmi hér allt í einu loðna. Og í rauninni langar mig að tala að vísa aftur í það sem stendur nú þarna á blaðsíðu 92 í áður nefndri skýrslu, þessari frábæru skýrslu sem ég þakka aftur fyrir, að það er að raunar valdi loftslagsbreytingar, með leyfi forseta, og hlýnun sjávar vaxandi óvissu marga nytjastofna. Og þá langar mig að beina því til hæstv. Ráðherra hvað í rauninni hefur verið gert í ráðuneyti hans til þess að kannski reyna að afmarka þetta betur. Hvernig sér hann fyrir sér óvissu hvar, samanber kannski við skulum segja í Kanada þar sem að þorskurinn bara gufaði upp í kjölfar þess að loðnan hvarf, en það var nú kólnun þar í sjónum en ekki svona mikil hlýnun eins og hjá okkur. Þannig að hvað hefur verið gert og hvaða í rauninni óvissuþætti erum við þá helst að tala sem fram koma hér í skýrslunni? Hvaða nytjastofna telur hæstv. Ráðherra þá sérstaklega að við þurfum að vernda og hvernig hann að bregðast við? Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni gríðarlegt hól fyrir vel unnin störf. Nei, þetta var háalvarleg yfirlýsing og ég þakka hana af heilum hug. Og ég þakka sömuleiðis að hv. þingmaður hefur engar áhyggjur af fjármálum hvorki landbúnaðar né sjávarútvegs í því frumvarpi, því að við erum ekki að ræða það hér heldur ástandið á loðnustofnum sem er gríðarlega mikilvægt. Og það sem við höfum verið að vinna að inni í ráðuneyti mínu varðandi þá mikilvægu spurningu sem hv. þingmaður nefndi hér, samspil loftslagsbreytinga, hlýnunar sjávar og stöðu nytjastofna okkar. Við eigum og höfum átt viðræður við Hafrannsóknastofnun þar er okkar sérfræðiþekking. Við erum bara leikmenn í því, stjórnmálamennirnir og embættismennirnir í mínu ráðuneyti. Og ég er með í undirbúningi verkefni sem ég ætla ekki að upplýsa hér og nú hvernig ég hyggst fara af stofnun, en við þurfum að takast á við þessa spurningu og ég næ vonandi að kynna það í vetur með hvaða hætti ég sé okkur takast á við hana. Þá höfum við lokið umfjöllun málefnasvið hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra í fjárlögum ársins 2020 og þá tökum við að fjalla málasvið hæstv. Heilbrigðisráðherra. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér fjárlagafrumvarp fyrir árið 2020 og hér sérstaklega þær áherslur sem þar er að finna í heilbrigðismálum. Í stjórnarsáttmálanum segir að íslenska heilbrigðiskerfið eigi að standa samanburð við það sem gerist best í heiminum og allir landsmenn eigi að fá notið góðrar þjónustu óháð efnahag og búsetu. Alþingi samþykkti einnig heilbrigðisstefnu í vor eða í byrjun sumars til ársins 2030 sem hefur það að markmiði að skapa heildstætt kerfi fyrir þjónustu við landsmenn sem rúmar öll svið og allar greinar. Þannig að við erum í raun og veru með tvö mjög skýr leiðarljós í því með hvaða hætti við byggjum upp og hvaða forgangsröðun við leggjum hér til grundvallar. Við höfum auðvitað staðið lengi framarlega í samanburði við önnur lönd og árangurinn hefur verið á mörgum sviðum í samræmi við það sem eða á pari við það sem best gerist í heiminum. Og ég held að við séum öll sammála það sem hér að kerfið sjálft, að þessi heilbrigðisþjónustan einn af hornsteinum samfélagsins og við viljum skapa heildrænt kerfi og samfellda þjónustu við sjúklinga á réttu þjónustustigi hverju sinni. Fjárlagafrumvarpið endurspeglar þessar áherslur og það svo að í fjármálaáætlun og fjárlögum eru stóraukin framlög til þjónustu við aldraða, við heilsugæsluna, lækkun á greiðsluþátttöku sjúklinga, eflingu geðheilbrigðisþjónustu og fjármagn til þess að innleiða ný lyf.
Auðvitað verður uppbygging Landspítalans áfram í forgangi, en ef við ræðum aðeins sérstaklega heilsugæsluna sem er lagt mikið upp úr og ekki síst í heilbrigðisstefnu að sé fyrsti viðkomustaður heilbrigðisþjónustunnar, að þá leggjum við áherslu á að efla hana sem fyrsta viðkomustað og 200 milljónir eru merktar því verkefni sérstaklega umfram það sem þegar er komið í grunninn. Við leggjum áfram áherslu á uppbyggingu geðheilsuteyma allt land. Á þessu ári þá fóru 650 milljónir til reksturs þessara teyma og nú verður bætt betur með 100 milljóna króna framlagi til viðbótar á árinu 2020. Þjónusta heilsugæslunnar við aldraða sérstaklega verður styrkt með 200 milljónum til að innleiða heilsueflandi heimsóknir og framlög til að bæta heilbrigðisþjónustu við fanga, þar með talda geðheilbrigðisþjónustu, verður hækkað 90 milljónir á næsta ári sem að hluta renna til samninga við heilsugæsluna veitingu þjónustunnar. Svo er rétt að nefna hér líka reglubundna bólusetningu barna við hlaupabólu sem hefst á næsta ári og renna til þess verkefnis 40 milljónir króna. Við vinnum að því markmiði að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga og við erum með 300 milljónir eyrnamerktar á næsta ári í það verkefni og síðan viðbótarframlag 800 milljónir á ári þar eftir næstu 4 ár samkvæmt fjármálaáætlun. Uppbygging hjúkrunarrýma er mikið áherslumál og þar erum við með 3,7 milljarða króna í uppbyggingu og rekstur, en áhersla verður lögð á að fjölga sérhæfðum dagdvalarrýmum fyrir fólk með heilabilun og það er áformað líka að koma á fót sveigjanlegri dagdvöl víðar en nú er. Í samræmi við þessa áætlun uppbyggingu hjúkrunarrýma þá er í fjárlagafrumvarpinu gert ráð fyrir að auka framlög til uppbyggingar 1,8 milljarða á næsta ári og aukin framlög til reksturs sem leiðir af þessari fjölgun nemur tæplega 1,9 milljörðum króna. Uppbygging Landspítala verður áfram í forgangi og samkvæmt fjárlagafrumvarpinu þá hækka framlög í það verkefni með 3,8 milljarða króna frá árinu í ár og verða alls 8,5 milljarður á næsta ári og þá hefst uppsteypa meðferðarkjarnans og einnig unnið að fullnaðarhönnun rannsóknarhúss. Byggingarframkvæmdir af þessari stærðargráðu taka til sín gríðarlega mikla fjármuni en það snýst auðvitað það að þessar framkvæmdir snúast fólk, það snúast bæði betri aðbúnað sjúklinga, bættar aðstæður starfsfólks, aukin gæði og árangursríkari heilbrigðisþjónustu. Virðulegur forseti, útgjöld til heilbrigðismála á Íslandi er yfir meðaltali Evrópuríkja en hins vegar lægra en meðaltalið ef litið er til prósentu af vergri landsframleiðslu sem er viðmiðun sem gjarnan hefur verið höfð á lofti, höfð í forgrunni. En við erum þó að auka þetta hlutfall milli ára í samræmi við það markmið að þyngja hlut og auka hlut heilbrigðisþjónustunnar í verkefnum hins opinbera. Á árinu 2018 þá námu útgjöld til heilbrigðismála 25,3% af heildarútgjöldum ríkissjóðs en gert ráð fyrir að þetta verði 25,7% á næsta ári og frá árinu 18 til 20 þá mun útgjöld til heilbrigðismála hafa aukist úr 229 milljörðum króna í 260 milljarða króna eða 30 milljarða króna á föstu verðlagi. Virðulegi forseti, ég hef nú lokið þessari stuttu framsögu og hlakka til að eiga hér í orðaskiptum við hv. þingmenn. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Núna er vitundarvakning andlega heilsu fólks. Það samtvinnast meðal annars í átakinu að við eigum aðeins eitt líf. Það leiðir mig að spurningum varðar geðheilbrigði. Þar sem við heyrum fréttir af því að fólki sé vísað frá geðsviði Landspítala, þar sem þröskuldurinn virðist vera hærri núna en hann var áður vegna manneklu og skorts á fjármagni. Einhverjir hafa sagt fullum fetum að geðheilbrigðisþjónusta hér á landi sé í raun gjaldþrota. Fólk sé nú með flóknari sjúkdóma og jafnvel hent á milli kerfa. Meira að segja í heilbrigðisráðuneytinu sjálfu sé ekki sá mannafli sem þarf til að sinna þessu mikilvæga sviði. Langar því að spyrja hæstv. ráðherra með hvaða hætti hún hyggst beita sér í málaflokknum, þar sem orðalag fjárlagafrumvarpsins er ekki skýrt hvað varðar þennan þátt. Og einnig langar mig að spyrja hæstv. ráðherra hvernig hún ætlar nákvæmlega að nýta það fjármagn sem settur undir hatt gagnvirkra forvarna. Og það vissulega brenna á mér frekari spurningar
og ég vænti þess að fá góð svör við þeim þegar hæstv. Ráðherra kemur fyrir velferðarnefnd vegna geðheilbrigðismála eins og fyrirhugað er. En ég hef áhyggjur vegna þess að mestallt fjármagn til heilbrigðismála fyrir nýbyggingar og er geðsvið Landspítala ekki þar undir. Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, eins og kom fram í minni framsögu að þá er töluverð áhersla á geðheilbrigðismál í fjárlagafrumvarpinu, en ég hef skilning á því að það er ekki heiglum hent að lesa sig í gegnum liði sem eru þá stundum faldir undir samtölum á köflum. En það sem ég vil segja við hv. þingmann er að það sem að mér finnst skipta mestu máli í þessu málaflokki, það er að segja málaflokki geðheilbrigðismála, rétt eins og í öðrum málaflokkum, er að við séum með skýr markmið á fyrsta, öðru og þriðja stigi þjónustunnar. Við erum núna með því að koma geðheilbrigðisáætlun í raun og veru til framkvæmda að manna heilsugæslurnar allt land með sálfræðingum. Það þýðir að á fyrsta stigi heilbrigðisþjónustunnar erum við loksins farin að geta með einhverju að hluta eða á einhvern hátt átt við andlega heilsu ekki síður en líkamlega. Við þurfum auðvitað að vega og meta það hvort að þessi mönnun er nægileg og ekki síður það hvort að við þurfum mögulega á ennþá fleiri og samsettari heilbrigðisstéttum að halda. Bent hefur verið á til dæmis mikilvægi félagsráðgjafa í þessu sambandi en við erum í raun og veru að feta okkar fyrstu spor í þessum efnum. Í öðru lagi er það annars stigs þjónustan sem er auðvitað hluta til þjónusta sem veitt er á grundvelli samninga. En þarna erum við með því að setja á fót geðheilsuteymi allt land að þá erum við að veita þjónustu nálægt heimabyggð þegar að heilsugæslunni sleppir, þegar þörf er á næsta stigi. Þegar að við erum búin að tryggja viðunandi fyrstu og annars stigs geðheilbrigðisþjónustu, þá léttir það á þriðja stigs þjónustunni. Það hlýtur að gera það. Að þá erum við að tala um það sem að kemur fram í heilbrigðisstefnunni, að veita rétta þjónustu á réttum stað. Þannig að ég vona að þetta skýri þennan hluta fyrir hv. þingmanni, en í síðara svari mun ég tala um gagnvirkar forvarnir. Til máls tekur síðar sinni hv. 8. þingmaður Nei, er það ekki svo? Ólafur er næstur, já. Akkurat. Þá tekur til máls núna annar talsmaður Miðflokksins, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, fram hefur komið að Sjúkratryggingar Íslands hafa í undirbúningi útboð vegna þjónustu sjúkraþjálfara. Ég hef orðið þess var í samtölum við sjúkraþjálfara að þeir hafa vegna þessa nokkrar áhyggjur vegna skjólstæðinga sinna. Minnumst þess, frú forseti, að sjúkraþjálfarar gegna mikilvægu forvarnarstarfi. Þeir gera fólki kleift að sækja störf sem fólk gæti annars ekki rækt og gera eldri borgurum kleift að búa lengur en ella á heimilum sínum. Hér er undir félagslegur þáttur mikilvægur virka þátttöku í samfélaginu, auk hins heilsufarslega þáttar. Því spyr ég hæstv. Ráðherra, hvert er markmiðið með umræddu útboði? Á að skerða þessa þjónustu sjúkraþjálfara? Sér þessa stað í fjárlagafrumvarpinu? Hefur ráðherra ekki áhyggjur af því að afleiðing þessa verði að færri geta rækt störf á vinnumarkaði og öldruðum gert erfiðara að búa á heimilum sínum? Getur ráðherra staðfest að útboðið nái ekki til sjúkraþjálfara sem rækja störf sín á heimilum skjólstæðinga sinna, heldur verði samið við þá? Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að taka upp þessi mál sem að lúta að
því mikilvæga starfi sem sjúkraþjálfarar inna af hendi og þeim mikilvæga hlekki í íslenskri heilbrigðisþjónustu sem þar er á ferðinni. Við höfum okkur nokkur vandi á höndum í veitingu á íslenskri heilbrigðisþjónustu þegar við erum annars vegar að tala það að veita bestu mögulegu þjónustu og hins vegar erum við bundin af fjárlögum. Þannig að það er verkefni Sjúkratrygginga Íslands á hverjum tíma að stilla þessa strengi saman og nú er það svo að þessi tiltekni fjárlagaliður sem þarna er umræddur hefur farið umtalsvert fram úr niðurstöðu fjárlaga. Þá er í raun og veru verkefni Sjúkratrygginga Íslands að koma á viðunandi samningum við sjúkraþjálfara og veitendum þessara þjónustu í samræmi við gildandi lög. Og það eru ekki bara fjárlög sem eru náttúrulega lög og við megum ekki gleyma því að fjárlög eru lög, heldur erum við að tala að Sjúkratryggingar Íslands fái það verkefni og séu með það verkefni á sínu borði að fá sem besta og öruggusta þjónustu á sem hagkvæmastan hátt. Og það er það sem að lög opinber innkaup í raun og veru setja Sjúkratryggingum Íslands fyrir, að það er að fá sem besta þjónustu fyrir þá fjármuni sem Alþingi hefur ákveðið. Það er það ferli sem núna er í gangi og ég vil fullvissa hv. þingmann það að markmiðið með því er að tryggja bæði gæði og öryggi þjónustunnar eins og nokkurs er kostur, líkt eins og aðra heilbrigðisþjónustu og það á ekki að vera með nokkru öðru móti í þessari heilbrigðisþjónustu heldur en öðrum þáttum þjónustunnar. En Sjúkratryggingar Íslands annast innkaup á heilbrigðisþjónustu og þetta er partur af verkefni stofnunarinnar. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir hennar yfirferð yfir sinn hluta fjárlaga. Ég verð að segja að hæstv. Heilbrigðisráðherra er ekki í öfundsverðri stöðu að þurfa fyrst og fremst að slást innan ríkisstjórnar við þingmenn annarra stjórnarflokka sem draga ekkert af sér við að berja á sínum eigin heilbrigðisráðherra sem að reyna að taka til eftir frjálshyggjuna. Við í Samfylkingunni höfum margt verið sammála þeim áherslum sem hæstv. ráðherra er að vinna eftir, ekki að öllu leyti en mörgu, og nú ætla ég bara að vinda mér að því að spyrja hvernig hæstv. ráðherra sér fyrir sér að standa við stjórnarsáttmálann uppbyggingu opinbers kerfis sem stenst samanburð við það besta í heiminum. Miðað við fjárlagafrumvarp og ekki síst stöðu Landspítala og þann hallarekstur sem við sjáum nú að varð á síðasta ári, langar mig að spyrja hæstv. ráðherra hvernig hún sér fyrir sér að þoka okkar opinbera heilbrigðiskerfi í átt að því besta, eða eigum við kannski að segja þoka því í átt að viðunandi ástandi, þannig að almenningur geti gengið að fyrsta flokks heilbrigðisþjónustu sem vísri þegar á reynir, án þess að þurfa að hafa áhyggjur af lokun deilda, án þess að þurfa að hafa áhyggjur af undirmönnun, án þess að þurfa að hafa áhyggjur af löngum biðlistum sem oftur kostar einstaklingana, þá sjúku sem þurfa að leita læknisaðstoðar, fúlgur fjár. Og síðast en ekki síst, án þess að þessir einstaklingar þurfi að hafa áhyggjur af því að hafa ekki efni á að leita lækninga eins og nú er hjá krabbameinssjúkum, hjá námsmönnum, hjá atvinnulausum og hjá láglaunafólki. Máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni spurningarnar og vil kannski fyrst og fremst svara þessum spurningum sem hér voru bornar upp á grundvelli heilbrigðisstefnu. Hv. þingmaður spyr það að það þurfi að tryggja það að það sé ekki óhófleg bið eftir þjónustu, fólk þurfi ekki að hafa áhyggjur af skorti á mönnun, að það þurfi að auka framlag ríkisins inn í greiðsluþátttöku sjúklinga, þar að draga úr greiðsluþátttökunni. Allt þetta er á dagskrá í samræmi við heilbrigðisstefnu. Og ég vil líka segja það við hv. þingmann að heilbrigðisstefnan sem slík tekur ekki afstöðu til þess hvort er að ræða opinbera þjónustu eða þjónustu sem veitt er af öðrum aðilum. Hins vegar er það svo, og það er mín afstaða og það er raunar skrifað inn í lög Sjúkratryggingar Íslands, mikilvægi þess að við séum með sterka opinbera heilbrigðisþjónustu sem útgangspunkt í allri okkar þjónustu.
Það er burðarvirkið í heilbrigðisþjónustunni og þannig eru bestu heilbrigðiskerfin í heiminum sem veita mestan jöfnuð. Þau eru á Norðurlöndunum og þau eru öflugust og við viljum standa vörð um þá þjónustu. Hv. þingmaður spurði, mig langar sérstaklega til að dvelja við það sem þingmaðurinn spurði um það að fólk sem þarf að neita sér heilbrigðisþjónustu, og við sjáum ítrekað dæmi þess, bæði fólk sem aldrað og eru öryrkjar og líka námsmenn sem þarf að neita sér bæði læknisþjónustu og lyf og jafnvel hvort tveggja vegna efnahags, og það er óásættanlegt hjá ríki að þurfa að standa í þeirri stöðu. Og þess vegna setjum við okkur það sem markmið í fjármálaáætlun að við séum komin niður á því sem gerist og gengur á Norðurlöndunum, það er að segja 15% úr eigin vasa. Mín persónulega skoðun er svo að þetta eigi að vera miklu lægra, en Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin segir ef við miðum við að 15% sé viðmiðunarlína, ef við erum með meiri greiðsluþátttöku sjúklinga, þá erum við farin að horfa á þessa mismunun á grundvelli efnahags, og á Íslandi erum við 17%. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið og mun lofa henni stuðningi okkar í Samfylkingunni þegar kemur að þessari baráttu allri, ekki síst baráttu fyrir lægri greiðsluþátttöku sjúklinga, og þá sérstaklega kannski þeirra hópa sem ekki njóta afsláttarkjara í kerfinu í dag, eins og ég nefndi, atvinnulausir sem ekki eru öryrkjar eða eldri borgarar. Ég er að nefna námsmenn sem ekki eru öryrkjar eða eldri borgarar. Það eru þarna hópar sem eru láglaunafólk sem er í þessari stöðu, sem nýtur ekki afsláttarkjara, og það er spurning hvort það sé hægt einhvern veginn að koma til móts við þennan hóp. En það er burðarvirkið í heilbrigðiskerfinu. Ég vil segja að burðarásinn er Landspítalinn okkar. Hann er auðvitað þetta stóra apparat sem við erum að fást við, og ég sé í fjárlögum að það er aðhaldskrafa á Landspítala upp á 700 milljón króna. Má sjá að aukning fjárframlaga er ekki ætluð í reksturinn, og mun þess vegna aðhaldskrafan fyrst og fremst bitna á rekstri spítalans, hinum daglega rekstri. Vaktaálag stórra kvennastétta, meðal annars hjúkrunarfræðinga, er fellt niður og það er bara búið að boða það, og það er alveg morgunljóst að þetta mun bitna harkalega á öllum rekstri, sem leiðir til þess að ekki er hægt að opna fyrirhugaðar deildir, til dæmis á öldrunar- og geðsviði, eða loka verður öðrum deildum, og fyrir er ástandið víða ansi slæmt og biðlistar langir, og þetta er staðan sem við stöndum frammi fyrir eftir bullandi góðæri frjálshyggjuflokkanna, eins og þeir tala um. Þetta er eiginlega algjörlega óásættanleg staða, og mönnunin á þessum stóra spítala hefur til þessa dags verið mjög erfið, og ég átta mig ekki alveg á því hvernig ríkisstjórnin sér fyrir sér að hægt sé að halda hérna uppi viðunandi heilbrigðisþjónustu. Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, það er náttúrulega svo að á nánast öllum alþjóðlegum mælikvörðum er íslensk heilbrigðisþjónusta ekki bara viðunandi heldur mjög góð. En hins vegar er það þannig að hún mætti vera betri, og þess vegna þurfum við að skerpa okkur bæði í stefnumótun og í forgangsröðun. Ég vil taka undir það sem hv. þingmaður segir það hvernig búið hefur verið að, og ekki síst Landspítalanum, langt árabil, og vil þá kannski sérstaklega nefna þá staðreynd að í aðdraganda hrunsins, áður en við vorum komin í raun og veru á aðhaldstímabili í íslensku stjórnmálum vegna efnahagshrunsins, að þá horfðum við upp á niðurskurð fyrir Landspítalann og raunar alla opinberu heilbrigðisþjónustuna. Það er eins og ágætt fólk hefur sagt við mig á Landspítala, það er fljótlegt að skera niður en það er mjög seinlegt að byggja upp, og vegna þess að það getur verið verkefni sem er bæði snúið og krefjandi og tekur langan tíma. En við erum að því. Hv. þingmaður spyr líka einstaka þætti sem eru greiðsluþátttökuna, og ég vil segja það að ég er sammála þingmanninum það að það sem á að vera þar í forgrunni er fólk sem er í veikri stöðu.
Það er að segja að þegar við erum að draga úr greiðsluþátttöku, frekar en að fara bara þvert á alla þátttökuna, að við eigum að horfa sérstaklega til þeirra hópa sem eru í hvað viðkvæmastri stöðu. Og þá erum við að tala um hópa eins og hv. þingmaður nefnir, og við höfum fengið ábendingar sem snúast mismunandi sjúkdóma sem að koma með mismunandi hætti út úr lyfjakostnaði og svo framvegis, og það er óásættanlegt. Og það erum við að skoða núna þegar við erum að taka ákvörðun það hvert við setjum peningana í því að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga. En af því að hv. þingmaður spyr líka stöðu Landspítala, þá er þannig staðan núna að ráðuneytið vinnur með Landspítalanum að greina stöðuna betur og þær aðgerðir sem unnt er að grípa til. Og ég vonast til þess að við getum verið með skýrari svör hvað það varðar, og væntanlega getum við líka bara rætt það betur og skýrar á vettvangi hv. velferðarnefndar. Og þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, hér fjöllum við heilbrigðismálin og það sem langar mér að velta því upp við hæstv. heilbrigðisráðherra að hvernig fylgjumst við með og mælum það að við séum að nýta þessa miklu fjármuni sem fara í heilbrigðismál. Heilbrigðismálin eru það mikil og er einn af langstærstu útgjaldaliðum ríkissjóðs og þar hefur verið stórbætt í fjármunum undanfarin ár, stórbætt fjármunum, og þannig að það eru töluvert miklu meiri fjármunir inn í heilbrigðiskerfinu, en á sama tíma sjáum við að sjálfsögðu að þörfin er að aukast töluvert líka, bara með breyttri aldurssamsetningu þjóðarinnar og annað slíkt, og breytingu einmitt á sjúkdómum og öðru slíku. Þannig að hvernig fylgjumst við með að við séum að nýta fjármunina sem allra best og mæla það, og hvað erum við að gera til þess? Er eitthvað núna, eitthvað í þessum fjárlögum sem er að gera það að verkum að við séum að fá meira út úr fjármununum á morgun heldur en að fá út úr þeim í dag? Það held ég að við verðum að vera vel vakandi fyrir, þar sem að það fara svo miklu fjármunir að þá getur það skipt svo gríðarlega miklu máli upp á að geta veitt betri þjónustu og haft öflugri heilbrigðisþjónustu, að fjármunirnir nýtist eins vel og hægt er. Og það er það sem mig langar að fá að heyra frá hæstv. heilbrigðisráðherra. Og þá tekur við máls hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Þetta er náttúrulega algjör grundvallarspurning, vegna þess að það er kannski einfaldasta nálgunin gagnvart öllum kerfum og allri þjónustu að auka einfaldlega við fjármagn. En við vitum það að það er leið afar mikilvægt að staldra við með reglubundnum hætti og hugsa: erum við að nýta fjármagnið eins vel og verður ákosið? Í íslensku samfélagi þá erum við erum með mjög stórt land og tiltölulega fáa íbúa. Við erum með mjög krefjandi aðstæður að mörgu leyti, en við erum ríkt land, þannig að við erum með sterkan grundvöll í ríkissjóði til þess að vera í fremstu röð, og við erum það í heilbrigðisþjónustunni. En til þess að tryggja það að við séum að fá sem mest fyrir fjármagnið, þá er það fyrst og fremst tvennt sem mig langar til þess að svara hv. þingmanni með. Annars vegar með því að skilgreina og skýra betur hvaða þjónustu á að veita á hverjum stað. Það er mjög dýrt kerfi sem að beinir fólki fyrst á bráðamóttöku háskólasjúkrahúss við öllum meinum. Það er mjög dýrt kerfi. Þannig að með því að beina fólki meira inn á fyrsta stigs þjónustuna, að heilsugæslan sé styrkt og standi undir nafni, að þá erum við að spara til lengri tíma litið. Þá erum við að nýta krafta Landspítala og háskólasjúkrahúss, rannsóknastofnunar, þar sem að þeir kraftar eiga að vera nýttir. Annað sem ég langar að nefna, sem að verður líka til þess að tryggja skynsamlegri ráðstöfun fjár, að það eru þeir fjármunir sem að fara í samninga við þá aðila sem veita þjónustu í gegnum samninga. Vegna þess að leið og við erum markvissari í því hvaða þjónusta það er sem við viljum fá, hvaða þjónusta er sem við viljum kaupa, og hún sé skilgreind á forsendum
þeirra sem þjónustuna þurfa en ekki þeirra sem hana veita, þá eru líka meiri líkur á því að við nýtum fjármagnið betur og það eru sóknarfæri þarna. Og þá tekur til máls öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og tek undir með henni. Það er mikilvægt einmitt að hafa samningana skýra og vita hvaða þjónustu við viljum fá og á hvaða stigi. Og þá langar mig einmitt að velta því upp, hvað er fyrsta stigs þjónusta, hvað nær hún langt og kannski þarf öll þjónustan sem við erum að veita á fyrsta stiginu, þarf hún að vera heilbrigðisþjónusta sem er bundin við stranga samninga. Þannig kannski eru smá öfumæli í þessu að úrræðið sem er hægt að fá á fyrsta stigs út af til dæmis nefnum sem dæmi geðheilsu, þarf það alltaf að bundið við stranga samninga eins og margt annað í heilbrigðiskerfinu, eða er mikilvægt að eitthvað úrræði sem getur átt heima hjá sveitarfélögum, getur átt heima hjá félagsþjónustunni og innan heilbrigðiskerfis, ef það úrræði er sterkt, þá geti það verið öflugt fyrir heilbrigðiskerfið að sjá til þess að slík þjónusta sé til staðar til þess að draga úr álaginu. Af því að ef að slík þjónusta er ekki til staðar, þá er mjög líklegt að sá sem þarf að fá aðstoð við sína geðheilsu en er kannski ekki með mjög alvarlega veikindi, þarf ekki endilega að hitta geðlækni eða sálfræðing, að það getur létt samt á geðlæknunum og sálfræðingunum innan heilbrigðiskerfisins að eitthvað annað úrræði sé til staðar. Og það er fullt af svona þáttum sem ég tek bara geðheilbrigðisdæmis kerfið sem dæmi, en þetta er á vissulega mörgum öðrum stöðum. Og þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka þingmönnum enn og aftur og ég held að þetta sé alveg gríðarlega mikilvægt mál sem hann er að nefna hér, sem að lítur í raun og veru ekki bara að geðheilbrigðismálum heldur að svona, hvað ég segja, lýðheilsu og heilbrigði samfélagi í víðum skilningi. Og ég hef fundið það á mínum fundum og okkar í ráðuneytinu með sveitarstjórnarfólki og bæði áhugafólki heilbrigðismál og starfsfólki á stofnunum, að það er mjög mikill áhugi alls staðar út land að samþætta betur þjónustu nærsamfélagsins við heilbrigðisþjónustuna. Og þá erum við að tala í raun og veru allt frá því sem er verkefni fjölskyldnanna inn í það sem eru verkefni sveitarfélagana, félagsþjónustunnar, tómstundastörf barnanna, skólahjúkrunin og svo framvegis og síðan inn í heilbrigðisþjónustuna. Og þetta á auðvitað ekki síst við það þegar við erum að tala sálfélagslega heilsu. Vegna þess að þar náttúrulega mætast þessi þjónustustig með mjög afgerandi hætti. Og ég ætla að leyfa mér að taka bara eitt skref í viðbót frá því sem hv. þingmaður er að spyrja þegar hann segir, erum við kannski að létta á heilsugæslunni ef við förum tökum á málinu á einu stigi fyrr, ef ég skil hv. þingmann rétt, að þá held ég að við eigum að horfa á þetta þannig að við eigum að taka á málunum mörgum stigum fyrr, þar sem eru fjármunir sem settir í forvarnir og þau markmið að byggja upp sterkt og gott samfélag. Vegna þess að eftir því sem við erum framar í röðinni, þá nýtist fjármagnið betur. Það er dýrast af öllu er að láta undir höfuð leggjast að gera eitthvað fyrir en að í raun og veru við erum komið með stór, alvarleg heilsufarsleg vandamál. Það er alltaf betra, bæði fyrir fjármagnið, fyrir almenning og auðvitað bara fyrir lífið og ég leyfi mér að segja hamingjuna, að það sé sett frekar fjármagn í það að styrkja og styðja við innviði samfélagsins og það er í raun og veru kannski ekki akkurat á mínu borði sem heilbrigðisráðherra, en það er sannarlega á borði velferðarnefndar og auðvitað líka fjárstjórnarvalds Alþingis. Og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, mig langar að spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra að því hvort hún hafi gengið úr skugga það í þessum fjárlögum sé nægt fjármagn til þess að veita nauðsynlega þjónustu. Þetta er eitthvað sem ég hef ítrekað gert frá því 2014 líklega, fyrir fjárlög 2015. Það sem ég hef gert líka, ég hef sendt, út af því að við sem þingmenn getum sendt erindi á aðila sem máli varðar, beiðni umsagnir þegar við erum að vinna að breytingartillögum. Og
það er það sem ég hef gert og þá ég sent á allar heilbrigðisstofnanir landsins, sjúkrahúsið á Akureyri, Háskólasjúkrahúsið í Reykjavík, heilsugæsluna í Reykjavík og svo þessar hinar 6 heilbrigðisstofnanir víðs vegar um landið, heilbrigðissvæði. Ég geri ekki ráð fyrir öðru en að ráðherra hefur talað við allar þessar stofnanir, gengið úr skugga það að þau eru að fá nægilegt fjármagn til þess að mæta nauðsynlegum rekstri. Það er spurning sem ég alltaf spurt að og alltaf fengið að það hefur vantað upp á. Hjá flestum, einstaka sinnum að það hefur ekki. Nú veit ég það að síðast að hæstv. Ráðherra talaði sérstaklega við heilbrigðisstofnunina á Suðvesturhorninu og þar bættist við eitthvað fjármagn. Þannig að mig langar bara ef ráðherra getur farið yfir það hvernig annars vegar varðandi nauðsynlegt og þá mögulega hvar verið að gefa í til þess að byggja upp eftir þetta gríðarlega fjársvelti sem hefur verið í svo langan tíma. Og til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og við höfum nú oft rætt hér málin sem að lúta að fjármögnun heilbrigðisþjónustunnar bæði fyrr og nú og ég vil taka undir þær forsendur sem hv. þingmaður er með í sinni spurningu sem að snýst í raun og veru það að það þurfi að styrkja þessi kerfi, það þurfi að gefa í, það þurfi að gera betur og það höfum við verið að gera í tíð þessar ríkisstjórnar þar sem hefur verið að ræða umtalsverða aukningu milli ára. Ég vil hins vegar segja við hv. þingmann að þegar hann spyr hvort það sé nægilegt fjármagn fyrir nauðsynlega þjónustu, þá er það því miður þannig að þetta eru matskenndir kvarðar sem hann er með þarna, annars vegar nauðsynleg þjónusta og hins vegar nægilegt fjármagn. Og þess vegna þurfum við að vera með mælikvarða þegar við erum í samskiptum við þessar stofnanir og aðra veitendur þjónustunnar það hvað eigum við, hvað erum við að tala þegar við erum að tala nauðsynlega þjónustu, hver á hún að vera. Og þarna erum við að innleiða gæðaáætlun embættis landlæknis sem að snýst það að vega og meta ákveðna mælikvarða í því hvernig þjónustan er veitt. Þarna erum við að tala að við séum komin með fjármögnunarlíkan, bæði það sem núna er í gildi á Heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu og við flytjum það síðan út á land, þar sem við erum í raun og veru að láta mælikvarðana kallast á við fjármagni. Þannig að það sé eitthvað samhengi í hlutunum, en ekki þannig að það sé bara einhver ein tala sem á fyrir einhverja töfra að ganga akkurat upp í eða fullnægja akkurat þessari nauðsynlegu fjármögnun sem er annars vegar. Ég vil hins vegar líka segja það að með heilbrigðisstefnunni og með því að það sé skýrara fyrir stofnanirnar nákvæmlega til hvers ætlast að þeim. Hvað er í fyrsta stigs þjónustu? Hvað felur sú þjónusta í sér? Hvað felur það í sér að vera með heilsugæslu sem stendur undir nafni og bráðaþjónustu sem er nauðsynleg á hverjum stað? Hvaða þjónustu á þessi stofnun að veita og jafnvel hvaða þjónustu á hún ekki að veita? Vegna þess að það skiptir líka máli að fólk sé ekki að veita þjónustu sem að aðrir geta eða eiga að veita. Þannig að nauðsynleg þjónusta fyrir nægilegt fjármagn, já, það er markmiðið að svo sé, en til þess þurfum við að taka til. Og öðru sinni tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, þá er það varðandi heilbrigðisstefnuna, hvernig spilar hún inn í þetta? Það er náttúrulega þetta DRM-kerfi þar sem að borgaði fyrir þá þjónustu sem er raunverulega veitt og svo þá gerir ráð fyrir því að með stefnunni að þá er einhvern veginn rammað inn hvaða þjónustu skuli veita og þá hvar, eins og hæstv. ráðherra er að nefna, að það sem hún sé raunverulega veitt þar sem að gæði þjónustunnar og öryggi sjúklinga komi saman og það sé það sem að heilbrigðisstefnan miðar að. Hvernig var samtalinu háttað þá við þessar heilbrigðisstofnanir? Ég hef í hyggju að senda þá erindi á þessar heilbrigðisstofnanir og spurja þær hvað þeim finnst, þannig að þá fæ ég allavega upplýsingarnar frá þeim hvað þeim finnst. Þannig að það verður gott að fá að vita það frá ráðherra hvernig samtalið hefur verið við vinnslu þessa fjárlagafrumvarps fjárveitingu til þessara heilbrigðisstofnana. Samtalið hefur verið þá við þessar nýju heilbrigðisstofnanir á Íslandi. Hve langt þetta komið, hvort það sé bara orðið gott samstarf víða eða hvað, eitthvað minna sem við út af eða hvort það sé einhvers konar grundvallar ágreiningur einhverja þætti og þá hverja og hvernig verið að vinna því að laga. Þannig að
Þannig að þetta sem hæstv. Ráðherra segir, að nauðsynleg þjónusta og nægilegt fjármagn, að það raunverulega passi saman þannig að þeir sem eru að gæta að öruggri heilbrigðisþjónustu fyrir landsmenn og svo þeir sem eru að veita fjármagnið, að þeir séu samstilltir og samstíga og sammála að svona skuli þetta gert. Og til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, af því að hv. þingmaður spyr sérstaklega þessi samskipti, það er að segja samskipti ráðuneytisins og stofnananna. Þá er það að því varðar undirbúning fjárlaga og fjármálaáætlunar með hefðbundnum hætti, það er að segja að stofnanirnar eru í reglulegu samráði við ráðuneytið þau verkefni sem fram undan eru. En ég vil segja að það sem hefur kannski bæst við á mínum tíma varðandi samstarf við stofnanirnar er í fyrsta lagi það sem ég nefndi aðeins áðan, sem er það að fara út land og vera með stofnunum í því að tala við viðkomandi heilbrigðisumdæmi. Í heilbrigðisstefnu þá gerum við ráð fyrir því að forstjóri viðkomandi heilbrigðisstofnunar sé í raun og veru umdæmisstjóri eða beri meiri ábyrgð heldur en bara á sinni stofnun, heldur líka bara á samþættingu þjónustunnar í sínu umdæmi. Við höfum komið á föstum fundum sem eru í raun og veru samráðsfundir allra forstjóra heilbrigðisstofnanna sem geta þá á sameiginlegum fundi rætt sameiginlegar áskoranir, vegna þess að stundum eru þær sameiginlegar og fólk getur jafnvel hjálpast að, það getur fengið góðar hugmyndir til að leysa mál og svo framvegis og getur miðlað því. Það skiptir máli og ekki síður þegar við erum að tala verkefni þar sem að Landspítali er að sinna einhverju en síðan á heilbrigðisstofnun í heimabyggð að taka við. Það skiptir þá máli að vera með þennan opna og sameiginlega vettvang. Við gerum líka ráð fyrir því, og það í samræmi við heilbrigðisstefnu, að forstjóri heilbrigðisstofnunar komi á fund ráðuneytisins með reglubundnum hætti og fari yfir tilteknar kennitölur rekstursins og faglegrar þjónustu. Þannig að við séum í raun og veru að fylgjast með tilteknum þáttum sem við erum sammála að skipti mestu máli. En af því að hv. þingmaður spurði sérstaklega þjónustuna, þá verð ég að nefna hér að við erum komin með núna inn í grunninn nýjar 200 milljónir til að bæta tækjakost út land og það er löngu tímabært og á yfirstandandi ári þar að auki 200 milljónir til þess að koma sérstaklega til móts við þörf á myndgreiningarbúnaði. Þannig að við höfum verið að gefa í frá því að þetta var reglulega 20 milljónir á ári yfir í þessar tölur og það skiptir gríðarlegu máli. Það finnum maður þegar maður talar við þessar stofnanir. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Já, við erum að ræða hérna fjárlögin fyrir 2020 og mig langar til þess að grípa boltann þarna sem Svandís left honum og rýna aðeins hérna ofan í heilbrigðisstofnanirnar landið. En á vordögum var samþykkt heilbrigðisstefna til ársins 2030 sem heilbrigðisráðherra lagði fram út frá þingsályktunartillögu Framsóknarflokksins frá árinu 2017 nauðsyn þess að leggja fram slíka stefnu. Það því ánægjulegt að sjá merki hennar í þessum fjárlögum. Í heilbrigðisstefnu er áformað að efla heilsugæsluna sem fyrsta viðkomustaðar fólks í heilbrigðiskerfinu en það sé hægt að beina sjúklingum í réttan farveg sem henta hverjum og einum. Og til þessa verkefnis er áætlað 200 milljónir króna og öðrum 200 milljónir króna mega verja til að þjónusta, innan heilsugæslunnar til að þjónusta aldraða og innleiða heilsueflandi heimsóknir sem er alveg gríðarlegt mikilvægt og ég þekki þess dæmi að fyrir vestan það sem þetta er beitt og þetta skiptir bara sköpum að aldraðir geta verið lengur heima og fara seinna inn á stofnanir. Þetta er góð verkefni og þörf. Í heilbrigðisstefnunni er ráðgert að heilbrigðisstofnanir landið geri árlega eigin starfsáætlun sem tekur mið af heilbrigðisstefnu og aðgerðaáætlun tengd henni. Forstjórar heilbrigðisstofnunar landsins eru umdæmisstjórar heilbrigðismála innan síns umdæmis og hafa með sér reglulegt samráð heilbrigðisþjónustu undir forystu ráðuneytisins. Þetta kallar á öfluga leiðtoga á hverju svæði til að kortleggja þjónustuþörf og skipuleggja starfsemi sinna stofnana út frá því. En í sambandi langar mig til að spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra hvort einhver kortlegning hafi farið fram á starfsemi hverrar stofnunar út landið með tillit til ólíkra aðstæðna og þarfa eða hvort einhver vinna sé hafin í þeim efnum. Og til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir.
Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og vil kannski byrja á því að grípa boltann þar sem hún sleppti honum varðandi heilsueflandi heimsóknir og þjónustu við aldraða, því að það er eitt af þeim áherslumálum og áhersluverkefnum sem ég hef á mínu borði, að það er að við verðum að endurmeta og endurskoða þessa nálgun að ætla okkur að leysa þjónustu við aldraða fyrst og fremst með hjúkrunarrýmum. Og við þurfum að hafa fjölbreyttari og hvað á ég að segja, sveigjanlegri úrræði og þá ekki síður að færa úrræðin eins og við getum nær fyrsta stigs þjónustunni. Og það erum við að gera til að mynda með heilsueflandi heimsóknum en líka með því að auka heimahjúkrun, með því að bjóða upp á sveigjanlega og fjölbreytta dagdvöl og svo framvegis. Og þetta, maður finnur að það er gríðarleg deigla í gangi alls staðar allt land hvað þetta varðar og mikill áhugi á því að hugsa út fyrir boxið og fara út úr þessu hefðbundna samningaumhverfi sem hefur verið svona kannski þessi hefðbundna nálgun og yfir í meira af skapandi og fjölbreyttum lausnum. En að því að hv. þingmaður spyr síðan sérstaklega stöðu þessara heilbrigðisstofnana út land og hvort að ráðuneytið sé meðvitað mismunandi eðli þeirra, liggur mér við að segja, þá er það auðvitað svo og ráðuneytið er í nánum og tíðum samskiptum við heilbrigðisstofnanirnar, en að mínu mati þá er þetta mat, verður það að vera viðvarandi. Við getum ekki einhvern tímann sett punkt aftan við það að nú sé þessu mati lokið, vegna þess að eitt af því sem við þurfum að gera er að skoða þetta út frá líka íbúaþróuninni og félagslegri og atvinnulegri þróun á hverju svæði. Eftir að hafa farið landið í sumar með heilbrigðisstefnu þá er ég kannski uppteknust af sérstöðu heilbrigðisstofnunar Vestfjarða annars vegar og Austurlands hins vegar, vegna þess hversu langt er að sækja baklandið í hvort sem er Landspítala eða Sjúkrahúsið á Akureyri. Og ég held að við þurfum að horfa ennþá meira á þessa staðreynd í því hvernig við erum að tryggja viðunandi forsendur fyrir rekstri þessara stofnana. Og öðru sinni tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil bara hlakka til að sjá þessa kortlækningu og þessa skoðun vegna þess að ég held að þá með enn skýrari hætti verði hægt að beita fjármagninu á rétta staði og í rétta þætti. En þótt við búum í litlu landi þá eru þarfirnar heilbrigðisþjónustu mismunandi og það er sem sagt, þarfirnar að heilbrigðisþjónustu eru mismunandi langt undan, vildi ég nú sagt hafa, mismunandi langt að sækja. En þá kem ég að næsta atriði. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar segir að ríkisstjórnin ætli að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga í heilbrigðiskerfinu og gera þá gegnsærra og skilvirkara. Því er ánægjulegt að sjá að í þessum fjárlögum má sjá merki þess að draga eigi úr greiðsluþátttöku sjúklinga og nema aukið framlög til þess 300 milljónum króna næsta ári. Lækkun greiðsluþátttöku er afgerandi þáttur í því að tryggja jafnt aðgengi fólks í heilbrigðisþjónustu, segir heilbrigðisráðherra. Eitt af stóru kostnaðarþáttum sjúklinga sem búa fjarri sérfræðiþjónustu og hátæknisjúkrahúsi er ferðakostnaður og uppihald, svo ekki sé minnst á vinnutap sem fólk verður fyrir á slíkum ferðum. Reglugerð ferðakostnað sjúkratryggða og aðstandenda þeirra innanlands er frá árinu 2004 og hefur ekki verið uppfærð. Miklar breytingar hafa orðið síðan þá á aðgengi heilbrigðisþjónustu fólks af landsbyggðinni. Með nýrri heilbrigðisstefnu er kveðið skýrt á að jafnræði og aðgengi við veitingu þjónustu og markmiðum ríkisstjórnarinnar að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga. Þá spyr ég hæstv. Heilbrigðisráðherra, er ekki kominn tími til að ný umgjörð ferðakostnað sjúklinga verði tryggð eða hvort vinna við nýja reglugerð sé hafin? Og til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, enn þakka ég hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég vil segja það sem ætti að vera meginmarkmið okkar varðandi það að tryggja aðgengi íbúa landsins óháð búsetu að sérgreinalæknum eða annars stigs þjónustu og svo þriðja stigs þjónustu eftir atvikum, þá ættum við að reyna að nálgast það sem mest þannig að færa þjónustuna til fólks. Það er í raun og veru þannig sem við viljum nálgast það. Þannig að fólk þurfi ekki, það er nær að flytja einn heilbrigðisstarfsmann út á land heldur en 50 íbúa til Reykjavíkur. Það er svona útgangspunktur. Ég held að það skipti mjög miklu máli að nálgast það þannig. Þess vegna erum við að hugsa ýmsa þætti. Einn af þeim er sá sem hv. þingmaður nefnir, sem er ferðakostnaðarreglugerðin, en aðrir eru bæði að
auka samstarfið við Landspítala – sjúkrahúsið á Akureyri með það að bera ábyrgð á og styðja við þjónustu sérgreinalækna út um land, að þetta sé þáttur sem við tökum á í gegnum samninga við Sjúkratryggingar Íslands, að bæta sjúkraflutninga. Líka með nýju sjúkrahóteli erum við auðvitað að bæta þessar aðstæður. En hins vegar tek ég undir það sem hv. þingmaður segir og ég er algjörlega meðvituð það að þessi ferðakostnaðarreglugerð, hún er 15 ára gömul. Hún hefur ekki verið uppfærð frá árinu 2004. Hún er eitt af því sem ég er með á mínu borði þegar ég er að skoða það með hvaða hætti við ætlum að ráðstafa fé til þess að draga úr greiðsluþátttöku sjúklinga. Þó skal það tekið fram, þannig að það sé sagt hér í þessari umræðu, að ferðakostnaður fellur ekki inn í skilgreiningu á kostnaði sjúklinga við heilbrigðisþjónustu. Þannig að þegar við erum að tala um að bera saman milli landa, þá er það að jafnaði ekki hluti af þeim útreikningum hversu mikið sjúklingar greiða til þess að komast á milli staða til þess síðan að njóta þjónustunnar. Bara þannig að það sé alveg á hreinu, þannig að fjármagn sem fer þangað breytir ekki hlutfallinu í stóru myndinni. Og þá er komið að hv. 7. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Takk, herra forseti. Markmiðið með breyttu greiðsluþátttökukerfi 2018 var að lækka útgjöld til þeirra sem þurfa mikið á heilbrigðisþjónustunni að halda og jafna kostnað. Og ein af þeim breytingum sem var gerð var að það var greiðslur fyrir læknisþjónustu og þjálfun ýmiss konar komu saman. Þannig að það voru ekki lengur þessi aðskildu síló, ef svo má segja. Þegar komið að sjúkraþjálfun, þá var þetta eina ástæðan þess, þessi breyting, að kostnaður hins opinbera við sjúkraþjálfun fór fram úr fjárlögum. Og þá var þetta að spyrja af hverju og hvað fæst í staðinn. Staðreyndin er sú, eftir því sem þeir sem best þekkja til nefna, annars vegar að það var ákveðin kúfur sem þurfti að vinna, þess að fólk hafði veigrað sig við að sækja þessa þjónustu vegna mikils kostnaðar. Og enn fremur er það staðreynd að sjúkraþjálfunin, hún er svona svolítið aftarlega í fæðukeðjunni, þar er læknarnir fyrst og þar hitt og þetta, þannig að fólk er oft búið að borga sinn hluta og það komið 100% greiðslu þátttöku ríkisins þegar kemur á sjúkraþjálfuninni. Og síðan hvað fékkst í staðinn? Já, það er allavega óumdeilt að nýgengni örorku, eða eins og það heitir, einstaklingar með örorku og endurhæfingarmat vegna stoðkerfi sjúkdóma, þeim fækkaði á þessum árum. Og þetta hljóta að vera hluti sem er áhugavert að hafa inn í myndinni þegar skoðað framtíðarfyrirkomulag og greiðslu þátttöku ríkisins við sjúkraþjálfun. Nú er í fjárlögum talað um að það sé verið að móta endurhæfingarstefnu sem eigi að vera tilbúin einhvern tímann í upphafi næsta árs. Og það hljóta menn að skoða þetta sem ég hef nefnt hér. Af því að ef einhverjir eru lykilaðilar í endurhæfingu okkar, þá eru það sjúkraþjálfararnir. En samt er það svo að nú er útboð í gangi varðandi þessa þjónustu og þetta er eitt af fyrsta útboði í samræmi við lög um opinbera þjónustu eins og ráðherra hæstv. Kom inn á hér áðan og er mikilvægt. Og ég spyr í einlægni af hverju þessi tímaröð. Þetta er unnið í ósáttu sjúkraþjálfara sem vildu hafa meiri tíma. Þeir biðja um að hlutirnir séu skoðaðir betur. Þeir biðja um að þessi stefna liggi fyrir. Af hverju er verið að vinna þetta í þessari tímaröð og eiginlega, ef ég má segja það, kall eftir átökum, þegar ég hefði haldið að akkurat þetta var hægt að vinna í sátt og samlyndi með sameiginleg markmið og ekki síst árétta ég mikilvægið að þetta sé unnið þannig að þetta er, ef ég skil málið rétt, fyrsta útboðið af mörgum í samræmi við lögin. Og þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni spurninguna. Í fyrsta lagi er það nú svo að þetta í hvaða röð við gerum hlutina, þetta er nú svona sígild umræða, við erum að byrja á því að gera heilbrigðisstefnu, svo að gera endurhæfingarstefnu og svo að gera þetta og hitt og þá nú kjörtímabilið að jafnaði búið þegar að kemur að því að brettu bermar, þannig að sem betur fer kerfið okkar þannig að það er lifandi stöðugt, þannig að við erum alltaf í einhverju stefnumótum og við erum alltaf í einhverju skoðun á stöðunni, þannig að endurhæfingarstefnan verður ekki grundvöllur þessara samninga sem hér er verið að ræða en hins vegar er sú stefnumótun partur af þeirri sýn sem er framundan. Ég tek undir það sem hv. þingmaður segir að þessi liður, eða þar að segja þetta aðgengi að þjónustu sjúkraþjálfara er mikið umhugsunarefni í því hvernig það hefur haft áhrif á aðra þætti þjónustunnar. Eitt er það hvort að við vorum komin með ákveðinn kúf
Hvað er það sem að þarna hefur haft áhrif á stoðkerfissjúkdóma? Hvað hefur haft áhrif á verkjalyf? Hvað hefur haft áhrif á nýgengi örorku og svo framvegis? Og ég meina þetta allt saman eitthvað sem algjörlega eðlilegt að taka til skoðunar í þessu sambandi. En ég vil segja, í grundvallaratriðum held ég sé mjög mikilvægt að þegar við vorum hér áðan að tala um geðheilsu og geðheilbrigðismál á fyrsta stigi, ég held að sé gríðarlega mikilvægt að sjúkraþjálfun sé aðgengileg í heilsugæslunni. Að það sé þannig að það sé hluti af þeirri breiðu heilbrigðisþjónustu sem maður getur notið strax í heilsugæslunni, sé sú mikilvæga þekking sjúkraþjálfara sem að þeir búa yfir. En það er oftar en ekki þannig að sjúkraþjálfarar hafa miklu skýrar og betri innsýn í nákvæmlega það sem þarf að gera þegar er að ræða stoðkerfisvanda eða það að sjúklingur er að jafna sig eftir aðgerð eða eitthvað slíkt, heldur en hinn hefðbundnu viðtöl við heilsugæslulækni þó að hann eða hún sé góðra gjalda verð. Þannig að ég vil nefna þetta sem líka innspil inn í þetta en dýpka svar mitt hér í síðara svari. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið og ég er efnislega algjörlega sammála öllu því sem þar kom fram. En það virðast ekki fara þá saman orð og aðgerðir vegna þess að á sama tíma og það er að undirbúa þetta útboð þá hafa sjúkraþjálfarar kallað eftir fundum, kallað eftir að fá eiga aðkomu að útboðslýsingunni. Því hefur ekki verið sinnt, þannig að þetta er unnið. Þarna eru sílóin sannarlega ennþá til staðar, ekki verið brotnir niður veggir. Og ég er búin að kynna mér þessu útboðsgögn og mér sýnist þar aðaláherslan vera nákvæmlega á einingaverðið og fjöldan og svona. Þannig að fyrir leikmann að minnsta kosti að lesta hratt yfir, þar er markmið að ná niður þessum kostnaði. Þannig að aukin greiðsluþátttaka og nýtt greiðsluþátttökukerfi á að nást inn með launum sjúkraþjálfara án þess að taka tillit til mikilvægi þeirra og hvað er sparað í kerfinu annars vegar og það er þess vegna. Mér er svo sem sama hvort að þau svör nást í gegnum eitthvað sem heitir endurhæfingarstefna heilbrigðisyfirvalda sem kemur í febrúar eða heilbrigðisstefna eða bara dregin upp úr hattinum minn í ráðuneyti. Bara að þetta fylgist að vegna þess að þetta er mikilvægt fyrsta skref í þessu. Ég ætlaði reyndar núna í seinni hálfleik að taka það smáatriði sem Landspítalinn er. Þetta er ekkert sérstaklega einfalt, hvorki fyrir fyrirspyrjandann né svaranda, en mig langar samt bara rétt. Við eigum eftir að tala mikið um þessi mál hér í sölum þingsins, inn í velferðarnefnd og fjárlaganefnd auðvitað líka. Það sem mig langaði til þess að spyrja hæstv. Ráðherra bara núna, en þess að nú er það svo að það hefur verið að koma aukið fjármagn inn í starfsemina. Ráðherra hefur unnið þétt með stjórnendum Landspítalans undanfarið og samt er þessi staða upp sem að hlýtur að vera ráðherraáhyggjuefni sem á okkur öllum. Og spurningin eiginlega er núna þegar við erum að ræða fjárlög, hvaða sannfæringu hefur hæstv. Ráðherra fyrir því að fjárlögin núna leysi þennan vanda Landspítalans? Erum við að halda áfram á þessari vegferð? Hvaða tilfinningu? Og ég veit að þetta er stórt spurt og svarið ekki til staðar hjá hæstv. Ráðherra frekar en öðrum okkar, en tilfinningin engu síður. Og þessu til viðbótar langar mig að varpa fram spurningu sem lítur að því hvaða augum ráðherra hæstv. Lítur á þá hugmynd að setja óháða rekstrarstjórn yfir spítalann. Það er pólitísk stjórn, það eru fagaðilar til staðar, þetta er risafjármunir, þetta eru hagsmunir okkar allra. Er þetta eitthvað sem ráðherra getur hugsað sér að skoða? Sem stuðning. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Í fyrsta lagi aðeins aftur, virðulegur forseti, varðandi sjúkraþjálfarana, því að það hékk þar aðeins út af mínu fyrra svari. Og hv. þingmaður nefnir hér að útboðsgögnin snúist bara og nánast eingöngu einingafjölda. Það er ekki rétt. Þarna erum við auðvitað og að sjálfsögðu að tala gæði og öryggi þjónustunnar og aðgengi að þjónustunni sem eru alltaf númer 1. En ég vil líka bæta því við mitt fyrra svar hér áðan þegar við erum að tala að bæta við fjölþættari þekkingu heilbrigðisstétta í heilsugæsluna, að þá erum við ekki bara að tala þekkingu sjúkraþjálfara, heldur líka það að við séum að nálgast sjúklinga á fyrsta stigi þjónustunnar meira út frá teymishugsun. Og þar nefndi ég hér áðan í svari við hv. þingmann Önnu Kolbrúnu Árnadóttur aðkomu félagsráðgjafa og ég vil þá nefna líka iðjuþjálfa sem gætu sannarlega komið þarna að. Nú hv. þingmaður
réðst ekki á garðinn þar sem hann er lægstur, þar sem hann spurði mínar tilfinningar gagnvart Landspítalanum, þó að það væri náttúrulega auðvitað fyrst og fremst spurningin tilfinninguna fyrir því hvort að nóg væri að gert í fjárlagafrumvarpinu eins og það er lagt fram núna. Ég hlýt að segja það að ég myndi ekki leggja frumvarpið fram eða minn kafla í frumvarpinu öðruvísi heldur en að ég teldi að það væri þannig að það dygði. Hins vegar þá hef ég áhyggjur af stöðunni og ég hef sagt það í fjölmiðlum og ég tel að þessi samskipti sem eru í gangi núna milli ráðuneytisins og forstjóra spítalans séu til þess fallin að reyna að finna leið til þess að koma eða þar að segja ná utan þennan halla. Það kann að vera að það þurfi lengri tíma til þess heldur en nákvæmlega þennan tíma sem er núna fram að áramótum. En ég vænti þess að þær skýringar og þær leiðir til lausna sem að forstjóri spítalans hefur kynnt muni duga. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir hennar framsögu hér. Hún sannarlega er með þann málaflokk sem ekki hvað síst er krefjandi, málaflokkinn heilbrigðismálin okkar sem skorar hæst. Þegar spurt að því hvað er það sem að þú setur í fyrsta sæti yfir allt hvað eina, þá er það heilbrigðismálin. Ég ætla ekki að fara að tala vaxandi biðlista eða 175 eldri borgara sem bíða eftir hjúkrunarrýmum. Ég ætla ekki að tala það hvernig gengur að manna eitt eða neitt. Ég ætla að tala það sem ég ætla að byrja á því að þakka hæstv. Ráðherra fyrir samt sem áður. Ég ætla að tala það sem við höfum átt samtal hér alveg nánast frá því að koma inn á þing og sannarlega hef ég ekki gefist upp á því. Það er jú búið að gera samning við SÁÁ hjá Sjúkratryggingum Íslands en staðreyndin er sú að núna rétt fyrir mánaðamótin voru þeir búnir að fá 35,5 milljónir króna af þeim 150 milljónir sem að löggjafavaldið, fjárveitingavaldið heimilaði til útborgunar í desember síðastliðinn. Hugsa sér að núna í ágúst var búið að greiða 35,5 milljónir, þær eru núna orðnar tæpar 50 í september. Þriðjungurinn hefur skilað sér. Af þessu, eins og ég skil það rétt, þá hefur hæstv. Heilbrigðisráðherra tilkynnt það að nú ætli hún að veita 50 milljónum sérstaklega til þess að koma til móts við ungu fíklana sem að hún hafði áður ráðgert að myndu fara inn á Landspítala háskólasjúkrahús en það er ekki tilbúið eins og staðan er. Mér langar að fyrsta spurningin er þessi: Hvaða 50 milljónir eru þetta, hæstv. Heilbrigðisráðherra? Eru þetta hluti af þeim 150 milljónum sem að fjárveitingavaldið var að setja inn í fíknivandann og SÁÁ í desember síðastliðinn? Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni sína fyrirspurn. Í fyrsta lagi varðandi útgreiðslur í samræmi við samning, þá er það svo að SÁÁ Vogur hefur fengið nákvæmlega þær upphæðir sem eru í samræmi við samninginn sem að félagasamtökin undirrituðu við Sjúkratryggingar Íslands. Það var ekki gert ráð fyrir í þeim samningi sem báðir aðilar skrifuðu undir með opin augun að það væri öll upphæðin greidd út við undirritun samnings. Og hv. þingmaður ætti að átta sig á því að útgreiðslur þessa fjár eru bara í samræmi við samninginn, að sjálfsögðu, og getur ekki verið öðruvísi. Hv. þingmaður spyr sérstaklega þessar 50 milljónir og það er svo að 100 milljónir eru í samræmi við samning og þar var rætt sérstaklega göngudeildir og það var þannig sem að hv. fjárlaganefnd lagði afgreiðsluna til við Alþingi og Alþingi samþykkti og reyndar satt hv. þingmaður hjá við þá viðbótarfjárveitingu til SÁÁ sem hefur nú valdið mér heilabrotum reyndar hvernig standi á. En þessar 50 milljónir sem hv. þingmaður spyr sérstaklega að þær voru þannig þær búið í fjárlagafrumvarpinu eða við afgreiðslu fjárlaga að þær yrðu nýttar til SÁÁ í samræmi við stefnumótun ráðuneytisins í áfengis- og fíkniefnamálum.
Það sem síðan var tekin ákvörðun í samræmi við mesta þörf var að nýta þetta fé sérstaklega til SÁÁ fyrir brýnt meðferðarúrræði ungmenna, en þar þurfti að gera tilteknar breytingar til þess að koma til móts við athugasemdir og áhyggjur fólks. Og öðru sinni tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Það skemmst frá því að minnast að ég náttúrulega, þetta er mitt hjartans mál, það skemmst frá því að minnast að í gær þá fór fram hjá SÁÁ, það var fundur þar sem var verið að tala þá gríðarlegu sprengingu sem hefði orðið í kókaíni og sterkum lyfjum á markaðnum. Það er í rauninni vímuefnavá í gangi. Staðreyndin er sú, svo ég fari nú inn í það sem að hæstv. Ráðherra, ég þakka henni sérstaklega fyrir að taka það fram og taka af allan vafa. Hún hefur ákveðið að taka 50 milljónirnar og setja það í málaflokkinn sem hún var sjálf að taka út fyrir sviga og var aldrei ætlunin að við værum að fara að setja. Ég vil ítrekað spyrja líka ráðherra það. Var það svo, skildi ráðherra það kannski þannig, minnsta kosti með við skilning okkar flestra fjárlaganefndar og annarra, að við höfum verið að kalla eftir þessari auknu fjárheimild til þess að reyna að draga úr biðlistunum inn á vor. Hann hefur aldrei verið meiri og í ágúst síðastliðnu rétt fyrir verslunarmannahelgi, þegar fársjúkir einstaklingar voru búin að pakka niður í tösku, þurfti að hringja í þá til að segja þið getið ekki komið inn á morgun, við verðum að fresta ykkur. Ég er að segja að taka 50 milljónirnar núna sem ég hefði nú kannski ímyndað mér að gæti minnsta kosti fengið að þróast í það átt að fara beint inn í það að þeir gætu ákveðið það sjálfur hvernig þeir gætu komist til móts við biðlistan á Vog og aukið við rými sitt og rúm þar. En í staðinn þá einhvern veginn afturvirkt tekst hæstv. Ráðherra að bjóða okkur upp á það að þessar 50 milljónir sé að fara í það sem hún var sjálf búin að ákveða að yrði alls ekki þarna. Er ekki til í stöðunni miðað við aukna þörf, miðað við sprengingu, miðað við þá vá að við einfaldlega köllum eftir auknu fjármagni og styðjum við SÁÁ, því að í fíkniefnavá, hæstv. Ráðherra, þá þarf að efla SÁÁ. Og að lokum í þessari umræðu heilbrigðismál tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég get nú ekki að því gert að mér finnst hv. þingmaður ekki verið í sérstaklega góðri stöðu að láta eins og hún sé í einhverju sérstöku sæti sem að gefur henni stöðu til þess að vega og meta til hvers peningar voru settir til SÁÁ sem hún greiddi ekki einu sinni atkvæði með. Þá hef ég einhvern veginn misst þráðinn. Það sem stendur í afgreiðslu fjárlaga og Alþingis er að fjármagnið hafi átt að fara til göngudeilda og í samræmi við stefnumótun ráðuneytisins, og við höfum farið að því og við förum að lögum í heilbrigðisráðuneytinu. Hv. þingmaður lýsir hér áhyggjum sínum af fíkniefnum og ávanatengdum lyfjum, ávanabindandi lyfjum, og ég tek undir áhyggjur hv. þingmanns. Það sem að ég hef leitast við að gera, sem að er á mínu borði, ef svo má orði komast, er að reyna að ná utan það sem heita lyfseðilsskyld lyf og er það sem er vísað á af læknum og fer út úr lyfjaverslunum með þeim leiðum. Þannig höfum við náð árangri á árunum 2017, milli 2017 til 2018, umtalsverðum árangri þar sem dregið hefur úr slíkum lyfjum. Hvort sem það eru ópíóíðar eða önnur lyf sem geta leitt til ávana. Það breytir því ekki að það kunna að vera áfram heilmikið af lyfjum á markaði og þannig er það því miður. Við sjáum merki það að við séum að tala mögulega aukinn innflutning og aukna skipulagða glæpastarfsemi sem tengist beinlínis slíkum innflutningi. En það sem kemur að mínu borði, það sem ég hef getað breytt lyfjavenjur og svo framvegis, það hef ég gert með því að breyta reglugerð og læknar hafa líka sýnt mikla ábyrgð í því að draga úr þessu og taka þessi mál til mikillar umfjöllunar sem sýnir sig á talnabrunni embættis landlæknis hafa náð verulegum árangri. Og þá tökum við til umræðu málefnasvið og málaflokka hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra og
Tekur nú fyrstur til máls hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti. Hér geri ég grein fyrir þeim þáttum sem heyra undir mennta- og menningarmálaráðuneytið í frumvarpi til fjárlaga árið 2020. Í frumvarpinu birtist áframhaldandi framsókn í þágu mennta-, vísinda-, menningar-, lista-, íþrótta- og æskulýðsmála í samræmi við stjórnarsáttmála ríkisstjórnarflokkanna. En heildarframlög málefnasviðanna vaxa úr rúmum 113 milljörðum í 115. Til samanburðar námu heildarframlögin tæpum 98 milljörðum króna árið 2017 og því að ræða nafnverðshækkun upp á 17,5% eða 17 milljarða á 3 árum. Undanfarin ár hafa framlög til háskóla og rannsóknastarfsemi verið aukin verulega og ráðgert að þau nemi tæpum 41 milljarði á næsta ári. Þetta hækkun 22,3% frá árinu 2017 þegar þau námu tæpum 33,4 milljörðum. Unnið að heildstæðri menntastefnu Íslands til ársins 2030 þvert á skólastig. Á sviði háskóla stendur yfir endurskoðun á reglum fjárveitinga til þeirra með það að markmiði að styðja betur við gæði í háskólastarfi. Þá einnig unnið að gerð stefnu starfsemi rannsókna, fræða- og þekkingarsetra og ráðgert að birta og hefja innleiðingu á stefnu Íslands opinn aðgang að rannsóknarniðurstöðum og rannsóknargögnum. Framkvæmdir við Hús íslenskunnar munu halda áfram á fullum krafti á næsta ári sem munu auðvitað gjörbylta umgjörð íslensk fræði og okkar mikilvægasta menningararf, sjálf handritin. Í fjárlagafrumvarpinu fylgjum við eftir áherslu nýliðun kennara og sérstakt 220 milljón króna framlag til verkefnisins og það skemmst frá því að segja að þessar aðgerðir hafa gengið einstaklega vel og að ræða 45% aukningu í umsóknum í grunnskólakennarafræði í Háskóla Íslands og sem veldur því meðal annars að í stað þess að það væri mögulega kennaraþörf upp á 1600 manns árið 2032 þá sú þörf komin niður í 168. Þannig að þessum aðgerðum hefur miðað mjög vel en við þurfum að halda áfram með þær. Endurskoðun á Lánasjóði íslenskra námsmanna gengur mjög vel og frumvarp þess efnis verður lagt fyrir þingið í haust. Þetta nýtt stuðningskerfi sem felur í sér aukið gagnsæi og jafnræði styrkja til námsmanna. Markmiðið að jafna stöðu námsmanna og námsaðstoðin sem mun bjóðast verður í formi lána á hagstæðum kjörum og til viðbótar verða beinir styrkir vegna framfærslu barna og 30% niðurfelling á höfuðstóli lánsins. Virðulegur forseti, á framhaldsskólastiginu munu framlögin nema 36,3 milljónum króna en að ræða 20% nafnvirðishækkun frá árinu 2017 en stiginu tilheyra auk skólanna sjálfra, tónlistarfræðsla, vinnustaðanám og jöfnun námskostnaðar. Við viljum að nemendur í öllum landshlutum hafi aðgengi að fjölbreyttu starfs- og bóknámi og ein af megináherslunum í fjárlagafrumvarpinu 2020 á starfsnám og reikniflokkurinn þar að hækka mest. Við erum einnig að bæta verknámsaðstöðu í fjölbrautaskólum í Breiðholti og Borgarholtsskóla og svo erum við að vinna að því að bæta verulega húsakost Menntaskólans í Reykjavík. Virðulegi forseti, við höldum áfram að vinna í þágu menningar, lista, íþrótta og æskulýðsmála fyrir alla landsmenn. Framlög til málefnasviðsins nema alls 16,1 milljarði og miðað við fjárlagafrumvarpið árið 2017 var að ræða 12,2 milljarða. Meðal áhersluverkefna að setja íslenskun í öndvegi í samræmi við ýmsar aðgerðir og heildstæða nálgun. Til marks áherslu stjórnvalda að við erum stöðugt og erum að einblína á það að bæta læsi og styrkja stöðu tungunnar. Við erum að hækka framlög í bókasafnssjóð 63% á milli ára. Við ætlum einnig að bæta aðgengi og miðlun menningar og lista. Við erum að vinna útfærslu að vísindasafni fyrir börn og ungmenni.
Virðulegi forseti, þá í fjárlagafrumvarpinu eyrnamerkt fjármagn til stuðnings fjölmiðlun í samræmi við stjórnarsáttmála ríkisstjórnarflokkanna sem nemur 400 milljónum króna og stefni ég að því að leggja fram frumvarp þess efnis sem miðar að því að styðja meðal annars við ritstjórnir einkarekinna fjölmiðla. Virðulegi forseti, okkur hefur miðað mjög vel áfram í þeirri vegferð að sækja fram á málefnasviðum mennta- og menningarmála. Og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það sem brennur á mér í dag og mig langar að inna hæstv. ráðherra eftir eru tvö atriði. Hið fyrra hvernig fjármunum skipt á milli háskóla, hvernig skiptilíkanið á hverju það grundvallast. Það eftir nemendafjölda sem þá endurspeglar væntanlega stærð skólanna. Ég sé það í hendi mér að einn háskóli áberandi stærstur og spurning hvort ætlunin sé að hann eigi að stækka enn frekar og þá á kostnað þeirra minni. Ég velti fyrir mér hvort ekki eigi eitthvað meira að koma til dæmis hvort háskólar eigi ekki að fá aukið fjármagn þrói þeir sveigjanlegt nám eða þjóni sig best landinu öllu. Það rétt að einn háskóli fái umfram fjármagn miðað við nemendafjölda? Ég gæti nefnt fleiri þætti, til dæmis hvort ekki sé eðlilegt að fjármagn frá ákveðnu happdrætti renni til alls háskólakerfisins eða hvort fjármagnið sem kemur í gegnum óskráðu trúfélögin skiptist ekki örugglega á milli allra ríkisreknu háskólanna. En þetta var kannski meira útúrdúr en þó. Síðari spurningin sem ég hef til hæstv. ráðherra snýr að ríkisstyrkjum sem hún nefndi áðan, ríkisstyrkjum til fjölmiðla. Hvernig ætlunin að útfæra þá styrki? Væri gott að fá smá nasasjón af hvernig sú aðgerðaáætlun lítur út sem hún fjallaði þar sem ég tel einsýnt að það sé komin fram einhver markviss aðgerðaáætlun miðað við að leggja eigi fram frumvarp þess efnis nú rétt bráðum. Þá tekur til máls hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þær spurningar sem hún beindi til mín. Í fyrsta lagi varðandi háskólana og reiknilíkan háskólanna, þá erum við núna að vinna að grænbók þar sem við förum yfir alla þessa fjármögnun. Eitt af því sem hefur verið leiðandi, sem rétt hjá hv. þingmanni, nemendafjöldi og sér í lagi brautskráning nemenda. Og það sem við erum að vinna núna að taka upp nýtt reiknilíkan sem hefur fleiri breytur og þar sem við munum leggja frekari áherslu á gæði. Og þetta verður bara mjög spennandi vinna og við erum að leggja lokahönd á þessa grænbók og við erum í miklum alþjóðlegum samanburði vegna þess að til að mynda eins og í Finnlandi sem við lítum oft til að þá eru líka stjórnvöld með ákveðnar áherslur þar að segja eða til að mynda vantar ákveðið vinnuafl inn á markaðinn og þá fjármunum til að mynda beint í þá veru. Þetta eru Bretar líka að gera og eitt dæmi þess efnis eru þær aðgerðir sem við erum að fara í varðandi kennaranámið. Þar eru við sérstaklega að eyrnamerkja fjármuni til Háskóla Íslands og Háskólans á Akureyri. Varðandi spurninguna sem snýr að fjölmiðlum og ríkisstyrkjum til fjölmiðla, þá vil ég taka það fram, hv. þingmaður, að við erum að vinna að því að umhverfi fjölmiðla verði sem líkast því sem gerist á Norðurlöndunum. Þar verið að styðja með nákvæmlega sama hætti og það frumvarp sem ég að boða verið að styðja við ritstjórnir einkarekinna fjölmiðla. Þar til að mynda ríkisútvarpið þeirra ekki á auglýsingamarkaði, þetta fjármagnað öðruvísi. Og svo í þriðja lagi þá eru ýmsar skattaívilnanir í boði og þetta allt gert til þess að fjölmiðlar séu eins sjálfstæðir og þeir mögulega geta verið. Og þá
þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans framsögu hér áðan. Ég vil fylgja, herra forseti, eftir því sem hv. þingmaður Anna Kolbrún Árnadóttir kom hér áðan með í sinni síðari spurningu. Þar að segja í þingmálaskrá fyrir komandi þingvetur má sjá að hæstv. Ráðherra áformi að leggja fram frumvarp strax nú í september til breytinga á lögum um fjölmiðla og segir þar að frumvarpið muni fela í sér ýmsar aðgerðir sem ætlað er að styrkja rekstur einkarekinna fjölmiðla, en útfærslan er nú ekki nákvæmari en þetta. Þess vegna spyr ég hæstv. Ráðherra, í hverju felast nákvæmlega þessi áform hæstv. Ráðherra og bæti við, útfærslan hlýtur að liggja fyrir þar sem ráðgert er að málið komi fram nú í september. Hvaða áform hefur ríkisstjórnin uppi fjárstyrki til fjölmiðla og hvernig á að útfæra þessi áform? Er ætlunin að styrkja aðila sem birta eigin skoðanir, sjónarmið og viðhorf, eða verður gerð krafa að stunda sér sjálfstæð fréttamennska af hálfu faglegrar og sjálfstæðrar ritstjórnar sem grundvöllur er á faglegum starfsreglum í blaðamennsku og miðlun eftir viðurkenndum aðferðum blaðamanna. Síðari spurningin mín fjallar það sama einhverju leyti, en undanfarin ár, eins og hæstv. Ráðherra kannast nú við, hefur verið þrálátar umræður og fyrir áætlanir að taka Ríkisútvarpið út af auglýsingamarkaði, og hún kom nú að því í sínu svari hér áðan, og ég vil þess vegna spyrja, hver er afstaða hæstv. Ráðherra til þessa sem myndi óneitanlega bara í sjálfu sér styrkja stöðu einkarekinna fjölmiðla? Verði af þessu, hvaða áform eru uppi það að leggja á nýja skatta til að bæta Ríkisútvarpinu upp þetta tekjutap sem af þessu myndi óneitanlega hljótast? Og til máls tekur hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að beina sjónum okkar frekar af fjölmiðlum og hversu mikilvægt er að þeir séu, að rekstrarumhverfi þeirra sé öflugt. Og eitt af því sem við höfum verið að sjá á síðustu misserum er að við erum stödd á mjög sérstökum tímum. Við erum stödd í svokallari upplýsinga-, samskipta- og tæknibyltingu sem veldur því að öll fjölmiðlun og það hvernig þau afla sér tekna er gjörbreytt. Mikið af þessu fer í gegnum alþjóðlegar efnisveitur, þannig að við höfum verið að sjá, til að mynda ef við berum okkur saman við Danmörk, að þá er nánast helmingur allra auglýsingatekna ekki einu sinni hefur farið frá eða úr danskri lögsögu, ef ég má orða það þannig. Þannig að viðfangsefnið er auðvitað að við þurfum að tryggja það að fjölmiðlar á Íslandi séu eins sjálfstæðir og hugsast getur. Og mín áform hvað það varðar eru í fyrsta lagi það frumvarp sem ég hef verið að boða sem byggir að sjálfsögðu á því að styrkir séu veittir til ritstjórna, faglegra ritstjórna, og þetta eru gagnsæjar reglur og ég vil minna hv. þingmann á að þetta frumvarp það fór inn í samráðsgáttina á síðasta vorþingi, þannig að öll áform, öll uppbygging og hvernig frumvarpið er hugsað og hvers vegna við erum að hefja þessa vegferð kemur fram. Þannig ég upplýsi þingmann það að það megi nálgast frumvarpið nú þegar í samráðsgáttina. Varðandi auglýsingar og stöðu RÚV á auglýsingamarkaði, þá hef ég lýst því yfir að ég telji að það myndi efla Ríkisútvarpið ef það væri algjörlega sjálfstætt frá auglýsingamarkaði með nákvæmlega sama hætti og við sjáum á hinum Norðurlöndunum. Og ég tel að við höfum að stefna þangað til þess að tekjustofn einkareknu fjölmiðlana verði betri. Og lokum vil ég nefna, við þurfum líka að ná utan um þessar alþjóðlegu efnisveitur í alþjóðlegu samstarfi. Þetta þrennt þarf að koma til. Og þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, hæstv. Ráðherra hefur á sínum ferli komið ýmsu til leiðar og hrundið af stað þjóðþrifamálum og
En ég hef þó áhyggjur af því hvernig framlögum til skólanna háttað. Á blaðsíðu 276 í frumvarpinu þar segir að heildargjöld framhaldsskólastigsins lækki 76 milljónum króna á föstu verðlagi 2019 eða sem svara til 0,2%. Í þessu sambandi þá þurfum við að muna það að stytting framhaldsskólans varð til þess að nemendum fækkar og þá var því lofað aftur og aftur að þeir peningar sem að myndu sparast við styttinguna þeir yrðu notaðir til þess að styrkja þessa skóla og þetta rímar heldur ekki við margumrædda stórsókn að lækka heildartöluna eins og alveg skýrt er gert, það brýtur bæði þessi loforð. Ég vil líka nota þetta tækifæri til að hafa orð á því að það vantar mikið upp á það sé staðið við loforð stjórnarsáttmálans að fjármögnun háskólastigsins eigi að ná OECD og Norðurlandaviðmiði. Við nálgumst nú mjög breytta tíma, byltingartíma, þar sem er augljóst að háskólarnir þurfa að taka sér mjög stórt hlutverk við endurmenntun fólks í 4. iðnbyltingunni og eins og málum háttað núna þá hafa háskólarnir frekar þurft að vísa fólki frá og mig langar svona að heyra viðhorf hæstv. Ráðherra til þess hvort að hún telji að háskólarnir séu í stakk búnir til að takast á við þær áskoranir með áframhaldandi framlögum. Og til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna og hans hugleiðingar og sérstakan áhuga á menntamálum. Varðandi framhaldsskólastigið að þá skulum við hafa það alveg á hreinu að það er engin lækkun til framhaldsskólanna. Er að ræða tímabundið framlag sem féll niður til stigsins sem slíks. Hins vegar erum við áfram að tala um hækkun á hvern nemanda vegna þess að styttingin hefur átt sér stað. Við erum að horfa upp á það að það verður 5% hækkun fyrir alla þá sem eru í starfsnámi. Við erum að leggja sérstaka áherslu á stafrænar smiðjur og ég verð að segja alveg eins og við þennan sal að ég mjög ánægð með það að allir þeir fjármunir sem voru ráðgerðir að færu af framhaldsskólastiginu fyrir það bil 3 árum, þeir eru allir áfram þar inni. Og ég vil líka upplýsa hv. þingmann það að ég kom fyrir fjárlaganefnd daginn og eitt af því sem hefur að gerast er að það er talsverður afgangur á framhaldsskólastiginu, nánast í milljarður, vegna þess að við erum búin að vera að setja meiri fjármuni til framhaldsskólastigsins. Við ætlum að nota þessa fjármuni til þess að bæta aðstöðu á framhaldsskólastiginu og eitt af því sem ég held og sumir spyrja hvers vegna þessi afgangur. Ég tel að við erum búin að vera að auka í raun og veru það mikið til framhaldsskólastigsins að sumir skólar hafa jafnvel ekki áttað sig á því og hafa ekki verið að nýta fjármunina sem slíka. Ég mun koma seinna að háskólastiginu en ég vil að þetta sé alveg á hreinu. Ég er mjög ánægð með það hvað við höfum náð að hafa mikla fjármuni og haldið þeim inni á framhaldsskólastiginu. Og öðru sinni tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og ítreka það sem ég sagði hér áðan að nemendum hefur náttúrulega fækkað, þannig að það er kannski ekki óeðlilegt að það hefur orðið hækkun á framlögum á hvern nemanda. En mér langar hérna í seinna skiptið í minni seinni ræðu aðeins að víkja talinu að málefnum Listaháskólans sem hefur verið á hrakhólum frá stofnun og það var ráðist í það að gera frumathugun á húsnæðisþörf skólans. Það var þarfagreining og valkostagreining og mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra út í niðurstöður hennar og hvert planið er. Og svo hitt,
hvort bráðavandi LHÍ hafi þá verið fullleystur í millitíðinni. Og til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, varðar Listaháskólann og allt það frábæra starf sem þar unnið, það rétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns að við höfum farið í þarfagreiningu og valkostagreiningu og það búið að vinna að mögulegri framtíðaruppbyggingu Listaháskólans í talsvert langan tíma og í mínum huga það svo að röðin komin að þeim. Næstu framkvæmdir sem verður farið í varðandi háskólastigið verða í tengslum við Listaháskólann. Nú erum við að bíða, svo ég upplýsi þingheim það, við erum að bíða eftir endanlegri greiningu á stöðunni og mér skilst að það eigi að klárast líklega á næstu vikum og þá sjáum við hvaða kostur kemur best út. Ég held að framtíð Listaháskólans, hún auðvitað býsna góð, það hugur í öllum að ráðast í framkvæmdir hvað varðar Listaháskólann. Þannig að ég get upplýst hv. þingmann það að það á stefnuskrá stjórnvalda. Við bíðum öll spennt eftir niðurstöðunni, hvernig þetta kemur allt út. Varðandi bráðavandann, já, við erum búin að ná utan hann, en ég get líka upplýst þingheim það að ég tel að sá húsnæðiskostur sem Listaháskólinn hefur búið við og við núverandi aðstæður, það verður að halda áfram að bæta það og við þurfum að sinna því vel og ég get líka sagt við hv. þingmann að við erum algjörlega á tánum hvað þetta varðar. Mér hefur reyndar fundist þetta hafa tekið talsverðan tíma, ég skal segja það bara hér og þannig að ég brýni mitt ráðuneyti og það fólk sem starfar að þessu máli mjög mikið vegna þess að það mjög öflugt fólk sem starfar í Listaháskólanum og rektorinn sérstaklega, svo ég bara nefni það hér. Varðandi háskólastigið og fjármögnun til þeirra, þá erum við klárlega að gera það sem þarf að gera og við nálgumst markmið okkar núna óðfluga og ég eftir nýjustu tölur sem ég fengi frá Efnahags- og framfarastofnuninni núna bara hvernig staðan var 2016, þá ég mjög vongóð að við náum meðaltalinu 2020. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka ráðherranum innleggi sitt og ég verð að segja það, ég afskaplega ánægð með fjárlagafrumvarpið hvað varðar mennta- og menningarmálin og þegar við erum að forgangsraða fjármunum þá erum við að gera það samkvæmt stjórnarsáttmála, þannig ég afar ánægð. Það auðvitað eðli máls samkvæmt stóru línurnar sem eru oftast undir. Ég ætla hins vegar að fara svolítið niður í minni hluti eða það sem kannski tilheyrir samt stóru línunum. Af því að hér var ráðherra að tala afgangsfjármuni í framhaldsskólunum, þá langar mig að spyrja því ég heyri harmakveina austan til dæmis og Verkmenntaskóla Austurlands. Þar sem sagt erum við með verknám og starfsnám eins og hæstv. Ráðherra veit. Og ég myndi gjarnan vilja að það yrði svona horft til þess allavega að þessi skólar sem eru svo mikilvægir fyrir þessi svæði sem eru langt í burtu frá öðru vali og skiptir þetta líka gríðarlegu máli bara fyrir samfélagið að horfa til þess. Síðan langar mig líka til þess að velta upp varðandi Hallormsstaðaskóla sem áður var hússtjórnarskóli en býður núna upp á námsbraut nýja í sjálfbærni og sköpun og það harmonerar svo vel við það sem við erum að leggja áherslu á í stjórnarsáttmálanum og það sem ráðherra hefur verið að tala fyrir. Þannig að þetta eitt af því sem ég myndi vilja horft til. Skólinn búinn að vera að aðlaga sig gegnum tíðina ýmsu og meðal annars því að færa sig kannski úr hefðbundnu hússtjórnarskólarnámi og yfir í eitthvað sem tengist þessari sjálfbærni og sköpun og þarf að fá aukið svigrúm til þess vegna þess að námið fór svolítið seint af stað eða auglýsingarnar varðandi það og þar af leiðandi ekki fullmannað og ég spyr ráðherra hvort að það sé eitthvað sem hægt er að taka til skoðunar því að þessi skóli líka rosalega mikilvægur fyrir þetta svæði þar sem okkur vantar í rauninni aukna fjármuni vegna menntunar. Og til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir.
Virðulegur forseti. Hv. þingmaður beindi spjótum sínum eða beindi sjónum sínum að menntun á landsbyggðinni og ég get sannfært hv. þingmann um það að okkur mjög umhugað að það sé mjög fjölbreytt úrval, þar að segja námsúrval á landsbyggðinni. Varðandi sérstaklega verkmenntaskólann á Austurlandi, þá er það svo að við erum markvisst að setja starfsnám í forgang. Þannig að það kemur mér að einhverju leyti á óvart að það séu uppi að þarna sé skólastjórnendur að nefna að það þurfi að gera betur, en við bara munum skoða það sérstaklega. En við höfum verið og bæði tíma og fjármunum að forgangsraða starfsnámið. Og af hverju erum við að gera það? Það er vegna þess að þegar við skoðum önnur menntakerfi þá er hlutfall þeirra sem eru brautskráðir miklu hærra úr bóklegu námi á Íslandi en til að mynda starfstækni og iðngreinum. Og við vitum að það er mikil eftirspurn eftir þessu vinnuafli á vinnumarkaðnum. Og eitt af því sem ég hef líka verið að vinna er að það sé aukin fjölbreytni, til að mynda frumvarpið lýðskóla. Það auðvitað miðar að þessu vegna þess að við sjáum það að brotthvarf er hærra á Íslandi en í samanburðarlöndunum, en að hluta til skýrist það vegna þess að vinnumarkaðurinn hefur verið mjög öflugur og kvikur. Varðandi Hallormsstaðaskóla, ég er mjög meðvituð það og við vitum að hann hefur verið að gera ákveðnar breytingar og við höfum trú á þessum breytingum. Öðru sinni tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka ráðherranum svörin og mér finnst ánægjulegt að heyra að Hallormsstaðaskóli er undir ratsjánni og að sama má svo sem segja orð ráðherra varðandi verkmenntaskólann á Austurlandi að fylgja því kannski svolítið eftir. Mig langar svo að koma að reiknilíkani símenntunarmiðstöðvanna. Ég held að flokkist þar undir Austurbrú fyrir austan sem hefur lagt fram mjög ítarleg gögn varðar skiptingu fjár í gegnum árin og einhvern veginn hefur það ekki heldur skilað sér, eins og ég nefndi áðan varðandi háskólamenntun og annað slíkt, þá hafa þau verið undir í fjármagni og öðru slíku. Þannig að ég spyr aðeins út í það, hvernig það er, og tel að við þurfum að standa vel við þetta svæði vegna þess að þetta er módel sem ég held að sé afskaplega jákvætt, eða held ekki, ég bara veit að það er afskaplega jákvætt og hefur skilað mjög miklu. Síðan langar mig að spyrja út í fjármögnun til MAK á Akureyri. Það er að segja, þar er leikhúsið, þar er Sinfóníuhljómsveit Norðurlands og Söfnin og annað slíkt. Söfnin reyndar ekki undir MAK, en ég veit að það liggur inni bréf frá þingmönnum Norðausturkjördæmis til ráðherra varðandi Sinfóníuhljómsveitar Norðurlands og í gegnum tíðina hafa þessir aðilar bæði hjá MAK sem fóru einmitt í þetta, reyna að búa til svona heildstætt batteri til þess að reyna að halda betur og nýta betur fjármuni fyrir leikhúsið og fyrir Sinfóníuhljómsveitina. Hvernig staðan er í því, það var gerður samningur í fyrra minni þar sem var vissulega aukið fjármagn, en það þarf betur að gera ef Sinfóníuhljómsveit Norðurlands á að geta lifa með reisn. Þannig að mig langar að spyrja um það. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti. Varðandi símenntun og þekkingarseturinn þá erum við að vinna að því að uppfæra hvernig fjármögnunarlíkan til þess að bæði sá kraftur og sú orka sem hvílir á símenntun skiptir okkur miklu máli og þekkingarseturinn. Þannig að það er til endurskoðunar í ráðuneytinu. Og ég verð að segja það við þingheim að ég er mjög meðvituð allan þann virðisauka og hversu vel til að mynda Austurbrú, hversu gott starf Austurbrú er að gera
og við vitum það til dæmis að hlutfall háskólamenntaðra er talsvert lægra á þessu svæði og eitt af því sem Austurbrú hefur að gera afskaplega vel er að búa til ný tækifæri og er að hugsa fjárnám og margt annað og það er mjög sterk og góð forysta. Annað sem Austurbrú er að gera mjög vel, það er íslenskukennsla og þeir hafa náð mjög góðum árangri þarna, þannig að það er ekki nokkuð vafi í mínum huga að Austurbrú er að sinna þessu mjög vel og við erum að skoða nýtt reiknilíkan til þess að geta mætt betur þörfum þessara þekkingasetra. Varðandi menninguna og Norðurlandið, þá er það hárrétt hjá hv. þingmanni að Sinfóníuhljómsveit Norðurlands er að gera að mínu mati stórkostlega hluti og mikil auðlind sem býr þar og ég hef nú þegar sett á stað vinnu til þess að huga að því hvernig getum við tryggt meiri fjármuni til Sinfóníuhljómsveitarinnar, en ég vil líka segja að ég hef beint líka til sveitarstjórnarstigsins að það megi líka huga að skiptingunni innan samningsins, hvort það eigi meira að fara í Sinfóníuhljómsveitina en nú þegar er gert, en vinna er þegar hafin í ráðuneytinu, þannig að við erum að svara þessu ansi myndarlega nú þegar. Og þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég hef alltaf í seinni tíð sérstaklega svolítið áhyggjur af fjölmiðlun og hvert hún er að fara á þessari annars ágætu öld sem við lifum. En hvað varðar þann málaflokk og þá nú hér á Alþingi með hann eins og marga aðra að við bregðumst við þegar í raun og veru samfélagið er búið að ræða eitthvað vandamál en þá eru ný vandamál komin þegar við loksins byrjum að ræða þau. Og núna allir sérna þá talaði hæstv. Ráðherra og hefur lagt fram frumvarp reyndar um stuðning við einkarekna fjölmiðla. Málefni sem mér finnst mjög mikilvægt að vinna að. Ég á hins vegar í smá vandræðum með það form stuðningsins sem er farið út í og ekki síður upphæðirnar sem eru ætlaðar í það, vegna þess að ég óttast það að leiðin sem er farin með þeirri sem hefur verið kynnt hingað til, hún sé svolítið sniðin að því hvernig fjölmiðlar hafa virkað hingað til, hvort sem það eru netmiðlar eða prentmiðlar eða hvers konar miðlar. Skilyrðin eru svona hinsegin, en þau bera þess merki að vera hugsuð út frá einhverju fyrirfram ákveðinni hugmyndum það hvað fjölmiðl sé sem hafi rétt á stuðningnum. Og þótt markmiðið sé jákvætt og gott og mikilvægt og þá óttast ég svolítið að stuðningurinn sem er farin í sé í fyrsta lagi ekki nógu vel fjármagnaður, en ég tel það líka verið svolítið afleiðingu af því að það er einblínt á það sem þegar er. Mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvort það standi eitthvað til að með einhverjum hætti leggja fjármagn í nýsköpun í fjölmiðlun eða að rannsaka hvernig sé hægt að styðja við nýjar hugmyndir og nýjar leiðir í fjölmiðlun til þess að efla starfsemi einkarekinna fjölmiðla. Ég spyr, þótt að tíminn sé nú enginn til þess að ræða þetta, ég spyr vegna þess að hefðbundinni fjölmiðlun þá staðar svo ógn sem kemur frá sér í lagi samfélagsmiðlum, þar sem að efnið er matað út frá einhverjum formúlum sem tölvur búa til og ég hef ekki tíma til að ræða þetta betur, virðulegi forseti, óska eftir viðbrögðum hæstv. ráðherra. Og til máls tekur hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, það er rík ástæða til þess að við hugsum öll stöðu fjölmiðlunar, bara út af þessum tíma eins og hv. þingmaður þekkir. Það er bara gjörbreyting á landslagi þeirra með innkomu þessara alþjóðlegu efnisveita og hvernig allt efni er kynnt í raun og veru í dag. Og hv. þingmaður nefnir að hann hafi áhyggjur af því að frumvarpið sé svolítið sniðið að tímanum í dag eða jafnvel fortíðinni, þá er það hins vegar svo að eitt af meginmarkmiðunum er að efla ritstjórnir fjölmiðla og ritstjórnir eru auðvitað, ég held að þær hætti ekkert sem slíkar. Þú þarft auðvitað alltaf að huga að ákveðinni fagmennsku og gæta þess að alls kyns viðmið og
fagmennska ráði ríkjum. Þannig að ég held að það er mjög gott í frumvarpinu. Varðandi nýjar leiðir og nýsköpun í fjölmiðlun, það er eitthvað sem mætti hugsanlega skoða betur. En ég held hins vegar að eitt af lykilatriðunum, og það á ekki bara við Ísland, það á við öll löndin í kringum okkur. Það eru allir að reyna að ná utan þessa samskiptabyltingu sem hefur átt sér stað og þessar alþjóðlegu efnisveitur vegna þess að tekjur, auglýsingatekjur þar hafa ekki eins mikið runnið frá Íslandi til þessara efnisveita. En ég nefndi til að mynda áðan nefndi áðan að Danir eru að horfa upp á það 50% auglýsingatekjum eru þegar farnar þangað og þetta snýr auðvitað alltaf tekjuuppbyggingu fjölmiðla. Það er bara gjörbreytt vegna þess tíma sem við erum stödd í. En þarna þurfa allir svolítið að koma að þessu vegna þess að þetta er að gerast mjög hratt, en það skiptir máli að vera með öflugar ritstjórnir og faglegar ritstjórnir. Þá tekur til máls 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ég býst við að hæstv. ráðherra geti giskað á hvað ég ætla að spyrja. Það eru stafrænar smiðjur. Það er ýmislegt annað í þessum málaflokkum sem ég myndi alveg glaður verið að spyrja líka, en það er stuttur tími og allt svoleiðis og nefndarvinnan eftir, þannig að það er nægur tími þar. Þetta er sameiginlegt verkefni menntamálaráðuneytis og atvinnu- og nýsköpunarráðuneytis og ég spurði hæstv. atvinnu-, nýsköpunar- og ferðamálaráðherra fyrr í dag þetta. Það sem að markmiðin eru svona keimlík. Hérna er markmiðið að unnið verði að tillögu framkvæmd þingsályktunar aðgengi að stafrænum smiðjum. Í hinum málaflokknum það mótuð umgjörð stafrænar smiðjur. Hvorugt er uppbygging á stafrænum smiðjum. Nú er rúmt ár síðan þessi þingsályktun samþykkt á þingi og þetta er alveg í réttu ferli. Það kom inn í fjármálaáætlun og þetta eru fyrstu fjárlögin í rauninni í þeim svona takti, nýja takti. Þannig að ég var svona vonast til þess að þarna kemur fram fjármunirnir í kjölfarið á þeirri þingsályktunartillögu. Og þar sem það er ekki kostnaður og ábatagreint, sem sagt hvert verkefni fyrir sig, þá sé ég ekki hvað rauninni liggur á bakvið þetta. Er þetta bara skriffinnska sem er í gangi, í hversu langan tíma? Af því að í fjármálaáætlunina þá er gert ráð fyrir 3 árum í ýmiss konar undirbúning og svoleiðis. Ég veit ekkert hvað það kostar eða neitt þvíumlíkt. Þannig að þegar allt kemur til alls að þá er til umgjörð stafrænar smiðjur. Það hafa verið byggðar stafrænar smiðjur, þónokkrar. Það er alveg, kostnaður er alveg þekktur. Það er eiginlega ekkert eftir, svo ég sjá í rauninni, nema bara ákveða staðsetningu og passa sem sagt, það sem hefur verið gert áður gerist aftur. Þannig að ég spyr í rauninni einfaldlega, hvenær byrjum við að byggja? Þá svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti. Stafrænar smiðjur eru að gera alveg frábæra hluti út allt land og eitt af því sem skólameistarar eða rektorar eru stoltastir af þegar ég er að heimsækja framhaldsskólana, þá eiginlega byrja þeir eða enda alltaf í stafrænu smiðjunni. Hv. þingmaður spurði fjármögnun. Við erum svo sannarlega að setja aukna fjármuni til framhaldsskólana og eins og ég nefndi hér áðan að það er talsverður líka hjá mörgum skólum umtalsverður afgangur og ég geri líka ráð fyrir því að í mörgum skólum þá er það þannig að stafrænu smiðjurnar eru komnar. Það hefur sums staðar vantað rekstrarfé til þess að halda þeim áfram, en vegna þess hvernig við höfum verið að setja starfsnámið í forgang, þá geri ég svolítið ráð fyrir því að skólameistarar og fleiri taki tillit til þess vegna þess að ég bara finn það þegar við komum að það er mikil áhersla. Ég var í verslunarskólanum núna í þarsíðustu viku og fór inn í stafrænu smiðjuna þar og það er mikil nýsköpun og mikill hugur í fólki í tengslum við þetta. Ég tel að það séu fjármunir nú þegar til staðar til þess að fara í uppbygginguna og næsta skrefið varðandi þingsályktunina, það er að fylgja því enn frekar eftir, en fjármunir eru
að mínu mati þarna og nú erum við búin að ávarpa það sérstaklega bæði í frumvarpinu og í áætluninni. Þannig að ég tel að við séum á réttri leið og svo vil ég líka nefna það til að mynda verksmiðjan, samstarfsverkefni sem við fórum í með Ríkisútvarpinu og Samtökum iðnaðarins og fleirum einmitt að einblína á þessar stafrænu smiðjur og þar erum við líka að setja aukna fjármuni. Þannig að við erum að gera góða hluti hvað þetta varðar en ég tel eins og hv. þingmaður við getum alltaf gert betur og við þurfum að fylgjast mjög vel með framgangi þessa og ég kann hv. þingmanni mikla þakkir fyrir að nefna þetta því að það ákveðið stefnufesta í því. Þá tekur til máls 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Menntamálaráðherra fyrir inngang hennar og þátttöku í þessum umræðum hér í dag. Það eitt atriði sem hæstv. ráðherra nefndi hér í inngangsræðu sinni sem ég vildi aðeins fá tækifæri til að spyrja nánar út í og það varðar stuðningskerfi við námsmenn sem boðað að hafist verði handa með á fjárlagaárinu. Við höfum heyrt ráðherra nefna að í hennar áformum sé gert ráð fyrir því að stuðningskerfinu verði breytt þannig að það verði frekar að ræða samsetningu af styrkjum og lánum og að stuðningur eða styrkveitingar sem í dag eru kannski frekar ógegnsæjar í námslánakerfinu verði í raun og veru gerðar gegnsærri með kerfisbreytingum að þessu leyti og ég vildi gjarnan biðja ráðherra að fara aðeins nánar inn á það hvernig þetta hugsað. Og eins þá vildi ég kannski biðja hæstv. ráðherra að fara nánar inn í það hvernig gert ráð fyrir eða hver kostnaðurinn við þetta verði eða hvaða breytingar hið nýja kerfi muni eða kunni að hafa á fjárþörf á þessu sviði. Það vekur auðvitað athygli í fjárlagafrumvarpinu að það kemur fram að það hafi í raun og veru verið ofáætlað inn í námslánakerfið miðað við núverandi skilyrði og ég að velta fyrir mér hvernig það spilar saman við áform breytt kerfi. Svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að koma inn á þetta mikilvæga mál og nú erum við að vinna í róttækum kerfisbreytingum á því hvernig við aðstoðum námsmenn. Spurt hvernig kemur þetta út? Þetta kemur þannig út að ef námsmaður klárar námið sitt á tilsettum tíma þá eru 30% niðurfelling á höfuðstólnum. Ásamt því þá erum við að veita styrki í stað lána með hverju barni. Þannig að ræða að bæði stuðningurinn umfangsmeiri hvað það varðar. Við erum búin að reikna ótal dæmi. Eitt af því, sums staðar kemur það fram, sér í lagi hjá barnafólki, að það getur munað 40%, það að segja á nýja og gamla kerfinu, að þú ert betur settur og þú ert líka þér á að takast að klára að greiða námslánin fyrr, meðal annars vegna þessara niðurfellingu á höfuðstólnum. Þannig að þetta er framsýnt frumvarp vegna þess að eitt af því sem við sjáum að fæðingartíðni, hún í sögulegu lágmarki og fólk farið að eignast börn mun síðar á lífsleiðinni og við erum í raun og veru að styðja þarna sérstaklega við fjölskyldufólk og telja að það sé mjög jákvætt. Það spurt kostnað og hvernig þetta kemur út. Við gerum ráð fyrir því að kostnaður ríkissjóðs árlegur verði í kringum 8 milljarða, mjög svipað og hann hefur verið á síðustu árum. Þannig að hlutfallslega hver námsmaður að fá meira, meðal annars vegna þess að það hefur átt sér stað mikil fækkun í umsóknum. Það hefur átt sér það mikil fækkun að hún nemur 52% á 10 árum. Við gerum þó ráð fyrir því í þessu frumvarpi að það verði einhver aukning,
En þetta er umfangið og við höfum átt í mjög góðu samstarfi við starfsfólk Lánasjóðsins varðandi þessar breytingar. Nú tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessi svör. Ég velti fyrir mér hvort að ráðherra getur komið aðeins nánar inn á það sem hún telur vera ástæður þess að eftirspurn eftir námslánum í núverandi kerfi hefur minnkað eins og hún gerði grein fyrir hér í ræðu sinni. Nú veit ég ekki hvort að við eigum að líta á það sem vandamál í sjálfu sér að það hafi dregið úr ásókn í námslán en það eru tvær hliðar á því máli allavega, getum við sagt. En það er allavega forvitnilegt að heyra vangaveltur ráðherra það efni. En síðan auðvitað velti maður fyrir sér hvort að breytingarnar á námslánakerfinu eða námsstuðningskerfinu sem hún er að vinna að mun ekki einmitt geta verið þess eðlis að það leiði til meiri eftirspurnar og þá er spurning hvort að hver ramminn er til að mæta því ef yrði að ræða. Nú gerum við áfram ráð fyrir því væntanlega að stór hluti af hverjum árgangi leiti í framhaldsnám eða lánshæft nám. Ég er að velta fyrir mér hvort að þær breytingar sem gert er ráð fyrir í þeirri frumvarpsvinnu sem nú á sér stað á vegum ráðherra séu ekki einmitt til þess fallnar að auka eftirspurnina og hvernig það fer saman síðan við þann ramma sem við höfum til þess að mæta því fjárhagslega. Svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, við gerum ráð fyrir í okkar útreikningum að eftirspurnin muni aukast umtalsvert og allt að 30–40%. Hv. þingmaður spurði út í hvers vegna hefur eftirspurnin minnkað svo mikið eins og raun ber vitni. Það er í fyrsta lagi þá eru ungmenni lengur í foreldrahúsum, sýnist okkur á þeim könnunum sem við erum að skoða. Í öðru lagi þá vekur þá athygli að íslenskir námsmenn til að mynda sem eru á Norðurlöndunum og sér í lagi í Danmörku að þeir kjósa frekar að taka lán af því að þeir hafa aðgengi að þeim bara eins og Norðurlandabúar hafa aðgengi á okkar lánasjóði. Þeir kjósa frekar að taka lán þar og sem getur verið varhugavert vegna þess að varhugavert í þeim skilningi fyrir Ísland að er að ræða þá ákveðinn spekileika. Við getum verið að missa frá okkur fólk sem er búið jafnvel með grunnmenntun og er einungis eða er að bæta við sem meistaragráðu og ílengis vegna þess að það tekur námslán annars staðar en á Íslandi. Í þriðja lagi þá líka, má kannski segja að það sé að eiga sér stað ákveðin viðhorfsbreyting hjá samfélaginu varðandi skuldsetningu. Við sjáum þetta í flestum hagtölum, bæði hjá fyrirtækjum og heimilum, að heimilin hafa verið að greiða upp skuldir og eignastaða heimila, hún er með besta móti og það sama á við fyrirtækin. Þannig það kann að vera að á síðustu 10 árum og eftir fjármálahrunið að viðhorf Íslendinga til skuldsetningar er, held ég, að einhverju leyti breytt og ég held að skýri þetta út að einhverju leyti. Þá tekur til máls 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra aðeins nánar einmitt út í þessi áform varðandi breytingar á lánasjóðnum eða styrktarsjóði námsmanna eins og hann á þá að heita. Og það er kannski 3 þættir sem ég myndi fyrsta lagi vilja skoða. Mér finnst að fyrsta lagi það er verið að gjörbreyta kerfinu og á sama tíma er tímabundið skorið verulega niður framlagið og í ljósi þess að það er alveg óljóst hvernig nýtt kerfi fer af stað, hver fjármögnunarþörfin verður, þá finnst mér þetta ábyrgðarlaus nálgun og verður að varpa svolítið vandanum þá á fjármögnun þessa kerfis yfir á getum sagt, næstu ríkisstjórn. En einmitt í því samhengi þá velti ég fyrir mig hversu skynsamlegt er það að tengja styrkingu við lántökum. Því það er alveg rétt að lántökum hefur fækkað helming að umsóknum
En ég óttast að það verði stór aukin ásókn í lán ef að styrkveitingin til námsins tengd lántöku, að námsmaður verði að skuldsetja sig til þess að geta hlotið styrk til náms. Og ég velti því fyrir mér, hafa verið unnar einhverjar áætlanir það, hvaða áhrif slíkt hefði? Þetta verulega stór breyta í ákvörðun ungs fólks til þess að taka lán, og það ég held að það sé mitt fagnaðarefni að ungt fólk hefur ekki verið að taka lán nema að rík þörf sé til. Og ég óttast að þarna sé settur mjög mikill hvati til aukinnar skuldsetningar ungs fólks, og hvort ekki hefði verið nær að íhuga bara einfaldlega beina styrkveitingu á móti námsframvindu, eins og reyndar hugmyndir stóðu til hér áður. Þannig að í fyrirlotu myndi ég gjarnan vilja fá aðeins nánar frá ráðherra hversu mikið búið að hugsa þetta. Þá svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti. Það sem eitt aðalatriði í þessu frumvarpi að við viljum tryggja jafnt aðgengi að námi á Íslandi. Það þannig að það eru sumir námsmenn sem eiga þess kost að búa í heimahúsum, aðrir ekki. Og ég þeirrar skoðunar að við eigum að aðstoða þá sem þurfa á aðstoðun að halda, en ekki endilega þá sem þurfa ekki á því að halda. Þannig erum við að forgangsraða fjármunum hjá þessari ríkisstjórn, og þess vegna erum við að gera þetta með þessum hætti. Hv. þingmaður minntist á það hvort við ættum bara ekki að vera með styrkina og sleppa þessum lánum eða gera þetta með einhverjum öðrum hætti. Það vill nefnilega þannig til að þetta alveg úthugsað og að taka mið af þeim breytingum sem eiga sér stað á Norðurlöndunum. Danska kerfið hefur verið þannig að þeir hafa verið með beina styrki og þeir eru að hverfa frá því og þeir eru að hverfa inn í mjög svipað kerfi og við erum að setja upp. Hv. þingmaður nefndi það að hann hefði mjög miklar áhyggjur af fjármögnuninni og ég skil það vel þegar hann les fjármálafrumvarpið og það eins og það séu þarna verið að taka mikla fjármuni úr ríkisfjármálaáætlun frá þessu kerfi. Það sem við munum gera vegna þess að kerfið hefur verið of fjármagnað á síðustu árum, þá munum við nota handbært eigið fé til þess að fjármagna þessar breytingar. Við munum nota handbært fé og svo munum við líka fara inn í eigið fé lín. Við höfum tekið ákvörðun að gera þetta vegna þess að lánasjóðurinn hefur að safna umtalsverðum fjármunum sem við munum nýta í þetta. Við erum búin að gera fjármögnunar áætlun. Til að byrja með munum við ganga á þessa sjóði og það alveg skýrt. Svo mun ríkissjóður taka við og á endanum vera með 8 til 9 milljarða. Þannig að það ekki verið að minnka fjármögnun lánasjóðsins, heldur frekar verið að auka það ef það verið að ganga á uppsafnaða sjóði. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Það breytir ekki ótta mínum það að ég lít á þetta sem verulegan hvata til lántöku. Ég óttast að það muni hafa áhrif til aukinnar skuldsetningar fólks og ég hefði talið heppilegra að út frá sambærilegum viðmiðum eins og varðandi fjölskylduaðstæðum, búsetu, barnafjölda og svo framvegis væri einfaldlega smíðað beint styrkjakerfi. Og hægur vandi að sníða slíkt kerfi að þörf af því að stór hluti af hugsunin á bak við þetta kerfi þetta líka að tryggja tímanlega námsframvindu sem gott markmið. En það að því leytinu til hugnast mér betur upplegg forvera hæstv. Ráðherra Illuga Gunnarssonar í embætti að beina þá styrkveitingunni beint til námsmanna en ekki gera það að kröfu að námsmenn verði að taka lán til að geta fengið styrk. En við munum fá tíma til þess að ræða þetta frekar. Ég velti eins og öðru fyrir mér hérna í seinni ræðu og það ráðherra hefur verið tamt að tala í efsta stigi stórsókn í menntakerfinu og nú velti ég fyrir mér þegar ég legg saman þá útgjaldaaukningu sem orðið hefur til háskóla og framhaldsskólastigsins frá 2017 að telja til og með þá 2020 miðað við þetta fjárlagafrumvarp þá það heildarútgjaldaaukning upp á 10,5 milljarða. Þegar það síðan brotið niður hvað liggur þarna baki þá eru launa-
og verðlagsforsendur, 8,5 milljarður að meðtalinni aukafjárveitingu vegna hækkandi leigugjalda á framhaldsskólastigið. Og síðan koma 2 milljarðar inn þá á þessu næsta ári í byggingu Húsi íslenskra fræða. Og ég velti því fyrir mér, hæstv. ráðherra, þetta stórsóknin í menntakerfinu að standa við gerða kjarasamninga til kennara og verðbæta framlögin til skólakerfisins? Þá svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, það er auðvitað stór sókn í menntamálum þegar við sjáum það að umsóknir í kennaranám eru að aukast 45%. Þetta er aðgerð sem við erum að setja 220 milljónir í og ég myndi segja þarna er bara verið að fara mjög vel með fjármuni. Það að geta framkallað svona með því að kynna til leiks 5 aðgerðir, það er að segja starfsnámið, styrkin, leiðsagnanámið og allt það, og að það séu helmingi fleiri karlmenn sem sækjum það að fara í kennaranámið. Þetta kalla ég stórsókn. Stórsókn að því leytinu til að við ætlum að gjörbreyta umgjörðinni í kringum kennarann og það er virkilega ánægjulegt að sjá hvað hefur vel tekist til. Við vorum að sjá tölfræði í dag frá Efnahags- og framfarastofnuninni. Hvað segir hún okkur? Hún segir okkur árið 2016 þá vantaði okkur, þá vantaði 6% upp á það að við myndum ná svokölluðu OECD meðaltali. En fram að þeim tíma, við erum búin að auka framlög til háskóla að nafnvirði 22,3% frá 2017, á raunvirði 7,3%. Það eru allar líkur á því að okkur takist að gera það sem við sögðumst ætla að gera. Og ég er mjög ánægð með það og stórsókn felst líka í því að vera með vitundarvakningu það hvað menntun skiptir miklu máli. Og þar held ég að okkur hafi tekist mjög vel til og það skiptir mig líka miklu máli að við nýtum það fjármagn vel og við sjáum það á framhaldsskólastiginu, við erum að forgangsraða í þágu starfsnám, við erum að sjá aukningu í Tækniskóla Íslands 32% á þessum stutta tíma. Þannig að efsta stigið það virðist vera að skila einhverju. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. menntamálaráðherra fyrir hennar innlegg í sambandi við fjárlögin. Og ég fagna auðvitað því sem ég heyrði hérna áðan að það væri verið að auka 220 milljónir til kennaramenntunar og það sé þar karlmenn sé að aukast í þeirri stétt. En það sem ég hef áhyggjur á og ég hef ekki fengið hvergi séð í þessu frumvarpi hjá henni og það er ekki heldur einhverjar 100 milljónir í er það að fjölga í hjúkrunarfræði og hjúkrunarliðum. Vegna þess að ég tel að þar sé einna mesti vandinn okkar í dag. Hann liggur í því að við erum og við höfum auðvitað líka að horfa á þetta frá öðru leyti vegna þess að við erum að mennta hjúkrunarfræðinga en við erum ekki að fá þá til þess að vinna við hjúkrun. Þannig að þarna er stór vandi sem við þurfum einhvern veginn að skilgreina og mér er bara spurning hvernig getum við fengið fleiri til að vera í hjúkrunarmenntun og auki áhugann þar og sé til þess að þeir verði í stéttinni og vinni, hvort það sé hægt að gera hvatakerfi þannig að það sé hægt að tryggja að þau vinni kannski einhver 2-3 ár eftir námið, þannig að við sem að minnst að tryggja það að þeir sem er að mennta sig fái viðbjóðandi, sennilega er þetta launatengt líka, en einhvern veginn verðum við að taka á þessum vanda vegna þess að við getum ekki opnað hjúkrunarheimili og þetta virðist vera ekki vandamáli okkar bara hér, heldur virðist þetta vera viðvarandi á Norðurlöndunum. Þannig að ef við kæmum með góða lausn á þessu máli þá held ég að aðrir Norðurlöndum myndum þess að fagna líka. Þannig að ég er að spyrja hvaða sýn hefur hún á þessu mál? Þá svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir.
Virðulegi forseti. Ég vil fullvissa hv. þingmann það að við erum svo sannarlega líka að hugsa hjúkrunarfræðina og námið þar. Heilbrigðisráðherra og ég erum að vinna að aðgerðaáætlun hvernig sé hægt að bæta þá stöðu og heilbrigðisráðherra mun og ásamt mér skipa nokkra vinnuhópa til þess að fara yfir stöðuna og hvernig við getum bætt hana. Ég vil líka upplýsa hv. þingmann það að við höfum eyrnamerkt sérstaka fjármuni til að mynda til Háskólans á Akureyri. Það var ekki hægt að nýta alla þá fjármuni vegna þess að það vantaði klínísk pláss á sjúkrahúsunum til þess að þjálfa hjúkrunarfræðinemana. Þannig að heilbrigðisráðherra og ég höfum verið að vinna að því hvernig getum við bætt samspilið á milli þessara tveggja ráðuneyta til þess einmitt að fjölga bæði hjúkrunarfræði nemum og að hjúkrunarfræðingar að þeir séu lengur, að þeir skili sér og vilji starfa í sinni stétt. En þar þurfum við öll að koma að. Við vitum það að álagið alveg gríðarlegt álag. Og ég veit að heilbrigðisráðherra hefur verið að vinna og þetta eitt af því sem hún er mjög ofarlega í hennar huga og þetta miðar fyrst og síðast að því að minnka álagið. Og við þurfum að finna leiðir að því að bæði að gera það að starfsaðstæður þeirra sé betri og heilbrigðisráðherra og ég höfum verið að fara yfir það hvernig sé hægt að nýta krafta okkar sameiginlega í að minnsta kosti þetta varðandi námið. En ég get fullvissað hv. þingmann það að þetta er mjög ofarlega á baugi vegna þess að hjúkrunarfræðingar skipta gríðarlega miklu máli í íslensku samfélagi. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi svör og ég er alveg sammála vegna þess að hjúkrunarskorturinn er bagalegur og bitnar á þeim sem síst skyldi, veiku fólki. En það er annað í þessu sem ég tók eftir í fréttum í gær, það var verið að tala fólk sem hvort það væri að taka námslán og það voru hryllingsögur námslán. Fólk var skelfingarlostið og sagðist ekki vilja taka námslán og héldi sig bara heima. Það sem ég er að velta fyrir mér í því samhengi hvort að þeir sem að taka námslán og fara síðan út á vinnumarkaðinn, að þeir séu að sligast út á námslánu vegna þess að launin sem þeir fá séu ekki nú á. Þannig að þetta er samspil milli launa og endurgreiðslu á námslánum og þar af leiðandi þeir sem að velja ákveðnar stéttir sem eru krefjandi nám, löng nám og síðan launin ekki í samræmi við það þegar útskrifast og þar af leiðandi forðast fólk að binda sig í námslánum og það er auðvitað mjög gott að það eigi að vera með þannig styrkjakerfi að 30% verði gefið. En ég spyr mig hvort það sé ekki eitthvað meira sem við þurfum að gera til þess að fólk óttist ekki námslánin og hitt líka það að hvaða aðgerðir er verið að grípa til fyrir þá sem eru til dæmis með lesblindu, skrifblindu og eru að flosna upp úr námi þannig að það sé hægt að grípa þetta fólk og gefa því tækifæri til að komast aftur inn í kerfið að geta að fara að vinna. Því ég veit til dæmis að það eru margir öryrkjar sem kvarta undan því að þeir vilja fara í nám en geta það ekki vegna þess að þeir hafa ekki efni á því. Og þeir fá ekki hvorki lán né styrki til þess. Þá svarar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir öðru sinni. Virðulegi forseti, það er ljóst að við bara sjáum það í tölunum að það hefur átt sér stað mikil fækkun þeirra sem sækja námslán. Og af hverju hef ég áhyggjur af því? Ég hef áhyggjur af því vegna þess að ég held að bitni á jöfnum tækifærum til náms á Íslandi. Eins og ég nefndi hér áðan í svari mínu að það eru sumir sem búa það vel að þeir geta búið í foreldrahúsum til að byrja með í námi og svo eru aðrir sem geta það ekki og þeirra kjör eru þá mun lakari, ekki bara lakari þegar þau eru í námi, heldur inn í framtíðina vegna þess að viðkomandi aðilar skulda þá umtalsvert meira. Þannig að eina megin
ein meginhugsun í þessu frumvarpi, hún gengur út á það líka að jafna lífskjör, burtséð frá efnahag eða búsetu eða öðru slíku. Og ég ætla bara að nefna sem dæmi og bara nýja og gamla kerfið. Ég er til að mynda hér með Jónu sem fór í 5 ára nám, tekur sem sagt meistaragráðu og hún er með 3 börn og í sem sagt gamla kerfinu þá tók hún 10,6 milljónir. En þegar búið að niðurfella 30% af láninu og veita henni styrki með börnunum, þá mun hún skulda í nýja kerfinu 5,8 milljónir. Þannig að þetta er rosaleg breyting og það mun líka, hún verður í stað þess að greiða lánið í 27 ár, þá verður hún 17 ára að greiða. Þannig að þetta eru mjög róttækar kerfisbreytingar sem munu stuðla að auknum jöfnuði. Hv. þingmaður nefndi þá sem glíma við lesblindu, sem er mjög alvarlegt og getur verið alveg einstaklega erfitt fyrir viðkomandi aðila að fóta sig í menntakerfinu, að þá er býsna gott að koma aftur til náms á Íslandi. Við felldum til að mynda niður 25 ára regluna einmitt til þess, þar að segja að það var erfiðara fyrir þá sem voru 25 ára að sækja nám í framhaldsskólum. Við höfum nú þegar þessi ríkisstjórn fellt það niður. Þá er lokið umræðum mál á sviði mennta- og menningarmálaráðherra og komið að samgöngu- og sveitarstjórnarmálum. Til máls tekur hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Í frumvarpi til fjárlaga 2020 er gert ráð fyrir að heildarútgjöld ríkisins á árinu nemi 1.005 milljörðum króna. Hlutur samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytis nemur 74 milljörðum eða 7,3%. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að fjárheimildir á ábyrgðarsviði ráðuneytisins hækki 8,1% á milli ára eða tæplega 5,5 milljarða. Það bætist við ríflega 10 milljarða hækkun síðustu 2 ára, 18 og 19. Það eru því háar fjárhæðir að bætast við í samgöngumálin sem gera okkur kleift að taka risastökk inn í framtíðina og veitir ekki af og renna styrkari stoðum undir samkeppnishæft atvinnulíf og góð efnahagsleg lífskjör. Til samgöngu og fjarskipta fara tæplega 48 milljarðar, langstærstur hluti fer til samgöngumála eða ríflega 45 og sá hlutur eykst 11,1% á milli ára. Of litlu hefur verið varið til viðhalds á vegakerfinu til að mæta aukinni umferð, en 27 milljarðar renna til ýmissa verkefna sem er aukning 16,8 milljarða. Ég lofa landsmönnum góðum árangri á næsta ári með þessa miklu aukningu. En verulegur viðsnúningur hefur orðið á fjárveitingu til samgöngumála og þarf ekki að líta lengra en til ársins 2017 til að sjá að fjárveitingin hefur aukist heil 53% frá þeim tíma, en þá var hún ríflega 9 milljörðum lægri. Meðal helstu áherslna er að unnið verður á uppbyggingu stofnleiða út frá höfuðborgarsvæðinu og aðskilnaði akstursstefnu. Framkvæmdir við Dýrafjarðargöng mun ljúka á árinu og hafnar verða löng og tímabærar framkvæmdir við Vestfjarðaveg Gufudalssveit. Til að bregðast við aukinni umferð í landinu verður framlag til þjónustu eins og snjómoksturs, hálkuvarnir og fleira hækkað 12% á milli ára og verða ríflega 6 milljarðar, en frá 2017 er sú hækkun 34%. Þá hækkar framlag til innanlandsflugs 137 milljónir, en frá árinu 2017 er sú hækkun 48%. Áhersla verður á viðhald, meðal annars endurnýjun Slitlags- og Egilsstaðaflugvelli og kostnaðarþátttöku ríkisins í flugfargjöldum innanlands fyrir íbúa landsbyggðarinnar eða svokölluð skosk leið. Þá verður svokallaður höfuðborgarpakki kynntur í næstu viku sem byggir á samkomulagi ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu til 15 ára, fjallar uppbyggingu samvinnumannvirkja, almenningssamgöngur, umferðaröryggi, loftslagsmál, greiðari samgöngur. Eitt helsta markmið í fjarskiptum er landsátak í lagningu ljósleiðarakerfa utan markasvæða í dreifbýli undir verkefnisheitinu Ísland ljóstengt. Komandi ár er 5. og næstsíðasta ári sem ríkið styrkir ljósleiðaravæðingu sveitarfélaga með fjárveitingum gegnum fjarskiptasjóð, en hann hefur numið 450 milljónum króna ár hvert. Þá mun á næsta ári vera stigin markviss skref í átt að auknu netöryggi. Til sveitarfélaga og byggðamála er helst að nefna framlög til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga sem munu verða ríflega 21 milljarður og aukast 3,9% á milli ára. Á meðal verkefna næsta árs er að breyta reglum jöfnunarsjóðs til að tryggja aukinn fjárhagslegan stuðning við sameiningar sveitarfélaga. Ég verð að segja að ég gladdist innilega í síðustu viku þegar Landsþing Sambands íslenskra sveitarfélaga samþykkti tillögu stjórnar
til landsþingsins að mæla með því að Alþingi samþykkti tillögu stefnumótandi áætlun ríkisins í málefnum sveitarfélaga fyrir árin 2019 til 2033 og aðgerðaáætlun næstu 5 ára. Þetta er stór áfangi á langri vegferð og á næstu vikum mun reyna á þingmenn alla í umræðum þessa tillögu til þingsályktunar. Ég hef miklar væntingar til þess að málið verði afgreitt farsællega og í mikilli sátt. Við stöndum á tímamótum og getum tekið stefnuna í átt að stórtækum umbótum í opinberri stjórnsýslu. Fjárveiting til byggðamála eykst 2,8% og nemur ríflega 2 milljörðum. Þar af fer ríflega helmingur til byggðaáætlunar og sóknaráætlunar landshluta eða rúmlega 1,1. Ég tel þessum fjárveitingum vel varið. Sem dæmi verkefni nefni ég fjarheilbrigðisþjónustu en í gegnum byggðaáætlun verður stutt við tækjakaup í þeim sambandi. Þá vil ég einnig nefna stuðning við fjarvinnslustöðvar sem gengur út á að koma opinberum gögnum á stafrænt form og fjölga með því atvinnutækifærum á landsbyggðinni. Fjárheimild Þjóðskrár Íslands hækkar um 5,6% á milli ára og verður tæplega 2 milljarðar. Það skýrist einkum af hækkun rekstrartekna vegna nýrrar þjónustu en dæmi má nefna það áformar stofnunin að gefa út rafræn ferðaskilríki. Endurbætur á þjóðskrárkerfinu hafa verið unnar í áföngum. Nokkuð vandar upp á að kerfið geti uppfyllt þær þarfir sem löggjöfin ætlar því en undanförnum misserum hafa allmörg frumvörp komið fram í þinginu sem kalla á breytingar á þjóðskrárkerfinu. Endurbætur á kerfinu ganga því hægar en æskilegt er. Þá mun á næsta ári verða stigin markviss skref í átt að auknu netöryggi í samræmi við nýsamþykkt frumvarp þess efnis. Netöryggissveit Póst- og fjarskiptastofnunar verður efld og sérhæfðum búnaði komið upp. Þá verður tekin í gagnið vefgátt fyrir tilkynningar öryggisbresti sem gengur þvert á ráðuneyti og stofnanir. Á sviði póstmála mun reyna á samkeppni á því sviði í kjölfar afnáms einkaréttar Íslandspósts. Stjórnvöld munu eftir sem áður tryggja aðgang að lágmarkspóstþjónustu land allt og nú er unnið að samningi þess efnis. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Ráðherra fyrir að gera tilraun til að stikla á stóru í stuttu yfirliti sem vart getur talist mjög tæmandi á öllum fjölmörgu verkefnum sem eru á hans hendi í ráðuneytum, sveitarstjórna og samgöngumála á 5 mínútum. Nú les maður áform að ríkið leggi milljarðatugi í svokallaða borgarlínu til að greiða fyrir almenningssamgöngum á höfuðborgarsvæðinu og er það í sjálfu sér góðra gjalda vert. Það er þó ekki síður í ofarlega í huga flestra landsmanna og ekki síst höfuðborgarbúa þeir umferðarhnútar sem fyrirfinnast á leiðum að og frá höfuðborginni og ber þá hæst leiðina upp á Kjalarnes sem vörðuð er fjölmörgum innanbæjar hringtorgum. Og vil ég spyrja hæstv. Ráðherra hvort eitthvað hafi gengið eða rekið með áætlanir með Sundabraut sem hefur verið á teikniborðinu í áraraðir ef ekki áratugi og myndi leysa mjög úr umferðarvanda á öllu svæðinu auk þess að tryggja verulega flóttaleiðir frá borginni ef upp kemur almannavarna ástand til að mynda. Gengur eitthvað með undirbúning að þessu verkefni eða hvað? Ég sé í þingmálaskrá ráðherra að áætlað er að samgönguáætlun muni birtast í október næstkomandi og hlakka ég mjög til að sjá hana. Það hefur reyndar undanfarið þing verið ítrekuð bið á samgönguáætlun. Svo ég vil spyrja hæstv. Ráðherra, er von á samgönguáætlun í október eða ekki? Og einnig vil ég spyrja hæstv. Ráðherra hefur ráðuneytið eða ráðherra útfært nánar veggjöld og þá hvernig? Ég sé einnig að áætlað er að leggja fram frumvarp þetta varðandi í nóvember. Hvernig hyggst hæstv. Ráðherra útfæra veggjöld? Svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, ég fór yfir mikið á 5 mínútum en hv. þingmaður fór held ég yfir enn meira á þessum 2 og spurði mig það margar spurninga ég gæti örugglega þurft 20 mínútur til að svara. Ég myndi fara varlega í sporum hv. þingmanns að túlka svokallaðan höfuðborgarpakka þangað til hann verður kynntur og undirritaður og þá gætum við tekið umræðu það. En eins og ég sagði í máli mínu þá snýst þetta heildarhugsun annars vegar ríkisins og sveitarfélaganna sem hafa náð saman heildarsýn, framtíðarsýn
uppbyggingu umferðar til þess að ná fram ólíkum markmiðum til að mynda greiðari samgöngur, loftslagsmarkmið, loftgæði, almenningssamgöngur og fleira í þeim dúr. Og við skulum ræða það þegar að sú niðurstaða liggur fyrir. En hluti af þessu samtali sem við höfum náð saman á síðastliðnu einu og hálfu ári með sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu hefur einmitt snúist það hvernig við getum komið Sundabrautinni fyrir, sem hefur verið í samtali, umræðu eins og hv. þingmaður kom inn á, í það minnsta 30 ár, sumir segja 45, og allavega í síðustu 10-15 ár í einhverjum skeytasendingum milli annars vegar Vegagerðarinnar og borgarinnar. Því lokið, við höfum náð sameiginlegri sýn á ákveðna hluti. Þar liggur fyrir að það þarf að fara í gegnum 2 ólíka kosti helstu tenginguna við Reykjavík. Þar að segja, möguleiki að fara jarðgöng eða möguleiki að fara svokallaða lágbrú, sem væri enn betri kostur, en það kallar aðeins á frekari viðræður við Faxaflóahafnir, Reykjavíkurborg og hugsanlega skipafélögin breytt fyrirkomulag þeirra. Sú brú væri auðvitað bæði ódýrari en fyrst og fremst væri hún miklu betri samgöngubót fyrir Grafarvoginn og tengingu Sundabrautar inn í kerfið okkar allt saman. Hún myndi nýtast miklu betur hjólandi, gangandi og ólíkum ferðamátum. Og ég verð held ég að fá að nota síðari hluta svars minns til að fara yfir allar hinar spurningarnar. Tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svar hans og sérstaklega vil ég fagna því að hann deilir áhuga mínum með að leysa málefni tengdum byggingu Sundabrautar. Ég með nokkrar fleiri spurningar. Ég ætlaði til dæmis að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig nýtilkynnt áform hæstv. Ráðherra jarðgangagerð á Austfjörðum komið til með að spila saman við aðra brýna jarðgangagerð í landinu og mætti þar nefna fjölmörg fyrirhuguð eða áætluð jarðgöng víða land. Hvernig það kemur til með að spila saman. Ég vil einnig spyrja hæstv. Ráðherra innanlandsflug, hvort ráðherrann telji forsendur til að afnema virðisaukaskatt af eldsneyti í innanlandsflugi til jafnræðis við það sem þekkist í millilandafluginu. Ég veit að þetta ekki á málefnasviði ráðherra, en hvort hann deili með mér þeirri skoðun að það sé ósanngjarnt að eldsneyti í innanlandsflugi beri virðisaukaskatt en ekki í millilandaflugi. Loks ég með spurningu varðandi höfnina í Þorlákshöfn. Flestum ljóst að sú höfn hefur tekið hvað mestum breytingum undanfarnum árum, það að segja höfnin í Þorlákshöfn í Ölfusi. Í fyrsta skipti fer nú stór hluti ferskvöru til Evrópu suðurströndina. Auk þess sem annar inn- og útflutningur hefur orðið hagstæðari með styttri siglingaleiðum á markaði. Siglingin verður styttri því ekki þarf að sigla fyrir Reykjanesi til Reykjavíkur. Þetta sparar og þetta ekki síður veldur minni losun gróðurhúsalofttegunda. Þess vegna spyr ég hæstv. Ráðherra, sem jafnframt þingmaður Suðurlands, hvort ráðherra hafi borið skýrsla sem unnin var fyrir sunnlensk sveitarfélög efnahagsleg og samfélagsleg áhrif af uppbyggingu Þorlákshafnar og í hvaða farveg hans hyggst setja þær tillögur sem þar koma fram. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson eftir bestu getu á 2 mínútum. Virðulegur forseti, takk fyrir fínar spurningar, hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason. Og svo ég svari aðeins úr fyrri varðandi þingmaðurinn héldi fram að hér hefur ítrekuð bið eftir samgönguáætlun. Ég kannast ekki við það. Við komum inn með samgönguáætlun eins fljótt og mögulegt var á síðasta ári á þeim tíma sem hægt var, vegna þess að sú samgönguáætlun sem þá hafði verið í gildi var að renna út og ég held að það hefði tekist ágætlega og þingið fór vel yfir það. En við sögðum jafnframt að við værum með mjög mörg mál í pípunum, til að mynda varðar innanlandsflugið, til að mynda varðar höfuðborgarsvæðið, til að mynda varðar jarðgöng og slíka hluti sem við þyrftum aðeins meiri tíma og þess vegna myndum við væntanlega koma strax með uppfærða samgönguáætlun strax á næsta ári þó að samkvæmt lögunum sé talað að minnsta kosti 3 ára fresti. Þannig að ég tel að við séum að gera það og hún verður hér í október, vonandi miðjan október, komin fram og með öllum þessum þáttum sem þar eru inni og þar meðal annars eru áform
sérstaka jarðgangaáætlun sem hluti af samgönguáætlun og þar eru auðvitað fyrst og fremst þau jarðgöng sem að síðasta samgönguáætlun sagði að væri næst á dagskrá, þ.e. göng til Seyðisfjarðar. Það liggur fyrir skýrsla hvernig sú forgangsröðun að þeirra mati á að vera og við erum að skoða það núna í ráðuneytinu í samstarfi við Vegagerðina og þurfum að ræða það líka við umhverfis- og samgöngunefnd og hefur hyggju að gera það. Það má líka segja að af því að hv. þingmaður nefndi fleiri göng að þá er auðvitað tvöföldun Hvalfjarðarganga, það yrði kannski ekki inn í þessari skýrslu eða allavega þá yrði bara nefnt sem sérverkefni því að það yrði væntanlega gert með svokallaða samvinnuleið eins og við þekktum Hvalfjarðargöngin. Sama gildir göng í gegnum Reynisfjall og láglendisveg Mýrdal sem yrði væntanlega líka slíkt verkefni, samvinnuleið, þar sem það er gert með sérstökum hætti. Og svo vil ég bara að lokum taka undir með varðandi Þorlákshöfn. Það eru stórkostlegir hlutir þar að hafa verið gerðir, meðal annars með stuðningi ríkisins síðustu ár og mikilvægt að fylgja því eftir því að þar eru mjög áhugaverð áform uppi og uppbyggingin þar hefur gengið mjög vel og er ódýr í ljósi þess sem að einu sinni var lagt til og ég var nú að skoða hérna upp úr aldamótum. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir ágæta yfirferð. Mig langar að ræða samgöngumál, stórsókn, meinta stórsókn sem lætur þó á sig standa og við verðum lítið vör við og það er þó ekki sanngjarnt að segja að við séum í hinu stóra stoppi, heldur eru mjög áfram hægt og rólega. Það eru unnið að viðhaldsframkvæmdum og eðlilegum framkvæmdum en stórsókn heitir það ekki. Við höfum hins vegar rætt mikið stórsókn og það hefur verið mikil umræða nýframkvæmdir en við höfum strandað í umræðunni. Þörfin er gríðarleg og það er ekki annað en að líta til borgarinnar, til næstu nágrannabyggða hér upp á Kjalarnes. Við ströndum í fjármögnun. Við teljum okkur ekki hafa ráð á því að fjármagna vegaframkvæmdir með óbreyttum hætti. Þetta er mikið hagsmunamál að bæta vegina. Þetta er umhverfismál og þetta eru öryggismál. Við missum allt of marga í slysum. Og það hafa verið uppi hástemdar yfirlýsingar útfærslur á veggjöldum. Allt frá því að vegaspottar skuli selja athafnamönnum til þess að hafa þénust af því en ekki. Ég spyr hæstvirtan ráðherra í tilefni af því að í fjölmiðlum í gær var viðtal við starfandi og núverandi formann umhverfis- og samgöngunefndar að það sé komin upp hér stór pólitísk samstaða veggjöld og í hverju þessi samstaða felst og telur hann að samráði sé lokið hér á Alþingi og það ríkir þetta sátt hér innan þingsins og telur hann ekki þörf hæstv. Ráðherra á því að við setjumst niður og ræðum þessi mál æsingalaust frá A til Ö. Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Guðjóni Brjánssyni og ég ætla að segja bara mæl þú manna heilastur og veit að þú stendur fyrir því að geta rætt málefnalega og æsingalaust og það get ég líka og það er nákvæmlega það sem hefur gengið eftir í þessum viðræðum sem hv. þingmaður var hér að vísa til uppbygginguna á höfuðborgarsvæðinu að þannig ber nú í veiði þar að því máli koma í raun og veru, held ég fari rétt með, allir flokkar sem sitja á Íslandi, sem sitja í einhverjum bæjarstjórnum eða borgarstjórnum hér í Reykjavík og hér á þinginu í fyrra var líka rætt þessi mál og var nú svona nokkur samstaða það að menn vildu gjarnan horfa í það að geta farið hér í að flýta framkvæmdum. Þannig að ég held að við séum á góðri leið. Að sjálfsögðu er það ekki þannig að mál séu fullrædd. Þau til að mynda koma hér inn í samgönguáætlun og í umræðu þinginu og þar gefst það tækifæri til þess. En af því að hv. þingmaður byrjaði að tala meinta aukningu
og talaði niður að það væri ekkert að gera, þá hef ég ferðast dálítið mikið landið í sumar og ég verð að segja alveg eins og að ég sé mikið af framkvæmdum, ég sé miklar framfarir, enda kannski ekki nema von þegar að fjárveiting til samgöngumála, eins og ég fór yfir í mínu máli, hefur aukist 53% síðan 2017. Og ef við horfum á hvað við erum að verja til framkvæmda og viðhalds á næsta ári, eða 27,8 milljörðum, og horfa til dæmis til tímans 2010-11, ég veit það er ósanngjarnt, þegar það voru 5-6 milljarðar, en ef að þá segja til 2017, þar sem að það voru 9-10 milljarðar. Aukningin er gríðarleg, hv. þingmaður, og bara viðhaldið er núna í 6 milljörðum sem bar bæði viðhald og framkvæmdir á árunum 10-11. Það er gríðarleg aukning sem hefur farið fram síðustu árin, það er ekki meint, stórsóknin er hafin og við munum sjá enn frekari framkvæmdir á næstu árum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég sagði nú reyndar ekki að ekkert var að gerast, en væntingar væru miklu meira í ljósi hástemmdra yfirlýsinga. Varðandi fjármögnun vegakerfisins, okkur greinir ekkert á það að við þurfum að stórbæta vegakerfið, stórbæta innviði þessa sem við treystum svo mikið á. Hvernig við gerum það kann að vera einhver núningur það. En við skulum taka þá umræðu. Við getum horft til reynslu nágrannaþjóðanna. Norðmenn hafa fjármagnað stóran hluta af sínu vegakerfi og í vaxandi mæli með veggjöldum. Stýra ýmsum þáttum vegakerfisins með þeim hætti og eru komnir miklu lengri en margir. Álags stýra líka kerfinu sínu með þeim hætti. En þeir eru líka, ég tel að þeir séu komnir algjörlega að þolmörkum. Og í nýafstöðnum sveitarstjórnarkosningum fyrir örfáum dögum þá komu til áhrifa pólitísk öfl sem hafa það eitt á verkefnaskránni að vinna gegn veggjöldum. Þess vegna er mjög nauðsynlegt fyrir okkur þegar við tökum umræðuna að spyrja okkur þess hvað erum við tilbúin að ganga langt í þessu efni, hvaða ramma ætlum við að hafa utan þetta. Og ég vænti þess að við fáum að sjá það hvort að það reynist rétt að það sé þverpólitísk samstaða allra stjórnmálaflokka þetta málefni. Vonandi tekst okkur að lenda því með ásættanlegum hætti. En eitt er víst, við þurfum að setja meiri peninga í okkar vegakerfi. Þá svarar öðru sinni hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, ég vissi það mætti treysta hv. þingmanni til að taka einmitt þessa málefnilegu umræðu. Það er einmitt það sem við þurfum að gera. Ég er reyndar ekki á því að væntingar til mikilla framkvæmda á Íslandi séu tilkomnar vegna hástemmdra yfirlýsinga. Ég upplifi það miklu frekar vegna þess að fólk vill einfaldlega og sætti sig ekki við að það vegakerfi sem að það býr við víða hringinn í kringum landið eftir alla þá umferðaraukningu sem hefur orðið á síðustu árum og að við viðurkennum það líka með því að hafa stóraukið framlögin núna á síðustu árum að lengi vel settum við of litla peninga í þetta. Þannig að ég held að væntingarnar til þess séu bara eðlilegar en það er kannski okkar hlutverk að gera fólki grein fyrir því að við getum auðvitað ekki gert allt í einu. Þess vegna erum við að reyna að forgangsraða til 15 ára og þess vegna erum við kannski líka að segja að við viljum öll held ég gjarnan ná meiri árangur á kannski 7-8 árum. Og þá er það spurningin, hvernig gerum við það, hv. þingmaður? Er það möguleiki til að mynda að fólk vilji það í raunverulega eins og ég hef til dæmis heyrt á fólki fyrir austan sem var að fjalla jarðgöng sem sögðust vera alveg til í að horfa á færeyska módelið þar sem að notendagjöld standa undir hluta af framkvæmdakostnaðinum. Ef að það megi verða til þess að sú framkvæmd komist miklu fyrr á dagskrá heldur en ella, þannig að fólk fái meira umferðaröryggi fyrr, skilvirkari og greiðari umferð,
Það er síðan önnur umræða og ég get verið sammála hv. þingmanni um það að sum lönd, Noregur hefur verið hér nefndur, hafa án efa gengið allt of langt í því að leggja þessi gjöld sem viðbótargjald til fjármögnunar. Mér finnst það ekki í sjálfu sér markmiðið. Ríkisvaldið getur auðvitað skoðað það hvernig tekjum af bílum og notkun þeirra er háttað. Og við vitum að innan fárra ára þurfum við að breyta því vegna þess að eldsneytisgjöld munu fara minnkandi. Þannig að við erum kannski svolítið í fasa þar sem við þurfum að ræða okkur einmitt niður á það hvernig getum við nýtt tækifæri til þess að flýta framkvæmdum án þess að vera stórauka álögur á bíleigendur. Ég sé ekkert markmið í því í sjálfu sér. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Við ræðum hér gríðarlega mikilvægan málaflokk og það er ánægjulegt að sjá að nú er verið að verja mun hærri framlögum til nýframkvæmda og viðhalds í samgöngukerfinu heldur en verið undanfarin ár og vonandi sjáum við enn frekar á næsta árum meiri hækkanir í því. Mig langar rétt að fara inn á helstu áherslur 2020 í samgöngumálunum og það voru þessi punktur jafna aðgengi að þjónustu fyrir íbúa landsbyggðar með kostnaðarþátttöku í flugfargjöldum innanlands. Það er tekið sem eitt af helstu áherslum 2020. Það verður áhugavert að heyra hjá hæstv. Ráðherra hvernig málið stendur í ráðuneytinu varðandi þau mál. Og hátt verðlag í innanlandsflugi er farið að bitna á lífsgæðum þeirra sem búa úti á landi og þetta þekkjum við. Það er dýrt að fljúga og íbúar landsins verða að geta sótt sér nauðsynlega þjónustu á höfuðborgarsvæðið með greiðum samgöngum og þar með talið í innanlandsfluginu. Og nauðsynlegt er að koma til móts við hátt verðlag á innanlandsflugi með því að innleiða skosku leiðina svokölluðu, sem veitir íbúum með lögheimili á ákveðnum landsvæðum rétt til afsláttar á flugfargjöldum. Með því verður innanlandsflug raunhæfur valkostur fyrir landsmenn og jafnar búsetuskilyrði. Þannig að mig langar að spyrja varðandi þetta og hvernig þetta gengur. Við hafa skilað skýrslu hérna fyrir áramót sem snýr að þessum málum meðal annars, skosku leiðinni og síðan flugvallakerfinu. Samgöngunefnd þingsins, umhverfis- og samgöngunefndin, samþykkti og meirihluti hennar þær tillögur og setti inn í meirihlutaálit í janúar og síðan samþykkti þingið skosku leiðina með 48 atkvæðum hér í byrjun febrúar. Þannig að nú hef ég áhuga að vita hvernig framgangur málsins hefur verið og hvernig við ætlum að fara í þetta mál sem er eitt af helstu áherslum málum í samgönguráðuneytinu á komandi ári. Þá svarar hæstv. ráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni fyrir að spyrja einmitt um þessa svokölluðu skosku leið sem hann þekkir auðvitað mjög vel, var formaður starfshóps sem lagði til þess að efla innanlandsflugið að sú leið yrði skoðuð og við komum hérna með tillögur inn í vinnuna í samgönguáætluninni í fyrra og það var gleðilegt að sjá svona breiðan stuðning hérna í þinginu. Og við í ráðuneytinu höfum auðvitað verið að vinna að því framgangi þess máls síðan, skoða svona allar mögulega vankanta sem geta komið upp eða eitthvað sem gæti truflað okkur á þeirri vegferð, eins og hvort að eðlilegan ríkisstyrktarreglu sé að ræða. Og í því skyni þá fór ég nú til Skotlands fyrir stuttu síðan og hitti þar einmitt skoska samgönguráðherrann og fór bara og með starfsfólk með mér til þess að fá allar upplýsingar og við erum komin í mjög góð tengsl við þá. Hann sagði einfaldlega að þetta var reynt sem tilraunaverkefni 2006 til 2 ára og eftir það hefur það verið framlengt í 4 ára í hvert sinn og hann sagði einfaldlega flug er dýrt og það stendur ekki undir sér á þessa staði. Það er erfitt að halda út í flugi. Án þessarar leiðar yrði ekkert flug. Og ef við stæðum núna á þeim stað, vitandi hvað við vitum en værum að fara að velta fyrir okkur hvaða leið við færum, þá færum við þessa leið aftur. Mér fannst þetta vera mjög svona sterk skilaboð frá einhverjum sem eru búin að fá þetta langa reynslu af því að reka þetta kerfi. Þar hefur þeim tekist, meðal annars bara með þrýstingi frá
sveitarfélögunum og íbúum í þeim byggðarlögum sem þetta að flugfélögin þau keppast við að halda verðinu eins lágu og hægt Þau nýta ekki tækifærið aukinn stuðning til þess að hækka verð. Þetta hækkar verð eitthvað eftir breytingum á launum og rekstrarkostnaði. Þetta hefur sem sagt gengið vel og við erum á góðri leið með að innfæra þetta en það tekur smá tíma. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, undir á kafla blaðsíðu 221 er talað helstu verkefni og það kemur fram punkturinn hafnarverði viðræður við Isavia nýtt fyrirkomulag rekstrar Reykjavíkurflugvallar, Akureyrarflugvallar og Egilsstaðaflugvallar. Þannig að hvað hefur gerst í þeim málum undanfarna mánuði og hvernig menn sjá þetta fyrir sér. Fjármögnun flugvalla Íslands hrundi árið 2011 þegar hugmyndir starfshóps sem skilaði skýrslu 2009 voru teknar og fara að vinna eftir þeim. Þar á undan frá 1988 til 2010 höfðu fjárframlög til flugvallakerfisins eru 1.450 milljónir á ári að meðaltali. Það raun verið 2018, 1.450. En frá 2011 þegar nýja kerfið og hvernig menn unnu í þessum málum, þá fóru þessi framlög að meðaltali í 350 milljónir. Þau lækkuðu fjórfalt. Og nú hef ég áhuga að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að hann hafi verið að skoða í ráðuneytinu, ráðherrann hæstv. Þessi málefni sem snúa að fjármögnun flugvallakerfisins og hvernig við ætlum að reyna að rétta það. Vegna þess að þetta hefur komið verulega niður á öllu viðhaldi og nýframkvæmdum í flugvallakerfi landsins með þeim hætti að víða er mjög illa fyrir komið í stöðu og ástandi flugvalla vítt og breitt um landið. Þannig að það er full þörf á að taka svona rösklega á þessu máli sem snúa að viðhaldi og nýframkvæmdum á flugvallakerfi landsins. Þá svarar hæstv. Ráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Virðulegi forseti, þetta var hitt atriði sem við komum með hér inn í samgönguáætlunarvinnuna í fyrra og umhverfis- og samgöngunefnd tók upp og var eitt af þeim atriðum sem líka var fjallað um í skýrslu hv. þingmanns. Og það er nokkuð ljóst að ef við horfum á Norðurlöndin þá nota þau svona krossfjármögnun. Það er að segja að systurfélög Isavia reka þó nokkra flugvelli í einstaka löndum alla og nota til þess að það sem að tekjurnar verða til þess að reka það sem að minna er. Og það var lagt til hér í samgönguáætlun og það er stefnumörkun Alþingis og ég vinn auðvitað eftir því. Það er rétt hjá hv. þingmanni að við þessa kerfisbreytingu sem þá var svokallað varaflugvallagjald lagt af. Það var nú meðal annars vegna þess að menn töldu að það væri ekki löglegt. Það hefði þurft að vera skattur en ekki gjald. En það er auðvitað fyrir hendi. Það getur auðvitað verið erfitt að leggja það á akkúrat á þessum tíma í rekstrarumhverfi millilandaflugs. En það er augljós ávinningur af því að hér séu varaflugvellir á Íslandi fyrir flugfélögin sem þurfa þá að bera, það eru bæði umhverfislegur og rekstrarlegur vegna þess að þau geta þá sparað sér fleiri hundruð milljónir jafnvel vel á annan milljarð með því að tilnefna varaflugvöll á Íslandi en hann verður þá að vera almennilegur fyrir hendi. Og það hefur þar af leiðandi kannski skort vegna þess að þarna hafa verið settir á litlir fjármunir í nokkur ár. Við sjáum fyrir okkur með þessari kerfisbreytingu sem er alls staðar annars staðar á Norðurlöndunum að við myndum ná þessum árangri. En við verðum auðvitað að passa okkur á tvennu, annars vegar að eyðileggja ekki eða koma neikvætt inn í uppbyggingaráform Isavia og Keflavík annars vegar. En við verðum hins vegar að horfa á flugvallakerfið í heild. Og þessar tekjur sem að þarna fóru út voru til þess að reka varaflugvöll. Og við höfum síðan tekið þær úr ríkissjóði upp á síðkastið og haldið uppi
þessu varahlutlakerfi af kannski minna mætti heldur en við hefðum átt að gera, en langt umfram það sem við þyrftum að gera ef þetta væri eingöngu innanlandsflugvellir. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Á undanförnum mánuðum höfum við glímt við málefni Íslandspósts og fengið aðila þar á fund bæði umhverfis- og samgöngunefndar og fjárlaganefndar líka til þess að skoða hvað þar í gangi. Það hefur Ríkisendurskoðun skilað skýrslu til þingsins þau málefni og ýmiss konar athugasemdir verið gerðar við þá skýrslu í kjölfarið. Nú eitt af helstu verkefnum 2020 þarna á þessu í fjárlögunum hvað þetta málefnasvið varðar nýtt heildarregluverk í póstþjónustu innleitt með gildistöku og eftirfylgni við væntanlegan þjónustusamning milli Íslandspósts og ráðuneytanna frá 1. janúar 2020. Til að byrja með vil ég gera athugasemd við að Íslandspóstur sé sjálfgefinn þarna. Það gæti verið mun fjölbreyttara úrval og þá voru með fleiri möguleikar í frumvarpinu eins og það kom fram. Þannig að mér finnst óþægilegt að sjá einmitt að það sé bara gert ráð fyrir því einhvern veginn að Íslandspóstur komi til með að sinna þessu. Og í öðru lagi þá spyr ég dálítið svona upphæðina sem eru væntanlegar fyrir þennan þjónustusamning því að miðað við þær tölur sem við fengið út af rekstri Íslandspósts að þá virðast þær vera ansi mikið á reiki hvað kostar hvað þar. Að það sé verið að rukka einkaréttinn og alþjónustuna alveg fram og tilbaka og ekki samkeppnishlutinn sé ekki bera sína kostnaðarhlutdeild af rekstrarkostnaði og því líkt. Þannig að þetta er ákveðin varúð og spurning hvað þetta Íslandspóst varðar fyrir núna árið 2020. Hvers konar varúðarskref við dálítið að taka áður en að mjög langur og dýr og svo framvegis þjónustusamningur verður gerður við Íslandspóst. Hvað hefur að gera áður en þau skref eru tekin og kannski fara þá varlega í þann þjónustusamning til að byrja með ef það er ekki búið að klára það? Þá svarar hæstv. ráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, takk hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fyrir að taka málefni póstsins hérna upp. Í svona stóru ráðuneyti þar sem samgöngumálin taka svolítið mikið pláss þá gleymist það stundum, en pósturinn er mikilvægur og það er mikilvægt að tryggja þessa lágmarksþjónustu og þess vegna vorum við að fara fram með þetta frumvarp af því við vorum nú síðasta ríki í Evrópu að afnema einkaréttinn sem hefur valdið alls konar vandamálum eins og hv. þingmaður kom hér inn á. Það er þó rétt að geta þess hér að varðandi rekstur Íslandspósts þá heyrir hann undir fjármálaráðuneytið, þeir fylgjast með rekstrinum þar, þannig að ég ætla ekki að svara fyrir það. En ég get svarað fyrir hitt að Póst- og fjarskiptastofnunin er í raun og veru sjálfstæður eftirlitsaðili, ekkert ósvipað á fjármálaeftirlit og samkeppniseftirlit á sínum sviðum og fylgist þá með þessum þætti og að mati þeirra þá hafa þeir verið að meta þessa alþjónustu þörf og að menn hafi ekki verið að blanda þarna tekjum á milli eins og hv. þingmaður hefur farið yfir. Og eins og ég segi, þetta er sjálfstæð eftirlitsstofnun og við höfum líka fengið hérna niðurstöðu Ríkisendurskoðunar á þessu, þannig að við höfum mikið af gögnum. En ef við horfum svolítið kannski á fram á veginn, þá þjónustusamninginn og þá hefur það verið reynslan og þess vegna var nú frumvarpið skrifað þannig upp að reynslan í nágrannalöndum okkar að þar var samið fyrst við þá aðila eða þá stofnun sem hefði þá verið stofnun yfirleitt eða fyrirtæki í eigu viðkomandi þjóðar sem byrjaði, en síðan kannski hafa menn þá reynt að finna aðra leiðir sem eru hagkvæmari eða jafnvel betri, einhver nýr aðili sem er tilbúinn að bjóða betri þjónustu, ég ætla ekki að útiloka það. En ráðuneytið hefur farið þá leið að reyna að meta þennan kostnað með því að fá til þess óháða aðila eins og Hagfræðistofnun Háskóla Íslands. Íslandspóstur var sjálfur með erlenda sérfræðinga til þess, en þetta er akkúrat verkefnið núna og þá kannski erum við svolítið að nálgast það betur með raunverulegum hætti hver er kostnaðurinn við alþjónustubyrðina.
Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég ætla að reyna að spyrja tvo mjög ólíka ferðamáta og samgöngumáta. Annars vegar þá hefur komið í ljós á síðustu mánuðum ítrekaðar lokanir á almannaflugi í Reykjavík og meðal annars 4 sinnum núna bara í það sem af þessu mánuði. Og viðhald innanlandsflugvalla ekki nógu gott og samkvæmt eins og segir í samgöngukafla frumvarpsins með leyfi forseta annast opinbera hlutafélagið Isavia framkvæmdir og þjónustu á flugvallakerfinu, flugumsjón og flugleiðsögu samkvæmt þjónustusamningi. Ég velti fyrir mér hvort að það sé ekki ýmist tímabært að endurskoða þennan þjónustusamning eða breyta fyrirkomulaginu með þeim hætti að þetta færist kannski yfir í hefðbundna ríkisstofnun sem sinnir þá hefðbundinni almannaþjónustu frekar en að hafa þetta hagnaðarsjónarmið sem krafa og hvort það séu nægir fjármunir til þess að ná yfir það viðhald og þá þjónustu sem þörf á. Hitt svo varðandi lið helstu verkefni 2020. Þar talað meðal annars uppbyggingu stofnstíga fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur og mig langar til þess að spyrja úr því að Vegagerðin hefur samkvæmt lögum skyldu til þess að stuðla að öruggum og sjálfbærum, greiðum og hagkvæmum samgöngum og á að stuðla að því að samgöngur þróist í samræmi við samfélagsleg og umhverfisleg markmið. Hvort að það sé nægilega tryggt fjármagn til Vegagerðarinnar til þess að sinna uppbyggingu hjólastíga bæði hér á höfuðborgarsvæðinu en einnig víða land. Þetta eitthvað sem hefur farið vaxandi síðustu árin og alveg mikil þörf á að sé gert vel og hratt. Þá tekur til máls hæstv. Samgönguráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, takk fyrir ágætar fyrirspurnir hv. þingmaður Smári McCarthy. Varðandi þessar lokanir á Reykjavíkurflugvelli sem hv. þingmaður hvíslaði reyndar að mér fyrir nokkrum dögum og það hafði ég ekkert heyrt og ég hef reyndar ekki fengið nein svör og mun óska eftir þeim frá Isavia í hverju þetta hefur falist. En varðandi innanlandsflugvellina þá það auðvitað kannski bara stóru tíðindin sem öllum ljós að við höfum sett of litla fjármuni í of langan tíma og við erum þess vegna að horfa á breyttan stuðningshátt við vellina í þeim tilgangi að flug verði vonandi öruggara, tíðara, hagkvæmara og þar af leiðandi meira notað. En leið held ég að það sé ljóst að uppbyggingaráform á þeim völlum verða að koma úr ríkissjóði. Það ekkert ólíkt því sem við sjáum eins og til að mynda í Noregi sem notar engu að síður krossfjármögnun í reksturinn að þegar einhver uppbygging fer fram að þá komi framlag til þess úr ríkissjóði og það kannski eitt af því sem að skoða og það myndi þá tengjast þjónustusamningi sem við höfum haft áform að gera til lengri tíma og sjá svolítið lengra fram á við þannig að Isavia gæti hreyft sig kannski innan árs vitandi það að þessi framlög eru að koma á næsta árum. Varðandi hjólandi, gangandi, þá þetta þannig að það tryggt að Vegagerðin hafi nægilega fjármuni til að gera allt? Auðvitað ekki, Vegagerðin getur alltaf notað meiri peninga, en við erum að setja mikla áherslu á þessa fjármuni, bæði í þessum viðræðum við sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu, en líka inn í samgönguáætlun vegna þess að það ekki bara hér innan höfuðborgarsvæðis sem menn vilja komast hjólandi á milli staða og þá einnig ekki bara innan bæjarfélaga, heldur einnig á milli lengri kafla eins og við höfum séð í Eyjafirði. Við höfum verið að skoða hérna á Suðurnesjunum, á Suðurlandi hefur verið að gera slíka hluti. Þannig að ég vil bara fullyrða að á næsta ári munum við sjá stór sókn í þessum málum. Næst tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég ætla að byrja á samgöngumálum og færa mig svo yfir í sveitarstjórnarmálinu á eftir, en ég ætla að byrja á því að fagna 11 til 16,7% hækkun ríkisframlags til samgangna eftir því hvort miðum við ríkisreikning eða fjárlög.
Ég fagna líka ljósleiðaravæðingunni í dreifbýli sem brátt tekur enda. Þetta er eitt af því fáa sem ég get nefnt í stuttu máli. Ég ætla að velta upp 4 spurningum til hæstv. Ráðherra, allar mjög léttar, lögléttar, hæstv. Ráðherra. Það er annars vegar með stofnbrautir og tengivegi utan höfuðborgarsvæðisins. Bara hvernig verður fjármögnun endurbóta þar tryggð á næstunni, samkvæmt fjárlögum og öðru. Í öðru lagi varðandi Vestfjarðaveginn og í Gufudalssveit, það er að segja full fjármögnun hans og ég tala nú ekki verklok. Í þriðja lagi að þá langar mig að nefna hvernig fjármögnun almenningssamgangna utan höfuðborgarsvæðisins verður háttað. Og í síðasta lagi það var verið hér að ræða Þorlákshöfn og fjármögnun framkvæmda þar. Það eru 2 aðrar hafnir á okkar löngu suðurströnd, það er að segja Höfn og Landeyjahöfn. Hvernig verður með fjármagn í þær brýnu framkvæmdir sem þar eru? Það eru jú hafnir sem eru mjög mikilvægar og hafa átt í vandræðum, ef við getum orðað þannig, bæði Höfn vegna landris og Landeyjar vegna sandburðar, og það er mjög brýnt að þessu verði vel fyrir komið. Þannig að þetta eru mínar 4 lögléttu til hæstv. Ráðherra. Þá tekur til máls hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir 4 lögléttar, en kannski getur verið svolítið erfitt að svara þeim á stuttum tíma. En varðandi tengivegina, stofnbrautirnar, þá er það ein af stærri áskorunum held ég næstu ára, hvernig við getum aukið fé til þeirra, og það er það sem við erum að reyna að skoða í samgönguáætlun. Ég held að séu einhver 900 milljónir sem er að fara til þessa málaflokks sem síðan skiptist eftir ólíkum svæðum. Við erum held ég í dag með áform uppi það að þetta hækki í 1250 árið 2024 og verði 1300 til 1700 milljónir á ári eftir það, 10 árum eftir það. Það er áskorun að geta flýtt þessu eitthvað framar. Það getur verið erfitt að koma öllu fyrir, en ég held að þetta geti verið áhugavert. Og þetta er dreift á hvert svæði í samræmi við lengd malar tengivega, en við höfum líka verið að skoða alls konar hluti sem væri hægt að leggja á óbreyttu. Það er ódýrari leiðir. Varðandi Vestfjarðaveginn þá eru fjárveitingar svipaðar og áður og er full fjármagnað, og ég veit ekki annað en að ef sveitarfélagið svari þeim athugasemdum sem hafa komið þar fram, að þá gæti framkvæmdaleyfi bara verið samþykkt og auglýst, og þá gæti Vegagerðin farið í útboð í haust. Ég vona það. Ég horfi til þess. Almenningssamgöngur í fjármálaáætluninni eru vanfjármagnaðar og við þurfum að horfa í það í næstu fjármálaáætlun. Við erum að setja þar einhverjar 600–700 milljónir og ég held að það verði þörf á að bæta það. Við erum auðvitað að innleiða nýtt kerfi núna næstu áramót og við munum þá kannski strax byrja að sjá hvar við þurfum helst að bæta í og hvað það muni kosta. Þannig að ég held að við séum með færi þar á. Og varðandi hafnirnar, þá hefum við ekki mikið tíma í það, en svo ég nefni Hornafjörður til kannski Vestmannaeyjar bara á eftir, að þar er gert ráð fyrir framkvæmdum við sandfangara við Einholtskletta núna strax á næsta ári og þar næsta, og síðan í framhaldi af því verði farið í endurbyggingu á Miklagarðsbryggju. Það er mjög mikilvægt að skoða það. Það er líka mikilvægt að skoða kannski meiri dýpkunar hluta, og það tengist Landeyjahöfn sem við getum kannski aðeins komið inn á eftir með leyfi forseta. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, þá að sveitarstjórnarmálunum. Ég vil gjarnan fá að fagna því að það eigi að efla sveitarstjórnarstigið og það eru ýmis önnur mál eins og fjarstörf utan höfuðborgarsvæðisins og fjarheilbrigðisþjónusta sem að skipta miklu máli. Þetta er allt hluti sem eiga eftir að efla landsbyggðina að mínu mati. En það sem ég ætla að spyrja er þrennt að þessu sinni, það ætla að fækka spurningunum eina þá. Það er eiginlega skoðun hæstv. Ráðherra á hlutverki landshlutasamtaka sveitarfélaga. Það er verið að ræða að það þurfi að
annaðhvort efla þau eða a.m.k. koma til botns í því hvernig þau skulu vera og ég vil gjarnan heyra skoðanir ráðherra á því. Aðeins fjármögnun og eflingu byggðastofnunar vegna brothættra byggða, sóknaráætlana og annað sem hæstv. ráðherra nefndi aðeins. Hver er raunveruleg reynsla þar? Er ástæða til að spýta vel í eða er þetta kerfi ekki að virka nægilega vel? Og svo í þriðja og síðasta lagi, það snýst þá annars vegar fráveitum og hins vegar heildarskipulagi úrgangsmála. Fráveitur eru dýrar eins og allir vita, sérstaklega þar sem viðtækinn er viðkvæmur og það hefur verið kallað eftir því að ríkið kæmi þar til móts við eins og var. Og þá spyr ég til dæmis niðurfellingu virðisaukaskatts eða annað slíkt, hvað er í bígerð? Og svo aftur varðandi heildarskipulagningu úrgangsmála. Þar er að ræða a.m.k. 2 leiðir. Við getum kallað einhverja stóra brennslu á landsmælikvarða eða annars konar endurvinnslu og flokkun hér innanlands eða útflutning. Það eru svona ýmsar leiðir í því, má segja. Það á að vinna að þessu að því mér skilst og það kemur í ljós í fjármálaáætluninni eða fjárlögunum öllu heldur. Og hvað vill ráðherra hæstv. Segja okkur það? Þá tekur til máls hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, örstutt aðeins Landeyjahöfn að sem sagt það er verið að fjármagna að klára það í kringum nýjan Herjólf. Það vantar aðeins upp á bryggjunum, svokallaða stoppfendara sem er verið að gera ráð fyrir núna og svo náttúrulega er verið að byggja upp rafmagnstengingarnar en það þarf svolítið að hugsa svolítið meira upp á nýtt hvernig við getum dýpkað, sérstaklega í haust. Það er mjög mikilvægt til þess að halda höfninni opinni eins mikið og hægt er. En það getur líka tengst því sem vorum að nefna hérna með Grímstöðin í Hornafirði, þar sem landið er að rísa, hvort að það sé kannski eitthvað sambærileg reynsla sem við getum nýtt okkur á báðum stöðum. Þannig að ég held að það sé mjög áhugavert að það sé skoðað og Vegagerðin hefur sett aukinn þunga í það. Varðandi landshlutasamtökin þá er sérstakur starfshópur að störfum í anda stjórnarsáttmálans það að reyna að skilgreina þeirra hlutverk af því að það hafa smátt og smátt þróast í eins konar þriðja stjórnsýslustig sem við höfum aldrei tekið ákvörðun og ég held að enginn vilji í raun. Og þess vegna skiptir máli að það sé gert. Í því samhengi er hins vegar rétt að minna á eða fyrir okkur hérna í þessum sal að velta fyrir okkur að ríkisvaldið hefur ákveðið að skipta landinu með mismunandi hætti eftir mismunandi þáttum. Landshlutasamtökin eru 8 landi, gömlu kjördæmin, þau vinna mjög þétt saman. Heilbrigðisumdæmin eru hins vegar öðruvísi, þannig að til dæmis lýðheilsuvísar landlæknis er ekki hægt að bera saman inn í sóknaráætlun landshluta því að það er ekki sama svæðið. Ferðaþjónustan er síðan með allt annað svæði fyrir markaðssetningarnar og þannig talar þetta ekki alveg saman og ég hef nú verið að vekja athygli á þessu að þetta þurfi að skoða. Við séum bara með töluna 8 alltaf þegar við erum að dreifa niður svona skipulagi ríkisins. Varðandi brothættar byggðir þá er reynslan góð. Hvort það þurfi að spýta þar meira í, það getur vel verið eftir einstökum svæðum. Það hafa auðvitað mestu leyti verið sjávarbyggðir, ekki öllu leyti, en Skaftárhreppur líka. En það eru nokkrar útskrifaðar. Ég ætla ekki að halda því fram að það séu mjög sterkar, en það eru allavega hættar að vera eins brothættar og voru. Og varðandi fráveituna og heildarskipulagi þá held ég að það sé mjög mikilvægt að ríkið komi að heildarskipulagi úrgangsmála og við umhverfisráðherra höfum átt ágætisfundi það að koma hér fram með í vetur einhverjar hugmyndir stuðning við sveitarfélögin í fráveitumálum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þakka hæstv. Ráðherra þessa yfirferð. Ég er í þeim hópi sem hef haft töluverðar áhyggjur af því hvernig staðið hefur verið að samgöngumálum hér ansi lengi. Það er því miður eins og oft vill verða þegar þrengir þegar ríkissjóður ætti að hafa gott svigrúm til þess að ráðast í miklar framkvæmdir og þá hefur niðurstaðan gjarnan verið hið gagnstæða. Það er að segja að það hefur verið fjárfestingunum sem hefur helst verið skotið á frest og við auðvitað sitjum í þeirri stöðu núna að setja uppi með afleiðingar 10 ára fjársveltis, ekki hvað síst í vegakerfinu. Þess vegna veldur það mér töluverðum vonbrigðum þegar við horfum síðan á þá stöðu núna að eftir þessa fordæmalausu aukningu ríkisútgjalda á undanförnum 5-6 árum, getum við sagt, að þá hafi samt ekki skapast svigrúm
til þess að fjármagna nauðsynlegar vegaframkvæmdir í gegnum ríkissjóð og við séum í raun og veru að horfa upp á sérstaklega þau köldu skilaboð hér til suðvesturhornsins að hér fáist ekki nauðsynlegar vegaframkvæmdir sem hafa setið á hakanum undangenginn áratug, öðruvísi heldur en að greitt sé aukalega fyrir. Það heita auðvitað skattahækkanir þó að það kallist þessu huggulega nafni veggjöld. En það veldur mér eiginlega enn meiri vonbrigðum þegar maður horfir síðan upp á, ég getur sagt virðingarleysi gagnvart Alþingi, að hér komin í umræðuna áætlun verulegar framkvæmdir og álögur á íbúa höfuðborgarsvæðisins, talað þverpólitíska sátt þá nálgun og minnihlutinn á Alþingi hefur ekki fengið að sjá nokkurn skapaðan hlut þau áform. Og raunar spyr maður sig úr því að það átti að vera búið að kynna þetta hvort að sáttin sé góð innan ríkisstjórnarflokkanna og af látið. En ég verð að játa það, mér þykir þetta lítill metnaður og hefði viljað sjá í þessu fjárlagafrumvarpi talsvert meiri áherslu á fjárfestingar en ekki rekstrarútgjöld aukin jafn mikið og raun ber vitni og þá þeim væri beint sérstaklega til samgöngumála svo við gætum forðast þær skattahækkanir sem ráðherra boðar. Forseti minnir hv. þingmenn og hæstv. ráðherra að virða ræðutíma. Næst tekur til máls hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, takk fyrir þá ágætu ábendingu. Hv. þingmaður segist vera í þeim hópi sem efast. Ég hlustaði á hv. þingmann og hans samflokksmenn hér við stefnuræðu fyrir 2 dögum þar sem hann talaði stöðnun og afturhald og ég veit ekki hvað og hvað. Og svo hefur hann komið hérna reglulega upp og gagnrýnt að það séu mikil útgjöld ríkisins. Ég hins vegar sammála hv. þingmanni að það ekki sama útgjöld og útgjöld. Útgjöld til fjárfestinga eru auðvitað nauðsynleg þegar við erum stödd á þeim staði í efnahagsmálunum þar sem við erum stödd. Ég hins vegar ósammála hv. þingmanni að útgjöld síðustu ára til velferðarmála hafi verið óþarfi og við höfum gengið of langt. Ég held að það hafi verið nauðsynlegt. Ég held að það sé skynsamlega verið að nota fjármuni þar og 78 milljarða fjárfesting á næsta ári er umtalsvert eða 27 milljörðum meira en á síðastliðnu ári. Þannig að þegar hv. þingmaður kemur hérna upp og segist að hann sé í þeim hópi sem efast og talar afturhald og stöðnun hjá ríkisstjórnarflokkunum, þá ætti hann kannski að lesa gögnin og velta því fyrir sér hvaða tölu hann hefði viljað sjá. Hvort það var 27, hvort það var 28 milljarðar, þá hefði hann verið ánægður. Því að ég sá hérna í tillögum minnihlutans hér við fjárlögin í fyrra að þá voru menn að toppa hvern annan með 50 milljónum og 100 milljónum. Hvaða tala var það sem að hv. þingmaður vildi sjá án þess að raska afkomu ríkissjóðs, án þess að hafa neikvæð áhrif á peningastefnu og álit heimsaðila það hvernig efnahagsmálum háttað á Íslandi, af því hann hefur verið mjög mikið þar. Hvaða tala áttum við að auka en ef ekki var 27 milljarðar og 78 milljarða aukning, 78 milljarðar til framkvæmda og 53% aukning til samgöngumála á 2 árum? Er það stöðnun? Eða er það líka merki afturhald og stöðnun þegar að menn hugsa út fyrir boxið á grundvelli umræðu samgönguáætlun hér í þinginu, meðal annars með flokksmönnum hv. þingmanns við stjórn Reykjavíkurborgar, þar sem þeir eru segja við erum tilbúin til þess. Er það samgönguráðherra sem þarf að tala við hvern einasta þingmann prívat og persónulega eða er hægt að eiga samskipti við flokka án þess að einhver einstakur þingmaður komi upp og segja að það sé ekkert samráð? Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það naumast að ráðherra hefur sviðið gagnrýnin og hann myndi þá kannski hlusta á svarið því að það hefur verið flutt hér í þessum sal áður. Ég hefði viljað sjá 30 til 50 milljarða aukningu í fjárfestingum frá því sem sett fram að þessari ríkisstjórn í þessum fjárlögum. Og ég hef nefnt það margoft og ég hef sagt það er verið að belgja út báknið á vakt þessari ríkisstjórnar með fordæmalausum hætti og áfram verið að svelta fjárfestingar. Svo tala menn að það sé verið að lækka skatta en læðast svo með skattahækkanir á bakvið og kalla það bara einhverju öðru nafni. Það getur vel verið að hæstv. ráðherra hafi talað við marga þetta mál. Hann hefur ekki talað við minnihlutann hér í þessum sal, ekki einu orði. Og ekki kynnt með neinum hætti opinberlega þau áform sem nú eru komin fram. Það var hæstv. ráðherra sem kom hér í vetur með samgönguáætlun sem lagði ekkert til suðvesturhornsins og sagði
Já, þetta hálf snautlegt hjá okkur en við ætlum að koma með nýja samgönguáætlun í haust þar sem við tökum á þessu. Og áður en hún birtist búið að segja okkur frá því nú þegar að fjármögnunarleiðin fyrir höfuðborgarsvæðið verði skattahækkun á íbúa höfuðborgarsvæðisins, á notendur þessa kerfis. Og það sem ekki hefur verið sagt ennþá, en væntanlega kemur það í beinu framhaldi, að íbúar Reykjanesbæjar og Árborgar og nágranna þurfa að borga fyrir tvöföldun á Reykjanesbrautinni og Suðurlandsveginum og nýja Ölfusárbrú með veggjöldum. Það eru skilaboðin frá þessari ríkisstjórn, frá þessum hæstv. Samgönguráðherra til íbúa Suðurvesturhornsins. Þið verðið að borga aukalega ef þið eigið að fá einhverjar samgöngubætur. Og það, hæstv. Ráðherra, tel ég bara engan sérstakan metnað. Það einfaldlega staðreynd að fjárfestingarstig hins opinbera ennþá undir meðaltali. Það vantar 400 milljarða í opinbera fjárfestingar til þess að vinna upp slaka undangenginna 10 ára og þessi ríkisstjórn bara ekkert að gera neitt til þess að vinna upp þann halla nema með auknum álögum og sértækum veggjöldum á íbúa Suðurvesturhornsins. Þá tekur til máls hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti. Nei, ég kippi nú ekkert upp við einhverja gagnrýni. Ég bara bendi á að hv. þingmaður var hér framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins og kallaði hér eftir vaxtalækkunum ítrekað. Hefur hv. þingmaður tekið eftir því að vaxtastigið í landinu það lægsta frá því að þessi peningastefna var tekin upp? Heldur hv. þingmaður að það geti verið að það sé vegna efnahagsstefnu þessarar ríkisstjórnar sem vinnur í takt við peningastefnu og vinna með aðilum vinnumarkaðarins að lífskjarasamningnum sem hafi áorkað það að við séum hér í stöðugri vaxtalækkun? Heldur hv. þingmaður að það geti verið? Hefur hv. þingmaður séð það samspil áður í niðursveiflu á Íslandi það sem að gerast núna? Nei, hv. þingmaður hefur ekki séð það. Þess vegna ósanngjarnt fyrir hann að koma hér upp og æpa með þessum hætti. Og þegar hann segir, já, ég hefði gjarnan viljað sjá 30–50 milljarða útgjöld, hann vill ekki breyta afkomumarkmiðum, hann vill skila meiri afgangi. Og það ekki rétt? Það þá nýtt. Það hefur allavega verið tónninn síðastliðin 2 ár. Kannski hefur hann áttað sig á því að það akkúrat núna sem við eigum ekki að vera að skila miklum afgangi í niðursveiflu og þess vegna getum við aukið útgjöldin til fjárfestinga. En ef hv. þingmaður ætlar að auka þau í 30–50 milljarða, þá ætlar hann að skera niður. Og þá skal hv. þingmaður koma hérna upp og segja á hverjum hann ætlar að byrja niðurskurðinn. Og ég veit svo sem alveg hvað það verður. Ég get spáð fyrir það, en við höfum bara ekki margar mínútur í það. Þetta getur verið skemmtilegt samtal. En þegar hv. þingmaður kemur hér og talar stöðnun og afturhald, enn og aftur, stöðnun og afturhald og Framsóknarflokkana 3 og þykist vera þessu frjálslynda og svona framtíðarflokki og hann skilur ekki einu sinni það að við erum að fara hér í orkuskipti þar sem að eldsneytisgjöldin að hverfa, þar sem að við erum að fara hér inn í allt aðra tíma, þar sem að notendagjöld munu taka við og ég ekki að standa hér og heimta einhver hærri álögur á bíleigendur. Ég bara að segja ef við getum gert hlutina öðruvísi og gert framkvæmt hraðar með ávinningi fyrir fólkið í landinu, með ávinning fyrir loftslagsmálin, hv. þingmaður, það getur vel verið að Viðreisn sé bara ekkert komin þangað nema í orði, að ef við getum gert allt þetta á sama tíma og auki framkvæmdir stórlega, þá erum við á réttum tíma og vextir lækka og efnahagsmálin blómstra. Þá erum við á réttum stað, hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. samgönguráðherra fyrir hans framsögu hérna í dag í sambandi við samgöngumál. En hvað það sem brennur manni mest á hjarta í samgöngumálum? Jú, það er þjóðvegur í þéttbýli. Það það þegar maður situr fastur á leið í vinnu á hverju einasta morgni, leið sem maður getur yfirleitt keyrt á innan við 15 mínútum en tekur alltaf 1,5–2 tíma að fara kvölds og morgna í dag. Og ég gat ekki annað en hugsaði hvaða snillingur fann upp þetta kerfi, þetta vegakerfi. Hvort hann hafi verið svo mikið snillingur, hann hefur bara gleymt að tengja þennan þjóðveg við Seltjarnarnes, hringtorg þar, eða hvort hann býr á Seltjarnarnesi og hlær þar alveg, vegna þess að hann að heimskuðin allri að það skuli þurfa að fara í gegnum öll sveitarfélög á landinu til þess að komast eftir á firði. Gegnum öll sveitarfélög. Þegar ég flutti í Hafnarfjörð fyrir 40 árum síðan, var á teikningaborðinu ofanbyggðavegur.
Ofanbyggðavegur er vegur sem flest allir í erlendis og aðrir sem hafa einhverja hugsun hafa komið á. Vegur þar sem hún keyrir fyrir ofan byggðir og keyrir svo bara niður í það sveitarfélag eða þann bæ sem þú vilt fara í. Eins og ef þú ætti að fara niður í Kópavog, þá ferðu bara niður í Kópavog. En að þú þurfir að keyra í gegnum öll sveitarfélögin til þess að komast vestur á Firði er fáránlegt. En hvað á að gera? Nei, það á ekki að gera einhver skapaðan hlut. Það er talað um borgarlínu. Hún bjargar ekki neinu. Það er búið að tala um henni fjölda ár. Það breytir engu. Það bara eykst. Biðin, stíflan, stækkar, ekkert skeður. Og ég spyr bara hæstv. Ráðherra, hvernig væri nú að fara að hrista upp í og taka upp Ofanbyggðaveg og koma honum á koppinn? Þá tekur til máls hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir þessa spurningar. Og það er auðvitað kannski stórt spurt hvaða snillingur bjó til vegakerfið á Íslandi. Ég vil reyndar halda því fram og ég fékk nú þannig símtöl í sumar frá fólki sem hafði keyrt Ísland þar sem það hringdi og ég hélt kannski að ætla að fara að tala um eitthvað annað, til að mynda að kvarta yfir hvað vegakerfið er vont. Þá sagði að ég er nú bara búinn að keyra Ísland og ég gerði mér ekki grein fyrir því hvað vegakerfið á Íslandi er gott. Og þegar menn áttu sig á því að við erum með 13.000 kílómetra, hvað við erum búin að byggja upp ótrúlega flott vegakerfi á stuttum tíma í raun og veru. Það hefur síðan gerst núna síðustu árin og kannski bara 5-6 árin, á mátt 10, að umferðaraukningin er gríðarleg. Aðallega vegna aukins fjölda ferðamanna sem gerir það að verkum að margt hefur farið á verri veg. Hérna á höfuðborgarsvæðinu hefur það auðvitað verið þannig að kannski vegna þess að við tókum ákvarðanir í þessum sal fyrir 150 árum og höfum viðhaldið því dálítið sterklega að hér ætlum við að hafa helst alla þjónustu, helst hérna niður í miðbæ. Allt sem að ríki byggir skal vera hér og færa það allt hingað. Það er kannski hin raunverulega byggðastefna sem við höfum haft í 150 ár. Þrátt fyrir allar hinar sem að reyna síðan að vinna gegn þessari stóru. Það er auðvitað þýtt að fólki er fjölga hér og umferð aukist. Eitt af því sem við erum að vinna núna í samstarfi með sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og ég er svo ánægður með, það er þessi heildarsýn til framtíðar. Eitt af því sem að gæti komið út úr því er Sundabraut, sem ég veit að hv. þingmaður myndi vera glaður að heyra. Ofanbyggðavegur, það þarf þá einmitt að tengjast skipulagi hvers sveitarfélags. En ég sæi reyndar ekki fyrir mig hvernig ofanbyggðavegurinn myndi bjarga tengingunni í Seltjarnarnes, en það er svo annað mál. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Jú, það er auðvitað mjög gott og það er gott kerfi fyrir utan Reykjavík og það er ekki mikla stíflur þar. En við sitjum alltaf föst, samt, úr og í vinnu. En það sem er annað sem ég veldur með miklum áhyggjum og það er fyrirhuguð vegagjöld. Ef að rétt er að það geti orðið komið á vegaskattur upp á 400.000 krónur á hvern bíl á ári, þá segi ég bara Guð hjálpi okkur. Vegna þess að það mun bitna langmest á þeim sem síst skyldi. Fólki sem er búið að vera að telja trú í með þessu sal að það sé að fá skattalækkanir. En þetta yrðu eina mestu skattahækkanir sem verður settar á þá einstaklinga sem síst skyldi. Fólk sem á bifreiðar sem er að reyna að halda gangandi, gamla bifreiðar, reyna að halda eiga bensín á fyrir mánuðinn, eyða miklu og síðan ætlum við að setja skatta á þetta fólk fyrir það að keyra hérna göturnar. En við gleymum því að bifreiðendur eru í dag að borga 80 milljarða í skatta. Og af þeim fara rúmlega helmingurinn í vegagerð. Rosalega flott. Og láta það bara borga aftur, meira og meira skatta. Fólk sem getur ekki einu sinni framfleysiðir í dag. Á þá að vera, er verið að búa til það kerfi að einkabíllinn sé fyrir þá útvöldu sem hafa efnaði, ríkari, en hinir eiga að fara hvað? Borgarlínu. Hvernig á einstaklingur sem er að fara á borgarlínu og þarf að fara hverfið á enda til að ná í barnið sitt í dagvistun og svo aftur heim til sín. Hvernig á borgarlína að leysa það vandamál?
Ég segi fyrir mitt leyti að þið verðið að hugsa málið fyrir alla en ekki fyrir fáa útvalda. Þá tekur til máls hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég segi nú eins og ég sagði við annan hv. þingmann hérna að menn skyldu kannski bara fara varlega í að túlka það sem þeir lesa hér í fjölmiðlum þangað til að menn hafa lokið vinnu við samkomulag á höfuðborgarsvæðinu, undirritað það og kynnt. Þá getum við tekið málefnalega umræðu staðreyndir málsins en ekki einhver upphlaup úr einhverjum fjölmiðlum sem að reyna að stela einhverri athygli á röngum forsendum. Ég sammála hv. þingmanni að eitthvað eitt bjargar ekki neinu. Borgarlínan ein bjargar ekki umferðarteppu og lausnum allra á svæðinu. Einhver 2-3 mislæg gatnamót myndi heldur ekki bjarga öllum lausnum sem þarf að leysa hér á höfuðborgarsvæðinu og fleiri gangandi hjólastígur eða göngustígur myndi heldur ekki gera það. Það er einmitt það sem við erum að gera. Við erum að taka þetta allt saman í heild sinni og horfa á þetta í heild sinni. Og síðan þarf auðvitað hvert sveitarfélag fyrir sig í raun og veru í framhaldinu og á sama tíma að tryggja það svolítið að þjónustan innan byggðarkjarnar sem þú býrð í, hún sé öll þar fyrir hendi. Þannig að þú getir með fjölbreyttum ferðamátum, gangandi, hjólandi, strætó eða bíl, ferðað þinna án þess að það sé nætt. Það eru enginn hér að tala um skattahækkanir, ekki nema hv. þingmenn hafa verið að tala um það. Við erum fyrst og fremst að tala um breytt umframódel, hugsanlega tekjumódel. Við erum að tala um að flýta framkvæmdum. Við erum að tala um að sjá hlutina fyrir okkur í stærra samhengi til lengri tíma sem lausnir fyrir alla sem búa á þessu svæði og öllu landinu. En ekki einhverjar einstakar lausnir, því að það virkar ekki. Ég er sammála hv. þingmanni það. Þá er lokið umræðu málaflokk hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Til máls tekur hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Ég geri nú í stuttu máli grein fyrir helstu atriðum frumvarps til fjárlaga fyrir málefnasvið sem falla undir utanríkisráðuneytið. Sú breyting hefur orðið á að þau eru nú 2 í stað 1 áður, málefnasvið 4 utanríkismál og málefnasvið 35 alþjóðleg þróunarsamvinna. Helstu verkefni sem falla undir þessi málefnasvið eru annars vegar öryggis- og varnarmál, utanríkisviðskipti, borgaraþjónusta og þjóðaréttur og hins vegar þróunarsamvinna og mannúðarmál. Fjárlagafrumvarpið sem hér er til umfjöllunar byggir á 5 ára fjármálaáætlun sem Alþingi samþykkti síðastliðið vor. Frumvarpið gerir ráð fyrir að heildarframlög til utanríkisráðuneytisins hækki samtals tæplega 1,1 milljarð króna og verði samtals rúmlega 18 milljarðar króna. Þar að nema fjárheimildir til utanríkismála 2/3 af heildarfjárheimildum og til alþjóðlega þróunarsamvinnu þriðjungi. Ég sný mér nú fyrst að málefnasviði 4, utanríkismál. Heildarfjárheimildir til málefnasviðsins eru 12,5 milljarðar króna á næsta ári og aukast um 930 milljónir króna raungildi. Á komandi ári verður lögð áhersla á virka þátttöku Íslands í alþjóðasamvinnu, þar sem helstu verkefni verða að standa vörð um þjóðarétt með virkri þátttöku á vettvangi alþjóðastofnana, formennsku í Norðurskautsráðinu og framboð til UNESCO. Starfsemi utanríkisþjónustunnar sem varðar utanríkisviðskipti og ætlað er að styrkja stoðir útflutnings með fjölgun fríverslunarsamninga samhliða öflugri hagsmunagæslu innan EES og nánu samstarfi við atvinnulífið fellur sömuleiðis undir þennan málaflokk. Heildarframlög til málaflokksins utanríkisþjónustu og stjórnsýsla utanríkismála hækka 123 milljónir á milli ára. Af öðrum helstu verkefnum sem að liggja fyrir á næsta ári má nefna undirbúning fyrir formennsku í ráðherranefnd Evrópuráðsins, áframhaldandi hagsmunagæslu vegna útgöngu Bretlands úr ESB, áfram verður unnið að bættri framkvæmd EES-samningsins í samræmi við áherslur ríkisstjórnarinnar með því að styrkja stöðu fagráðenda og sendiráðs í Brussel. Undir málaflokkinn utanríkisviðskipti falla einungis framlög til Íslandsstofu sem nema 842 milljónir króna en önnur útgjöld vegna utanríkisviðskipta falla undir utanríkisþjónustu og stjórnsýslu utanríkismála. Framlög til öryggisvarnarmála aukast 405,5 milljónir króna þegar litið er fram hjá verðlagsbreytingum. 300 milljónir króna framlag verður veitt til að sinna uppsafnaðri viðhaldsþörf varnarmannvirkja sem eru að vera dragbítur og geta okkur til að standa við skuldbindingu okkar í öryggis- og varnarsamstarfinu. Loks aukast samningsbundin framlög til fjölþjóðastofnana sem er sérstakur málaflokkur 582 milljónir króna. Virðulegi forseti,
Ég sný mér nú á málefnasviði 35, alþjóðleg þróunarsamvinna, sem nýtt málefnasvið í samræmi við áherslur ríkisstjórnar á þróunarsamvinnu og aukin fjárframlög til málefnisins sem eru fyrirséð á næstu árum. Heildarfjárheimild málefnisins fara úr 5,8 milljónir króna í 5,6 milljarða króna, skýrist breytingin að mestu á þrennu. Í fyrsta lagi lækka framlögin tæplega 450 milljónir króna þar sem gert ráð fyrir að stærri hluti útgjalda sem teljast til opinberra þróunarsamvinnu falli til á öðrum málefnasviðum en áður. Í öðru lagi vegur þungt lækkun þjóðartekna milli ára en fjárheimildir til málaflokksins miðast við ákveðið hlutfall af þjóðartekjum og í þriðja og síðasta lagi voru 300 milljónir króna milli færðar af málefnasviði og málefnasviði 4, utanríkismál við þinglega meðferð fjármálaáætlun í vor. Aftur á móti hækka fjárheimildir tæplega 670 milljónir króna í samræmi við ákvörðun ríkisstjórnarinnar hækkun framlaga til opinberra þróunarsamvinnu. Áfram þó gert ráð fyrir að hlutfall framlaga til þróunarsamvinnu verði komið í 0,35% af vergum þjóðartekjum árið 2022 í samræmi við stefnu stjórnvalda hækkun á framlögum til þróunarsamvinnu. Engin breyting hefur orðið þar á. Mannréttindi, kynjajafnrétti og sjálfbær nýting náttúruauðlinda með áherslu á endurnýjanlega orkugjafa, auðlindir hafsins og endurheimt landgæða verður í forgrunni í samræmi við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Sérstök áhersla verður lögð á verkefni þar sem sérþekking Íslands nýtir sem best í baráttunni gegn fátækt. Nýstofnaður samstarfssjóður við atvinnulíf mun gegna lykilhlutverki og styrkir úr sjóðnum eru ætlaðir samstarfsverkefnum fyrirtækja sem stuðla að atvinnusköpun og sjálfbærum hagvexti í fátækum þróunarríkjum. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir helstu atriðum varðandi þau málefni sem heyra undir mig sem utanríkisráðherra. Ég vil að lokum segja frá því að í utanríkisráðuneytinu hann vinna við að fylgja eftir aukinni áherslu á málefni þróunarsamvinnu sem birtist í fjármálastefnu ríkisstjórnar til 5 ára og nýrri framsetningu á málefnasviðum utanríkisráðuneytisins. Í þessu felst að þróunarsamvinna verður farin nær kjarna utanríkisstefnunnar og skipulag skrifstofa ráðuneytisins endurskoðuð til að endurspegla áherslur ríkisstjórnarinnar á alþjóðlega þróunarsamvinnu. Samhliða nýju skipulagi verður nafni ráðuneytisins breytt í utanríkis- og þróunarmálaráðuneyti og mun sú breyting taka gildi næstu áramót. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans yfirferð. Ég vildi spyrja hæstv. Ráðherra aðeins út í hagsmunagæslu okkar og ráðuneytisins gagnvart Brexit. Það segir hér í fjárlagafrumvarpinu að veitt verði 30 milljónir króna af almennu útgjaldasvigrúmi til að styrkja ráðuneyti við hagsmunagæslu vegna útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Þetta er gríðarlega mikilvægt verkefni og ef við kannski, og mér langar aðeins að beina sjónum sérstaklega að sjávarútveginum í þessum efnum, að Bretland er og hefur verið langt skeið eitt okkar mikilvægasti markaðurinn fyrir sjávarafurðir er einmitt í Bretlandi. Og árið 2017 fóru þangað 61.000 tonn af sjávarafurðum og vöruskipti milli Íslands og Bretlands námu 91 milljarði árið 2017. En það sem er líka áhugavert varðandi breska markaðinn og Bretland er það að Bretland er nokkurs konar brú yfir á aðra markaði og þar vil ég nefna sérstaklega Frakkland og þar var útflutningur á ferskum sjávarafurðum 21 milljarður króna árið 2016. Þetta eru gríðarlega háar upphæðir og nú er alveg ljóst að þetta kemur til að hafa veruleg áhrif þegar Bretar ganga úr Evrópusambandinu. Þess vegna spyr ég hæstv. Ráðherra hér, hvernig hefur þessi hagsmunagæsla gengið? Hafa þessar fjárveitingar dugað? Nú er það þannig að nú sit ég í fjárlaganefnd og maður reynir að sjá hvað er hægt að spara og hvað er verið að eyða í kannski efni fram. En í þessu tilfelli þá held ég að það sé alveg ljóst að það eru gríðarlegir hagsmunir þarna í húfi. Og svona fá það fram hjá ráðherra hvernig þetta hefur gengið, hver er árangurinn af þessari hagsmunagæslu og bara hvort að fjárveitingar hafa dugað. Þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég er sammála hv. þingmanni að mikilvægi
þess að gæta hagsmuna okkar við útgöngu Breta úr ESB. Og það hefur verið forgangsmál hjá mér frá því ég tók við. Þegar ég kom að málum þá var gert ráð fyrir fjárheimildir til þess að opna sendiskrifstofu í Strassborg. En ég taldi fjármunum betur varið í hagsmunagæslu hvað varðar Brexit og sömuleiðis varðandi EES. Og ég sé ekki eftir að hafa tekið þá ákvörðun. Það sem við erum komin við tölum árangurinn af hagsmunagæslunni þá liggur núna fyrir þinginu, eða kemur núna á næstu dögum inn frumvörp sem ekki voru klárar í vor, sem að miða því að ganga þannig frá málum að hvort sem við fara út án samnings ekki að þá sé svona helstu hagsmunir tryggðir. En síðan næstu skref að fara í framhaldssamninginn, þar að segja, og það höfum við sömuleiðis unnið að og ásamt Bretum og það er ekki neitt annað sem bendir til þess að við höfum getað ná góðum árangri hvað það varðar. Og þegar kemur að því, ég get nú kannski ekki farið yfir það í þessu stutta ansvari, allt það sem hefur verið gert, en stutta sagan er þessi að það á að vera sama hvernig þið fara út, að okkar helstu hagsmunir eiga að vera ágætlega tryggðir. Hv. þingmaður vísaði hins vegar til þess sem er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að það getur komið illa fyrir okkur ef að Bretar fara út án samnings út af viðskiptunum milli Bretlands og Frakklands og rauninni fleiri landa, vegna þess að nú eru viðskiptin renna þar mjög óhindrað á milli. Það er hins vegar hlutur sem við getum ekki átt við. Við ráðum ekki því hvernig Evrópusambandið og Bretland haga sínum málum. Við höfum reynt að láta leggja gott til málanna og lagt á það áherslu að það væri mjög slæmt og mætti ekki gerast að hér er einhverju viðskiptahindranir í Evrópu, en það er hins vegar nokkuð sem við ráðum ekki. Við stýrum ekki þessum ágætum vinum okkar og bandamönnum Evrópusambandinu og Bretum. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Virðulegi forseti. Fyrir þessum mánuði sótti Ísland heim varaforseti Bandaríkjanna, Mike Pence. Og það gerist nú ekki á hverjum degi að forsetar eða varaforsetar Bandaríkjanna leggi leið sinni hingað. Ég tel hans heimsókn hafi verið mjög merka og það sem gerðist kannski einna helst í þessari heimsókn og mætti kannski telja fréttnæmt var að fyrir utan Höfða ræddi hann með opinskáum hætti, verð ég leyfa mér að segja, afstöðu Íslendinga til þess samstarfsverkefnis sem kynnt hefur verið af hálfu kínverskra stjórnvalda undir kjörorðinu belti og braut og mátti skilja varaforsetann á þann veg að hann lýsti yfir ánægju með að Íslendingar hefðu afþakkað þátttöku í þessu verkefni ef að rétt var skilið. Reyndar kom fram í máli hæstv. Ráðherra og einhverju leyti í máli hæstv. Forsætisráðherra að varaforsetinn hefði kannski ekki verið alveg nákvæmur í því sem hann lét sér munn fara þarna fyrir utan Höfða. En þær spurningar sem vakna í þessu sambandi eru eftirfarandi. Aðalspurningin er kannski þessi: hver er stefna ríkisstjórnar Íslands gagnvart þessu frumkvæði kínverskra stjórnvalda? Og síðan þetta: hvaða athuganir hafa farið fram á þessu verkefni, þar á meðal hver yrði kostnaður af þátttöku Íslands? Þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Það sem að hv. þingmaður er hér að vísa til og fór ágætlega yfir, það sem að sneri að heimsókn Mike Pence og bæði yfirlýsingum mínum og varaforsetans, og það sem er rétt eins og hv. þingmaður vísaði sérstaklega til að þegar kemur að belti og braut þá er það nokkuð sem hefur verið í skoðun hjá okkur en við höfum hvorki samþykkt að fara í það verkefni eða þá að afþakka það sérstaklega.
Og stefna okkar, getum sagt almennt varðandi Kína það að við höfum lagt á það áherslu að þeir samningar sem eru fjölmargir sem við erum með, að þeir verði virkir og við nýtum þá. Og ég hef lagt sérstaklega áherslu á það til dæmis varðandi fríverslunarsamninginn. Þegar ég kom á borðum að þá gátu við ekki flutt út mikið okkar mikilvægustu vörum. Þeir gátu flutt allt til okkar en við gátum ekki flutt til þeirra. Og sem betur fer þá skrifa ég undir það á Selfossi með tollamálaráðherra Kína og það gerist ekki sjálfu sig. Ég get fullyrt það við hv. þingmann og þingheim að það var mikið vinna á bak við það. Við getum núna flutt út fiskeldisvörur, fiskmjöl og lýsi og lambakjöt og gærur. Og það er auðvitað mjög mikilvægt. Við erum líka með samstarf á sviði jarðvarma og ýmislegt annað sem að við höfum viljað fá svona reynslu á það hvernig nýtist. Síðan höfum við auðvitað verið að ræða þessi mál í heild sinni, meðal annars ræddum við þessi mál með bæði ráðherrum Norðurlandanna og Eystrasaltsríkjanna í Borgarnesi núna fyrir nokkrum dögum síðan. Og við höfum svo næstu skref í utanríkisþjónustu framtíðar í rauninni að koma með stefnu gagnvart hverju landi fyrir sig og við höfum lagt drög að því og við munum kynna þau mál fyrir utanríkisnefnd þegar þar kemur og vera að skoða sömuleiðis einstaka þætti. En við höfum ekki komið á neinn þann stað að geta metið þetta í smáatriðum, þar að segja verkefni belti og braut, en þetta er nú allt saman sem verður kynnt fyrir þingheimi og þá sérstaklega hv. utanríkismálanefnd. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, það vekur athygli að í frumvarpinu er tímabundið framlag vegna hagsmunagæslu út á Brexit áfram. Það verður 30 milljónir eins og 2 síðustu ár. Það er nú ekki langt síðan að hæstv. Ráðherra talaði hér tækifærin sem fælust í útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Nú hljóma þau ummæli frekar einfeldnisleg. Enda sýnir skýrsla bresku ríkisstjórnarinnar að áhrifin af samningslausri útgöngu gætu orðið gríðarlega neikvæð, jafnvel skelfileg og haft vond efnahagsleg og félagsleg áhrif í Bretlandi en einnig á Íslandi. Og þó Ísland hafi staðið sig ágætlega að hnýta enda og gera neyðarsamning sem er uppsegjanlegur að einhverju leyti af Bretlands hálfu, þeir geta breytt honum, þá bendi ég á að nú þegar er fiskútflytjendur farnir að fara fram hjá Bretlandi til þess að losna við vandræðið og síðan þá skapar nýr samningur Norðmönnum aukin tækifæri, til dæmis á ferskum sjófrystum fiski. Þeir eru að fá það á betri tollakjörum heldur en það er að hingað til. Þannig að það geti svo sem ógnað okkar samningsstöðu. Ég spyr hvort að ráðherra sjái ennþá þessi gríðarlegu tækifæri og hvort hann hafi áhyggjur af þessu. Mér langar líka að spyrja hann, af því hann talaði hér áðan að hann ætlaði að fara að lista upp einstök ríki sem hann vildi eiga viðskipti við. Hvort að það ætti nú kannski ekki að fara að leggja meiri áhersla á samstarfi við Evrópuþjóðirnar. Við fáum mikið af okkar löggjöf þaðan. Evrópuþjóðirnar standa í fararbroddi þegar kemur að aðgerðum gegn hamfaraflýgnum og loftslagsaðgerðum sem að mjög margir ráðherrar töluðu hér einmitt við stefnuræðuna. Væri ekki nær að einbeita sér nú að aukinni samvinnu við Evrópu í staðinn fyrir að veðja á staka lukkuriddara eins og ráðherra hefur nú stundum látið í veður vaka? Þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég verð að viðurkenna að ég skildi hann nú ekki alveg. Fyrsta lagi var ég ekki að tala um það listi við ríki sem ég vildi eiga viðskipti við. Ég var að segja það að þegar við fórum út í vinnuna utanríkisþjónustu framtíðar að þá var ein nýmælin sú að til dæmis áður en að sendiherra tekur við pósti að þá kemur hann fyrir hv. utanríkismálanefnd og útlistar helstu verkefni og hefur líka góðan tíma til að undirbúa sig í samvinnu við hagsmunaaðila hér á landi. Næsta skref sem við ætlum að gera væri það að við hefðum betur skilgreinda stefnu gagnvart öllum þeim helstu löndum sem við eigum samskipti við og það var verið að ræða það hérna sérstaklega varðandi Kína. Hv. þingmaður vísaði því að það eru svo slæmar afleiðingar fyrir okkur Íslendinga ef Bretar færu út án samnings. Það eru vissulega ógnanir í því, en ef hv. þingmaður er hér að vísa við umfjöllun sem var í Financial Times að þá liggur það alveg fyrir og viðkomandi blaðamann sem skrifaði það tók ekki til greina þá vinnu sem við erum búin að vinna og þá samninga sem liggja fyrir.
og ef hv. þingmaður hjálpar til að koma þeim málum í gegnum þingið, að þá þurfum við ekki að hafa þær áhyggjur sem að lagt var upp með. Varðandi tækifæri, og þá er nú ekki bara ég sem hef haldið því fram, heldur bæði formaður og varaformaður flokk sem er jafnvel meiri ESB-flokkur heldur en Samfylkingin, Viðreisn, talað það bæði í viðtölum og hér í þingi, að því að tækifærin eru augljós. Því að til dæmis varðandi EES-markaðinn, sem við höfum náttúrulega mjög mikið viðskipti við, en það er alveg augljóst ef við ætlum að auka útflutningsverðmæti okkar að þá þurfum við að sinna fleiri mörkuðum heldur en þeim, að þá erum við ekki með fullan tollaðgang þegar kemur að sjávarafurðum. Þannig að það er augljóst ef við setjumst niður með Bretum að þá eru tækifæri hvað það varðar. Þegar að 5. stærsta efnahagsveldi heims ætlar að leggja aukna áherslu á fríverslun í heiminum, að þá opnar sömuleiðis tækifæri fyrir okkur og aðra. Svo það sé bara farið yfir það hérna enn og aftur, en hins vegar eru ógnirnar okkar. En ég held að hv. þingmaður eigi nú að líta til þess líka að það eru tveir að semjum. Það er ekki bara Bretland, heldur líka Evrópusambandið. Og þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég sé svo sem enga ástæðu til þess að vera í einhverju metingi hver er mesti Evrópuflokkurinn, en ég get þó staðfest að Samfylkingin vill fara alla leið inn í Evrópusambandið og Viðreisn vill fara alla leið, þannig að ég held að ég sé svona nokkuð jafnsettir hvað það varðar. Mér finnst ekki sannfærandi þetta tal ráðherra tækifærin. Ég spyr hvort það sé ekki rétt að Norðmenn, við fáum vissulega fellda niður tolla af ýmsum vörum núna til Bretlands, þangað til Bretar ákveða annað. Er það ekki rétt að Norðmenn fá betri kjör en þeir hafa áður haft á sjófrystum fiski sem að gæti auðvitað ógnað okkar samkeppnisstöðu? Mig langar svo að lokum, að því ég átti orðastað við forsætisráðherra í morgun, hæstvirtan, og lét óánægju mínu í ljós vegna lækkandi framlaga til þróunarsamvinnu. Henni er líka komið á framfæri við hæstvirtan forsætisráðherra. Mér finnst þetta vesaldómur hjá þjóð sem þáði sjálf þróunaraðstoð langt fram á 8. áratuginn, er eins og ríkasta í heiminum, og á meðan að Svíar láta 1,1% af þjóðarframleiðslu, Norðmenn 1,0%, Danmörk 0,8% og Finnar 0,55%, að þá köllum við það, þegar það harðnar aðeins á dalnum hér, þá köllum við það í fjárlagafrumvarpi að það hafi skapast svigrúm til að taka 300 milljónir af sveltandi börnum sem eiga sér enga möguleika og færa í uppbyggingu á Keflavíkurflugvelli sem að kann að vera nauðsynlegt að gera. En þá hafa menn manndóm í sér til þess að fara í aðra sjóði heldur en að taka af þessu blessaða fólki, og ég bendi á að því að ráðherra ríkisstjórnarinnar er svona umhugsað loftslagsaðgerðir og hamfarahlýnunina, að þetta mun bitna fyrst og harðast á akkúrat þessu fólki sem við verðum að taka peninga af. Þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að ég átta mig ekki á hvað hv. þingmaður er að vísa til þegar hann talar um Norðmenn, og ég held að hann þurfi nú að skýra mál sitt hvað það var. Og það liggur alveg fyrir að þeir samningar sem við höfum verið að gera við Breta og liggja núna fyrir í þinginu, að þau gera ráð fyrir að við fáum óbreyttan markaðsaðgang eins og við höfum haft fram til þessa, þó þau fari út án samnings. Það liggur alveg fyrir. Það voru skilgreindir 3 svona meginþættir þegar komu á hagsmunagæslu okkar varðandi Brexit. Það voru réttindi borgaranna, það er tryggt, meðal annars námsmanna. Það var flugsamgöngur. Við vorum langfyrstir að ganga frá því, langfyrstir, og sömuleiðis varðandi vöruviðskipti. Þannig að ég veit ekki hvert hv. þingmaður er að fara með þessum orðum og hefur bara aldrei heyrt það. Síðan er varðandi framlag til þróunarmála, þá er það eitthvað sem við getum alltaf gert betur í. Ég vil nú hvetja hv. þingmenn að skoða það hvað er búið að leggja mikið í og hvað er búið að hækka þetta mikið núna í tíð þessar ríkisstjórnar. Mér er til efs að þegar kemur á prósentum við séum jafnmikla hækkun á nokkrum einstöku málefnasviði, en það má alltaf gera betur á nokkuð svafa. Ég hins vegar, það verður áhugavert að sjá vegna þess að hér er almennt í þessum sal kallað eftir fjármunum í alla málaflokka.
nokkurn veginn alla málaflokka. Ég man í fljótu bragði ekki eftir neinum málaflokki þar sem menn kalla ekki eftir auknum fjárframlögum og svo sannarlega man ég ekki eftir því að þeim málaflokki sem Samfylkingin vill ekki bæta í. Ef að menn eru með auknar leiðir til þess að færa úr einhverjum málaflokkum í þróunarsamvinnu þá það auðvitað bara hið besta mál. Og þá tekur til máls hv. þriðji þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, við ræðum hér fjárlög og þann kafla í þeim varða utanríkismálin og ég verð að játa að mér finnst ég vera því miður að endurtaka mig svolítið oft og reglulega þegar við ræðum utanríkismál í fjárlögum eða fjármálaáætlun og það hlýtur nú að vera bæði slæmt fyrir hæstv. ráðherra og líka mig sjálfa en látið það nú liggja milli hluta. En fyrir að fyrsta þá ég nú svona almennt þeirrar skoðunar að í þessu fjárlagafrumvarpi sé ekki nægileg aukning til utanríkismála heilt yfir. En bæði í fjármálaáætlun og í þessum fjárlögum eru fínar áherslur og þó sérstaklega áherslurnar á styrkingu stofnana, verkefna og viðburða sem stuðla að auknum mannréttindum, jafnrétti, þjóðarétti og mannúð á heimsvísu. Þetta eru sannarlega mjög göfug markmið og nokkuð óljóst sé hversu miklir fjármunir að fara nákvæmlega í þessar áherslur en rímar vel við setu okkar í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna og greinilegan vilja í ráðuneytinu og hjá hæstv. ráðherra til að fylgja þeirri setu eftir. Ég væri líka til í að sjá meiri fjármuni til undirbúningsformennsku í einni mikilvægustu mannréttindastofnun sem við höfum aðild að, sem Evrópuráðið og Evrópuráðsþingið og tel að 41,5 milljón þar í undirbúning á þeirri formennsku sem dreifist í þann undirbúning ásamt öðrum verkefnum, þá upp að mætti að hækka. En mig langar að ræða eitthvað sem ég ræddi við umræður fjárlög fyrir ári síðan en það verulegt áframhald á auknum fjármunum og mikla hlutfallsaukningu á beinu framlagi Íslands innan NATO til að tryggja varnir Íslands í öryggis- og varnarmál. Um er að ræða tæpan hálfan milljarð í aukið fé í samstarfi við öryggis- og varnarmál frá síðustu fjárlögum og það ansi mikið þegar heildaraukningi til utanríkismála fyrir árið 2020 930 milljónir. Aukið samstarf til öryggis- og varnarmála því meira en helmingurinn af heildaraukningunni. Og við höfum deilt hvort eðlilega viðhaldsþörf sé að ræða á hernaðarmannvirkjum á Keflavíkurflugvelli eða eðlisbreytingu sé að ræða. Sjálf ég á þeirri skoðun að eðlisbreytingu sé að ræða og það þarf að ræða og ég hef líka óskað eftir því oft og rætt það hér. Ég vil fá að heyra hvað utanríkisráðherra hefur að segja hvort við ætlum að halda áfram á þessari braut. Og svo verð ég að nefna að það alveg sérstaklega dapurlegt að sjá hér að framlögin til alþjóðlegrar þróunarsamvinnu fyrir árið 2020 lækka 387,5 milljón eða 6,6%. Og einskýringin lækkun vegna áætlaðra vergra þjóðartekna en ráðherra verður að útskýra betur þessa lækkun og breyta samsetningu á heildarútgjöldum til alþjóðlegrar þróunarsamvinnu. Svo verð ég að segja, því að koma öðru hér seinna andsvari, það þessi dapurlega tilfærsla á 300 milljónum úr framlögum til þróunarmála yfir í málefnasvið öryggis- og varnarmál. Og ætlar svo þinginu að leiðrétta þá tilfærslu finnst mér bara einfaldlega ekki alveg í lagi. Forseti minnir hv. þingmenn á að virða tímamörk og til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Bara varðandi aukninguna varðandi öryggis- og varnarmálin þá þessi aukning í samræmi við þjóðaröryggisstefnuna sem felur í sér að tryggt verði að í landinu sé til staðar varnarmannvirki, búnaður, geta og sérfræðiþekking til að mæta þeim áskorunum sem Ísland stendur frammi fyrir í öryggis- og varnarmálum og til að uppfylla alþjóðlegar skuldbindingar Íslands. Frá brotthvarfi varnarliðs árið 2006 hafa íslensk stjórnvöld axlað ábyrgð á rekstri loftvarnakerfis og annarra varnarmannvirkja Atlantshafsbandalags á Íslandi og bera því ábyrgð á að tryggja nauðsynlegt viðhald og endurnýjun mannvirkja og búnaðar og leið örugga starfsemi varnartengdra verkefna sem felur í sér að tryggt verði í landinu sé til staðar varnarmannvirki, búnaður, geta og sérfræðiþekking til að mæta þeim áskorunum sem Ísland stendur frammi fyrir í öryggis- og varnarmálum og til að uppfylla alþjóðlegar skuldbindingar Íslands. Frá brotthvarfi varnarliðs árið 2006 hafa íslensk stjórnvöld axlað ábyrgð á rekstri loftvarnakerfis og annarra varnarmannvirkja á Íslandi eins og áður kemur fram og bera þess ábyrgð á að tryggja þetta nauðsynlega viðhald. Síðan, virðulegi forseti, ég sammála hv. þingmanni mikilvægi þess að við höldum mannréttindum hátt á lofti í okkar utanríkisstefnu og það höfum við svo sannarlega gert og ég held að það sé ekkert að finna dæmi þess á öðrum tímum að það hefur verið jafn áberandi. Auðvitað ber þá hæst setu okkar í mannréttindaráðinu og ég
er afskaplega stoltur af því hvernig við höfum gengið fram þar, bæði mikið verið í umræðunni varðandi Filippseyjar en sömuleiðis að ef það hefði ekki verið fyrir frumkvæði okkar Íslendinga þá hefði til dæmis málefni Sádi-Arabíu aldrei verið tekið fyrir með þeim hætti sem gert hefur verið í mannréttindaráðinu. Og við erum að leggja aukna áherslu á þessu á fleiri sviðum, meðal annars í þróunarsamvinnunni og ég tel það vera afskaplega mikilvægt. Síðan auðvitað er mikilvægt að við stöndum vel að þeim verkefnum sem okkur er falið og hv. þingmaður vísaði hér til mjög mikilvægs máls sem er Evrópuráðið. Þá tekur til máls síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir andsvarið og tek undir með honum þegar hann talar góðan árangur okkar og hvernig við höfum nýtt sæti okkar í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Það er til fyrirmyndar og eftir því hefur verið tekið á alþjóðavettvangi og er ég sjálf stolt af þeirri framgöngu okkar þar. Mér langar líka aðeins til þess að draga fram þessar áherslur sem að ég vil fagna í fjárlagafrumvarpinu þegar kemur að utanríkismálunum, sem er áframhaldandi áhersla á virka þátttöku í alþjóðasamvinnu, formennska í Norðurskautsráðinu, hækkun til uppbyggingarsjóðs EES og framboðs til UNESCO. Þetta eru allt fínar og góðar áherslur, ásamt líka mjög góðum áherslum á mannréttindi og jafnrétti og sjálfbæra þróun. En mig langar til þess að spyrja hér í seinna andsvari mínu hæstv. utanríkisráðherra stefnuna öflugri hagsmunagæslu innan EES og í nánu samstarfi við atvinnulífið. Hér er staðhæft að auka skuli hagsmunagæslu í Brussel og tryggja virkari þátttöku Íslands í mótun EES-löggjafarinnar. Þetta er vel. Þetta hefur verið talað frá árinu 1994. Halldór Ásgrímsson nefndi þetta held ég bara nokkrum mánuðum eftir að við samþykktum hér í þessum sal að vera aðilar að EES-samningnum. En það og ég held að þetta sé náttúrulegt og eðlilegt framhald af þeirri umræðu sem við áttum hér í þinginu orkupakkann og einmitt í tengslum við EES-skýrsluna sem kemur núna bráðum fram frá ráðuneytinu samninginn. En það er óljóst hér í fjárlagafrumvarpinu hvernig á að útfæra þessa hagsmunagæslu, því að hvað er verið að tala, hversu mörgum fulltrúum á að fjölga og á hvaða sviðum EES-samningsins ætlum við að einblína á og beita okkur á. Og ég held að þetta skiptir gríðarlega miklu máli fyrir okkar hagsmunagæslu af því að við höfum litla utanríkisþjónustu og kannski minni fjármunum úr að bera heldur en annað þjóðir. Þess vegna verður að vera skýrar línur þegar kemur að þessu. Þá tekur til máls hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni sömuleiðis fyrir að vekja athygli á þessu máli. Ég hygg nú samt að það er væntanlega verið, ef þetta hefur verið utanríkisráðherra 1994, þá gerir ráð fyrir að það hefur verið hæstv. Jón Baldvin en Halldór Balsson, en það er aukaatriði. Þegar ég kem að málum þá var það eitt af mínu fyrstu verkum að setja vinnu á stað til þess að skerpa á og koma tillögum að skerpa á hagsmunagæslunni. Og það kom út skýrsla sem heitir Gengið til góðs sem við höfum verið að vinna eftir og síðan kemur auðvitað skýrsla Björns Bjarnasonar og hans hóps núna fljótlega. Til að gera langa sögu stutta þá vorum við með það fyrirkomulag lengi vel að það voru fulltrúar allra fagráðenda inni í Brussel. Þegar það var sótt aðild að Evrópusambandinu þá var það tekið niður og það hefur síðan verið endurvakið aftur. Og núna eru fulltrúar úr forsætisráðuneytinu, fjármálaráðuneytinu, atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu, 2 fulltrúar menntamálaráðuneytinu og dómsmálaráðuneytinu í Brussel. Það er ákveðið verið að senda fulltrúa heilbrigðisráðuneytisins og umhverfis- og auðlindaráðsins og þá er samgönguráðuneyti og félagsmálaráðuneyti að skoða möguleika að senda fulltrúa sín til Brussel. Og þetta er nokkuð sem hefur verið í gangi í rauninni nokkuð lengi. Síðan eru þetta fleiri þættir. Við höfum verið með EES-gagnagrunni sem er mikilvægt tæki. En það er að mínu áliti og svo sannarlega hefur líka þingið tekið virkari þátt í þessu áður og í rauninni er það svona líka eldri saga sem ég næ ekki að fara yfir hérna á þessum nokkru sekúndum. En þetta er mál sem við þurfum að setja ennþá meiri áherslu á og eitt eru fjármunir en annað er líka vinnulag. Og
það skiptir öllu máli, þess að ég hef lagt áherslu á það að við séum að taka á þessum málum sérstaklega á fyrstu stigum þegar við getum haft hvað mest áhrif. Og þá skiptir líka máli allir aðilar, hagsmunaaðilar, stjórnkerfið, þingið sé meðvitað hvaða mál eru í farvegi sem við þurfum að líta til. Og til dæmis og ég sjálfur hef vakið athygli á málum sem ég tel að bæði gagnvart Evrópusambandinu og öðru sem við þurfum að getum ekki samþykkt nema með það sé alveg skýrt hvernig þau mál liggja. En ég hef því miður, virðulegur forseti, ekki tíma til að fara yfir það núna. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, flest af því sem kemur fram í þessum málaflokki áframhald frá fyrri árum nema auðvitað niðurfellingar á tímabundnum verkefnum álíka. En það eru samt 4 atriði sem langar til þess að forvitnast út að standa svolítið út úr. Fyrst atriði snýr að uppbyggingarsjóði EES þar sem framlög okkar eiga að aukast 582 milljónir króna. Það er vísu villa á blaðs 177 hvað þetta varðar en það er alltaf lagi, þetta rétt tala held ég. En mér langar til að skilja betur hvernig þessi verulega hækkun til uppbyggingarsjóðsins kemur til. Varð einhver breyting á reikniformúlunni góðu sem Ísland hefur notið góðs af mjög lengi eða býr eitthvað annað að baki? Og ég kannski rétt að ég taki fram, ég sé ekkert eftir þessum peningum í enn sjóð. Þetta er mjög góður sjóður sem hefur skilað mjög miklum árangri. Annað atriði snýr að framboði okkar til UNESCO sem ágætisverkefni og mér finnst heldur rýrt á því hvernig kostnaðurinn kemur til og svo hvaða áframhaldandi kostnaður fylgir á næstu árum ef að framboðið heppnast. Þriðja atriðið varnarmálin okkar. Það frekar mikil hækkun á ferðinni sem mikið til vel útskýrð en það vantar samt skýringu á því hversu mikið framlag kemur til Íslands úr mannvirkjasjóði NATO. Og hvort þeir fjármunir nái yfir nýju varnartengdu mannvirkin út af því að nú er ljóst að það er ákveðin pressa á okkur að auka viðleitni okkar í varnarmálum og það er ágætt að vita hver að borga fyrir þá viðleitni. Það mun auðvitað ráða einhverjum vilja þingsins til að styðja við slíkan trumbuslátt. Svo kannski loks spyrjast fyrir þessi fjölmörgu tækifæri sem að hæstv. Ráðherra hefur talað varðandi Brexit og hv. þingmaður Logi Einarsson spurði áðan út af því að mig langar svolítið að vita úr því að vera að draga úr okkar hagsmunagæslu gagnvart Brexit núna sem kannski eðlilegt en hafa þessi tækifæri raungerst og þá ég sérstaklega að hugsa til þess að í okkar nýja samningi væntum samningi við Breta ekki fjallað þjónustuviðskipti og þau eru mikilvægur hluti af okkar viðskiptum við Breta. Þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, svo ég byrji nú á öfugum enda og hv. þingmaður getur líka fengið þegar maður ætlar að fletta upp öllum þessum tölum að svolítið eru kannski skömmum tíma en það ekki komin neinn nýr samningur við Breta. Framtíðarsamningurinn eftir. Þannig að þegar menn að tala hvort það tækifæri hafi raungist og þá það eftir að koma í ljós. Það sem við erum að gera núna því að Bretar mega ekki semja sem framtíðarsamning með þeir inn í Evrópusamning. Þeir hafa ekki viðskiptafrelsi Bretar, ekki eins og við. Þeir eru partur af viðskiptablokk og það hún sem semur fyrir það. Það eina ástæðan fyrir þeir voru óvanir að vera inn í Evrópusambandinu að þeir höfðu ekki sitt viðskiptafrelsi. Og Evrópusambandi hafa verið mjög harðir á því að leyfa þeim ekki að gera samninga fyrr en þeir séu komnir út. Það hefði auðvitað verið þægilegra hefði hægt að byrja á því fyrr en það út af afstöðu Evrópusambands sem það ekki hægt. Síðan get ég komið upplýsingum til hv. þingmanns varðandi mannvirkjasjóðinn og aðra þá þætti. UNESCO framboðið það sömuleiðis að það liggur alveg fyrir hver heildarkostnaðurinn hvað það varðar og það eru 42 milljónir núna en síðan heildarkostnaðurinn náttúrulega mun meiri ef að við náum í því að vera þar kosin inn. Og síðan varðandi uppbyggingarsjóð ES að þá skemmst frá því að, og ég held ég muni það rétt, að hann ef að
ef við komumst inn og með við framboðið þá gert ráð 422 milljónum króna í UNESCO máli allt saman. Varðandi upplýsingu EES að þá er samið ákveðna upphæð. Það raungerist eins og á milli ára eftir verkefnum. Almenna reglan, ég man þetta rétt, þannig að það byrja frekar lágt og hækkar miðunni en fer síðan niður. En það leggst ekki alltaf til kostnaðar, það fer eftir verkefnum á hverju ári fyrir sig. Tekur til máls síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég þakka fyrir allan svari varðandi uppbyggingarsjóðinn. Varðandi hinar spurningarnar þá var þetta heldur loðnara. Varðandi UNESCO þá veit ég svo sem upphæðanir en mig vantar svolítið að skilja hvað fer peningur í varðandi svona framboð og síðan hvað mun það kosta á ári til næstu ára ef við náum að fá þetta sæti. Varðandi Bretana þá það auðvitað rangt hjá hæstv. Ráðherra að ef að það væri tilfellið að Evrópusambandið væri að banna Bretum að semja viðskipti þá væri auðvitað ekki í boði að búa til þennan tímabundna samning sem hefur verið gerður og á að taka gildi nema sem snýr að þetta gengur ekki upp. Fáum við ég veit ekki einu sinni hvernig ég á að spyrja þessar spurningar, þetta svo fáránlegt svar hjá hæstv. Ráðherra. En það engu að síður þannig að við erum að tala vöruviðskiptasamning, það ekki, sem á að taka gildi á þeim tímapunkti þar sem Bretar ganga út. Það einhverju hluta vegna fellur ekki undir skilyrðin sem að Evrópusambandið setur. Af hverju gætum við ekki sett þjónustuviðskipti undir það sama? Eða voru kannski ekki tækifæri til þess? Ég skil ekki, en það alveg ástæða til þess að hrósa fyrir það sem hefur verið gert. Ég að spyrja, hvar restin? Restin til dæmis þjónustuviðskipti. Tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra síðara sinni, Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég veit ekki hvernig ég útskýri þetta öðruvísi heldur en þetta Við getum ekki farið að hefja viðskiptasamning eða semja viðskipti, framtíða viðskiptasamning við Breta þegar þeir komnir út úr ESB. Það bara þannig. Það hins vegar, og allt það sem við höfum gert ekki bara í samvinnu við Breta, heldur sömuleiðis við EFTA-ríkin og Evrópusambandið almennt. Og það eru við getum ekki, virðulegi forseti, hv. þingmaður verður bara að sætta sig við það að við getum ekki hafið samning, framtíðarsamning við Breta fyrir þeir komnir út úr Evrópusambandinu. Hins vegar þá gátum við gert þessar ráðstafanir vegna þess að það eru líkur á því að þeir fara út án samnings. Ef að þeir hefðu fengið leyfi til þess að semja framtíðarviðskipti strax, að þá hefðu við auðvitað gengið í það. En við gengjum frá þessum þrem meginþáttum og sömuleiðis hefur gert ráðstafanir að því Evrópusambandið gert ákveðnar ráðstafanir líka sem að tengjast EES og við höfum tekið það inn í líka, ætlum að taka það inn í okkar löggjöf. En svona bara málið, virðulegi forseti. Síðan varðandi UNESCO, að þá heildarkostnaðurinn vegna framboðsins og setið framkvæmdastjórn UNESCO áætlað 422 milljónir króna. Þá gert ráð fyrir kostnaði við 1 stöðugildi kosningastjóra í utanríkisráðuneytinu og starfsnema í sendiráðinu í París í 2-3 ár á tímabilinu 2019-2021 þegar kosningabaráttan fer fram. Kostnaði við 1 stöðugildi útsett starfsmanns í París og alltaf 4 stöðugildi í ráðuneytum, þar af 2 í utanríkisráðuneytinu og 2 í mennta- og menningarmálaráðuneytinu í 4 ár á meðan stjórnarsetur stendur árin 2021-2025. Við þetta bætist kostnaði við gerð framboðsgagna, ferðakostnaður og leigu á skrifstofuhúsnæði. Kostnaður skiptist með eftirfarandi hætti á tímabil: 14,5 milljónir króna á yfirstandandi ári, 42 milljónir króna á tímabili 2020-2021 og 81 milljónir króna á meðan á setu í framkvæmdastjórn stendur 2022-2025. Þannig að ég vona að þetta svari spurningum hv. þingmanns. Tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson.
Hæstv. forseti. Ég vil þakka hæstv. utanríkisráðherra hans innlegg hér í umræðuna. Hæstv. ráðherra hefur komið ágætlega inn á fjölmörg málefni hér eins og varnarsamstarfið og þjóðaröryggismálin og þróunarsamvinnu, Brexit og fleira, þar sem ég ætlaði að bera niður. En ég vil hér þess vegna spyrja út í formennsku okkar í Norðurskautsráðinu frekar en fram hefur komið. Hv. þingmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir kom inn á það í samhengi við annað, en ég held að hæstv. ráðherra hafi orðað ágætlega þegar við tókum við hér fyrr á þessu ári að hlutverk okkar í Norðurskautsráðinu líklega sjaldan eða aldrei brýnna en einmitt nú með tilliti til málefna norðurslóða og ég tek undir þau orð hæstv. ráðherra. Nú vorum við að setja aukreiðisfjárheimild 77 milljónir króna og kemur fram í greinargerð með frumvarpinu og samtals 142 milljónir á næsta ári og líklega er þetta einhvers staðar svona á þessu tímabili 18–21 einhverjar 300 og eitthvað milljónir. Ekki fjármunir til þess að í öllu heildarsamhenginu til þess að hafa verulegar áhyggjur af, en hins vegar þá vil ég biðja hæstv. utanríkisráðherra svona í upphafi formennskuáætlunarinnar, við vorum auðvitað ekki komin full reynsla á eitt eða neitt í þessu, en svona þessi formennskuáætlun undir þessari yfirskrift saman til sjálfbærni, hvar hæstv. ráðherra sér fyrir sér, fyrir utan þessa athygli og áhrif sem við fáum, rödd okkar á alþjóðavettvangi og allt það, að við munum helst geta nýtt þetta mikilvæga tækifæri sem við höfum í þessari formennsku. Og þá tekur til máls hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu og hv. þingmaður er hér að spyrja svona grunnspurninga hvernig að þetta geti nýst okkur þessi formennska. Og ég ætla nú að fara svona, við lögðum auðvitað áherslu á hér málefni hafsins, loftslagsmál og grænar lausnir í orkuframleiðslu og fólki á norðurslóðum og styrkingu samfélaga og styrkja Norðurskautsráðið sín til að vera mikilvægt undir rauninni stóru hugmyndinni að við viljum hafa þetta sem friðsamt svæði áfram og við viljum sjá sömuleiðis sjálfbærni ekki bara umhverfislega heldur líka efnahagslega og félagslega. Og ég hugsa að það er rauninni stærsta verkefnið núna því að það er orðin aukin áhersla á norðurskautinu að sjá til þess að leggja okkar lóð á vogarskálarnar til þess að svo megi verða og þarna muni gilda alþjóðalög nánust og fjarstu framtíð. Ég held hins vegar að það sem að formennska muni og vona muni gera, hún muni styrkja til dæmis þær stofnanir sem til dæmis Norður- og Akureyri sem eru að sinna störfum undir hatti Norðurskautsráðsins og að við séum að efla þekkingu okkar og vitund hvað þetta mikilvæga svæði varðar. Og því að það er afskaplega mikilvægt að til dæmis þingheimur sé meðvitaður þær breytingar sem framundan eru. Mér finnst skýrast að taka dæmi þó að það sé bara einn þáttur, til dæmis bara varðandi siglingaleiðina, að þegar hún styttist 40% milli Asíu og Evrópu þá hefur það gríðarlegar breytingar í för með sér. Ógnir, svo sannarlega. Eitt af því sem við þurfum að horfa til eru til dæmis björgun og leit. Við sáum bara til dæmis núna í Noregi fyrir nokkru síðan að það mátti litlu muna illa færi af því að þó svo að siglingaleiðin hafi ekki opnast eins og menn eiga von á að þá er umferðin gríðarlega mikil. Miklu meiri heldur en menn myndu ætla. En svo sannarlega tækifæri líka. Og þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hæstv. utanríkisráðherra svarið og það er vel að við séum í stöðu og höfum tækifæri til þess að leggja áherslu á okkar málefni og sjónarmið í þessari formennsku og formennskuáætlun. Þetta eins og ég orðaði hér fyrr
að ekki komin reynsla á þetta, en við erum alltaf hér undirliggjandi að ræða nýtingu fjármuna og þannig að þegar ekki komin kannski lengri tími og meiri reynsla, þá vil maður grafa eftir því hvar hin raunverulegu verkefni, hvar við erum að bera niður, hvar sér maður raunverulegu verkefni í því að koma þessum sjálfbærnisjónarmiðum á framfæri og svo þetta svo margt sem tengist þessum norðurslóðamálum sem að kannski gætu komið í veg fyrir það að við náum að halda uppi okkar sjónarmiðum að þessu leitinu varðandi rannsóknir á hafinu og hlýnunina og það allt, loftslagsmálum. Þannig að ef það er eitthvað sem svona, annars fór hæstv. Ráðherra ágætlega yfir þetta hér í ræðunni, en er það einhver verkefni þar sem að hæstv. Ráðherra gæti komið inn á hér í seinna skipti? Og þá tekur til máls í þeirra sinni hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, hv. þingmaður vísa hér einmitt til þess í rauninni svo hvað svo til stykkisins kemur, hvað í rauninni að tala um. Og það hljómar kannski ekkert mjög nákvæmt, en stóra málið. Stóra málið er það að vekja athygli, og það hef ég gert í mínum störfum leið og ég tók við. Á held ég að mínum 170 tvíhliða fundum, ég held ég alltaf tekið þetta mál upp, því að mér fannst til dæmis að þau lönd sem við berum okkur mest við og okkar helstu bandamenn, þeir var ekki mjög meðvitaðir hvað var að gerast þarna. Og það eitt að þau lönd sem hafa haldið uppi og lagt áherslu á það að hér séu alþjóðalög séu virt og sömuleiðis að við byggjum okkar samskipti á þeim, á þeim gildum, að bara það að þau séu meðvitaðir mikilvægi svæðisins og hvað það skiptir miklu máli að það sé gert er gríðarlega mikilvægt. Af því að það auðvitað ekkert sjálfgefið. Við tökum þessu sjálfgefið, það ekkert sjálfgefið. En hins vegar held ég, og auðvitað þetta snýr hér að utanríkismálum, þetta snýr í rauninni bara að þjóðfélaginu, að við séum að setja, taka eftir því, að við séum að leggja áherslu á það og miklu víðar heldur en í utanríkismálum. Ég að vísa hér til umhverfisstofnana, menntastofnana, menningarstofnana, að hér að verða mjög miklar breytingar og við þurfum að taka mið af því í öllum okkar störfum. Og síðan svona alveg klárt mál í mínum huga sem við verðum að líta til, að við þurfum að líta til okkar helstu þjóðaröryggisógnar sem umhverfismálin, að ef að með aukinni umferð eru auknar líkur á til dæmis umhverfisslysum, slysum líka á fólki, meðal annars út af farþegaskipum og öðru slíku. Og við þurfum að líta til leitar og björgunar. Og ég sé ekkert annað svæði á þessu svæði, þá er þetta stóra svæði, Norður-Atlantshafinu, sem getur rúmað slíkt en norðaustur Ísland. Og hér þurfum við að hafa jafn hraðar hendur eins og mögulegt er, því að þetta er að koma. Er rauninni komið og er að koma og við berum ábyrgð Íslendingar. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðurvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka hæstv. Utanríkisráðherra fyrir framsögu sína. Ég nú feginn því að hann búinn að átta sig á því að Viðreisn Evrópusinnaður flokkur og þakka honum auðvitað fyrir að setja okkur í fyrsta sæti í þeim efnum. Varðandi tækifærin í Brexit, þar sem að ráðherrann minntist á að talsmenn okkar flokks hefðu nú líka lýst því yfir að það væru nú mikil tækifæri fólgin í Brexit. Þá skal ég ekki andmæla hæstv. Ráðherra að einhver ummæli kunni að hafa fallið í þá veru, en ég get þá að minnsta kosti fullvissað hann að menn hafa þegar áttað sig á því að það var nú ekki svo og hafa að þessu leyti horfið frá villu síns vegar, því að tækifærin eru nú ekki á hverju strái.
Á fundi hjá Félagi atvinnurekenda núna 4. september talaði aðalhagfræðingur Seðlabankans, Þórarinn G. Pétursson, efnahagsmál og var þar meðal annars að tala að hagvaxtarhorfur hafi versnað upp á síðkastið og það sé veruleg hætta á ofmati í hagvaxtarhorfum fyrir Ísland og hann nefndi sérstaklega að það væri hætt við því að verg landsframleiðsla myndi dragast saman 0,5% á árunum 2019 til 2021 einmitt vegna Brexit, þannig að ekki nú tækifærin minnst fyrir íslenskt efnahagslíf fólgin í því. Þannig að en það sem ég vildi nú gjarnan byrja svo ég spyrji nú að einhverju að hér í lok kaflans sem fjallar utanríkismál þá lýkur honum á þessum merkilegu orðum þar sem að fjalla samningsbundin framlög vegna fjölþjóðasamstarfs. Engin stefnumótun hefur átt sér stað fyrir málaflokkinn og því hafa hvorki markmið né aðgerðir verið sett fram. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra út í þetta niðurlag kaflans. Og þá til svara hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég held að skipti máli núna að við áttum okkur alveg á því hvað á ferðinni þegar menn að tala hugsanlega hættu þegar kemur að Brexit og varðandi alþjóðlega hagkerfið. Það það ef að niðurstaðan verður svo að það verða viðskiptahindranir í kjölfar Brexit. Það mun koma niður illa á öllum, meðal annars okkur. Alveg eins og tollastríð Kína og Bandaríkjanna koma niður illa á öllum. Líka Íslendingum þó að það sé ekki neinir beinir hagsmunir hvað það varðar. Og nú erum við að sjá víðs vegar heiminn og það full ástæða til þess að hafa áhyggjur af því að svona meiri tilhneigingu til verndarstefnu heldur en verið hefur. Það mun koma niður okkur Íslendingum. Það mun því að það verður lægri hagvöxtur. Ef að Evrópusambandið og Bretar ná saman viðskiptasamning og það verði ekki viðskiptahindranir eftir Brexit, þá mun það ekki hafa neikvæð áhrif og efnahagslífið. En það þarf tvo til og ég ætla ekkert að fara að reyna að leysa úr þeim vanda en hv. þingmenn verða að leggja þessa hluti upp með réttum hætti. En ég hef sagt það frá fyrsta degi að það eru mjög slæmar fréttir ef að hér kemur viðskiptahindranir þegar Bretar gengi út úr Evrópusambandinu. Og það snýr ekki bara tollum, þetta snýr líka tæknilegum viðskiptahindrunum. Því að tollar ekki jafn mikilvægir eins og þeir voru áður, eða jafn stór þáttur sem voru áður. Tæknilega viðskiptahindranir eru orðnir miklu stærri þáttur. Varðandi markmið og aðgerðir, þá erum við sem betur fer í nýju umhverfi þegar kemur að opinberum fjármálunum og við erum að fóta okkur í öllum ráðuneytum, þar með talið utanríkisráðuneytinu í nýrri vinnu hvað það varðar. En Róm var ekki byggð á einu degi og við segjum hlutina bara eins og þeir eru. Ef við erum ekki komið lengra heldur en raun ber vitni þá erum við ekkert að skafa af því. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Þakka hæstv. Utanríkisráðherra svarið. Já, varðandi markmiðin, þetta nú ekki nema 1,9 milljarður, þannig að það kannski óþarfi að byrja á að setja sér markmið það. Það sem að mig langaði líka til þess að fá að ræða aðeins við utanríkisráðherrann hæstvirtan það það sem fjalla hér aðeins utanríkisviðskipti eðlilega og það verið að tala hér Íslandsstofu og nýja stefnumótun fyrir Íslandsstofu og það segir hér í skýrslunni stjórn Íslandsstofu hefur nú lokið gerð tillagna sem verða lagðar fyrir fund útflutnings- og markaðsráðs 9. september. Þannig að sá tími liðinn, hann væntanlega búið að leggja það fram. Hér að ræða 842 milljónir sem að Íslandsstofa hefur til ráðstöfunar markaðsgjaldi. Þannig að það auðvitað gríðarlega mikilvægt að þeim fjármunum sé ráðstafað með mjög markvissum hætti. Þannig að mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann geti frætt okkur áherslur þar. Síðan langar mig að spyrja sérstaklega það sem verið að tala helstu verkefni ársins 2020
og þar er réttu talað að tryggja virkari þátttöku Íslands í mótun EES-löggjafar og svo framvegis. Og síðan líka talað að vinna að gerð fríverslunarsamninga og ég tek eftir því að þegar verið að fjalla fríverslunarsamningana þá sérstaklega tekið fram að það eigi að gera það í samráði við hagsmunaaðila, lesist væntanlega atvinnulífið, ég gef mér það, en þegar verið að tala virkari þátttöku Íslands í mótun EES-löggjafar þá ekkert minnst á hagsmunaaðila eða atvinnulíf. Og ég velti því bara fyrir mér þar sem að EES-samningurinn langstærsti og mikilvægasti samningurinn, af hverju gerður þessi greinarmunur þarna á milli, hvort það einhver hugsun sérstök þar á bakvið eða hvort að þetta eru einhvers konar mistök eða hugsunarleysi. Og þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, fyrst aðeins út af því að hv. þingmaður heldur áfram að tala hér markmið aðgerðir þegar kemur að alþjóðastofnunum. Í rauninni eru þessi framlög eins og félagsgjöld. Þannig að það til dæmis dettur ekki mjög vel inn í þetta umhverfi sem við erum búin að leggja upp með. Hvort við getum formað það eitthvað meira, það má vera, en allavega þannig liggur fyrir í því máli. Varðandi Íslandsstofu, þá fórum við í það að breyta lögum Íslandsstofu til þess að gera það virkari samstarfsvettvangi milli atvinnulífsins og hins opinbera og það var mjög vel stutt af atvinnulífinu og ég held að það sé einnar messu virði að fara yfir þær tillögur sem núna liggja fyrir eins og hv. þingmaður vísaði til og ég næ nú ekki að fara yfir það á þessu stutta ansvari. En ég held að það sé mjög mikilvægt að þingið sé meðvitað þá vinnu sem þar hefur farið fram sem hefur verið í mjög nánu samvinnu, annars vegar atvinnulífsins og hins vegar ráðuneytis og ráðuneytanna. Og síðan varðandi fríverslunarsamningana og EES þá einhver misskilningur hér hjá hv. þingmanni því að það liggur alveg fyrir allar þær tillögur sem hafa verið lagtar upp í hagsmunagæslunni taka mið af því að vinna þétt með hagsmunaaðilum hvað það varðar. Og reyndar það svo að menn skoða utanríkisþjónustu til framtíðar skýrsluna og þá gengur hún svo rauðu þráði þeirri skýrslu að vinna þéttar með hagsmunaaðilum og það var sérstaklega kallað eftir því hagsmunaaðilum farið til hagsmunaaðila og þeim var beðið þeirra sjónarmið gagnvart utanríkisþjónustunni í heild sinni og auðvitað samningunum gríðarlega stór þáttur hvað það varðar. En síðan ánægjulegt frá því að segja að við höfum náð árangri þegar kemur að fríverslunarsamningum. EFTA búin að núna klára bæði samninga við Indónesíu og Mercosur. Við höfum náð árangri varðandi fríverslunarsamningi við Kína og nú erum við búin að hefja efnahagssamráð bæði við Bandaríkin og Japan og í öllum þessum málum að þá koma hagsmunaaðilar að og stendur ekki neitt annað til en að halda því áfram. Og þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða fjárlög og ég þakka hæstv. utanríkisráðherra fyrir sitt framlag í þeim málum, en mér langar að spyrja hana báknið þeimst út. Við erum að sjá gífurlegar aukningar á tekjum ríkissjóðs og þetta komið upp til 1000 milljarða og ég sé að báknið þeimst líka út í utanríkisþjónustunni. Það eru 9,3 milljarðar 2018, svo kom 11,2 og svo stefnir í 12,5 milljarð. Hvort það sé ekki einhverja hagræðiskröfur þarna inni og að reyna að draga úr þessum útþenslu vegna þess að sérstaklega í því ljósi að við erum að með fjárselt heilbrigðiskerfi og við þurfum að forgangsraða peningunum og líka við erum búin að tala svolítið mikið Brexit og ég hvort að það sé ómögulegt að semja við Breta fyrir að þeir eru komnir út úr þessu ESB-fangelsi sem þeir eru í, en hvort að það sé þá möguleiki á því að eftir að þeir sleppi út að það fari að bresta á flótti út úr ESB-samstarfinu og fleiri lönd geti þá fylgt í kjölfarið, hvort það sé
einhverjar vitneskjur það eða áætlanir vegna þess að það kemur mér ekkert á óvart vegna þess að ég er alveg viss það að þegar Bretarnir fara út og hinir sjá hvað þeir hafa gott að koma fleiri á eftir. Og þá tekur til máls hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Ég þakka hv. þingmanni fyrir sitt innlegg. Auðvitað er það þannig að við þurfum alltaf að líta sérstaklega til þess hvernig við nýtum fjármuni hins opinbera. Mér finnst að vísu kosturinn við þegar kemur að fjárheimildir til utanríkisráðuneytisins að það er nú alla jafna vel skilgreint. Þannig að við erum til dæmis að setja fjármuni í hluti sem að verða ekki endalaust til staðar, til dæmis eins og formennskunni í Norðurskautsráðinu. Ég held að við séum sammála um það eru hagsmunir okkar að gera það vel, sömuleiðis að þegar við erum að taka okkur eða sækjast eftir að taka okkur verkefni sem að hvort sem það er Evrópuráð eða UNESCO, þá er það sérstaklega skilgreint. Og sömuleiðis að þá er náttúrulega margt af þessu til dæmis það eru 360 milljónir sem tilkomið vegna launa og verðlagsbreytinga sem er eitthvað sem er ekki ráðið við. En við höfum hins vegar unnið að hagræðingum alveg frá því að ég tók við. Við höfum til dæmis fórum og skoðuðum það með það hvar væri best að unnið reynd og nálgast þetta svo við værum bara að byggja upp utanríkisþjónustu núna. Og það er ástæðan fyrir því að við til dæmis lokuðum sendiráðin í Vín af því að við þurfum ekki að hafa tvíhliða sendiráð þar. Þeir eru ekki með tvíhliða sendiráð hér og það er ekki meðal okkar mikilvægustu viðskipta- eða samstarfslanda en heldur samt sem áður fastanefndinni. Svo bara eitt lítið dæmi sem tekið en svo má nefna útboð og ýmislegt annað og sömuleiðis þegar kemur að breytingunum á Íslandsstofu þá miðar það því að nýta fjármunina betur heldur en gert hefur verið. Því að við erum öll sammála um það að við þurfum að gæta hagsmuna okkar. Ef við gætum ekki hagsmuna okkar í Brexit þá lendist íslenskt efnahagslíf í mjög vondum málum, bara mjög vondum málum. Svo eitt skýrt dæmi sé tekið, sama á við fríverslunarsamninga og annað slíkt. Síðan spyr hv. þingmaður hvort það verði flóttugur Evrópusambandinu. Ég geta, ef ég ræða ESB-málin þá þarf ég meira heldur en 2 mínútur. Það liggur alveg fyrir virðulegur forseti. Þá tekur til máls síðar að sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. utanríkisráðherra fyrir svörin. Jú, það er auðvitað ákveðna hagræðing og eins og ég segi að við þurfum að hagræða í þessum rekstri. En annað sem ég svolítið tekið eftir undanfarið, það er þessi, það er eiginlega erfitt að segja hæstv. ráðherra en hann er einhvern veginn flottasta daman á ballinu eða núna í þessum töluðum orðum vegna þess að það virðist bæði Kína, Bandaríkin og jafnvel Rússland vilja dansa við hann og bjóða honum allt gull og græna skóga. Þeir eru með belti og braut þarna Kínverjarnir og Ameríkanar þeir vilja nú kaupa Grænland. Ég spurning hvort þeir vilja ekki kaupa Ísland líka. Og síðan er það auðvitað Rússland og þar langar mér að spyrja það vegna þess að við erum enn í þessu stórfurðulega viðskiptabanni við Rússa. Er ekki kominn tími til að bara, er það ekki akkúrat núna meðan allir vilja Ísland heimsækja og gera allt fyrir okkur að losa þá stíflu og já bara, akkur ekki, er hann eitthvað verri heldur en þeir kínversku eða Trump í Bandaríkjunum? Ég sé það ekki vegna þess að þetta eru allt stórveldi og þeir virðast hafa eitthvað rosalega ást á Íslandi þessa stundina og ég tel að við ættum að nýta okkur það bara algjörlega vegna þess að við viljum vera í viðskipti við öll þessi lönd. En akkur eigum við að taka eitt úr? Bara segjum, ok, við skulum vera í viðskipti við Rússland en við viljum ekki vera í viðskipti við Kína, ekki Rússland, af því Pútín er það. Getum við þá ekki alveg sagt að við viljum ekki vera í viðskipti við Bandaríkjana því að Trump er það? Ég sé bara því miður ekki mikill mun þarna á. Því miður. Þá tekur til máls hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnirnar og svona aðeins að melta þetta sem hv. þingmaður sagði. Ég hef verið kallaður ýmislegt, virðulegur forseti, í gegnum tíðina en aldrei dama. Hvað þá falleg dama. Þannig að ég bara
fer með þetta inn í helgina og bara kýsa að ræða þetta ekkert frekar og veit ekki hvernig ég á að taka þessu. En varðandi það að allir séu að bjóða okkur gull og græna skóga, þá er auðvitað þannig að bæði er þetta þannig að við höfum lagt áherslu á það að efla samskiptin við þjóðir og þetta kemur ekki að sjálfu sér að við séum að fá þessa athygli, þessa heimsóknir. Það gerist ekki að sjálfu sér, en sama átt líka er núna mikilvægi okkar að aukast út af staðsetningu okkar, út af norðurskautsmálum meðal annars. Og í því felast ekki bara tækifæri, í því felast líka ógnanir og við þurfum að stíga varlega til jarðar og hugsa vel það hvernig við vinnum úr því. Við höfum ekki sett neina viðskiptaþvinganir á Rússa. Þeir settu viðskiptaþvinganir á okkur. Við tókum þátt í því vegna þess að þeir brutu alþjóðalög, breyttu og við erum að vísa innlimun Krímskaga sem mjög alvarlegt mál og þau átök hafa kostað 10.000 manns lífið. Að allar þjóðir hafa hagað því að halda alþjóðalögum en engin meira heldur smáþjóðir og við hljótum alltaf að standa með því þegar kom aðgerðir til að mótmæla því að menn sé að brjóta alþjóðalög. Hinn bóginn þá höfum við unnið mjög að því að efla viðskiptin við Rússland og það hefur gengið eftir. Það hafa aukist gríðarlega mikið á undanförnum árum og við höfum farið margar viðskiptasendinefndir og það búin að stofna íslenskt-rússneskt viðskiptaráð og við erum að sjá núna stóra samninga sem hafa verið gerðir af hátæknifyrirtækjunum okkar eins og til dæmis svo ég vísi í Marel og Skaginn og öðru slík fyrirtæki og það auðvitað bara partur af okkar hagsmunagæslu en hv. þingmaður þarf eiginlega að spyrja Pútín. Ég er búinn að gera það sjálfur hvort að þeir vilja ekki hætta þessum viðskiptaþvingunum okkar því að við ráðum ekki þeirra mál. Þá er lokið umræðu þá málaflokka sem heyra undir utanríkisráðherra og utanríkisráðuneyti. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Málefnasviðin eru 3 sem að heyra til umhverfis- og auðlindaráðherra að öllu eða einhverju leyti. Starfsemi málefnasviðs 17, umhverfismál, þar langumfangsmest. Þá tilheyrir starfsemi Landmælinga Íslands á málefnasviði 6 til ráðuneytisins sem og verkefni Skipulagssjóðs á málefnasviði 8. Í því fjárlagafrumvarpi sem nú til umræðu eru heildargjöld til málefnasviðs 17 umhverfismála áætluð 20,5 milljarðar króna og aukast rúman 1 milljarð króna á föstu verðlagi fjárlaga 2020. Þetta samsvarar 5,5% raunaukningu. Þegar tekið tillit til áhrifa af almennum launa- og verðlagsbreytingum sem áætlaðar eru 400 milljónir króna nemur hækkunin tæpum 1,5 milljörðum króna eða 7,6%. Gert ráð fyrir niðurfellingu tímabundinna framlaga til málefnasviðsins sem nema 241 milljónum króna. Vegur þar þyngst niðurfelling tímabundins framlags til fráveitumála við Mývatn í tengslum við verndun vatnsins. Gerðar verða aðhaldsráðstafanir til að lækka útgjöld á málefnasviðinu 117 milljónir króna. Bundin útgjöld nema alls 320 milljónum króna en þar munar mestu breytingar á sértekjum stofnana, aukin framlög til úrvinnslusjóðs og endurvinnslunnar vegna breytinga á umsýslu, skila og úrvinnslugjaldi frá fyrra ári. Hæstv. forseti. Gert ráð fyrir að útgjaldasvigrúm innan ramma málefnasviðsins aukist tæpan 1,1 milljarð króna og því líkt og fyrr fyrst og fremst veitt í ný og aukin verkefni vegna loftslagsmála, til styrkingar innviða á náttúruverndarsvæðum, til aukinnar landvörslu og til verkefna lúta að innleiðingu hringrásarhagkerfisins. Þessi megináhersla endurspeglar þær áskoranir í loftslagsmálum, náttúruvernd og úrgangsmálum sem við stöndum frammi fyrir. Þannig verður 455 milljón króna aukning til loftslagstengdra mála. Þar af 200 milljónir til kolefnisbindingarverkefna, rúmar 200 milljónir til sértækra aðgerða til að draga úr losun og hækkunar á framlagi í loftslagssjóð og 60 milljónir króna til ýmissa loftslagstengdra verkefna. Jafnframt verður 525 milljóna króna aukning til náttúruverndar og bera þar hæst rúmar 205 milljónir króna til uppbyggingar innviða og 270 milljónir króna til aukinnar landvörslu. Enn fremur gert ráð fyrir 100 milljónum króna í nýju framlagi til mála lúta að innleiðingu aðgerða á grundvelli hringrásarhagkerfisins. Hæstv. forseti.
Líkt og fyrr eru áherslur innan málefnasviðsins þær sömu. Það er að segja að lögð verður áhersla á loftslagsmál, náttúruvernd, úrgangsmál sem og aukna skilvirkni í stjórnsýslu. Á sviði loftslagsmála mun áfram verða unnið í aðgerðum er miðað að því að uppfylla Parísarsamkomulagið og markmið stjórnvalda kolefnishlutleysi árið 2040. Meðal helstu aðgerða þar má nefna að stefnt er að því að gefa út endurskoðaða aðgerðaáætlun í loftslagsmálum á þessu ári, þar sem kynntar verða nýjar aðgerðir að hálfu stjórnvalda til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, samdrátt í losun frá landi og aukna kolefnisbindingu. Unnið verður að vegvísi kolefnishlutleysi Íslands árið 2040 og veittir verða styrkir úr nýstofnuðum loftslagssjóði til að stuðla auknum rannsóknum og nýsköpun á sviði loftslagsmála. Á undanförnum árum hefur verið lögð aukin áhersla á náttúruvernd og þá einkum í tengslum við mikla fjölgun ferðamanna. Landsáætlun uppbyggingu innviða til verndar náttúru- og menningarsögulegum minjum, svokölluð innviðaáætlun, spilar þar lykilhlutverk. Vil ég meina að það hafi tekist að snúa vörn í sókn í þessum málum. Meðal helstu aðgerða hér má nefna að áfram verður unnið að sérstöku átaki í friðlýsingu og að stofnun miðhálendisþjóðgarðs. Unnið verður að því að koma á reglubundnu mati á ástandi skilgreinda áfangastaða innan náttúruverndarsvæða sem forsendu fjármögnunar uppbyggingar og unnið verður að frekari landvörslu meðal annars á heilsársgrundvelli. Úrgangsmyndun og meðferð úrgangs sem oft er vísað til sem hringrásarhagkerfisins verður æ veigameiri þáttur með tilliti til loftslagsmála og náttúruverndar og miklar áskoranir eru framundan á þeim sviðum. Markmiðið með innleiðingu hringrásarhagkerfisins er að draga úr sóun, auka endurvinnslu og endurnýtingu og halda verðmætum eins lengi og hægt er í umferð. Þetta verkefni hef ég sett á oddinn á komandi ári og fagna því að nú er í fyrsta sinn verið að veita fjármunum til þess. Hvað varðar aukna skilvirkni stjórnsýslunnar hefur ýmislegt áunnist í gegnum tíðina og má þar nefna innleiðingu ýmiss konar skráningarskyldu í stað starfsleyfaútgáfu og eflingu úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála til að standast kröfur málsmeðferð og lengd kærumála. Hæstv. forseti, það er að mörgu að taka í umhverfismálum og því brýnt að málaflokkurinn njóti þeirra fjármuna sem til þarf svo vinna megi að þeim verkefnum sem á okkur kalla. Loftslagsmálin eru jú mál málanna og brýnt að við nálgumst þau af festu svo við náum að snúa óheillaþróun við. Á það er kallað. Aldrei hefur meira fjármagn verið veitt til umhverfismála enda tími til kominn. Við erum með þessu fjárlagafrumvarpi að stíga stór skref í þá átt að geta tekist betur á við áskoranir framundan bæði í loftslagsmálum og náttúruvernd. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. ráðherra fyrir hans yfirferð hérna yfir málaflokk sinn, umhverfismál. Ég ætla að spyrja nokkura spurninga í byrjun, í fyrri spurningum mínum kolefnisgjaldið. Í fjárlögum er gert ráð fyrir að kolefnisgjaldið hækki 10% og hækka þannig bensín og olíur og fer því beint út í verðlag og vísitöluna og hækka þannig verðtryggð lán landsmanna. Eftir þessa hækkun verða tekjur ríkissjóðs af kolefnisgjaldinu 6,4 milljarðar. 6,4 milljarðar. Hefur hæstv. ráðherra látið kanna þann kostnað sem skuldarar þessa lands hafa mátt bera vegna hækkunar vísitölu vegna álagningar kolefnisgjaldsins og þar með hækkunar á verðtryggðum húsnæðislánum landsmanna? Hefur það verið kannað? Á fundi með fjárlaganefnd staðfestu fulltrúar umhverfisráðuneytisins að ekki væri unnt að staðfesta árangur af álagningu þessa gjalds. Ekki unnt að staðfesta árangur. Ekki ætla ég að gera lítið úr loftslagsvánni, herra forseti, en hér virðist dæmigert fálm að ræða og ný skattlagning lögð í indælan búning og fagur tilgangur látin réttlæta aukna skattlagningu. Þess vegna spyr ég líka hæstv. ráðherra, finnst hæstv. ráðherra forsvaranlegt að leggja slíkan skatt á bifreiðaeigendur, útgerðir, bændur og aðra landsmenn ef ekki er vitað hverju hann skilar hvað varðar yfirlýstan tilgang gjaldsins, nefnilega umhverfislega. En við vitum mæta vel, herra forseti, hverju hann skilar í ríkiskassann, 6,4 milljörðum. Til máls tekur hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Frú forseti,
Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og innleggið. Almennt gildir sú regla að verð hefur áhrif á eftirspurn og kolefnisgjald einfaldlega til þess fallið að senda skilaboð út í hagkerfið að losun koltvíoxíðs út í andrúmsloftið kosti fjármuni. Það næsta ljóst að gjaldið hefur áhrif í þá átt að hvetja fólk og fyrirtæki til að draga úr losun. Það grundvallaratriði. Hagfræðingar eru almennt hlynntir hagrænum aðgerðum á borð við álagningu kolefnisgjalds til þess að ná árangri í mörgum umhverfismálum. Vegna þess að þetta sendir skilaboð út í hagkerfið að losun kosti en einstaklingar og fyrirtæki hafi síðan svigrúm til að bregðast við á sem hagkvæmastan hátt. Það hins vegar góð og eðlileg spurning að vita nákvæmlega hversu mikil áhrif kolefnisgjaldið hefur og fá þá einhverja tölu á það. Það tek ég algjörlega undir. Við höfum beðið í ráðuneytinu skoðun sérfræðinga á því í tengslum við uppfærslu og aðgerðaáætlun í loftslagsmálum og ég reikna með að hægt verði að kynna þær innan skamms. Útreikningarnir sem ég hef séð benda til að gjaldið hafi þau áhrif að heimili noti 1,5 til 2% minna af bensín og dísel vegna núverandi kolefnisgjalds. Miðað við það ef ekkert gjald væri lagt á. En það erfiðara að meta líkleg áhrif gjaldsins á fyrirtæki, til þess eru ekki nægar upplýsingar fyrir hendi og þarf að skoða sérstaklega. En eins og ég segi, ég á von á því að við getum kynnt mat á þessu mjög fljótlega. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þetta svar. Ég ætla að nota síðara innlegg mitt á svolítið svipuðum nótum og nú ætla ég að tala annan skatt sem það eiga svolítið sömu sjónarmið við þar en þó ekki alveg og með kolefnisgjaldið og þar ég að tala fyrirhugaðan urðunarskatt sem reifaður í frumvarpi sem fyrirhugað breytingar á lögum umhverfis- og auðlindaskatta nr. 129/2009. Staðreyndin sú að ríkið hefur engan kostnað af urðun og í forsendum með þessum nýja skatti ekki að finna neina fyrirætlanir í þá átt að skatturinn eigi að gera aðrar leiðir vænlegri, nefnilega brennslu eða endurvinnslu. Einkaaðilar reka ekki urðunarstaði og því einungis að skattleggja almannaþjónustu sem sveitarfélögin veita íbúum sínum og ríkisvaldi hefur þar enga aðkomu að. Þá einkennilegt að leggja urðunarskatt en á sama tíma fyrirhugað að banna urðun. Þetta fer ekki saman, herra forseti. Þið getið endurtekið svipaða spurningu varðandi urðunarskattinn eins og með kolefnisskattinn. Eru fyrirætlanir sem ekki hafa séð dagsins ljós að fyrirhugaður urðunarskattur sé ætlað að gera brennsluúrgangs mögulega til dæmis með því að reisa hér fullkomna sorpbrennslustöð? Eða eru fyrirætlanir að styðja við verkefni að reisa hér fullkomnari endurvinnslu eða flokkunarstöðvar með því að láta skattinn renna til þeirra starfsemi en ekki bara beint í ríkissjóð? Eða á skatturinn að fara í að niðurgreiða útflutning á sorpi til útlanda og eyðinga þar? Þannig ganga spurningar mínir út á að greina ætterni þessara svokölluðu umhverfisskatta ríkisstjórnarinnar, hvort hér sé raunverulegt spor í átt til betri umgengni við náttúruna og þar með að sporna við útblæstri gróðurhúsalofttegunda eða, eins og ég hef hér farið yfir og margt bendir til, bara enn ein skattlagningin. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Frú forseti, hvað varðar fyrirspurn hv. þingmanns urðunarskatt, þá vil ég fyrst nefna það að þessi leið hefur verið farin víða í nágrannaríkjum okkar og gefist ágætlega við að draga úr urðun. Það er að segja að þetta almennt viðurkennd leið til þess að draga úr urðun. Við getum nefnt ríki eins og Danmörk, Svíþjóð, Noreg, Finnland, Bretland, Írland, Holland, Belgíu, Frakkland, Austurríki, Sviss, Spán og Ítalíu. Það væri kannski nær að ég myndi telja upp þau ríki sem ekki hafa gert þetta því að þá ég fljótari að því. Með öðrum orðum, þetta viðurkennd leið til þess að ná árangri við að draga úr urðun. Og hvers vegna það mikilvægt? Jú, það mikilvægt vegna þess að í úrgangsstjórnun viljum við síst urða. Það veldur mestri losun á gróðurhúsalofttegundum og þess vegna mikilvægt að draga úr urðuninni.
Þegar lagður er skattur á urðun gerist það að aðrar leiðir, hvort sem það er brennsla, hvort sem það er endurvinnsla eða endurnýting, að þá verða þær samkeppnishæfari. Það er verið að búa til hvata sem á að leiða til þess að við stöndum okkur betur akkúrat í þessu og urðum minna, og gleymum því ekki að 7% af skuldbindingum Íslendinga, beinum skuldbindingum vegna Parísarsamkomulagsins, er vegna úrgangsmála og langsamlega stærsti hlutin af því út á urðun. Þannig að hér er tímamóta aðgerð að ræða til þess að takast á við loftslagsmálin, og ég stend fastur á því að þetta er eitthvað sem við eigum að geta gert í mun meira mæli, það er að segja að taka upp græna skatta, því það er líka verið að vinna að því að þau greiði sem að mengi. Ættverðni getur hv. þingmaður algjörlega rekið til mín. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti. Mikið er rætt og ritað umhverfis- og loftslagsmál, enda er það ekki að undra. Við fylgjumst með því í fjölmiðlum iðulega hvernig skógareldar geisa, bæði í regnskógum á Amazonsvæðinu og á norðurslóðum, stormar geisa sömuleiðis og þurrkar sem eyða bæði gróðri og hafa áhrif á fólk og jafnvel valda manntjóni. En þetta snertir almenning. Almenningur bregst við, sérstaklega unga fólkið allan heim, sem krefst þess að eitthvað verði gert áþreifanlegt til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda í meira mæli en við tölum. Við erum nefnilega komin fram að brúninni og megum engan tíma missa. Það er í þessum mánuði fundur Sameinuðu þjóðanna í New York, leiðtogafundur loftslagsbreytingar, og miklu skiptir að rödd Íslands verði þar afgerandi og afdráttarlaus, og við tölum skýrt að við skynjum að alþjóðasamfélagið standi frammi fyrir neyðarástandi. Og við getum, okkar rödd getur verið sterk og með norrænu þjóðunum og fleirum. Þetta er þýðingarmikill fundur því að nú verða þjóðir heims að ná saman hraðari samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda en þau skrifuðu undir í París forðum daga. Og við verðum að gera þetta hraðar en við gáum fyrirheit. Og enn sem komið hefur Ísland bara kynnt markmiðin 29% samdrátt fyrir árið 2030 í samvinnu við Evrópusambandið. Það lýsir nú ekki miklu metnaði og mun ekki duga til að Ísland nái kolefnishlutleysi árið 2040. Og ég spyr því ráðherra, hyggst ríkisstjórnin kynna í New York áform mun meiri samdrátt í losun en hingað til hefur verið kynnt? Eða hvað hyggst ráðherra gera við þessar alvarlegu aðstæður? Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans innlegg hér, og ég deili því algjörlega með hv. þingmanni að þetta er stærsta áskorunin sem við stöndum frammi fyrir. Og ég er ánægður með að heyra það að hv. þingmaður endurspeglar það sem heyrist hjá langflestum, bæði hér inni á þingi og líka út í samfélaginu, að hér er róttækra aðgerða þörf. Það hefur verið gripið til fjölmargra aðgerða nú þegar á vegum stjórnvalda. Ég get nefnt sem dæmi aukinn kraft í að byggja upp innviði þegar kemur að rafmagnsbílum, ívilnanir sem má benda á, eins og sjá má í fréttum í dag, að ívilnanir vegna umhverfisvænni bíla eru 3 milljarðar árlega. Við erum að sjá að við erum í öðru sæti þegar kemur að innflutningi nýrra umhverfisvænna bíla í heiminum á eftir Noregi með 20% hlutdeild, og svona mætti lengi telja. Aðgerðir í málefnum sem að snúa að endurheimt votlendis, kolefnisbindingu með landgræðslu og skógrækt og fjölmargar aðrar aðgerðir. Það er ekki rétt sem að þingmaðurinn hv. segir að Ísland hafi einungis kynnt markmiðin 29% með Evrópusambandinu, heldur kom það skýrt fram þegar að
búið var að deila út þessum 20 eða okkar hlutdeild í samkomulaginu við Evrópusambandið, sem vissulega er 29% samdráttur, að við ætlum okkur að ná 40% árið 2030 líkt og er heildarmarkmið Evrópusambandsins. Og síðan náttúrulega eins og þingmaðurinn hv. þekkir með kolefnishlutleysi 2040. Til máls tekur síðara sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti, það gleður hjartað að hæstv. ráðherra er bjartsýnn og við komumst langt á því. Þetta eru umhugsunarverð og áleitin mál sem við stöndum frammi fyrir og við eigum auðvitað kannski að byrja í garðinum heima. Eins og ég hef nú nefnt áður, við stöndum okkur ekki mjög vel. Það kom fram í fyrirspurn til ráðherra á liðnu þingi að við höfum til dæmis ekki yfirsýn yfir það hvernig við urðum eða umhverfismálum sveitarfélaga er háttað á Íslandi, þó að það standi til bóta að mér skilst. Annað sem mig langar að nefna eru þessar ívilnanir sem að hæstv. ráðherra kom inn á, sem ég tel að sé mjög mikilvægt. Við þurfum átak. Ég nefni rafvæðing hafnanna. Það er engin höfn á Íslandi sem getur tekið er háspennt að mér skilst. Og þarna þurfum við að gera breytingar. Það kostar töluvert mikla peninga, en það er mikið í húfi. Ég tek sem dæmi, það koma það ríflega 100 eða kannski 110 skemmtiferðaskip til Ísafjarðar á hverju ári og í stoppinu þá eyða þau, kynda þau olíu sem nemur 900 og yfir 900 tonnum. Það er ekki lítið og það er ekki lítið umhverfisáhrif sem þetta hefur og við getum ímyndað okkur hvaða áhrif þetta hefur annars staðar þar sem að umferð skemmtiferðaskipa er umtalsvert meiri. Og ég spyr því hæstv. ráðherra, er ekki mikils virði að við einhendum okkur í að rafvæða hafnir og því að ég nefndi Ísafjörð. Með því að rafvæða hafnirnar þá er hægt að selja orku fyrir 53 milljónir króna. Þannig að er þetta ekki eitthvað verkefni sem steinliggur, hæstv. ráðherra? Til máls tekur hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, það er mjög vel við hæfi að ræða ívilnanir, það á breiðum grunni eins og hv. þingmaður kemur inn á. Ég nefndi hér áðan það sem að varðaði rafbíla. Ég vil nefna það líka að við eigum von á frekari tillögum núna áramótin eða fljótlega á nýju ári sem að snúa að metani í vegasamgöngum og sem snúa að vetni. Og það tel ég að verði mjög mikilvægt að fá það inn til þess að geta nýtt þær leiðir líka til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Þegar það kemur síðan að rafvæðingu hafna, þá hafa þær úttektir sem gerðar hafa verið bent til þess að skynsamlegast sé að byrja á því að greiða veg orkuskipta þegar kemur að lágspennunni til að byrja með. Háspennan er alveg gríðarlega dýr og þar held ég að við þurfum að setjast sérstaklega niður með sveitarfélögunum og sjá með hvaða hætti sé hægt að takast á við það mál sérstaklega. En þar þarf líka að hafa í huga hversu miklu væru aðgerðir þar að skila í samdrætti á útlosun miðað við að nota fjármagnið af því að þetta er svo dýrt einhvers staðar annars staðar. En ég vil nefna líka í þessu samhengi reglugerð sem að ég birti í kynningu í samráðsgátt sem að fjallar það að nær banna svartolíu í landhelgi Íslands og við erum að vinna úr athugasemdum. Það mun ekki endilega draga úr losun gróðurhúsalofttegunda en mun verða mjög mikilvægt til þess að takast á við sótmengunina sem að kemur til dæmis frá þeim skipum eða fyrst og fremst frá þeim skipum sem að brenna svartolíu. Og síðan vil ég benda hv. þingmanni líka á nýjar ívilnanir sem að boðaðar eru í tekjubandormi.
Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti. Umhverfisvitund landsmanna hefur aukið stórlega á síðustu árum, en áfram þarf með fræðslu og markvissum aðgerðum að draga enn frekar úr losun úrgangs og hvetja skal til nýsköpunar og notkunar á helstu tækninýjungum þegar kemur að endurvinnslu og flokkun sorps með það að markmiði að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Langar kannski að taka aðeins lengra við hæstv. ráðherra varðandi metanvinnslu, nýta hauggas. Á Akureyri hefur hauggas verið nýtt í þó nokkuð mörg ár sem duga fyrir einhverjum 600 bílum. 3 strætisvagnar á Akureyri keyra á metan í dag og það er verið að nýta þetta. Nú er verið á Álfsnesi að byggja, skilst mér, gasgerðarstöð sem getur knúið alltaf 3.500 bíla og með hringrásarkerfi sem er nú efling hringrásarhagkerfi sem er nú talið eitt helsta markmiðið eða eitt af helstu áherslum 2020. Hvað hefur ráðherrann einhverjar upplýsingar um það hversu mikið stór hluti umferðar á Íslandi gæti nýtt sér metanið? Bara fyrst við vorum að taka hana prófum, mér datt þetta í hug vegna þess að mér finnst þetta mjög áhugavert og það verður gaman að fylgjast með þessu á Akureyri hvernig þetta hefur gengið þar. Ég vil líka spyrja hæstv. Ráðherra að því með náttúrustofurnar. Við höfum tekið það fyrir í fjárlaganefnd undanfarin ár og það hefur verið bætt við rétt fyrir 3. umræðu og nú sýnist mér að þetta sé nú alltaf farið í réttan farveg með náttúrustofurnar, þannig að ef hæstv. ráðherra geta aðeins farið í gegnum það með okkur. Þetta er mikilvægt starf sem er að vinna á þeim og ánægjulegt ef það sé að fara svona í góðan farveg. Þannig að það væri áhugavert að heyra. Þetta skiptir víða miklu máli á landsbyggðunum að náttúrustöðvarnar séu í öruggum og góðum rekstri. Til máls tekur hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Frú forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að taka umræðuna metanið lengra. Þetta tel ég að sé einn af þeim þáttum þar sem að við eigum heilmikið inni og vil nefna sem dæmi að metanbifreið, ég að skilja þetta rétt, hún getur, áfyllingin getur dugað frá Reykjavík til Ísafjarðar en svo engin stöð á Ísafirði. Og hvers vegna getum við ekki haft metanstöðvar víðar á landinu þó svo það sé ekki framleitt metan á staðnum? Rétt og svo við getum haft bensín- og díselstöðvar dreifðar landið án þess að það sé framleitt á staðnum. Þannig að þetta er eitthvað sem að ég veit að sá hópur sem að núna er að vinna því að koma með nýjar tillögur eða upp úr áramótum er að líta til og mér skilst að þetta séu ekki dýrustu aðgerðirnar sem að hægt er að ráðast í. Vetni sé til dæmis mun dýrara að ráðast í innviði þar. Nú, ég er ekki með á hraðbergi hver stór hluti getur nýtt af vetni sem að til í dag eða verður til þegar að við sjáum höfuðborgarsvæðið fara í auknu mæli í þetta en get útvegað hv. þingmanni þessar upplýsingar séu þær til. Nú, varðandi náttúrustofurnar já, þær eru nú í svolítið uppáhaldi hjá mér og ég hef 26 sekúndur en ég byrja bara. Við gengum á þessu ári frá samningum við 20 sveitarfélög rekstur á þessum 8 náttúrustofum sem í landinu og við erum að fara hér í langtímasamninga til 2023. Þannig að við erum að treysta mjög rekstrargrundvöllinn og rekstraröryggið hjá náttúrustofunum núna til þá 5 ára. Held ég áfram á eftir. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Það er ánægjulegt að það sé verið að tryggja til langs tíma rekstur náttúrustofana og ánægjulegt að heyra að hæstv. ráðherra sé að tala allt til 2023 og ráðherrann getur haldið áfram með náttúrustofun næsta svari. Það eru gríðarlegir möguleikar í metaninu og það er áhugavert vegna þess að þetta er náttúrulega mjög hvarfgjörn lofttegund
og einn bíll, metanbíll í götu, hann getur nánast bara kolefnislaust heilu göturnar. Það er 21 sinnum hvarfgerðnara metani heldur en CO2. Þannig að það er áhugavert og væri ánægjulegt að það væri aðeins meira tekið á þessu almennt í umræðu að þessi orkugjafi sé nýttur betur. Og það er talað með Hellisheiðarvirkjun. Hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson var að benda með það að Hellisheiðarvirkjun, það væri talað um að það gæti verið alltaf 20.000 bílar sem gætu verið knúnir á slíkum orkugjafa frá Hellisheiðarvirkjun. Mér langar rétt í að minnast á skógrækt og landgræðslu. Nú var þetta töluvert í fjármálaáætlun hjá okkur í vor og kannski að halda aðeins áfram hvernig það endurspeglast inn í fjárlögin núna. Þessar áherslur varðandi skógrækt og landgræðsluna sem í kolefnisbindingu, hvernig þau mál standa í fjárlögunum og hvort að hæstv. Ráðherra getur hvernig framtíðarsýnin er á það á næstu árum, hvernig við sjáum þetta fyrir okkur með kolefnisbindingu í gegnum landgræðslu og skógrækt. Það sé mjög mismunandi hvaða tegundir í skógræktinni, hvernig bindingin er, hvort að sérfræðingar á þessu sviði séu komnir með einhverjar hugmyndir hvar áherslurnar munu liggja í kolefnisbindingu gegnum til skógræktina. Látum þetta duga sem einn. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Já, frú forseti. Til að halda áfram með náttúrustofurnar, eins og ég segi, komnir samningar til 2023. Ég vil benda á það að inn í fjárlagafrumvarpinu þar sem að sýndar eru framlögin til náttúrustofuna, ef að því er deilt niður á stofurnar, að þá erum við að tala um 19,1 milljón á ári á stofu, en það er í reynd 21,2 því að það eru 16 milljónir sem að dreifast jafnt á milli þeirra annars staðar í kerfinu hjá okkur. Nú, sú stefna sem við höfum tekið í ráðuneytinu er að reyna að tryggja þennan grunnrekstrargrundvöll og síðan að ráðast í sérstaka samninga við náttúrustofurnar á grundvelli sérstakra verkefna og þá ekki síst varðandi vöktun. Og ég vil nefna sem dæmi að við gengum núna frá samningi við náttúrustofuna í Stykkishólmi um vöktun og öflun vísindalegra gagna mink í náttúru Íslands upp á 12 milljónir til 2 ára. Það er búið að gera við náttúrustofuna á Húsavík og Bolungarvík til 2 ára upp á 10 milljónir hjá hvorri. Og síðan er fjármagn sem að verið er að vinna áætlanir vöktun sem að snýra að náttúruverndarsvæðum og öðrum svæðum sem eru undir álagi vegna ferðamanna og get ég ekki alveg greint frá því nákvæmlega hvernig sú skipting verður, en það er allavega talsvert sem að bætist við þar. Nú, varðandi aðeins skógrækt og landgræðslu, eins og áherslurnar birtast í fjárlagafrumvarpinu, að þá er til endurheimtar og skógræktar eru breytingin á milli ára tæpar 200 milljónir sem að þessi framlög eru að aukast og þetta mun síðan fara vaxandi á næstu árum líka. Ég held ég verð að taka umræðuna tegundir við hv. þingmann einhvern tíma seinna. Það færi vel á því. Næstur tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, árið 2020 er að koma og þá eru 10 ár þangað til við þurfum að hafa uppfyllt okkar hluta Parísarsamningsins og til að ná því þarf samdrátt upp á rúmlega 100.000 tonn á ári, reyndar það er mjög vanmetið, á hverju ári næsta áratuginn. Og ef Ísland nær því ekki, þá er ljóst að ekkert land getur náð því. Við stöndum mjög vel. Og slíkt væri ekki bara alvarlegur ósigur í baráttunni gegn hamfarahlýnun sem mun hafa hrikalegar afleiðingar fyrir mannkynið í heild sinni, heldur væri það líka til þess að kalla yfir Ísland verulegan kostnað bæði í formi sekta og gjalda, en einnig í formi efnahagslegs skaða sem versnandi veðuraðstæður hafi í för með sér. Og nú er ýmislegt jákvætt í þessum fjárlögum sem stendur til að gera og ívilnanir og hvatar og reglugerðir og fleira og bara það er allt hið besta mál. Hins vegar hefur það komið mjög víða fram að eingöngu með stórfelldri aukningu á skógrækt og endurheimt votlendis
munum við komast nærri því að ná markmiðinu. Og það hefur verið talað um fjórföldun í það minnsta í skógræktinni til þess að komast í kringum markmiðið. Þetta þykir mér bjartsýnt en ég er alveg gríðarlega þakklátur fyrir tilvist bjartsýnismanna. Hækkun framlaga til náttúruverndar, skógræktar og landgræðslu hljóðar hins vegar upp á 2,2% fyrir árið 2020 miðað við þetta ár, sem er jafnframt 1,7% samdráttur miðað við árið 2018. Þannig spurning mín einfaldlega, er hæstv. Ráðherra alvara? Nú er talað að umfang skógræktar, uppgræðslu og endurheimtar vistkerfa verði aukið. Er það tilfellið? Ég sé að þetta hljóðar upp á 113 milljóna króna hækkun, en ekki 200 milljóna króna hækkun eins og hæstv. Ráðherra nefndi áðan. En þegar við horfum fram á ómældan skaða, þá hljótum við að geta spýtt aðeins í lófana. Það er klárlega útþensla í stjórnsýslunni. Ég er ekki viss að meiri bírókrasi muni hjálpa við að binda kolefni. Getur hæstv. Ráðherra hjálpa mér aðeins að fá smá von að þetta verði allt í lagi, vegna þess að ekki veitir okkur af? Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég skal gera mitt allra besta, hv. þingmaður, til þess að veita von, enda er hv. þingmaður líka duglegur við það, finnst mér. Varðandi þær áætlanir sem við höfum kynnt í ráðuneytinu og kynntum í júlí síðastliðnum, erum við að horfa núna á næstu 4 árum til aukningar eða til tíföldunar þegar kemur að framlögum til votlendis og tvöföldunar þegar kemur að skógrækt annars vegar og tvöföldunar þegar kemur að landgræðslu hins vegar. Það sem að þingmaðurinn nefnir síðan varðandi upphæðir, eins og þær endurspeglast í fjárlagafrumvarpinu, að þá höfum við ekki ennþá í rauninni sett alla summuna sem að tilheyrir kolefnisbindingunni á stofnanir eða sérstök verkefni. Heldur er hluti af því ennþá eftir á safnliðum og þetta er gert vegna þess að það á eftir að útdeila að hluta til því sem að þarna í rauninni er fyrir hendi. Nú, það má alveg gagnrýna það að safnliðirnir séu háir og grunar mig nú að sá þingmaður sem að næsti stendur í pontu ætla að gera það, þannig að það er kannski ágætt að byrja bara að svara strax. En þannig er það nú þegar verkefnin eru umfangsmikil og sem betur fer aukast þau framlög sem að verið er að setja til málaflokksins, að þá tekur það tíma, kannski aðeins og langan, hv. þingmenn sem að horfa hér á mig, en þannig er það nú svo. En ég get reynt að útskýra það heldur betur hér á eftir en vona að þetta hafi svarað svona í grundvallaratriðum því sem hv. þingmaður spurði um. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þetta var ágætisgun, en ég ætla samt í aðeins öðru sálma. Það er margt að tala um á stuttum tíma. Ómældi skaðinn hérna sem var talað um áðan, það er eitt sem við þurfum eiginlega að glíma dálítið við, sem sagt kostnaðurinn af því að standa ekki undir skuldbindingum. Af því að við þurfum að fá þessa áætlun hversu mikið þetta kemur til að kosta okkur og spurningin er hvenær fáum við það og ástæðan fyrir við þurfum að fá það er til þess að geta leiðbeint ákvarðanatökunni og til þess að geta metið þá ábatan af því að taka ákvarðanir sem að þá koma til með að kosta minna, því að ábatinn er tvöfaldur í því tilviki sem væri þá vantarlega til dæmis ágóði af uppgræðslu skógræktar, sem það er ákveðin ábati af því til að byrja með, en það dregur líka úr kostnaðinum sem við myndum síðan standa undir á lokum. Svo hin spurning, og hin spurningin er þá varðandi losunarheimildirnar sem við erum að selja. Nú er metið 1 milljarður króna sem við fáum fyrir sölu losunarheimildanna. Það var 1,3 í fyrra og 290 árið þar á. Það er mjög sveiflukennt og nú hefur verðið hækkað þó nokkuð mikið á undanförnu. Þannig ég velti fyrir mér af hverju upphæðin er að lækka frá því í fyrra. Og hvað gerist í rauninni ef við ákveðum að selja ekki? Hvað þýðir það fyrir rauninni skuldbindingar okkar gagnvart losun? Getum við tekið þeim sem plús til dæmis? Eða getum við skrúfað upp verðið einhvern nátt? Er uppboðskerfið þannig að við gætum reynt að selja á hærra verði? Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Frú forseti,
Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir innleggið. Finnst nú heldur súrt í bragði að hafa ekki verið alveg réttspár hvað þingmaðurinn að spyrja en þessu verður maður að lifa með, óvissunni sem fylgir því að vera hér. Ef ég byrja á losunarheimildunum, þá þetta nú verkefni sem ég hef leyft mér í hálfkæringi að kalla peningarnir frá Brussel heim. En þannig að ráðgert var að á þessu ári væri það sem hefði safnast upp myndi berast og ég bara ekki alveg klár á því hver staðan á þessu En ég geri ráð fyrir því að ástæðan fyrir lækkunin á milli ára sé vegna gjaldþrots WOW. En ég þori ekki að fullyrða það, þetta mín ágiskun hér úr ræðustóli Alþingis, jafn óábyrgt og það nú kann að hljóma, en geri ráð fyrir að fjármálaráðherra þekki þetta betur. Síðan kemur hv. þingmaður inn á ákveðið grundvallaratriði sem ábatinn af því að ráðast í aðgerðir. Og þetta einmitt eitt af því sem við höfum verið að reyna að vinna núna frá gerð fyrstu aðgerðaáætlunar 2018, að reyna að setja betri verðmiða á hvað aðgerðirnar kosta og hverju þær eru að skila. Og eins og við þingmaðurinn hv. höfum oft rætt að þá sumt af því bara mjög einfalt að gera, meðan að annað flóknara. Ég nefndi hér áðan að við höfum sett í gang vinnu með Hagfræðistofnun Háskóla Íslands vegna kolefnisgjaldsins og það farið að skila sér. Við höfum gert það sama varðandi F-gus, erum að skoða þetta með fleiri þætti og ég vonast til þess að með nýrri áætlun getum við svarað þessu ennþá betur. Kannski getum við ekki svarað öllu, en eitt vil ég segja síðan ábatana því hér sérstaklega nefnt af endurheimtinni, skógrækt, landgræðslu og endurheimt votlendis, að það í rauninni þættir sem að við höfum hingað til ekki þekkt vel. En ég tek algjörlega undir það að það þarf að bæta upplýsingar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég ætla nú að veita hæstv. ráðherra ánægju að halda áfram að tala aðeins náttúrustofur, því ég hef líka svo mikinn áhuga á þeim. Og ég veit að innan náttúrustofan býr mikið þekking sem byggst hefur upp á 2 áratugum og byggt út frá hlutverki þeirra sem að varðveita heimildir náttúrufar og stunda vísindalega náttúrurannsóknir í þeim landshlutum sem náttúrustofan starfar og veita ráðgjöf og sinna rannsóknum. Það hefur náttúrulega líka verið mismunandi störf unnið meðal þeirra eftir hvar eru staðsettar og með mismunandi verkefni og sérhæft sig í sínu landsvæði og eru því mjög dýrmætar og spanna rannsóknir á gróðri, fuglalífi og dýralífi, fornleifarannsóknir og fiskeldi og sjávarlífi, svo nokkuð dæmi séu nefnd, og þau hafa ýmis verkefni. En hæstv. ráðherra talaði hér að hann væri búinn að úthluta 22 milljónum til ákveðnar náttúrustofu og 16 milljónir annars staðar í kerfinu. Mig langar aðeins til þess að innan eftir þessum sérstökum samningum sem hafa verið gerðir og viðbótarverkefnum sem hefur verið úthlutað og þeim hefur verið tryggt fjármagn, hvernig hæstv. ráðherra sér það fyrir sér sem hægt að byggja undir starfsemi náttúrustofunnar á þessum svæðum og þá sérstaklega til dæmis hvað varðar af því að eins og til dæmis á Vesturlandi eða Vestfjörðum að þá náttúrulega fiskeldi þar, hvað getur komið þar inn í. Og líka, ég ætla kannski að því að við erum búin að ræða svolítið náttúrustofuna, þá langar mér aðeins til þess að nefna hér varnir gegn náttúru eða vökt með náttúruvám og þá til dæmis eins og með snjóflóðum og skriðuföllum sem hafa orðið tíðari núna og hvort að hæstv. ráðherra sér einhvern flöt á því að auka þá vöktun. Máls tekur hæstv. umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni kærlega fyrir innleggið. Það rétt sem að hér nefnt að það búið að ganga frá samningum við þær allar náttúrustofurnar til 2023 sem að mér finnst vera mjög farsæll og góður áfangi. Þar í rauninni þessi upphæð sem að fram kemur í fjárlagafrumvarpinu skiptist á milli þeirra
en að auki 16 milljónir sem eru þó 2 á hverja. Og til þess að gera aðeins frekari grein fyrir hvers konar samningar þetta eru við náttúrustofurnar, að þá eru þær allar á sviði vöktunar. Og að mínu mati að þá eru náttúrustofurnar mjög vel til þess að fallnar að sinna slíkum rannsóknum. Náttúrufræðistofnun Íslands gerir það líka og við erum núna að vinna með einar 80 til 100 milljónir á ári sem er nýtt fjármagn til vöktunar náttúrusvæða og annarra svæða sem eru undir álagi vegna ferðamanna. Og þetta er í rauninni það sem við erum að sjá fyrir okkur að skiptist með einhverjum hætti. Ég er ekki ennþá komið með í hendurnar tillögur Náttúrufræðistofnunar Íslands og náttúrustofana að því hvernig það yrði gert. En það er svona kannski það sem ég er að horfa til að við getum séð á næstu árum að geti orðið svolítið grundvöllur til þess að efla starfsemi þeirra. Hvað varðar þá samninga sem nú þegar eru fyrir hendi, að ég nefndi hérna Náttúrustofuna á Húsavík og í Bolungarvík, það er hvoru tveggja fugla, en Náttúrustofan í Stykkishólmi, það snýr að því að afla vísindalegra gagna mink í náttúru Íslands sem við þekkjum öll að er ágeng tegund, og þá að styðja við skipulag og framkvæmd aðgerða við eyðingu hans. Þannig að það er verið að reyna að uppbyggja undir vísindalega nálgun við það hvernig sé hægt að stemma stigu við útbreiðslu og ágangi tegundarinnar. Til máls tekur síðar sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka kærlega fyrir þessi svör og hvet hæstv. Ráðherra til dáða í þessum efnum því að þetta eru mjög mikilvæg verkefni sem náttúrustofurnar inna af hendi. Hæstv. Ráðherra svarar kannski aðeins betur náttúruvá, sem sagt vöktun með náttúruvá, en mig langar aðeins til að fara austur eða vestur líka. Samkvæmt ákvæðum nýrra laga skipulag haf- og strandsvæða skal hefja gerð strandsvæðisskipulags og bráðabirgðaákvæði laganna setur fram að slíkt skipulag skuli sett í framkvæmd á Vestfjörðum og Austfjörðum. Þetta kallar á mikla samvinnu við sveitarstjórnir og við vorum að tala náttúrustofuna. Þetta gæti líka fallið einhverju leyti undir þeirra verkefni. En þetta skipulag er sérstaklega mikilvægt þar sem að þetta eru svæði þar sem fiskeldi er í uppbyggingu og því nauðsynlegt að hraða þessari vinnu eins og hægt er. Því vil ég inna hæstv. Ráðherra eftir hver framvinda þessa verkefnis er háttað og hvenær má áætla að þessari vinnu ljúki. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Hvað varðar vöktun með náttúruvá þá er hún náttúrulega, eins og staðan er í dag, henni er sinnt af meðal annars Veðurstofu Íslands og reyndar koma fleiri aðilar þar að. Það er að mörgu leyti mjög umfangsmikið, bæði hvað varðar hættu á eldgosum, hvað varðar skriðuhættu og fleiri gerðir af vá. Ég vil nefna sérstaklega þessa auknu hættu á skriðuföllum sem hefur í rauninni myndast á undanförnum árum meðal annars vegna þess að sífreri er að þiðna í fjallshlíðum. Og þó svo að það atvik sem gerðist í Reynisfjöru kunni nú ekki endilega vera tengt því, að þá má leiða því líkum að það sé sums staðar annars staðar á landinu. Ég vil nefna sem dæmi að það var risastórt flóð sem féll nú á mínum heimaslóðum í Hítardal á Mýrum í fyrra, og þetta er atriði sem við erum að vinna núna að því að reyna að auka í með Veðurstofunni og erum búin að tryggja á næsta ári aukalega eina manneskju eða eitt stöðugildi til þess að sinna rannsóknum á þessu sviði. Þegar kemur að strandsvæðaskipulaginu þá er það sett upp sem 3 ára verkefni ef ég man þetta rétt, og sú vinna hófst á fyrri hluta þessa árs og eftir þeim upplýsingum sem ég hef þá er hún hafin, ekki komin langt en hún er byrjuð. Þannig að ég vonast til þess og fylgist vel með þessum hjá Skipulagsstofnun og nefndunum sem þarna eru
eru að störfum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir yfirferðina. Mig langar kannski fyrst að gera að umtalsefni þær breytingar sem eru að verða varðandi græna skatta og hækkanir þar á, sem við í Viðreisn styðjum heils hugar, þó að við myndum gjarnan auðvitað vilja sjá aðra skatta lækka á móti. Ég held að við þurfum einmitt að beita skattkerfinu okkar með mun ákveðnari hætti heldur en við erum að gera til þess að knýja á nauðsynlegar breytingar. Og þar óttast ég kannski og hefði áhugað að heyra aðeins betur sjónarmið ráðherra í þeim efnum, að það sé einfaldlega ekki stuðningur við það í þessari ríkisstjórn, til dæmis varðandi það að kolefnisgjöld séu með nægilega skýrum hætti notuð til þess að knýja á orkuskipti í samgöngum. Og sömuleiðis hlustaði ég eftir þeirri gagnrýni sem heyrst hefur að einmitt innviðauppbyggingi þeim efnum gangi allt of hægt fyrir sig. Og ég og hæstv. Ráðherra höfum svo sem átt þetta samtal áður að við höfum ákveðnar áhyggjur af því að of mikill þungi í loftslagsaðgerðum ríkisstjórnarinnar liggi í breyttri landnotkun, skógrækt og endurheimt votlendis, sem vissulega mikilvægur þáttur, en að það sé engan veginn nægilega mikil áhersla á að draga úr kolefnislosun, heldur mig kannski segja að við séum að beita einhvers konar syndaaflausn í staðinn. En í öðru lagi þá hefði ég áhuga líka á að heyra sjónarmið hæstv. Ráðherra þegar kemur að einmitt landnotkuninni, og það kannski eins og nefna snöður í hengsmannshúsi hér að tala landbúnað og loftslagsmál og þá alþjóðlegu áherslu að breyta neyslumynstri, draga úr kjötneyslu og breyta þá stuðningskerfi okkar landbúnaðar í þá veru að hvetja til breyttrar landnotkunar en draga úr framleiðslu og hvað þá niðurgreiðslu á útflutningi á lambakjöti sem dæmi. Það væri áhugavert að heyra sjónarmið hæstv. Ráðherra í þá veru, hvað getum við gert í raun og veru til þess að knýja á sambærilegar breytingar hér og verið að leggja til alþjóðlega. Þá tekur til máls hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni kærlega fyrir innleggið og líkt og hann sagði, við höfum rætt þetta áður. Í fyrsta lagi fagna ég því mjög að við séum að auka græna skatta. Við getum nefnt urðunarskattinn sem hér kom til umræðu hjá hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni og við áttum orðastað það hér áðan, og sama skattlagningu á svokölluðum flúoruðum gróðurhúsalofttegundum sem eru efni sem eru notuð í kælimeðla. Þannig að þetta stórt atriði sem við vorum kannski, eða var til dæmis ekki verið að horfa til við gerð þegar ríkisstjórnin var sett saman á sínum tíma, þannig að þetta í rauninni eitthvað sem getur fallið undir það sem væri að kanna frekari græna skatta. Ég vil taka undir það að við þurfum að huga því hvernig nákvæmlega við beitum þessari skattheimtu. Hvar á hún að koma niður? Á hún að vera flöt? Eða á hún að reyna að hafa það að markmiði að ná í rauninni sem mestum árangri þar sem að mengunin verður? Það er að segja út frá henni alþjóðlegu mengunarbótareglu að þau sem að menga, að þau borgi eða greiði. Og þá kemur þetta oft á tíðum að útfærslunni á þessum sköttum, og ef við tökum urðunarskattinn sem dæmi, að þá það skattur sem að mun koma í hlut væntanlega sveitarfélaganna að útfæra, eða þeirra sem að eiga móttökustöðvarnar. Og það mjög mikilvægt að það geti að hvatinn verði sá að þau sem að duglega flokka taka frá þar sem að matarsóun lítil, hvort sem þetta heimili eða fyrirtæki, að þau geti notið þess að gera vel. Þetta grundvallaratriði sem að þarf að vinna með, og ég verður víst að taka landbúnað og breyta landnotkun á eftir. Til máls tekur síðar sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra og ég einmitt sammála því að þetta algjört lykilatriði, til dæmis varðandi útfærslu á urðunarskatti. Ég heyri áhyggjur til dæmis að norðan, þar sem að íbúar Akureyris og nágrennis hafa
ná talsvert betri árangri heldur en við hér á höfuðborgarsvæðinu varðandi úrvinnslu á moltugerð og úrvinnslu á lífrænum úrgangi og þar af leiðandi dregið verulega úr urðun, að það verður auðvitað að vera réttur hvati. Það er að segja að bæði þá viðkomandi sveitarfélag og íbúar þeirra njóti þess að standa sig vel í þessum efnum og einmitt stórhættulegt að vera eingöngu að nýta þetta sem flata skattheimtu sem að ekki skili ábata fyrir árangur í að draga úr þá úrgangi í þessu tilfelli, losun í tilfelli þá gjalda eins og kolefnisgjalda. En þess vegna velti ég aftur fyrir mér líka í tengslum við landnotkunina og landbúnaði að hvernig við getum tvinnað saman þessa hagsmuni. Það sem er alveg augljóst að töluvert stórt hlutfall okkar losunar kemur vegna framræsts lands, vegna landbúnaðar og það hlýtur þó að liggja í hlutarins eðli að við viljum þá beina stuðningskerfi landbúnaðarins meira í þá átt að endurheimta þetta votlendi í skógrækt og að draga þá í raun og veru á móti mögulega úr framleiðslu sem því nemur. Og þetta er auðvitað viðkvæmt efni og umræðuefni en í þessum hugleiðingum er ég ekki að leggja það til að þessi dregið úr stuðningi við landbúnað. Þetta er einmitt það sem við flöskum svo ofta á hér, að við erum með stefnur sem togast á. Við erum með landbúnaðarstefnur sem togast á við umhverfisstefnun okkar og þarna þurfum við að ná að tvinna betur saman hagsmuni okkar. Þannig að bæði landbúnaðarstefnan okkar og loftslagsstefnan eða umhverfisstefnan séu að vinna saman í að ná markmiðum okkar, bæði hvað varðar stuðning við landbúnað en ekki síður hvað varðar að ná markmiðum okkar í þá að draga úr losun. Og síðast en ekki síst vil ég bara taka undir með hv. þingmanni Birni Leví. Ég hef verulegar áhyggjur af þessari skuldbindingu sem vofir yfir okkur hér 2030 og það eru auðvitað áhyggjuefni að við erum enn að auka losun þegar að við höfum skuldbindið okkur til þess að draga verulega úr henni. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. Forseti. Hv. þingmaður nefndi áherslurnar varðandi fjármagn sem að væri að fara annars vegar í kolefnisbindingu og hins vegar í aðrar aðgerðir. Og við höfum á yfirstandandi ári þegar að koma því að útfæra betur bæði það sem er að fara í innviðauppbyggingu sem er stór þáttur og það sem er að fara í kolefnisbindingu, að þá hef ég verið að líta til þess að á seinni hluta fjármálaáætlunarinnar að þá reynum við að toga svolítið betur yfir af kolefnisbindingunni yfir í aðra þætti, vegna þess að ég deili því með hv. þingmanni að það er skynsamlegra. Þannig að við munum sjá það á seinni hluta áætlunarinnar að við séum að fara í það. Það breytir því ekki að það er heilmikið verið að spýta í þegar kemur að landnotkuninni sem er stórt atriði. Ég er nýkominn af aðildarríkjafundi eyðimerkursamnings Sameinuðu þjóðanna þar sem var gríðarlega mikil áhersla á það hvað landið og það að endurheimta land og sjálfbær nýting þess skiptir ofboðslega miklu máli þegar kemur að því að ná markmiðum margra af heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. Eitt er eyðimerkurmyndunin, annað er líffræðilegur fjölbreytileiki, þriðja er hungur og fátækt og stöðugleiki félagslegur og friður og þar fram eftir göttunum og svo náttúrulega loftslagið. Þannig að ég deili þessu algjörlega með þingmanninum að þetta er mikilvægt atriði og legg ríka áherslu á það. Þegar það kemur að landbúnaðinu þá er það alveg rétt að við þurfum að ræða það og taka það upp þrátt fyrir að við séum með samninga til 2026 með hvaða móti við getum betur látið þetta samhæfast. Því að það er lykilatriði til að draga úr losun frá landi sem er illa farið og við erum komin í gang núna og nokkuð langt með verkefni sem á að stuðla því að bændur komi líka meira inn í verkefni í kolefnisbindingu og geti þannig það geti orðið hluti af því sem að landbúnaðurinn hefur til málanna að leggja. Og svo ætla ég bara að segja að varðandi úrgangsmálin þá eru þau náttúrulega til fyrirmyndar á Akureyri, eins og bent var á. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. ráðherra umhverfismála, nafna mínum
fyrir hans framsögu en ég vil ræða við hann græna skatta. Ég fæ alltaf hálfgerðar hroll þegar við erum að tala nýja skatta og nýja gjöld og þá aðalega fyrir þá sem eru verst staddir hér í okkar þjóðfélagi. Og ég spyr mig alltaf því að hvort að, og hann getur kannski svarað því, hvort að það á að hlífa þeim við þessum gjöldum og sköttum, nýjum urðunarsköttum og ýmsum þeim sköttum sem að skella á í sambandi við umhverfismál. Vegna þess að ég tel að þessir einstaklingar eru ekki þeir sem menga mest og ættu að hlífa skilyrðislaust við því að fá þessa skatta á sig. En svo annað, það líka í sambandi við þjóðgarða og aðstöðu í þjóðgörðum og á okkar fallega landi þar sem fólk að heimsækja að það aðgengi fyrir þá sem eru í hjólastólum og ganga við hækjur og göngugrindur og vegna þess að ég veit að aðstaðan ekki góð þannig að ég sé hvergi í þessu frumvarpi hvað á að setja mikla peninga í að byggja upp á ferðamannastöðum aðstöðu fyrir fatlað fólk, bæði varðandi bílastæði, varðandi aðstöðu til þess að komast svæðið og líka salernisaðstöðu og ýmislegt annað sem þetta fólk á rétt á að vita og hvernig verður staðið að og hversu mikið á að verja þetta og hversu fljótt á að koma þessu í lag vegna þess að ég veit að þetta ekki í lagi í dag. Máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. Forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir innlegg sitt hér og þegar það kemur að grænum sköttum og almennt þegar það kemur að aðgerðum í loftslagsmálum þá mjög mikilvægt að það sé haft í huga að þær bitni ekki á þeim sem minnst hafa. Og það umræðan líka alþjóðlega að þetta sé verkefni sem sérstaklega þurfa að huga að. Þegar það kemur að þeim sköttum sem hér verið að nýjum sköttum, urðunarskattinum og skattinum á gösin í kælumiðlunum. Gösin í kælumiðlunum kemur fyrir fyrirtæki. Grænu skattarnir, hins vegar sem snúa að urðuninni, kemur bæði niður á heimili og fyrirtæki. Fyrirtækir eru með sirka 60% af urðuninni og heimilunum 40%. Og eins og ég sagði hér áðan í svari mínu við innleggi annars þingmanns, háttvirts, að þar skiptir máli hvernig skatturinn verður útfærður. Því að ef hann hvati til þess og virkar raunverulega sem hvati til þess að við sem að flokkum og drögum úr sérstaklega lífræna úrganginum, drögum úr því sem það, að þá borgum við miklu minna. Og skatturinn á í rauninni, hugmyndin með honum að hann verði óþarfur á einhverjum tímapunkti. Síðan varðandi þjóðgarðana, þá vil ég nefna að við erum að setja núna 3,5 milljarða 2019 til 2021 í þessa innviðauppbyggingu. Hluti af því fer sums staðar hið minnsta í það að bæta aðgengi þeirra eða fólk sem með hreyfihömlun. En ég hins vegar tek hjartanlega undir það með þingmönnunum að þar getum við mjög víða gert miklu betur og væri kannski ekki úr vegi að skoða það sérstaklega með hvaða hætti það mætti gera betur. Svo vil ég bara nefna að lokum í þessu svari að þegar við erum að horfa á þessa grænu skatta og almennt séð aðgerðir í loftslagsmálum að það að líta til heilsufarslegra áhrifa mengunarinnar sem líka hefur áhrif auðvitað á okkur öll en ekki síst þá sem minna mega sig. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og ég alveg innilega sammála honum. En við getum eiginlega tekið undir það að þeir sem auðvitað verst settir eru ef að það verður sett upp þannig skattur að það sé frá úrganginum og hans vigtaður að þá engin hætta á því að í flestum tilfellum eiginlega engin úrgangur frá þeim vegna þess að það hafi ekki einu sinni efni á að kaupa eitt eða neitt, minnst kosti margir. Og ég tel að við verðum að spýta í lófana til að koma aðgengi almennilega á
í þjóðgörðum okkar og annars staðar þar sem flestu öllu stöðu þar sem fólk þarf að koma að og vill heimsækja. En annað sem ég hefur leitað svolítið á huga minn undanfarið og ég er eiginlega ekki sáttur við, það var það að ég sá myndband í fréttum, stutta fréttaskýringar frá Álfsnesi og þar var verið að brenna hauggasi og það var 600 gráður heitur brennari og sem hitaði upp allt umhverfið. Og ég bara varð eiginlega ollus, ég varð eiginlega bara kjafs á því ég sá þetta og ég hugsaði með mér, byrju, hvað er í gangi? Ég held að sé að verða eitthvað nálægt ár síðan ég sá þetta í fréttum og ég spyr mig bara, byrju, er þetta enn í dag? Er enn verið að brenna þetta? Og ef það er að brenna þetta, hvað er verið að brenna miklu verðmætum? Og ég spyr mig líka, er ekki þá verið að vinna í að reyna að nýta þetta? Vegna þess að það hlýtur að vera, en ég skil líka hitt sjónarmið sem ég hef búin að lesa mér að það er miklu betra að brenna þetta heldur að hleypa þessu út í andrúmsloftið. Og það segir sig auðvitað sjálft að þá eigum við auðvitað að brenna það frekar. En ég spyr mig bara, getum við ekki reynt að finna einhvern notagildi fyrir þetta þannig að þetta verða verðmætum og þá frekar myndi ég segja bara að gefa þetta frekar til þess að bæta eitthvað. Til máls tekur hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég tek bara hjartanlega undir það með hv. þingmanni að þarna er í rauninni auðlind sem við erum ekki að nýta nægjanlega vel. Og líkt og þingmaðurinn nefnir líka að það er betra að brenna það heldur en að það fari óbrunnið, skulum við segja, út í andrúmsloftið. Hins vegar er þetta bara eitt af verkefnunum, að það er að geta í auknum mæli nýtt þetta gas á bifreiðar. Og við kynntum aðgerðir varðandi uppbyggingu innviða í tengslum við loftslagsmálin núna í vor, þar sem við einbeitum okkur að því sem að snýr að rafbílum og innviðum fyrir þá. En sögðum jafnframt að vinnuhópur sem er á milli ráðuneyta er að vinna að því að móta tillögur þegar kemur að notkun metans og notkun vetnis. Og ég er að vonast til þess að við getum séð einhvern tímann öðru hvoru megin við áramótin einhverjar tillögur koma það. Ég get nefnt sem dæmi að metanbíll, hann á að geta drifið frá Reykjavík til Ísafjarðar en svo kemst hann ekki tilbaka nema hann hafi einhverja aðra eldsneytisgjafa til þess að koma sér hina leiðina. Það er ekkert sem ætti að mæla á móti því að við getum ekki flutt metangas á metanstöðvar út landið, rétt eins og við getum gert með dísil og bensín. Þannig að þetta er náttúrulega eitt af því sem að þessi hópur mun þurfa að skoða og verður það vonandi til þess að við getum sett eitthvað fjármagn í að byggja þessa innviði upp líka, svo við getum nýtt þá auðlind sem að hv. þingmaður talaði að væri að fara forgörðum hér í sínu innleggi. Þá höfum við lokið umfjöllun þá liði í fjárlögum ársins 2020 sem heyra undir hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra og tökum til að fjalla málasvið hæstv. félags- og barnamálaráðherra. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Já, virðulegi forseti, við ræðum hér fjárlagafrumvarp fyrir næsta ár. Á 5 mínútum er það auðvitað svo að maður getur ekki farið djúpt ofan í alla málaflokka, þannig að ég ætla svona að skauta yfir helstu mál. Það sem ég er ánægður með í þessu fjárlagafrumvarpi er að við erum að setja málefni fjölskyldna og venjulegra fjölskyldna og barnafjölskyldna ofar í forgangsröðun heldur en að verið hefur. Við erum að stíga stór skref þegar kemur að fæðingarorlofskerfinu með því að halda áfram það sem frá var horfið á yfirstandandi ári að endurreisa fæðingarorlofskerfi sem hefur eftir efnahagshrunið lét það mikið eftir vegna niðurskurðar. Og þessi breyting sem verið að gera er gríðarlega stór vegna þess að þarna erum við að boða lengingu í 12 mánuði, við erum að boða í framhaldi af hækkun og þetta þýðir á ársgrunni að það fóru til fæðingarorlofskerfisins 10 milljarðar árið 2017 en árið 2022 verður þessi upphæð komin í 20 milljarða. Það þýðir tvöföldun sem rennur beint til barnafjölskyldna víðs vegar landið.
Þetta samhliða síðan breytingum og hækkunum varðandi barnabótakerfið skiptir allt gríðarlega miklu máli þó að barnabæturnar heyri ekki beint undir mitt málefnasvið þar sem þær eru vistaðar hjá fjármálaráðuneytinu eins og kunnugt er. Við erum líka í miklum aðgerðum í húsnæðismálum sem þegar eru byrjaðar að skila sér og á næsta ári munum við halda áfram þegar kemur að uppbyggingu almenna leiguíbúðakerfisins sem sett var á fót árið 2016 af þáverandi félags- og húsnæðismálaráðherra Eygló Harðardóttur. Þar verður á næsta ári byggðar 600 íbúðir á næsta ári og í það fara 3,7 milljarðar króna sem renna þar meðal annars til uppbyggingar á húsnæði í samstarfi við stéttarfélögin, í samstarfi við sveitarfélög og fleiri aðila. Í húsnæðismálum erum við líka að vinna fjölmargar aðrar aðgerðir sem kannski koma ekki beint fram í fjárlagafrumvarpi en eru engu að síður aðgerðir sem skipta gríðarlega miklu máli. Eins og til dæmis undirbúningur á sérstökum eiginfjárlánum til handa tekjulágum einstaklingum og ungu fólki og fólki sem missti eignir sínar í efnahagshruninu. Frumvarpið er búið að boða að það verður frumvarp lagt fram á þessu þingi hvað þann hóp snertir. Við erum líka í fjölmörgum aðgerðum þegar kemur að landsbyggðinni og kynntum nýverið sérstakan lánaflokk gagnvart landsbyggðinni og erum með í undirbúningi að fylgja eftir 12 aðgerðum sem kynntar voru í sumar og lúta sérstaklega húsnæðisuppbyggingu á landsbyggðinni sem hefur alla jafna sitið eftir í uppbyggingu í húsnæðismálum og það ætlum við ekki að láta gerast í tíð þessarar ríkisstjórnar. Virðulegi forseti, það eru miklar hækkanir í fjárlagafrumvarpi á milli ára sem renna til vinnumarkaðsmála og því miður er það vegna þess að við erum að auka greiðslur inn til atvinnuleysistryggingasjóðs og ábyrgðasjóðs launa. Og við þekkjum auðvitað aðdragandann að því sem fall flugfélagsins WOW air og ríkisstjórnin hefur lagt sig allan fram það að vinna með íbúum á Suðurnesjum, ekki bara innan félagsmálaráðuneytisins í gegnum Vinnumálastofnun, líka í gegnum önnur ráðuneyti til þess að fylgja því eftir og sjálfsögðu fjáraukaninn í fjárlagafrumvarpi til þess að koma til móts við þetta atvinnuleysi. Virðulegi forseti, gagnvart hópum aldraðra þá í undirbúningi frumvarp sem á að koma fram á þessu þingi til þess að ná sérstaklega utan þann hóp aldraðra sem býr við verstar tekjurnar. Aðdragandi þess að það var settur á fót starfshópur í samstarfi við Landssamband eldri borgara sem fór sérstaklega ofan í stöðu þessa hóps og frumvarp væntanlegt í vetur til þess að ná utan hann og koma upp svona sérstöku stuðningskerfi fyrir þennan hóp. Við erum líka í góðu samstarfi við Landssamband eldri borgara að skoða málefni aldraðra núna í víðara samhengi. Með hvaða hætti getum við bætt stöðu þess hóps, bæði húsnæðismál, forvarnir, fyrirbyggjandi aðgerðir, endurhæfingar og fleira og það gaman frá því að segja að sá hópur sem settur var á stað í framhaldinu og allt þetta gert í góðu samstarfi við Landssamband eldri borgara átti sinn fyrsta fund í dag og gekk hann mjög vel. Virðulegi forseti, gagnvart örorkulífeyrisþegum þá aukning í fjárlagafrumvarpinu milli áranna 2019 til 2020 úr 68 milljörðum upp í 74 milljarða. Þar bæði vegna lýðfræðilegrar þróunar, vegna verðlagsuppbóta, fjármagn vegna búsetuskerðinga sem við ræddum mikið hér á síðasta þingi, auk þess sem 1,1 milljarður ráðgerður til aukningar til málaflokksins og það leggst síðan ofan á það sem kemur í fjáraukalögum núna í lok þess árs væntanlega til þess að fylgja eftir dómi sem féll í sumar gagnvart þessum málum í málaflokki aldraðra. Virðulegi forseti, ég kemst ekki lengra vegna þess að tíminn búinn en ég mjög ánægður með þær áherslur sem ríkisstjórnin með í þessum málaflokkum. Við erum að leggja áherslur á málefni fjölskyldna, málefni ungs fólks, barnafólks og það byrjað að skila árangri og við sjáum það í þessu frumvarpi og munum sjá það áfram. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Í fjárlagafrumvarpinu kemur fram að efla eigi stuðningsúrræði fyrir fólk með skerta starfsgetu og að komið verði á samstarfi við menntakerfið og endurhæfingaraðila fjölgun tilboða virkniúrræði fyrir fatlað fólk og fólk með skerta starfsgetu. Þannig að það fólk verði gert auðveldara að verða virkir þátttakendur á vinnumarkaði. Einnig segir, með leyfi forseta, að komið verði á viðvarandi samstarfi Vinnumálastofnunar og menntakerfisins hvað varðar stuðning við atvinnuleit nemenda
er stundað nám á starfsbrautum framhaldsskóla og nemenda er stundað starfstengt diplómanám við Háskóla Íslands. Nú sé ég í hendi mér að þessi málaflokkur skarast á milli ráðuneyta, félagsmálaráðuneytisins og menntamála, en mig langar samt sem áður að heyra hvort félagsmálaráðherra muni ekki beita sér þannig að starfstengt diplómanám verði mögulegt við fleiri háskóla í landinu og í sambandi við störf að loknu námi að þau verði aðgengileg allt land. Síðari spurningin sem ég hef núna er að ég myndi vilja inna hæstv. Ráðherra eftir því hvort ekki eigi að koma til móts við þá lífeyrisþega þegar þurfa að reiða sig á bætur frá Tryggingastofnun ríkisins. Til að setja þetta í samhengi þá eru grunnbætur þessara lífeyrisþega 247.000 kr. á mánuði en munu hækka 8.645 kr. Þetta segi ég af því að hæstv. Ráðherra ræddi hér aldraða áðan en mér finnst þurfa að koma inn á fleiri hópa. Tekur til máls hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessar fyrirspurnir varðandi samstarf menntamálaráðuneytis og félagsmálaráðuneytis þegar kemur að einstaklingum með skerta starfsgetu og það hvað tekur við eftir menntakerfi, að þá er í gangi undirbúningsvinna á milli þessara tveggja ráðuneyta heildstæðar aðgerðir til þess að grípa þennan hóp að loknu námi. Ég er kannski ekki í aðstöðu til þess nákvæmlega að fjalla hér menntamálin í þeim hluta en við eigum fulltrúa þarna inni í þessari vinnu og þessar vikurnar eru að formast, vil ég segja, fínar tillögur sem að eiga að geta gripið þennan hóp vegna þess að það er gríðarlega mikilvægt að einstaklingar, og þetta er einmitt eitt af því sem við höfum talað og erum að tala snemmtæk úrræði og úrræði fyrir ungt fólk sem að koma inn á vinnumarkaðinn, að það er mjög mikilvægt að byrja einmitt á þessum enda og það ætlum við okkur svo sannarlega að gera og ég vonast til þess að annaðhvort á það sem eftir lifir þessa árs eða á næsta ári að við náum að koma þeim tillögum í framkvæmd að geta gripið þessa einstaklinga og aðstoða þá strax að loknu námi Varðandi hækkanir til lífeyrisþega þá fór ég yfir það til að mynda hér í mínu máli áðan gagnvart örorkulífeyrisþegum. Þær fjárhæðir sem við erum að setja þar inn á næsta ári, þar er ákveðin hækkun. Það hefur ekki verið tekin ákvörðun með hvaða hætti henni verður ráðstafað. En hins vegar vil ég líka segja að við þurfum að hafa það hugfast að bæði málaflokkur aldraðra og örorkulífeyrisþega, hann hækkar auðvitað vísitölutengt hver áramót. Þannig að það, eins og gert hefur verið aðeins í umræðunni, að tala að það þurfa að koma sérstakar hækkanir vegna launahækkana á þann lið. Laun eru ekki vísitölutengt. Þess vegna er að koma hækkanir á laun núna áramótin vegna þess að það er samið það í kjarasamningum. En það eru aukningar til málaflokksins á fjárlögum eins og ég rakti í minni inngangsræðu. Tekur til máls síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Í fjárlagafrumvarpinu má sjá eftirfarandi og ég fagna vissulega með leyfi forseta. Mótun fjármálaáætlunar og fjárlaga felur í sér ákvörðun félagslega og efnahagslega forgangsröðun stjórnvalda vegna mismunandi stöðu kvenna og karla hefur tekjuöflun og ráðstöfun opinbers fjár ólíka áhrif á kynin sem þarf að taka mið af við alla ákvarðanatöku. Nú er ljóst að samtvinna á kynjaða hagstjórn í öllum málefnasviðum ríkisins og árlega verði unnið að jafnréttismati og því langar mig að inna hæstv. Félags- og barnamálaráðherra hvernig hann ætlar að standa við þetta, enda hafa ákvarðanir mismunandi áhrif á kynin eins og sagt er og kemur fram í fjárlagafrumvarpinu. Þar sem vinna á eftir kynja- og jafnréttissjónarmiðum við gerð fjárlagaáætlunar og fjárlaga í anda leiðbeininga OECD.
Ég geri mér fulla grein fyrir að innleiðing þessarar hugsunar tekur tíma og þess vegna mikilvægt að vanda til verka svo úr verði raunhæfur og marktækur árangur. Því það gagnlegt að heyra hvernig hæstv. Ráðherra ætlar sér að innleiða kynjaða hagstjórn og jafnréttismat í sínu ráðuneyti. Það tekur til máls hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, það er auðvitað þannig að svona heildarumsjón jafnréttismálanna fluttist frá félagsmálaráðuneytinu síðustu áramót en engu að síður leggur ríkisstjórnin mikla áherslu á jafnréttismál og það er auðvitað þannig að sú undirbúningsvinna og grunnvinna sem unnin í aðdraganda fjárlagafrumvarpsins inn í svona þeim teymum sem eru í félagsmálaráðuneytinu, þau vinna með öðrum ráðuneytum og með fjármálaráðuneytinu þegar kemur að jafnréttismálum. Þannig að það er alltaf verið að rýna þetta og vegna þess að ríkisstjórnin í heild sinni og ekki bara félagsmálaráðuneytið leggja ríka áherslu á jafnréttismál eins og víða hefur komið fram og ég fagna líka áhuga hv. þingmanns á jafnréttismálum vegna þess að ég hygg að svona miðað við almennar umræður og þá held ég að hún sé eini þingmaðurinn í sínum flokki sem einhvern áhuga hefur á þessum málaflokki og það er vel vegna þess að maður hefur ekki skynjað það hjá öðrum þingmönnum flokksins, hvorki í opinberri umræðu eða í tengslum við umræðu hér í þingsal. Þannig að við erum að vinna þessum málum alla daga. Þessi mál eru unnin í samstarfi við önnur ráðuneyti í aðdraganda fjárlagafrumvarps og við munum gera það áfram enda skiptir það gríðarlega miklu máli. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans yfirferð á þessu málefnasviði félags- og barnamálaráðuneytis sem spannar auðvitað mörg svið, allt frá málefnum barna og aldraðra, fjölskyldna, flóttafólks, atvinnulausra, yfir í vinnumarkað og húsnæðismál og allt þar á milli. Ég vil ræða við ráðherra húsnæðismál sem ráðherrann sagði þau í miklum aðgerðum í. En það eru 50.000 manns á leigumarkaði, en það er fjöldi fjölskyldna, ungt fólk, barnafjölskyldur og eldra fólk sem á ekki möguleika á að fjárfesta í íbúð, enda fasteignaverð mjög hátt, leiguverð í hæstu hæðum og því ógerningur að leggja fyrir fyrstu útborgun. Og hvernig bregst ríkisstjórnin við því? Jú, með því að gera ekki neitt. Það er ekkert að breytast. Það er meira að segja að minnka að raungildi framlagið til húsnæðismála. Hvað erum við að tala herra forseti? Jú, við erum að tala það að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur sem talar stórsókn á eftir stórsókn í húsnæðismálum að draga saman. Húsnæðisstuðningurinn í fjárlagafrumvarpinu skiptist í stofnframlög til almennra íbúða, húsnæðisbætur og vaxtabætur og ef við lítum á vaxtabæturnar þá er enga uppfærslu að finna hvað þar varðar, sem og þá fækkar þeim sem eiga rétt á að fá vaxtabætur. Með öðrum orðum, þá á ekkert að breytast til batnaðar, engin stórsókn, heldur minnkar hlutur vaxtabóta raungildi. Þar er enga uppfærslu að finna. En hvað með þá sem að þjarka á leigumarkaði, hvernig ætlar ríkisstjórnin að mæta þeim? Jú, með því að frysta bótafjárhæðir. Þær hafa beinlínis rýrnað samhliða hækkandi leigu. Og ég er ekkert að finna þetta upp hjá mér, nei, hagfræðingur ASÍ hefur einmitt bent á það sama. Hún segir lítið eða ekkert sjást í fjárlagafrumvarpinu sem áður hafði verið lofað í húsnæðismálum. Það er sem varðar stuðning við ungt fólk og þá sem er að fjárfesta í fyrstu eign. Það er ekki annað hægt að spyrja hér í fyrstu ræðu út í þetta stóra átak ríkisstjórnarinnar. Hvað er að gerast nú þegar tæp 2 ár eru til kosninga? Eigum við þá ennþá að velta fyrir okkur hvernig á að framkvæma þetta einhvern tímann á þar næsta kjörtímabili? Til máls tekur hæstv. félag- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að óska hv. þingmanni til hamingju með formennsku í velferðarnefnd Alþingis og hlakka til samstarfs við hana og nefndina á komandi þingvetri. Varðandi húsnæðismálin, já, það er mér mjög ánægjulegt að taka umræðu þau sérstaklega hér og þó þyrfti jafnvel lengri tíma til þess en 2 mínútur. Ríkisstjórnin er í mjög miklum aðgerðum í húsnæðismálum. Ég var síðast á fundi með Alþýðusambandi Íslands í dag ásamt forystumönnum ríkisstjórnarinnar þar sem þeir lýstu megnri ánægju með stöðu þeirra mála sem voru í lífskjarasamningnum
og þeirri þingmálaskrá og þeim aðgerðum sem unnið er að. Við höfum líka lagt áherslu á það að vinna málin í góðu samstarfi við aðila vinnumarkaðarins. Það er verið að taka á málefnum leigumarkaðarins, bæði með fjölgun almennra íbúða. Það er búið að boða frumvarp hér á komandi þingi til að skerpa á húsaleigulögum til þess að bæta rétt leigjenda. Allt unnið í góðu samstarfi við aðila vinnumarkaðarins. Við erum að undirbúa stuðning við fyrstu kaupendur með sérstökum eiginfjárlánum og ef að hv. þingmaður hefði hlustað á viðtal við þann sem hér stendur í framhaldi af viðtali við hagfræðing ASÍ, þá var þessu svarað öllu þar. Það er ekki gert ráð fyrir því hér inni vegna þess að það eru sérstök eiginfjárlán. Það eru sérstök eiginfjárlán þar sem ríkið lánar ungu fólki eða kemur inn í fasteignakaup með ungu fólki og þess vegna ratar það ekki beint inn í fjárlög eins og hér er. Vegna þess að það er ekki bein útgjöld ríkissjóðs að styðja við ungt fólk með þeim hætti. Við höfum líka verið að ræða með hvaða hætti ríkið getur komið að því að fjármagna óhagnaðardrifin félög meðal annars verkalýðshreyfingarinnar. Það mun heldur ekki rata inn í fjárlög. Þannig að ég vil hvetja hv. þingmann sem að ég bind miklar vonir við að eiga gott samstarf við, enda eru fjölmörg, ég held 4 stór mál sem fara inn í velferðarnefnd í vetur og einmitt lúta að þessu átaki í húsnæðismálum og ég hlakka til þess að kynna þingmálaskrána fyrir nefndinni til þess að vinna með okkur að þessum málum en ekki taka út einstaka mola og tengja þá ekki saman við heildarmyndina. Og við erum byrjað að sjá árangur meira af aðgerðunum vegna þess að það er að aukast og fjölga því unga fólki sem er að festa kaup á sinni fyrstu fasteign. Þannig að við erum byrjuð að sjá árangurinn, við erum byrjuð, aðgerðirnar eru byrjaðar að virka og það eru væntanleg frumvörp á yfirstandandi þingi mjög stór sem skipta miklu máli. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Örstutt, ég ætla nú að fá að spyrja hann út í aðra hluti núna í seinni spurningu. En verð að segja að það er auðvitað ánægjulegt að ríkisstjórnin finni margar glufur til þess að láta einhverja aðra borga aðgerðir sínar. Og auðvitað er það fínt og gott að heyra að það sé ýmislegt í kortunum sem ekki sjáist þá í fjárlögum af því að það er einhverjir aðrir að sjá um það. Það er bara gott mál. Mig langar að ræða við hæstv. Ráðherra þann hóp sem hann ætti miðað við fögur fyrirheit forsvarsmanna ríkisstjórnarinnar að vera að hugsa líka. Hér er að ræða aldraða, öryrkja og þá sem eru atvinnulausir. Aukning framlags vegna aldraðra er sem fyrr einungis vegna fjölgunar í þeim hópi. Aldraðir sem treysta á að fá nauðsynlega framfærslu í gegnum almannatryggingakerfið fá enga hækkun, ekki neina. Þarna á bara að hækka 3,5%. Á meðan laun á almennum vinnumarkaði mun hækka mun meira, eðlilega, í samræmi við hækkun á öllum nauðsynjum. En þegar kemur að bóta þeim sem eru á lífeyri, að þá eru það allt í einu breiðu bökin að mati ríkisstjórnarinnar. Það eru breiðu bökin, við ætlum að hækka þar 3,5%. Þetta er umtalsvert minni hækkun en lægstu launin er að fá bara strax á næsta ári. Og þá spyr maður, á hverju á þessi fjölbreytti og stóru hópur sem lengi hefur ekki átt fyrir brýnustu nauðsynjum að lifa? Hvar er réttlætið, hæstv. Ráðherra? Þessi hópur lifir ekki á loftinu einu saman og á sama tíma á að hækka lífeyrinn 3,5%, þá ákveður sama ríkisstjórn að hækka öll gjöld sem allir þurfa að greiða óháð efnahag 2,5%. Hvar er réttlætið? Af hverju á þetta fólk alltaf að þurfa að bíða? Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég verð aðeins fyrst gagnvart húsnæðismálunum vegna þess að þingmaðurinn og formaður velferðarnefndar verður að taka það með inn í dæmið að ríkið getur komið að með fjölbreyttum hætti. Ríkið getur komið að með hagstæðri fjármögnun til almennra leigufélaga. Er það ekki stuðningur? Jú, það er stuðningur þó hann kom ekki beint fram í fjárlögum. Við vorum að setja á stað nýjan lánaflokk gagnvart landsbyggðinni með hagstæðum lánum sem að lækka það. Er það ekki stuðningur við húsnæðismál? Jú, það er sannarlega stuðningur við húsnæðismál. Kemur það fram í fjárlagafrumvarpi? Nei. Þannig að það er gríðarlega mikilvægt að skoða heildarmyndina þegar kemur að húsnæðismálum en festa sig ekki í töludálkunum inn í fjárlagafrumvarpinu hvað það snertir. Gagnvart öldruðum og örorkulífeyrisþegum að þá er það þannig eins og ég sagði í mínum inngangi að við vorum sammála um það. Við vorum sammála um það með Landssambandi eldri borgara að skoða sérstaklega stöðu
verst setta hópsins þar. Það gerðum við með sérstakri skýrslu sem þessi var skilað sameiginlega, sem gerði ráð fyrir sérstökum bótaflokk til þess að styðja við þá sem hefðu minnst réttindi í lífeyriskerfinu, væru verst staddir, og það eru í undirbúningi frumvarps sem lagt verður fram á þessu þingi og mun farin í hv. velferðarnefnd. Síðan erum við að skoða stóru myndina gagnvart eldri borgurum og það líka í samstarfi, og fyrsti fundur var haldinn þar í dag og það mjög ánægjulegt. En hins vegar, þegar menn eru að tala um hækkanir og tengja hækkanir á bótum við hækkanir á almennum vinnumarkaði, þá trúi ég því ekki að þingmaðurinn sé að segja að það eigi bæði að vera þannig að þetta sé allt vísitölutengt og síðan eigi að koma hækkanir. Vegna þess að kosturinn við bótakerfið að það vísitölutengt, og þess vegna hefur bætur verið að hækka eftir vísitölu á hverju ári, meðan að laun hafa ekki alltaf hækkað, vegna þess að þau eru kjarasamningsbundin. Laun eru ekki vísitölutengt, og þetta gríðarlega mikilvægt að blanda þessu ekki saman. Og ef við skoðum þá það svo að lægstu tekjur fyrir fullt starf hafa hækkað minna á undanförnum árum heldur en bætur þegar kemur að prósentulega og krónutölulega. Þannig að ég segi, við megum ekki blanda þessu saman. Þess vegna erum við að vísitölutengja bæturnar. Þær hækka líka á næsta ári og þarnæsta og þarnæsta, vegna þess að þær eru alltaf vísitölutengdar og hækka alltaf á hverju ári, sem að launin gera ekki sjálfkrafa því að þau eru kjarasamningsbundin. Forseti hefur fullan skilning á mikilvægi þessa málaflokka en vill engu að síður minna hv. þingmenn og hæstv. ráðherra á það að virða tímamörkin. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti. Hæstv. ráðherra hefur farið hér ítarlega yfir hvað mikið að vera í húsnæðismálum, sem vel. Húsnæðismálin eitt það mikilvægasta málefni hverja fjölskyldu og skipta því miklu máli, og því mjög vel hversu mikil áhersla hæstv. ráðherra og hæstv. ríkisstjórn hefur lagt á húsnæðismálin. Nú hafa sýna allar kannanir það að flestir vilja búa í sínu eigin húsnæði, og það visst öryggi í því, og það líka visst reisn í því, og fólk vill oftast eiga sitt eigið húsnæði og vill ekki eiga það hættu að vera sagt upp leigusamningi eða leigusamningurinn hækkaður fyrirvaralaust og annað slíkt. Og þess vegna einn hópur sem ég vil fá að minnast á hér í þessu samtali mínu eða fyrirspurn til ráðherrans, að það hópurinn, eða svona kannski tveir hópar sem eru á svipuðum stað. Það hópurinn sem missti eignir sínar í hruninu og hafa þurft að vera á leigumarkaðnum frá því á bankahruninu, hafa haft erfitt með að komast inn og fjárfesta aftur í nýju húsnæði. Og einnig þeir sem eru á leigumarkaðnum og eru með mjög háa leiguútgjöld hver einasta mánuði, en komast ekki í gegnum greiðslumat. Ég þekki ekki hversu stór hópur þetta en þetta alltaf töluvert af fólki sem kemur á leit og að lýsa þessari reynslu sinni, að það hafi ekki náð að komast aftur inn á húsnæðismarkaðinn eftir bankahrunið, eftir að mist húsnæði sitt, og það hefur skapað mest óöryggi. Og svo annar hópur sem hefur fengið mjög mikla útgjaldabyrði á heimilið út af því að leigugreiðslur annað að hækka, en samt fá ekki greiðslumat fyrir afborgun og húsnæði með minni afborgun heldur en þetta. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn. Þetta einn af þeim hópum sem við viljum ná að grípa í aðgerðum ríkisstjórnarinnar á þessu kjörtímabili, vegna þess að það eru komin rúmlega 10 ár frá hruni og það allt of stór hópur sem ennþá fastur á leigumarkaði, ekki að því hann vilji vera þar. Kannanir Íbúðalánasjóðs sem gerðar voru síðasta ári sýna það að hann vill komast í eigið húsnæði, en einfaldlega getur það ekki vegna þess að hann í fjötrum. Og þess vegna þau eiginfjárlán sem við erum að vinna með, að hugmyndin að þessum eiginfjárlánum sem kynnt voru hér síðasta vor og rötuðu inn í lífskjarasamningana sem ein af aðgerðunum sem ætti að skoða, að hugsunin á bak við það þar að þau nái líka til þeirra sem misstu eignir sínar í efnahagshruninu, vegna þess að sá hópur allt of stór.
Nú get ég ekki nákvæmlega farið yfir útfærslun á því vegna þess að það bara verið að vinna að útfærslun á því, en svo mikið veit ég að í þeirri vinnu að þá hafa menn fundið leiðir til þess að ná að grípa þennan hóp og ég hlakka mjög til þess að koma með þetta mál hér og kynna það í þinginu og enn meira til þess þegar að það getur síðan orðið að lögum vegna þess að það mikilvægt að ná utan þennan hóp fólk sem svolítið týndur í samfélaginu. Þetta ekkert endilega fólk sem einstak fjölskyldur sem eru á allra lægstu laununum. Þetta alls staðar í skalanum. Þetta getur verið allt frá lægstu tíund og upp fyrir miðjan skala, en menn eru bara læstir inni af því að þeir komast ekki inn, eru á svörtum lista, komast ekki inn og þetta hópur sem við ætlum okkur að ná utan um. Til máls tekur síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi greinargóðu svör. Það langar mér að fara í öðru máli og kannski spyrja hæstv. ráðherra jafnvel hvort að hann gæti hjálpað til í öðrum málaflokki, því að nú sjáum við fréttir það að það að slá met í aðsókn að Landspítalanum og víða annars staðar í heilbrigðiskerfinu, hvort að það sé ekki skilningur ráðherrans að fjöldi af þeim verkefnum sem verið að vinna á vegum félagsmálaráðuneytisins, hvort að þau geti ekki einmitt aðstoðað heilbrigðiskerfið í því að vera svokallaður fyrsta stigs þjónusta eða það sem þannig að þurfi ekki þessi mörg svona bæði opin úrræði eins og í geðheilbrigðismálum og varðandi í barnaverndinni og fleiri stöðum þar sem hægt að komast að rót vandans, sjá hvar eru upptökin og veita þá vægari og ódýrari aðferðum strax í upphafi svo að við þurfum ekki að sjá þessa auknu aðsókn að heilbrigðiskerfinu. Hvort að það sé ekki gríðarlega mikilvægt og hvernig að með því að vinna þá svona þvert á málaflokka í því að finna rót vandans og sameinast að takast á vandamálinu þar strax niðri, þannig að við getum þá verið að nýta fjármuni ríkisins betur í fleiri góð og mikilvæga verkefni sem hjálpast þeim sem þurfa á því að halda. Til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn eða innlegg. Jú, ég held að ég og hv. þingmaður séum algjörlega sammála það og við vorum nú báðir staddir í gær á mjög merkilegum fundi sem Hugarafl stóð fyrir og var þannig að 5 ungir einstaklingar sem allir höfðu annaðhvort glímt við sjálfsvígshugsanir eða reynt að fremja sjálfsvíg, töluðu sína reynslu og fóru yfir hvernig kerfið hefði hjálpað þeim, hvað þau þurftu að vera öðruvísi og lýstu því í rauninni öll hvernig hefði verið hægt að grípa inn miklu fyrr og forða þeim langa aðdraganda sem varð að þessum hugleiðingum eða tilraunum þessa fólks. Og ég veit að hv. þingmaður hefur auðvitað verið að vinna núna í samstarfi við félagsmálaráðuneytið í gegnum þverpólitíska þingmannanefnd og í samstarfi við önnur ráðuneyti líka að því að reyna að forma breytingar á velferðarkerfinu í vinnu sem við settum á stað, að forma breytingar á velferðarkerfinu, gera skýrari skil á milli fyrstu, annars og þriðju stigs þjónustu, fjölga úrræðum á fyrsta stigs þjónustu þar sem hægt að grípa þessa einstaklinga, ekki með úrræðum endilega í heilbrigðiskerfinu, jafnvel í úrræðum í menntakerfinu eða félagsþjónustun á vegum sveitarfélagsins eða einstaka úrræðum á vegum frjálsra félagasamtaka, en að ná að búa til net til þess að grípa þessa einstaklinga og ég algjörlega sammála hv. þingmanni og ég sannfærður að ef við náum að gera breytingar sem að gera þetta verkum og ef við náum samstöðu það bæði í pólitíkinni og í kerfinu að þá getum við til lengri tíma litið sparað óheyrilega fjármuni innan kerfisins og bjargað lífum og bætt líf mjög margra einstaklinga. En þetta tekur allt tíma og mikilvægt að huga að því að hafa sem flesta með í þessu verkefni. Til
máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti. Í stjórnarsáttmálanum segir, með leyfi forseta, gerð verður úttekt á kjörum tekjulægstu hópanna í íslensku samfélagi. Tillögur til úrbóta settar fram og þeim fylgt eftir og kemur sérstaklega síðari málsgrein síðari setningin í málsgreininni. Með leyfi forseta. Sérstaklega þarf að huga að stöðu barna sem búa við fátækt. En þau eru einn af viðkvæmustu hópum samfélagsins. Það er ég sammála. Og ég sammála það sérstaklega hugað í. Og nú er þetta kjörtímabil hálfnað. Það er hálft ár síðan að velferðarvaktin birti sína skýrslu um lífskjör og fátækt barna á Íslandi frá 2004 til 2016. Þannig að ég er að hugsa hvernig þessar upplýsingar, þessi staðreynd og það að ráðherra sem hefur sett barnamál á oddinn, allavega að setja í titilinn, mig langar að sjá hvort hann hafi sett það á oddinn í þessu, því að hann hefur heimild hérna í stjórnarsáttmálanum. Hann hefur stað til að benda og segja, hérna stendur, sérstaklega þarf að huga að stöðu barna sem búa við fátækt og þau eru viðkvæmustu hópum samfélagsins. Þannig að ráðherrann, barnamálaráðherrann, hefur styrka stoð í stjórnarsáttmálanum til að standa og segja, við þurfum að tryggja að börn sem búa við fátækt fá það sem þau þurfa til þess að hífa þau upp úr fátæktinni. Þannig að hvernig hefur hæstv. Ráðherra unnið að þessum málum? Til máls tekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og segja það að sú skýrsla sem hann vitnar til hér áðan og birt var af velferðarvaktinni, eða unnin var réttara sagt fyrir velferðarvaktina af Kolbeini Stefánssyni, var mjög góð og það var mjög margt í henni sem að við höfum tekið með okkur inn í þá vinnu sem er í gangi. Þar var til dæmis talað mikilvægi þess að endurreisa fæðingarorlofskerfið. Það var eitt af þeim atriðum sem hann nefndi sérstaklega í sinni skýrslu. Þar höfum við bætt inn fjármunum, erum að lengja fæðingarorlof og erum núna að ráðast í heildarendurskoðun fæðingarorlofslaganna og ætlum að kynna það á næsta ári. Þar sem við ætlum að skoða sérstaklega þessa hópa, enn frekar en búið er að gera. Við höfum gripið til ákveðinna aðgerða í barnabótakerfinu þegar kemur að þessum málum og þessum hópi. Við erum líka með í vinnslu ákveðna þætti þegar kemur að húsnæðismálunum og auðvitað er það þannig að til dæmis þær 600 íbúðir sem ég nefndi áðan inn í almenn íbúðakerfið, sem að 600 íbúðir á næsta ári, 600 íbúðir á þar næsta ári, 600 íbúðir á síðasta ári, allar byggðar sérstaklega með það að markmiði að höfða til sérstaklega fyrir þann hóp einstaklinga og fjölskyldna sem að búa við verstar tekjur og eru barnafjölskyldur meðal annars. Við erum líka að skoða ákveðnar enn frekari breytingar í húsnæðismálum til þess að fara í enn róttækar aðgerðir gagnvart sérstaklega þessum hóp, en það er ekki kannski tímabært að setja þær fram að svo stöddu, en við ætlum okkur að ná utan um þennan hóp. Þessi skýrsla Kolbeins Stefánssonar er algjör biblía inn í það að grípa þessi börn vegna þess að það er akkúrat hópurinn sem ég ræddi hér áðan meðal annars í andsvari við Vilhjálm Árnason hv. þingmann, sem við þurfum að ná fyrr, sem við þurfum að ná snemma áður en að hann leiðist út á braut síðar meir, og við ætlum okkur að gera það, en við þurfum að vanda til verka í því efni líka. Þá tekur til máls í síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti. Húsnæðismálin, það kemur svolítið seinna og þá nær yfir einhverja nokkra aðila svo framvegis. Í stóra samhenginu þá erum við að tala um fátæk börn og meðan þau eru fátæk og þá líða þau þennan skort og þau líða þá fyrir það og þau geta líðið fyrir það fyrir lífstíð. Þannig að einmitt þessi snemtaka í hlutunum, þessi snemma stigið inn og gripið inn, og þá er það spurning varðandi öryrkja. Eru þeir að fá eitthvað hvað? Það er talað sérstaklega í skýrslunni að börn einstæðra og öryrkja eru á pari og þau eru verst sett. Þannig að þau bæði einstæðir og öryrki, þá ertu í versta hópnum þegar það er börn þessara einstaklinga sem eru hvað verst stödd þegar kemur að fátækt. Hækkun á grunnbóta öryrkja er hvað? Eitthvað í kringum 8.000 krónur. Hvað annað?
ráðherra með einhverja mynd af því að hvað er þetta stór hópur? Þessi börn, við horfum á þessi börn sem búa við fátækt, hvað er þetta stór hópur? Hvar er hann? Hvar er best að nýta þau fjármagn? Hvað þarf til þess að hífa þau til þess öll upp úr? Þá eru komið 100%. Hvað eru þessar tillögur að hífa mörg börn upp úr fátækt af þessum börnum sem eru fátækt? Er það 8%? Er það 10%? Er það 20%? Hefur ráðherra hugmynd um þetta? Því að ef menn ætla að segja að það er sérstaklega hugarstöðu barna sem búa við fátækt, þetta er einn af þeim viðkvæmustu ógnum samfélagsins, þá myndum maður hugsa að þá verður að vera einhver skýr mynd af því hver þessi hópur og við ætlum huga sérstaklega að þeim, þá við þurfum að vita hver þau eru og við þurfum að vita hvað þarf til þess að hífa þau upp úr fátæktinni. Þannig að ráðherra með hugmynd um það, getur hann eitthvað sagt okkur hvort þessi 10-20% eða hvað í þessum fjárlögum sem mun hafa áhrif að hífa hvað mörg börn upp úr fátækt. Til máls tekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, eins og ég rakti áðan, þá erum við í fjölþættum aðgerðum þegar kemur að þessum málum og skattkerfisbreytingar, breytingar á barnabótakerfi, aðgerðir í húsnæðismálum, allt nær þetta og miðar þetta þessum hópi að grípa þarna inn í. En hins vegar er það bara vandamál að þrátt fyrir að við vitum það sem að hv. þingmaður segir, að fátækt barna geti leitt við viljum það ekki og við vitum hvað afleiðingar það getur haft síðar meir á þennan einstakling, þá er til allt og lítil tölfræði það með hvaða hætti því er háttað. Ríkisstjórnin ákvað til dæmis í samstarfi við UNICEF að fjármagna það að fá skýrslu með reglubundnum hætti stöðu fátæktra, stöðu barna sem búa við fátækt á Íslandi. Vegna þess að það er líka þannig að þegar okkur vantar þessa tölfræði, þá vitum við ekki heldur hvort að aðgerðirnar sem við erum að gera séu raunverulega skila árangri. Vegna þess að við getum talað hér úti hið óendanlega, en á meðan við erum ekki með þessi tæki og þessi tól til þess að mæla það, þá vitum við ekki hvort aðgerðirnar skila árangri. Og þess vegna erum við að reyna að ráðast hér í aðgerðir til þess að ná utan um þennan hóp, en á sama tíma erum við að gera róttækar breytingar sem að miða að því að grípa þessi börn fyrr og eitt af þeim verkefnum sem við settum á stað þar er verkefni í samstarfi við Kópavog, UNICEF og fyrirtækið Köru Connect það að búa til sérstakt mælaborð þegar kemur að velferð barna. Mælaborð sem að mælir stöðu barna í viðkomandi sveitarfélagi og þetta er verkefni sem við vonumst síðan til þess og var kynnt þannig og ætlun og við förum að sjá fyrstu útlínur á því núna á þessu haustdögum, verði hægt að heimfæra á önnur sveitarfélög þannig að bæði sé hægt að bera saman stöðu barna í milli sveitarfélaga og sé hægt að prófa aðgerðir sem að við erum að setja inn, af því að bæði sveitarfélög og ríki eru með alls konar aðgerðir og við erum alla daga að ræða aðgerðir, en við höfum engin mælikerfi til þess að prófa hvort það virkar. En þetta verður auðvitað ekki byggt upp á einni nóttu, en þetta er grundvallaratriði vegna þess að meðan við vitum ekki hvað virkar, þá vitum við ekki hvað við eigum að gera. Og þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir yfirferð hans á málaflokkum hér áðan, þó að eins og ráðherrann kom nú raun að sjálfur að tíminn hafi verið allt of knappur. Ég ætla því að kannski að einbeita mér að fáum atriðum frekar heldur en að reyna að skauta yfir allt málasviðið. Fyrst eitt af þeim málum sem hefur verið mikið rætt og margir talað á þessu kjörtímabili, það eru þær skerðingar sem örorkulífeyrisþegar hafa fengið á sjálfsaflatekjur, sumir kallað krónu á móti krónu skerðingar, og ríkisstjórnin hefur tekið ákvörðun að draga úr á næstunni. Mig langar aðeins að heyra ofan í ráðherrann hvort að hann sjái fram á það að það verði frekari breyting á þessum skerðingum heldur en eins og núna, þar sem farið er niður í 35 aura af 65 aura af krónunni, og hvar svona það mál stendur og hvort hann hafi væntingar um að það breytist.
Síðan spurning sem ég veit ekki hvort ráðherrann getur svarað, en það snýr að því sem að ráðherrann kom inn á í sinni ræðu, að mikið af þeim verkefnum sem koma fram frá ráðuneyti hæstv. Ráðherra á komandi þingvetri snúa að málum tengdum hinum svokölluðu lífskjarasamningum. Ráðuneytið eða ráðherrann með yfirlit yfir hversu stór hluti af þeim breytingum á fjárframlögum sem eru í frumvarpinu tengist lífskjarasamningunum beint eða óbeint? Og til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessar fyrirspurnir. Í fyrsta lagi er spurt að því með hvaða hætti við sjáum fyrir okkur að þeim fjármunum sem eru á fjárlögum til næsta árs, 1,1 milljarður, vegna þess að annað eru auðvitað bundið í búsetuskerðingar, í verðlagshækkanir og náttúruleg eða lýðfræðileg breyting verður ráðstafað á næsta ári. Það liggur ekki fyrir. Það hefur ekki verið tekin formleg ákvörðun um það, en það er í skoðun með hvaða hætti verði þeim fjármunum best varið. Varðandi lífskjarasamningana þá er það svo að mjög stór hluti af aðgerðum lífskjarasamningana heyra einmitt undir félagsmálaráðuneytið, og við höfum einsett okkur og erum að vinna að því að öll þau frumvörp sem tengjast lífskjarasamningunum þau munu koma fram á komandi þingvetri. Eðli málsins samkvæmt, bara svo ég svari því alveg hreint, við erum ekki með á einhverjum einum stað nákvæmlega hvað lífskjarasamningarnir kosta í umræddum fjárlögum. Ekki saman tekið, en við sjáum auðvitað fæðingarorlof, við sjáum almennar íbúðir, það á eftir að klára útfærslur á þáttum sem að lúta meðal annars að fjármögnun óhagnaðardrifinna félaga, eiginfjárlánunum og svo framvegis. Þannig að eðli málsins samkvæmt liggur ekki nákvæm tala fyrir á yfirstandandi ári, vegna þess að við erum jú líka að vinna frumvörp og erum að vinna þau í samstarfi við aðila vinnumarkaðarins, vegna þess að það var líka kveðið á það og við skildum gera það. Við skildum vinna útfærslurnar í samstarfi við aðila vinnumarkaðarins og það höfum við verið að gera, og eðli málsins samkvæmt getur það tekið breytingum, en ríkisstjórnin er mjög einhuga og áfram það að standa vel að framkvæmd þessara lífskjarasamninga, og eins og ég segi, ég geri ráð fyrir því að öll frumvörp sem að lúta að þeim muni koma fram á komandi þingvetri. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin. Það er einmitt mjög mikilvægt að það sé algjörlega skýrt og komi fram að þessi ríkisstjórn ætli að standa við lífskjarasamningana. Eitt af þeim málum sem að hæstv. ráðherra nefndi var einmitt hækkunin á barnabótunum, sem að hafa auðvitað það sem að maður geti haldið af umræðunni hækkað í tíð þessara ríkisstjórnar 37%, það er að segja framlög til barnabóta. Og önnur af seinni spurningunum mínu snýr að því hvort að hæstv. ráðherra hafi það upplýsingar hversu miklu fleiri börn og fjölskyldur þar með njóti barnabótanna sem afleiðinga af þessum hækkunum. Því að það, eins og hefur komið fram hjá fleiri þingmönnum, að það skiptir það verulegu máli þegar við erum að tala um kjör fólks í landinu að þetta liggi fyrir. Þá langar mig að lokum að spyrja hæstv. ráðherra aðeins út í fæðingarorlofið, sem jú vissulega verið að auka. Það er verið að fara upp í 10 mánuði núna, og langar að spyrja hæstv. ráðherra hvort að hann sé með það á reiðum höndum hvað það hefði kostað mikið að byrja á að lengja 2 mánuði og síðan 1, en ekki eins og er gert núna að byrja á 1 mánuði og síðan 2. Og til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti,
Ég ætla að vera algjörlega hreinskilinn við hv. þingmann. Nei, ég er ekki með það nákvæmlega í kollinum hvað hækkun barnabóta er að skila sér nákvæmlega til hverrar fjölskyldu og hversu margar fjölskyldur eða hversu mörg börn njóta þeirra. En hins vegar get ég látið, það væri hægt að taka það saman og koma þeim upplýsingum til hv. þingmanns. Varðandi fæðingarorlofið þá erum við að gera ráð fyrir því við erum að gera ráð fyrir því að lengingin milli ára 2019 eru að fara rétt tæpir 13 milljarðar í fæðingarorlof. 2020 verða það rétt tæpir 15. Þannig að það er hækkun þar á milli ára rétt tæpa 3. Síðan er gert ráð fyrir því að þessi tala verði komin upp í 20 milljarða árið 2022. Þannig að það má þá gera ráð fyrir því að lengingin, þegar hún verða fullu komin til framkvæmda, sé 4 milljarðar og sem þýðir þá rétt rúmur milljarður eitthvað því líkt mánuðurinn. En auðvitað er þetta líka allt breytingum háð og við erum að sjá þá þróun núna að það endurreisn fæðingarorlofskerfisins er að byrja að skila sér, bæði í því að það eru fleiri að taka fæðingarorlof. Það var aukning á síðasta ári úr 91% í 95% og það eru líka fleiri feður að taka fæðingarorlofið. Þannig að ég vil helst trúa því að þær tölur sem við reiknum með í fjárlagafrumvarpinu 20 milljarðar 2022, að ef endurreisnin tekst þá verði það jafnvel hærra. En það er ekki kostnaður fyrir ríkissjóð, það er fjárfesting til framtíðar vegna þess að ef við búum vel að fjölskyldunum þá búum við vel að framtíðinni, þó að við verðum vonandi sem hér erum öll hætt í pólitík þegar þeir einstaklingar verða orðnir skattgreiðendur. Og þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra yfirferðina og ef að má súmmera hann upp í stuttu máli þá er ráðherra fullu góðs ásetnings. Hefur viðhaft víðtækt og mikið samráð við fjölda aðila en veit ég þó að fjöldi þeirra sem samráð hefur verið haft við og mismikið þó stundum, kannski sér í lagi fulltrúar örorkulífeyrisþega, eru orðnir æði óþreyjufullir eftir efndum og ég staldra við, eins og kannski kemur hæstv. Ráðherra ekki sérlega óvart, áformin í örorkulífeyrismálum, þar sem að ég veit eftir nýleg samtöl við forsvarsmenn öryrkja að lítið hefur frést af aðgerðum og áformum. Og þegar að rýnt í þetta fjárlagafrumvarp þá standa eftir 1.100 milljónir króna sem ætlaðir eru til þess að bæta kjör örorkulífeyrisþega. Og ég deili þeim áhyggjum sem hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir lýsti hér fyrr í kvöld, að með 3,5% hækkun á viðmiðunarfjárhæðum örorkulífeyrisþega og ellilífeyrisþega að þá sé í raun og veru verið að láta þennan hóp greiða fyrir mögulegar umbætur sjálfan, því að það er alveg ljóst að þessi hópur er þá að dragast verulega aftur úr öðrum lágtekjuhópum í samfélaginu. Og ég verð að viðurkenna það, hæstv. Ráðherra, að ég sé ekki hvaða grundvallarbreytingar hægt er að gera á örorkulífeyriskerfinu, til dæmis varðandi krónu á móti krónu skerðinguna fyrir 1.100 milljónir króna. Nú er auðvitað grundvallarvandinn sá og ástæða fyrir því að það er svo brýnt að ráðast í uppstokkun á þessu kerfi að við skerum okkur úr í þróun örorku frá hinum Norðurlöndunum, þar sem að öll hin Norðurlöndin hafa meira og minna náð tökum á þessari þróun, hafa tekist að snúa henni við, snúa fólki aftur til vinnu sem á annað borð á kost á því, en hjá okkur er örorkutíðnin enn vaxandi. Og þess vegna er auðvitað mjög brýnt að ná utan þessar kerfisbreytingar sem nauðsynlegar eru og ég spyr, treystir hæstv. Ráðherra sér til þeirrar breytinga fyrir 1.100 milljónir króna? Og til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, það liggur fyrir að á síðasta ári var fjármagn sem að notað var til þess að
að gera breytingar á krónu á móti krónu skerðingum og eins að gera breytingar varðandi skerðingar innan ársins þegar einstaklingar fara í vinnu á miðju ári og hvernig það reiknað upp, allt til þess að hvetja til aukinnar atvinnuþátttöku. Á næsta ári 1,1 milljarður áætlaður til þessa verkefnis. Vandinn kannski svolítið þessi. Við höfum verið að vinna að ákveðnum breytingum sem að lúta að því að innleiða hér breytt endurhæfingarkerfi og síðan sem að kæmi starfsgetumat aftan á. Það hefur ekki verið vilji hjá meðal annars breyttri forystu Alþýðusambandsins til þess að standa að slíku. Þó Öryrkjabandalagið hefur ekki viljað standa að slíku. Þannig að það alveg rétt sem hv. þingmaður segir. Það í pípunum mjög mikill vöxtur eða réttar sagt fjölgun á næstu árum og hún heldur áfram. Hún hins vegar vandamál líka í löndunum í kringum okkur. Þetta eilíft umræðuefni. Nú ráðuneytisstjóri félagsmálaráðuneytisins nýbúinn að vera á fundi með ráðuneytisstjórum annarra ráðuneyta á Norðurlöndunum þar sem að þetta sama vandamál til staðar. Þannig að það sem við erum með á þingmálaskrá í vetur að stíga skref varðandi innleiðingu starfsgetumats og breyttrar endurhæfingar vegna þess að það sem við þurfum að fara að ná utanum, hvort sem það endar með fullkomnu starfsgetumat 1, 2 og 3, að við hættum að viðurkenna það sem samfélag að það sé eðlilegt að ungt fólk fari inn á örorku, jafnvel á aldur við þann sem hér stendur, í staðinn fyrir að við byggjum upp endurhæfingarúrræði og að þá aukningin sé nýtt í það á næstu árum fremur heldur en að fara með það inn í slík úrræði. Þannig að ég þykist bara vita að hv. þingmaður sé bandamaður minn í þessari hugsun og vonast til þess að hann hefur verið það hingað til og ég vonast til þess að hann sé það áður vegna þess að þarna þarf svo sannarlega breytingar en þær eru boðaðar á komandi þingvetri. Til máls öðru sinni tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og já, það alveg rétt. Ég deili áhyggjum hæstv. Ráðherra af þessari þróun. Það reyndar að koma ágætlega fram í skýrslu sem að KPMG tók saman fyrir félagsmálaráðuneytið á sínum tíma. Skýr merki það á hinum Norðurlöndunum að það hefur tekist að snúa þessari þróun að mörgu leyti við, nema þar skerum við okkur alveg klárlega úr, þó að það sé hins vegar alveg rétt að við vorum lengst framan af með talsvert lægri örorkubyrði heldur en hinn Norðurlöndin. En sú mynd blasir allt öðruvísi við í dag. Þetta eru mjög brýnar kerfisbreytingar sem verður að ráðast í og það verður að þetta leggja miklu meiri áherslu á endurhæfingu og endurhæfingarlífeyri þar sem að það á annað borð mögulegt. Og ég veit að hæstv. Ráðherra þekki það auðvitað mæta vel að þetta skiptir ekki bara máli framfærslu heldur félagsleg tengsl og lífsgæði fólks sem annars á hættu að einangrast þar sem að það meðal annars vegna þess hvernig kerfið okkar virkar í dag nær útilokað frá vinnumarkaði. Þannig að ég hef áhyggjur af því, sér í lagi þar sem að þegar horft til fjármálaáætlunar og þeirra getum við sagt útgjaldaveislu sem á sér stað inn á næsta ár en síðan talsvert lítið svigrúm inn á árið 2021 að það verði einfaldlega ekki fjármunir til skiptanna til þess að ráðast í þær breytingar sem nauðsynlegar eru. En að lokum langar mig aðeins að spyrja hæstv. Ráðherra út í annað. Það varðandi hækkun hámarksgreiðslna í fæðingarorlofi og ég fagna því skrefi sem hér stigið en það auðvitað oft með stjórnmálin að við hreyfum okkur ansi hægt og 600.000 kr. viðmiðið var dregið upp í skýrslu fæðingarorlofsmál árið 2015 held ég. Og við erum að ná því núna 4 árum síðar og ég velti fyrir mig hvernig hæstv. Ráðherra hyggst reyna að tryggja það að sú viðmiðunarfjárhæð haldi í takt við launaþróun og kaupmátt fram á veginn. Og til máls tekur hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, það ánægjulegt að ég og hv. þingmaður deilum þeirri sýn þegar kemur að fjölgun fólks sem fer á örorkulífeyri, en það aðeins að því að hv. þingmaður talar hérna að önnur lönd hafi náð miklu betri árangri. Þær tillögur sem við miðumst við hér varðandi þessi mál
var að búa til nýja flokka sem hétu meðal annars endurhæfingargreiðslur, virknigreiðslur, sjúkragreiðslur. Við hverjum og einum þessara og hvert og eitt þessara úrræða, eða hvert og eitt þessara flokka fæli í sér þú værir í ákveðnum úrræðum. Það er auðvitað það sem líka hefur gerst á hinum Norðurlöndunum að einstaklingarnir eru þarna en ekki, það er ekki fjölgun á örorku. Þannig að það þarf að skoða þetta allt sem eina heild. Við myndum ná gríðarlegum árangri að draga úr nýgengi örorku ef við myndum innleiða þessa bótaflokka fyrstu árun og eftir. Ef við myndum bara telja hvað færu margir í nýgengi örorku. Þannig að það þarf að skoða þetta í því sambandi. Og jú, það er auðvitað þannig og það er það sem ég sagði í mínu máli. Það væri mjög jákvætt. Við erum á hverju ári með háar fjárhæðir hér sem að settar inn í fjárlög vegna nýgengi örorku. Það væri mjög jákvætt ef við getum nýtt þá fjármuni til þess að aðstoða fólk við að tryggja því framfærslu og aðstoða fólk við að fara í önnur úrræði til þess að það enda ekki síðan á örorku. Þannig að það er innbyggt með við áætlanir ríkissjóðs núna og með við fjölgun á næstu árum, þá er þetta innbyggt í kerfið að við getum náð í fjármagn til þess að gera þarna breytingar. Bara ef við náum að byrja að gera breytingun og það er það sem við þurfum að ná að gera, byrja að stíga fyrsta skrefið. Síðan varðandi hækkun hámarksgreiðslna í fæðingarorlofi. Ég fagna því auðvitað að hv. þingmaður bæði varðandi örorkumálin og fæðingarorlofið að hann sé hvatamaður þessa. Við ríkisstjórnin búin að hækka greiðslurnar mjög mikið frá því sem að var. Ríkisstjórnin að lengja fæðingarorlofið og að fara með það í 12 mánuði. Það kostar fjármagn. Það kostar fjármagn að vísitölutengja upphæðir og ég fagna því að hv. þingmaður sé í liði með ríkisstjórninni í því en sé þá ekki í næstu ræðu hér að gagnrýna útblástur báknsins og hér sé verið að eyða fjármunum og svo framvegis og framvegis. Vegna þess að ég hef líka hægt þær ræður hjá hv. þingmanni í tengslu við umræður ríkisfjármál. Og þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum að ræða fjárlögin og hæstv. félags- og ráðherra búinn að fara yfir margt hér í kvöld. En því miður, ég verð að byrja á því að leiðrétta hæstv. ráðherra. Hann kom með rangt mál hér í pontu fyrir kvöld. Hann sagði að honum bæri það skal hækka samkvæmt neysluvísitölu neysluverðs. Það er rangt. 69. grein almannatryggingalaga stendur skýrt: ákvörðunin skal tekin mið af launaþróun og eingöngu gagnvart neysluvísitölu vegna ef hún hagkvæmari. Og ég segi fyrir mitt leyti hvernig í ósköpunum, það kemst ekki nálægt mínum skilningi reikningi, getur 3,5% neysluvísitala verið betra en 5,7% launavísitala launum. Hvernig í ósköpunum getur 3% á síðasta ári eða síðustu áramót verið betra en lífskjarasamningar sem voru upp á prósent á aðra 2%. Og hvers vegna förum við ekki eftir þessari einföldu lögum sem við erum búin að samþykkja hérna á þinginu? 69. grein, það skal fara eftir launaþróun. Eingöngu eftir vísitölu neysluverðs ef hún hagkvæmari. Þetta stendur skýrt í lögunum. Og ef það væri farið eftir þessu þá væri mun betra fyrir öryrkjana í dag. Og þá væru þeir ekki alltaf skildir eftir. Það á að skilja það enn eina fyrir eftir. Hækkanir dynja. Það er verið að tala það með annar hendinni að lækka skattprósentustigið. Hinni hendinni ætli að taka og lækka persónuafsláttinn. Ég meina, þið verður að fara að taka ákvörðun með það að það á ekki að fara svona með þetta fólk. Það á að segja sannleikann og koma fram með það og fara eftir lögum. Því þið skal hækka samkvæmt launaþróun. Og til máls tekur hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég biðst bara velvirðingar á því ef það hefur eitthvað misskilningur milli mín og hv. þingmann vegna þess að það sem að ég sagði áðan í mínu máli var það að við þurfum að skoða þetta í samhengi við launahækkanir launa á lengra tímabili. Og ef við skoðum launahækkanir sem að verið hafa frá 2015 til 2020, þegar við erum að ræða fjárlög á næsta ári,
þá hafa lágmarkstekjur hækkað á þessu tímabili 36,7%. Lágmarkstekjur, tekjutrygging fyrir fullt starf, farið úr 245.000 krónum í 335.000 krónur. Og ég er ekki að segja að þetta eru lágmarkstekjur á vinnumarkaði fyrir vinnandi fólk. Ég er ekki að segja að þetta sé eitthvað sem sé auðvelt að lifa. En örorkulífeyrinn, vegna þess að hann hækkar um hver áramót, þá hefur hann hækkað um 53,6% og hefur farið úr 225.000 í 345.000 og það eru óskertar örorkulífeyrisbætur, það viðurkennist og er tekið fram hér. En þá segi ég, við skulum líka tala um fólk sem er á vinnumarkaði og er þarna, og það er þess vegna sem ég sagði að það er jákvætt að lífeyrir eins og örorkulífeyrir sé vísitölutengdur eða hækki um hver áramót. Þess að launin gera það ekki sjálfkrafa. Þess vegna eru kjarasamningsbundin laun, þess vegna er samið um að laun hækki en lífeyririnn gerir það lengra tímabil og það er að skila sér þarna inn. Það er að skila sér í þessum tölum sem ég segi þarna. En það sem ég velti fyrir mér, vegna þess að hv. þingmaður er mikill baráttumaður fyrir málefni örorkulífeyrisþega og ég virði það. Þá hefði ég viljað sjá hv. þingmann koma í lið með ríkisstjórninni þegar kemur að því að reyna að draga úr nýgengi örorku. Reyna að aðstoða fólk við það að fara út á vinnumarkaðinn. Hvað getum við gert þar? Ég trúi því ekki að það sé bara krónu á móti krónu skerðing sem að ef hún verði afnumin að þá sé þetta bara allt saman komið í lag. Þess að við erum búin að draga úr henni. Er það virkilega svo ef við bara afnumum krónu á móti krónu þá hættir þessi fjölgun? Hvað þurfum við að gera? Getum við ekki komið í þá vegferð? Vegna þess að þegar við komumst í þá vegferð þá búum við til svigrúm til þess að bæta stöðu þessa fólks sem við sannarlega þurfum að gera. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svörin. Ég bara býð hann velkominn. Ég ætla bara að sýna honum ljósið. Hann bara kemur og styður okkar frumvarp að öryrkjum verði leyft að fara út á vinnumarkað í 2 ár og vinna. Allir græða. Öryrkjarnir, þeir fá meiri tekjur, ríkið fær skattbyrðing. Og það merkilegt við að þetta kostar ríkið ekkert meira. En það þarf hvort sem er að borga. Örorkubæturnar. Eða lífeyrir, eða bætur, ég minnst það óþolandi orð, ég segi lífeyrir eða lífeyrislaun. Og þetta frumvarp erum við búin að leggja inn í þingið. Þetta gerðu Svíarnir. Þá skilaði því að 30% rúm skilur sér aldrei inn í kerfið aftur. Þetta er til dæmis frábær tillaga og ég vona að hann styðji það. En annað sem ég langar að benda á og mér finnst sorglegt í þessu að ég fór inn á vef Íbúðalánasjóðs og þar er vextir 4,2%. Þegar ég var ekki hérna á þingi, við að fara hérna á þing, stórhækkuðu launin mín og út frá því að ég var áður á lífeyrissjóðslaunum og örorkubótum eða lífeyri frá Tryggingastofnun ríkisins og þá var ég með 4,5% vextir á mínu íbúðaláni. Við það bara að fara að vinna græddi ég alveg svaka vegna þess að ég komst inn í lífeyrissjóðskerfið og borga í dag 1,9% vexti. Þetta er svakaleg kjarabót og ég spyr mig hversu ósköpunum hafa þeir verðsettu ekki þetta tækifæri gagnvart Íbúðalánasjóði. Vegna þess að ef einhver þyrfti á því að halda voru þeir. Miklu meiri heldur en ég hef störfað í dag. Þess vegna spyr ég, af hverju eru þessi rosalega háu vextir á lánum Íbúðalánasjóðs? Og að lokum tekur til máls hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Já, virðulegi forseti, hið fræðilega svar á því af hverju eru svona háir vextir hjá Íbúðalánasjóði stafa af því að þeir lánaflokkar sem að þeir eru með, þeir miða við síðustu útgáfu skuldabréfa sem að sjóðurinn gerði á hvaða vöxtum þeir voru og sjóðurinn hefur ekki, vegna þess að það eru mjög margir að greiða upp lán sín eins og hv. þingmaður, þá hefur sjóðurinn ekki þurft að fara í slík útboð. Þannig að lög miða því að þetta sé með þessum hætti. En hins vegar erum við að gera breytingar til þess að geta stutt við fólk á húsnæðismarkaði sem að vill kaupa sína eign
og tekjulægstu hópana og meðal annars nýtist örorkulífeyrisþegum eins og hv. þingmanni áður en hann komst í þá stöðu sem hann lýsti í sínu dæmi hér áðan. Og það hluti af lífskjarasamningunum að við erum að skoða sérstök eiginfjárlán. Við erum að skoða með hvaða hætti hægt að styðja þá sem þarna eru og vilja komast í eigið húsnæði og það einmitt það sem við höfum bent á að lífskjarasamningarnir, þó að þeir hafi verið gerðir í tengslum við vinnumarkaðinn og í tengslum við aðila vinnumarkaðar, þá eru fjölmargir þættir þar, eins og ég hef rakið hér fyrir umræðunni, sem nýtast líka örorkulífeyrisþegum og öðrum lífeyrisþegum. Það í húsnæðismálunum, það sem við erum að gera þar, til dæmis gagnvart leigumarkaðnum, það sem við ætlum að gera gagnvart fyrstu kaupendum og þeir sem eru tekjulágir. Það líka í skattamálunum, það í barnabótunum, það í fæðingarorlofinu, það í lífskjarasamningunum fólgin mikil kjarabót, ekki bara fyrir vinnandi fólk, og húsnæðismálin eru einn hlutinn þeirra. Og þess vegna vonast ég til þess að hv. þingmaður sem situr í velferðarnefnd taki vel í þau frumvörp sem munu koma inn í nefndinni í vetur og öll miða því að ná utan um og gera meira fyrir þann hóp fólks sem hv. þingmaður berst fyrir af lífi og sál, og ég virði það mjög vel. Þá höfum við nú lokið umræðu málefnasvið og málaflokka hæstv. félags- og barnamálaráðherra og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra mun hér ljúka fyrstu umræðu fjárlaga og hefur til þess allt að 10 mínútur og rétt að taka fram að réttur hv. þingmanna til andsvara hefur verið rýmkaður og hv. þingmenn fá til þess 2 mínútur í hvorri umferð. En þá tekur til máls hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Mig langar til þess að hafa orð á því hér undir lok þessarar umræðu hversu mikil breyting hefur orðið á skömmum tíma, á nokkrum árum, á samtalinu hér í þinginu ríkisfjármálin, opinberu fjármálin almennt, og ekkert óvænt í því eftir að þessar breytingar urðu á lögum meðferð opinberra fjármála, lögum þau mál var breytt í grundvallaratriðum og við höfum rætt það í tengslum við fjármálaáætlun og fjármálastefnu núna síðast í sumar að við vildum færa þessi mál öll til betra horfs. Ég myndi vilja halda því til haga hér undir lok umræðunnar hversu mikið grundvallaratriði það að opinberu fjármálin tali saman við stöðuna á vinnumarkaði annars vegar og framkvæmd peningamálastefnunnar hins vegar. Og það svo langt frá því að vera sjálfsagt að það gerist eins og að gerast þessar mundir að þessir grundvallarþættir leggist á sömu sveif. Við sjáum það í opinberu fjármálunum og ríkisfjármálunum núna með því að við gefum eftir afkomumarkmiðin á sama tíma og vextir Seðlabankans að lækka og gerðir eru langtímasamningar á vinnumarkaði. Að þessu sögðu þá finnst mér líka athyglisvert hversu breið almenn umræða hefur farið fram hér efnahagsmálin, ólíkt því sem stundum var áður, að við ræddum mest einstaka fjárveitingar til jafnvel einstakra ríkisstofnana og komumst lítið upp úr sporunum með breiðu umræðuna það hvert stefndi til dæmis með opinberar fjárfestingar, og mér finnst það vera mikið batamerki og það nauðsynlegt að sú umræða fari fram hér í tengslum við ríkisfjármál, hvort að við séum að stilla þessari hagrænu skiptingu ríkisfjármálanna rétt hverju sinni. Það má sem sagt sjá í þessu fjárlagafrumvarpi að við höfum mjög verið að auka við tilfærslur á undanförnum árum. Það sést þegar langtímaþróun skoðuð og með því að við erum að auka mjög bótagreiðslur úr almannatryggingum þessi misserin, sérstaklega eftir 2016 breytinguna sem gerð var
á ellilífeyrismálum og með þeirri útgjaldaaukningu sem hefur orðið til heilbrigðismála, sem langmesta aukningin í einn málaflokk, þá hefur, og það alveg rétt sem fram hefur komið hér í umræðunni, þá hefur nokkuð þrengt að getu okkar til þess að bæta í innviðafjárfestingu á sama tíma og atvinnulífið hlutfallslega aðeins að draga úr henni. Við erum þó í vexti með fjárfestingarstigið. Það birtist víða, birtist í ýmsum byggingaframkvæmdum en ekki síður í umbótum í samgöngumálum. En við þurfum að halda þessu samtali áfram og spyrja okkur hvernig við getum mögulega aukið við fjárfestingarstigið enn frekar. Ég verð að taka undir með þeim sem að lýsa mikilvægi þess að ríkið sé að fjárfesta til framtíðar til þess að bæta lífskjörin í landinu og skapa betri skilyrði fyrir atvinnulíf, fyrir samgöngur sem eru snar þáttur í hvort sem blómlegu mannlífi allt land. Greiðar samgöngur auðvitað lykilþáttur fyrir landsbyggðirnar en ekkert síður hér á höfuðborgarsvæðinu mjög mikilvægur þáttur sem getur stýrt miklu lífsgæði fólks sem þarf að ganga eða þarf að ferðast til og frá vinnu á hverjum degi og reka ýmis erindi. En innviðafjárfestingar snúast auðvitað margt annað. Það snúast að tryggja samkeppnishæfni okkar Íslendinga, samkeppnishæfni atvinnulífsins. Ég tel að langstærsta tækifæri okkar til þess að gera betur á þessu sviðinu sé að losa fjármagn sem liggur í fjármálafyrirtækjum. Og þar ágætis byrjun að átta sig á því að við Íslendingar erum með langhæsta hlutfall af landsframleiðslu bundið í fjármálastarfsemi af Evrópuríkjum. Við erum sömuleiðis með eignarhluti í fjármálafyrirtækjum sem að við vorum á sínum tíma sammála að væri hugsaðar til tiltölulega skamms tíma. Allir sammála að það þyrfti að vanda sig við að losa aftur eignarhaldið, en hvort sem litið til Landsbankans sem að við tókum yfir með neyðarlögunum í raun og veru eða til Íslandsbanka sem var hluti af stöðugleikaframlögum við afnám hafta, þá var í þessum tilvikum ekki gert ráð fyrir því að við myndum binda þetta mikla fjármuni til langs tíma í fjármálastarfsemi. Þarna liggur tækifæri sem við munum áfram þurfa að skoða til þess að bæta í fjárfestingar og styrkja þannig stöðu okkar Íslendinga í samkeppni þjóða. Mig langar sömuleiðis hér undir lok umræðunnar að fagna því hvernig við höfum reynt að þróa áfram þetta samtal með fyrirkomulagi umræðunnar. Það kannski dálítið sérstakt að jafn stórt mál og fjárlagafrumvarpið fái hálfan ræðutíma á við venjuleg frumvörp, en þetta hefur samt sem áður gefið færi á snarpari skoðanaskiptum og nú í lok annars dags umræðunnar og þá kannski stendur það upp úr að hér áður fyrr voru fluttar færri lengri ræður en það bil sami tími sem fer í heildarumræðuna, og með þessu fyrirkomulagi komast fleiri að. Það eru allir ráðherrar virkjaðir til umræðunnar og fleiri þingmenn sýnist mér almennt að taka þátt í umræðunni, og það held ég að sé mjög gott, mjög góð þróun. Að þessu sinni þá kynntum við fjárlagafrumvarpið óvenju snemma fyrir þjóðinni og þinginu. Ég vonast til þess að það hafi hjálpað til við að dýpka umræðuna hér í þinginu fyrstu dagana. Það hefur lengi verið kallað eftir því að málið lægi fyrir í einhverja sólarhringa áður en að umræðan hæfist, og við þessu brugðumst við með því að kynna fjárlagafrumvarpið á föstudegi á meðan að umræðan hefst á fimmtudeginum í vikuna eftir. Þetta lengsti undirbúningstími sem þingið hefur nokkru sinni fengið til þess að undirbyggja málefnalega djúpa umræðu, og ég vænti þess að þingið og fjármálaráðuneytið í framhaldinu meti það hvernig þetta hafi tekist til, og við tökum kannski þráðinn aftur upp mögulega að ári. Vonandi verðum við aftur í færum til þess að birta frumvarpið þetta snemma, og ég lýsi yfir miklum vilja af okkar hálfu til þess að mæta kröfunni gegnsæi og nauðsynlegan undirbúningstíma fyrir umræðuna. En þrátt fyrir að menn hafi þennan undirbúningstíma
þá einfaldlega í svo mörg horn að líta þegar að svona breitt og umfangsmikið mál undir að jafnvel sá tími dugar ekki til þess að glöggva sig öllu og þess vegna hefur þessi síðari dagur umræðunnar verið gagnlegur til þess að fara nánar ofan í einstaka efnisþætti með fagráðherrum. Mér sýnist að það hafi tekist vel. Við munum áfram skiptast á skoðunum það hvort að nóg að gert, hvernig skattastefnu eigi að reka hér á landi, hvort að við séum að fara nægilega vel með fjármunina sem eru á útgjaldahliðinni, hvort við ættum að forgangsraða þeim með öðrum hætti, hvernig við getum betur veitt innsýn inn í það sem að gerast. Ég tek eitt lítið dæmi hér að eftir að fjárlagafrumvarpið var birt rafrænt að þá kom fram lítil reiknivél sem starfsmaður í fjármálaráðuneytinu átti frumkvæðið að því að setja saman, sem að margir hafa notast við til þess að skilja áhrif tekjuskattsfrumvarpsins sem fylgifrumvarp fjárlagafrumvarpsins, og ég hef fundið mjög sterkt fyrir því að einföld skilvirk svona framsetning mjög vel þegin í stórum flóknum málum, og þar held ég að framkvæmdarvaldið mætti á mörgum sviðum gera töluvert mikið betur. Að öðru leyti þá sé ég ekki ástæðu til þess að endurtaka þætti sem ég fór yfir hér í minni framsöguræðu eða hef komið inn á í andsvörum og öðrum ræðuhöldum hér í gær, og þakka fyrir það hversu málefnalega og yfirvega þessi umræða hefur farið fram. Ég held að hún muni gagnast fyrir framhaldið. 4 hv. þingmenn hafa beðið að veita andsvar, en ræðutími verður engu að síður 2 mínútur í hvorri umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, í dag og í gær höfum við í Samfylkingunni gagnrýnt forgangsröðun ríkisstjórnarinnar, hvernig hún stendur vörð þá best settu en setur aðhaldskröfu í heilbrigðismálum og öðrum velferðarmálum, menntun og lögreglu svo dæmi séu tekin. Ríkisstjórnin tekur 300 milljónir króna á þróunarsamvinnu frá fátækustu ríkjum heims og færir í viðhald á hernaðarmannvirkjum á Keflavíkurflugvelli, sem okkur finnst sorglegt til að vita. Ríkisstjórnin ætlar að lækka framlög til stofnana sem sinna eftirliti með auðlind þjóðarinnar og leggur ekki til hvata til að styrkja innlenda umhverfisvæna framleiðslu svo sem grænmetisræktun. Og það er óskiljanlegt að ríkisstjórnin tryggi ekki bættan rekstur Landspítalans sem rekinn í halla. Aðhaldskrafan á Landspítalann upp á rúman hálfan milljarð verður til þess, ásamt of lágum framlögum, að þjónustan verður skert og biðlistar lengjast. Samfylkingin gagnrýnir harðlega að útgjöld í framhaldsskóla lækki og langt sé enn í land að meðaltali OECD og Norðurlandanna sé náð þegar kemur á framlögum til háskólanna okkar. Við gagnrýnum einnig að þeir sem þurfa að treysta á lífeyrisgreiðslur Tryggingastofnunar sé haldið fátækustum með lægri hækkun en lægstu launataxtar. Og við gagnrýnum það að selja í bankana áður en gerð hefur verið breyting á kerfinu sem leiðir til ódýrara og betra bankakerfis fyrir almenning og að áhættusömustu fjárfestingarnar verði ekki fjármagnaðar með innlánum. En hæstv. ráðherra talar fyrir bankasölu. Og ég spyr því hvort ráðherrann, hæstv., hafi trú á að banki eða hlutur úr banka verði seldur á árinu 2020. Þá svarar ansvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það víða komið við hér í svona stuttri samantekt á helstu áherslum Samfylkingarinnar í umræðunni. Mig langar til þess að grípa hérna nokkra punkta. Í fyrsta lagi varðandi Landspítalann. Það verður auðvitað ekkert horft fram hjá því að frá því að þessi ríkisstjórn tók við þá hafa útgjöld til heilbrigðismála og langmest til Landspítalans verið stóraukin. Á föstu verðlagi hafa útgjöld til heilbrigðismála hækkað rétt 40 milljarða á föstu verðlagi á ári sem sagt. Á næsta ári að raungildi eru útgjöldin 40 milljörðum hærri en árið sem að ríkisstjórnin tók við.
og verulegur hluti af þessu hefur runnið til þess að treysta rekstur Landspítalans. Það er mikið áhyggjuefni að Landspítalinn sé rekinn með halla eins og komið var inn á þrátt fyrir þetta. Þar er verið að grípa til einhvers konar skipulagsbreytinga. En sem fjármálaráðherra, og hér nú margir í fjárlaganefnd viðstaddir umræðuna, þá hlýt ég að spyrja, þykir mönnum það eðlilegt og sjálfsagt að eftir að Alþingi hefur ákveðið hvaða fjárheimildir renna til einstakra stofnana, að þá komi menn bara inn í umræðuna og segja, heyrðu, hér er bara margra milljarða halli, við verðum að bæta í. Þetta er grundvallaratriði í lögum opinber fjármál. Þetta er grundvallaratriði í allri framkvæmd opinberra fjármála, ríkisfjármálanna sérstaklega, að menn eiga að halda sig við fjárheimildir eins og þeim hefur verið, þær hafa verið afgreiddar héðan af Alþingi. Ef einhver önnur skilaboð koma héðan frá þinginu, þá eru þau ekki bara til Landspítalans, heldur til allra ríkisstofnana, að það bara skipti ekki máli að fara að fjárlögum. Varðandi sölu bankanna, þá get ég auðvitað ekki haft neinar yfirlýsingar það hvort að það muni takast að selja banka. En ef að tillaga kemur frá Bankasýslunni og við komum síðan með málið hingað inn til þingsins, þá fer af stað ferli, og það er það sem ég vil að gerist, og það ræðst á endanum af markaðsaðstæðum og öðrum þáttum sem við stjórnum ekki öllum, hvernig þau áform ganga eftir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ef við rifjum aðeins upp umræðuna fyrir ári síðan þegar við vorum að ræða stöðu Landspítalans, þá var það alveg ljóst þegar gengið var frá fjárlagafrumvarpi fyrir árið 2019 að það yrði vandi á ferðum í rekstur spítalans. Það var algjörlega ljóst og margsagt hér í þessum sal. En á meðan að ráðherrar hæstvirtir og ríkisstjórnin segir við erum að leggja svo rosalega mikla áherslu á heilbrigðiskerfið, að þá er skorið niður í heilbrigðiskerfinu og ekki síst til Landspítalans. Það er arfavitlaust að tala að milljarðarnir sem fara í byggingu á nýjum spítala, að það sé það er ekki hægt að tala um það sem betri þjónustu en við sjúklinga. Það er bara ekki þannig. Og Landspítalinn stendur frammi fyrir mjög miklu vanda og ef að líkum lætur þá fer spítalinn með 4 milljarða króna halla inn á næsta ár og þarf að skera niður þá milljarða ef ekkert verður að gert. Og aðhaldsaðgerðirnar sem að Landspítalinn er að fara í ár eru þvílíkar. Það er aðhald í nýráðningum, það er sérstök aðhaldskrafa til stoðsviða og deilda, það er aðhald í lyfjakostnaði, þau ætla að draga úr rannsóknum og myndgreiningu, það er aðhald í vöru, tækja og hugbúnaðarkaupum og þau ætla að fella niður vaktaálagsauka. Vandi Landspítalans sem reiknast upp á tæpan 1,5 milljarða á ári er vegna vanreiknaðra launabóta í kjölfar kjarasamninga. En vanreikninginn virðast ekki allir vera sammála og ég spyr því hæstv. ráðherra, eru enn deilur launamál á milli spítalans og fjármálaráðuneytisins eða er komin niðurstaða að mat á þessum launabótum sem að Landspítalinn telur sig eiga að fá og hefur kallað eftir leiðréttingu? Og þá svarar Hansari síðar sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Forseti. Ég þekki ekki stöðu þessa samtals varðandi uppgjör á launagreiðslum en það verður bara að hafa sinn gang. Það þarf eflaust að skiptast eitthvað á gögnum og það er ekki komin niðurstaða í það svo að mér sé kunnugt um að minnsta kosti. En það er ekkert óalgengt að stofnanir telji að launaliðurinn sé að einhverju leyti óbættur og þá er það tekið til skoðunar. Það eru fastar viðmiðunarreglur það hvernig launaliðurinn er bættur eftir gerð kjarasamninga. Í 23. kaflanum í þessu fjárlagafrumvarpi er fjallað um sjúkrahúsþjónustu og það er nú auðvelt að sjá þegar menn fara yfir kaflann í heild sinni, skoða einstaka liði, að það er áhersla og hefur verið í mörg ár
á að bæta fjármögnun í heilbrigðisþjónustu. Það eru 110 milljarðar sem munar á heildarrammasettum útgjöldum á árinu 2020 borið saman við 2017 þegar ríkisstjórnin tók við. 110 milljarða útgjaldaaukning. 35% af henni hefur farið í heilbrigðismál. Þannig ég hafna því alfarið að menn séu að reka hér stefnu þar sem ekki horft til þess að það hafi verið þörf til þess að mæta þeirri stöðu sem var í heilbrigðismálum og við höfum verið í stöðugri vegferð að mæta ákalli frekari framlög. En ég tel hins vegar að það fari allt of lítið fyrir umræðu það hvernig fjármagnið nýtist, hvort við séum að fá hámarksskilvirkni og inn í þá umræðu blandast umræðan hlutverk einkageirans á móti hinum opinbera og það þar sem mér finnst að fjárlaganefndin ætti að taka til sín aukið hlutverk, fara ofan í saumana á því hvernig hefur hið stóraukna framlag ríkisfjármálanna til heilbrigðismála gagnast til þess að bæta þjónustuna. Og þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Rennum létt yfir 3 atriði svona sem í lok umræðunnar. Fyrsta lagi með til dæmis eins og Landspítalann. Það sem ég hef kallað eftir í umræðunni er að upphæðirnar sem við fáum í fjárlögum, þær eru óútskýrðar, þær eru hálfgerð ágiskun. Við vitum ekkert hvort þær séu og eru réttar miðað við þjónustukröfu eða skilvirkni. Þannig að hver er að segja að Landspítalinn sé í rekstrarvanda en ekki í fjárþurftarvanda miðað við þjónustukröfur? Við getum ekki svarað, við fáum aldrei þær upplýsingar, við höfum bara að skrifa undir þessa upphæð sem kemur frá fjármálaráðuneytinu án þess að það sé eitthvað nánar útskýrðar af hverju þetta rétt tala miðað við allar aðrar forsendur. Síðan losun á eignarhaldi bankanna og þar eiginlega svona kannski áminning sem ég myndi vilja koma á framfæri. Ekki fyrr en skýrslan hvernig okkur hefur tekist að framfylgja rannsóknarskýrslu Alþingis eftir, ekki fyrr en sú skýrsla kemur út. Við þurfum að skoða stöðuna og vita hvort að fjármálaeftirlitið og svoleiðis bara stöndugt til þess að koma og taka við því eftirliti sem þarf að fylgja, hvernig með banka á markaði. Það gekk ekkert svo rosalega vel síðast. Þannig að við þurfum aðeins að vera vissum að við séum búin að uppfylla þær kröfur og með þau mistök sem við gerðum síðast og hvernig þróun hefur verið á þessum mörkuðum síðan. Já, tökum þessi atriði núna því að ég er með 1 orð á næsta blaði í seinni umferðinni sem hlakkar til þess að tala um. Og þá svarar ansvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þetta reyndar stór mál sem hv. þingmaður kemur hér inn á sem hvernig við kostnaðarmeta einstaka rekstrarþætti í heilbrigðismálum og það hefur lengi verið unnið að því að vinna með eins konar samræmda kostnaðargreiningu þar sem að menn hafa brotið niður á einstaka aðgerðaliði í spítalaþjónustu, svo dæmi sé tekið. Ef ég man rétt þetta kallað DRG-greining. Nákvæmlega hvað eðlilegt að greitt sé fyrir unnin verk. Og ef við klárum innleiðingu þessa fyrirkomulags þá erum við farin að umbuna fyrir afköst. Það tel ég að sé mjög eftirsóknarvert. En þarna finnst mér að sé verðugt verkefni fyrir fjárlaganefndina og eftir atvikum velferðarnefnd Alþingis að taka til frekari skoðunar og leggja okkur lið framkvæmdarvaldinu við að koma auga á veikleika sem kunna vera í þessu regluverki og í framkvæmdinni allri hjá okkur. Mig grunar að við gætum nýtt fjármunina betur. Það þannig sem mér líður með þetta vegna þess að aukningin hefur orðið svo gríðarleg. Og það flókið mál að stýra jafn risastóri stofnun og Landspítalinn og auðvitað trúi ég því að þar séu allir að vinna eftir bestu getu. En það þarf stöðugt aðhald með nýtingu fjármunina. Nú varðandi bankana, ég heyri það sem hv. þingmaður segir, ég nú ekki sammála því að það þurfi þessa úttekt á skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis en
En hins vegar mjög mikilvægt að menn séu meðvitaðir það hvernig regluverk fjármálamarkaðanna hefur breyst og það hafa komið út skýrslur það sérstaklega og þar nú niðurstaðan mjög einföld. Við erum bara í allt öðrum heimi með allt regluverk fjármálakerfisins eins og reyndar á við alla Evrópu. Og ef menn ætla að reyna að fyrirbyggja það sem gerist hér árið 2008 þá ef það meginmarkmiðið þá held ég að við höfum gert þær nauðsynlegu lagabreytingar og fleiri reyndar frumvörp eru á þingmálaskrá sem munu hjálpa til í því efni. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, eitt orð á seinna hvatning. Það er hvatning til ráðuneytisins einmitt að vinna með þinginu til þess að ná að klára þessa innleiðingu laga opinber fjármál. Það er bara einfaldlega þannig. Það vantar innleiðingaráætlunina. Komum og tökum hana saman. Komum með tillögur að því hvernig það á að klára, hvort það sé hægt, hvort það sé gerlegt, vinnið það með þinginu, með kynningu fyrir þinginu. Byrjum á þeim atriðum þar sem þetta er til. DRG-greiningin er til. Landspítalinn er búinn að vera að nota hana í þó nokkuð tíma meira að segja. Á málefnasviðum þar sem það eru ekkert rosalega miklar breytingar á hverju ári. Dómstóla til dæmis málefnasviðið. Það er mjög lítið svona stefnumótun og viðbótarverkefni þar svona á milli ára. Smá upplýsingatækni kannski, endurnýjun tækjabúnaðar eða gagnagrunna sem er mjög auðvelt að kostnaðargreina og ábatameta. Þá er þetta að fara jafnvel inn í rammann þar og þar eru upplýsingar bara aftur í mörg ára eða áratugi það hvernig rekstrarkostnaður hefur verið og hvert er kostnaðarmatið á því málefnasviði. Byrja á það sem eru auðveldu atriðin, það sem að gögnin bara liggja fyrir og er auðveldlega hægt að bara prenta út hvernig það lítur út. Og taki líka stærri verkefnin aðeins. Þau þurfa ekki að vera hárnákvæm. Þetta er það bil kostnaður, það er það bil allt kostnaðar metið. Annars væri ekki hægt að koma með tillögur að upphæðum fyrir fjárlögin. Ábatagreiningin er erfiðari. Komið samt með það bil ábatagreiningu. Í orðum eða er hægt að koma og koma því nákvæma tölu að þá kannski á bilinu 10 til 50 milljónir eða í kringum 100 milljónir. Það er ekki að vera nákvæmt til að byrja með. Við lærum á því að gera en við lærum ekkert ef við gerum ekki neitt. Þannig að byrjum á þessu og gerum betur. Þá svarar andsvari síðar sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég bara tek þessari hvatningu að gera enn betur og ítreka mín orð að ég hef lengi verið talsmaður þess að þingið og nefndasviðið Alþingis hafi burði til þess að veita það aðhald sem að lög gera ráð fyrir, framkvæmdarvaldinu sem sagt. Það er svo fjölmargt sem við getum gert betur. Hér höfum við verið að ræða heilbrigðismálin. En það er bara svo víða í ríkisrekstrinum þar sem að við mættum vera með betri yfirsýn. Stundum hefur maður talað þróunarsamvinnuna í þessu sambandi. Hvaða tilfinningu hefur þingið fyrir nýtingu þeirra fjármuna sem fara til þróunarsamvinnu? Það er góð nýbreytni að þingmenn eru nú farnir að fylgja eftir og fara í vettvangsskoðanir og fylgja fjármununum eftir og sjá með eigin augum hvað er að gerast, hvernig nýtast þessi fjármunir. Við tökum tiltölulega lítinn tíma í að ræða þetta. Ég tek þetta dæmi bara handahófi, en við erum líka með margar stofnanir þar sem engin stjórn, engin sjálfstæð stjórn og kannski oft á tíðum of lítil samskipti við þingið eða ef því er að skipta jafnvel við þau ráðuneyti sem eru yfir viðkomandi stofnunum það hvað er verið að gera í rekstrarmálum viðkomandi stofnana. Þjónustusamningar eru einn liður sem mér er ofarlega í huga í augnablikinu. Við þyrftum að gera átak í að skrá alla slíka samninga og tengja alla greidda reikninga við samninga sem hafa verið undirliggjandi. Þar eru við eftirbátar annarra þjóða. Við höfum verið að gera átak í innkaupamálum. Það hefur skilað mjög miklum árangri. Við þurfum að halda áfram á þeirri braut og við þurfum bara einfaldlega að búa þannig hnútana að fólki líði eins og við séum að fara vel með það fé sem rennur til ríkisins til að sinna verkefnunum. Og það verður ekki nema við höfum burði til þess að veita aðhald og fara ofan í saumana á einstaka málum og skilja hvernig þeim er ástafað. Og
Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra þessa lokaframsögu í þessari fyrstu umræðu. Ég tek undir með ráðherra að margt í þessari umræðu er að þróast í betri vegar. Ég er sérstakur áhugamaður efnahagshlið fjárlaganna og ég fagna því að það er einmitt meiri umræða núna efnahagslega umgjörð fjárlaga heldur en oft áður. Ég hef gagnrýnt hér of bjartsýnar forsendur þessara fjárlaga, reyndar líkt og hefur verið vandamálið allavega síðastliðna 12–18 mánuði í ríkisfjármálaáætlunum. Ég vona auðvitað að ég muni hafa rangt fyrir mér. Ég vona auðvitað að efnahagsforsendur verði líkt og gert ráð fyrir í hagspá Hagstofunnar en óttast að það verði ekki raunin þó að það sé heldur engin heimsendir þó svo að hagkerfið muni verða aðeins kaldara heldur en að það er gert ráð fyrir. Hagkerfið stendur mörgu leyti vel. En það er einmitt á þessum tímapunkti sem við þurfum að huga því sem að hæstv. Ráðherra kom inn á. Að við séum ekki að auka útgjöld of, að við séum ekki að fara fram með meira kappi heldur en forsjá í útgjaldaaukningunni. Og þar vantar okkur mjög mikið upp á hvernig við til dæmis mælum árangur okkar. Við erum með allt of ófullkomna mælikvarða í fjárlögunum og í eftirfylgni fjárlaga hvað varðar bæði að hverju er stefnt með auknum fjárveitingum en ekki síður og enn mikilvægar hvað erum við að fá fyrir þá fjármuni sem þegar eru í hinum opinbera rekstri. Og það kemur auðvitað kannski hvað skýrast fram í heilbrigðiskerfinu í þessari miklu útgjaldaaukningu sem þar hefur orðið að þegar við horfum á þróun biðlista, þróun þjónustunnar við borgara þessa lands, að þá sjáum við ekki þann árangur sem við ættum að vera að sjá miðað við þá miklu útgjaldaaukningu sem þarna hefur orðið. Sjálfur hefði ég viljað sjá aðrar áherslur í þessu fjárlagafrumvarpi. Ég hefði viljað sjá mun meira sett í fjárfestingarnar. En ég fagna orðum hæstv. Ráðherra þegar kemur að umræðu sölu á eignarhlut ríkisins í bönkunum. Ég vona að við sjáum þess merki á þessu þingi, að fyrstu skrefin verði stigin. Ég held að við getum nýtt þá fjármuni mun betur í uppbyggingu innviða heldur en eignarhald áframhaldandi í svo miklu mæli. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég las það í fjölmiðlum að ég hefði sagt hér í gær að ég tryði því að hagspáin myndi ganga eftir. Ég man nú ekki eftir að hafa sagt það. En ég talaði þeim mun meira það að við byggðum fjárlagafrumvarpið á opinberri hagspá og ætluðum ekki að kokka upp okkar eigin. Það er ekki vegna sem við höfum svo mikla ofurtrú á hagspárgerðinni, heldur teljum að það þurfi að vera bara eitthvað traust, hlutlaust viðmið. Það er ekki allur munur á þeim spám sem við getum litið til. Það liggja á bilinu frá 1% í hagvöxt á næsta ári upp í svona 2,6. En alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að það er ekkert víst að þetta gangi eftir. Mér sýnist nú með hagfræðina að hún sé nú ekki mikil nákvæmnisvísindi og hagfræðingar eru ekki bara að spá framtíðina. Þeir eru ennþá að spá því hver var hagvöxturinn í upphafi þess árs. Þeir eru ennþá að spá aftur í tímann. Það geta sér til það hvernig hagvaxtatölur litu út fyrir fyrsta ársfjórðung. Þannig að það er ekkert endilega við því að búast að þetta verði nákvæmlega eins og sagt er í þjóðhagsspám. En það sem mér finnst samt skipta máli í þessu sambandi er hversu einstök staðan er. Það er semst þannig að á þessu hagvaxtarskeiði höfum við verið með viðskiptajöfnuð undanfarin ár. Við höfum bætt erlenda stöðu þjóðarbúsins þannig að hún er orðin betri heldur en nokkur sinni fyrr í lýðveldissögunni. Við höfum rekið ríkissjóð með afgangi og greitt upp skuldir og við höfum búið þannig hnútana að þegar við núna sjáum fram á hægari vöxt að þá finnum við okkur í stöðu sem við ráðum við án þess að hefja mikla skuldasöfnun og viðskiptajöfnuður er enn til staðar. Þannig að þetta er að þessu leytinu til í þessu efnahagslega samhengi staða sem að lýsir sterkara, traustara hagkerfi heldur en við höfum nokkru sinni áður hort á. Ég get kannski komið aðeins inn á útgjaldaþróunina og fjárfestingarnar í síðar andsvari. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson.
Herra forseti, ég get tekið undir með hæstv. Ráðherra að margt staða hagkerfisins okkar einmitt alveg einstaklega sterk, þó að við séum að fara í gegnum einhverja aðlögun eins og við þekkjum svo sem oft áður. Auðvitað þurfum við að hafa í huga íslenska hagkerfið er mjög sveiflukennt hagkerfi. Við erum með eitt sveiflukenndasta hagkerfi allavega hins vestræna heims. Mögulega það vegna myntarinnar okkar sem grefur reglulega undan samkeppnishæfni útflutningsatvinnuvega okkar og magnar upp þessa sveiflu. En það þýðir auðvitað að við þurfum meiri varfærni í áætlanagerð og fjárlagagerð. Ég held að við þurfum að breikka grunninn en ekki horfa eingöngu til einnar opinberrar hagspár, horfa líka til seðlabanka og greiningaraðila og velja þá hæfilega varfærin viðmið. En það leiðir hins vegar hugann að öðru sem við eigum mikið verk óunnið í og það hin hagsveifluleiðrétta afkoma ríkissjóðs sem ég held að sé mjög mikilvægt við náum utan um til þess einmitt að ná meiri festu í opinber fjármál. Þannig að við séum ekki að auka útgjöld óhóflega, þannig að ekki verði undir þeim staðið til lengdar í eðlilegu efnahagsástandi, eðlilegum sveiflum í íslensku hagkerfi og líka til þess að við gætum betur að okkur til að skapa þetta nauðsynlega svigrúm til innviðafjárfestinga. Og það það sem að ég held að þegar við horfum öxl eftir þetta hagvaxtarskeið sem nú að líða undir lok, við ættum að syrgja hvað mest, hvað við höfum leyft innviðunum í raun og veru að drapast niður, hvað við höfum engan veginn haldið fjárfestingarstigi nægilega háu. Þannig að matið núna 350 til 400 milljarðar sem vantar í innviðafjárfestingar allt land í vegakerfi, viðhaldi á opinberum byggingum og svo mætti áfram telja. Og erum ekki ennþá ná í skottið á okkur þar og þar verðum við að gera betur. Við í Viðreisn hefðum viljað sjá talsvert meiri þunga í fjárfestingum í þessari útgjaldaaukningu sem við sjáum hérna. En þeim mikilvægara að við losum þá eignir sem ekki lífsnauðsynlegar fyrir ríkissjóð að eiga eins og í fjármálakerfinu, að draga verulega úr eignarhaldinu þar og nýta þá fjármuni til innviðafjárfestinga. Og síðar sinni svarar ansvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég bara tek aftur undir með hv. þingmanni. Ég tel að það væri skynsamleg ráðstöfun að losa eignarhald í fjármálafyrirtækjum og færa yfir í annars konar uppbyggingu í landinu. Varðandi hagsveifluleiðréttu afkomuna þá sýnist mér að það sé leið sem að sums staðar farin að miða við hagsveifluleiðrétta afkomu jafnvel yfir lengra tímabil. Og við höfum rætt þetta áður og þetta hefur verið tekið til skoðunar og var tekið til skoðunar áður en að lög opinber fjármál voru sett. En það svo sem þannig með þessa hugmynd eins og margar aðrar að þær eru ekki allar án galla. Ég nefndi hér áðan að við værum enn að fá tölur það hver hagvöxtur hefði verið hér í upphafi árs og þær tölur mögulega breytast áfram og þess vegna þegar menn ætla að miða afkomuna við hagsveifluleiðrétta tölur að þá eru menn auðvitað ekkert alltaf á alveg kletttraustum grunni og það svona eitt af því sem má hafa í huga í þessu. Ég man eftir því hér fyrir nokkrum misserum að sitja á fundum annars vegar með Seðlabankanum sem taldi þá að hagsveifluleiðrétt væru við einhvers staðar við núllið jafnvel í neikvæðri afkomu á meðan ég sama dag satt með Alþjóðagjaldeyrissjóðnum sem sagði nei, okkur sýnist að hagsveifluleiðrétt séu þið réttu megin við núllið. Og ég nefni þetta bara svona sem dæmi að þetta er ekki mikil nákvæmnisvísindi. Hver verður nákvæmlega hverjar hagtölurnar verða á næsta ári og þetta hefur verið stór hluti umræðunnar hér, að minnsta kosti milli mín og hv. þingmanns og ég svo sannarlega ekki að forða mér frá frekari umræðu þetta. Þetta er risastórt mál að við höldum áfram að þróa þessar mælistikur sem við ætlum að nota til þess að stilla útgjaldastiginu, tekjuáætlun og öðrum stórum ákvörðunum okkar, stilla þetta allt saman rétt af. Og að lokum veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum búin að vera að ræða fjárlögin og hæstv. Fjármálaráðherra kom inn á reiknivélina. Ég geri mig eiginlega það að hann hefur verið að tala reiknivél sem að reikna út og ég heyrði að reiknar út nýja skattþrepið
og hækkun vegna þess og hvað það skilar. Og það sem ég skil ekki í þessu samhengi er það að, jú, það verður frábært að vera búin í skattþrep og það er þetta alveg að besta mál og það hefði verið óskandi að það sem það skilaði færi beint til þeirra sem virkilega þurfa því að halda. En þetta er eins og sjónhverfing vegna þess að á sama tíma að þú sér 5.000 krónurnar úr þessu skattþrepi, tekið bara með henni, hverfa það með persónuafsláttar því hann lækkar. Og reiknivélin er mjög flott að því leyti til og hún segir akkurat nákvæmlega hvað verður þarna eftir og það er mjög lítið. En þetta var reiknivél sem gleymir að taka inn, og mér finnst ætti að vera hann inni, allar hækkanir ríkisins. Útvarpsgjöld og alls konar, kolvetnisgjöld, sorpeyðingargjöld, allt hækkar. Var ekki sanngjarnt að hafa það inn í þessu reiknivél? Það ætti að vera hægt og væri auðvitað að rétta það sem við gerðum. Vegna þess að annars við að bara að segja við fólk hann úti og ég veit að það er þarna fólk úti sem bíður og vonar og þarf rosalega á þessum skattalækkunum að halda. En því miður þá verður að segja þessu fólki sannleika. Það er ekki að skila sér á næsta ári og því miður er ég líka hræddur um að það skili sér ekki á það næsta ári vegna þess að það er ekki rétt reiknað. Það þarf að reikna allt. Það þarf að reikna öll þessi gjöld sem bæði sveitarfélag og ríkið er að leggja á þessa einstaklinga sem hafa nú þegar ekki nóg til nýs og skeðar. Þá svarar ansvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég tel að þetta sé alrangt sem hv. þingmaður að segja hér, að skattalækkanir og aðrar kjarabætur sem við erum að mæla fyrir séu allar teknar af fólki og rúmlega það með öðrum gjaldabreytingum. Ég ætla að nefna hér eitt dæmi. Bætur almannatrygginga munu áramótin hækka í samræmi við væntar breytingar á viðmiðunartölum. Það er að segja, væntar breytingar á launum eða vísitölu neysluverðs eru viðmiðið þar, sú talan sem er hærri. Þetta gerist 1. janúar. Fyrir þá sem taka laun samkvæmt kjarasamningum, þá hafa laun tiltölulega nýlega hækkað og munu hækka aftur á næsta ári. Og ég ætla ekki að fara að tína til einhverjar einskiptisgreiðslur sem að blandast inn í þá mynd, en sem sagt hvort sem er bætur og laun að taka breytingum til hækkunar. Gjöld sem að að taka breytingum munu hækka minna heldur en vænt verðbólga. Af þessu leiðir að það verður til kaupmáttaraukning og þetta er áður en að kemur að skattalækkunum. Það er sömuleiðis virðist vera einhver misskilningur hjá hv. þingmanni að lækkun persónuafsláttarins vegi upp skattalækkunina en reiknivélin sem að við vorum að minnast á hér báðir, ég og hv. þingmaður, hún tekur að sjálfsögðu tillit til persónuafsláttarbreytinga. Persónuafsláttarbreytingarnar eru stiltar þannig af að þær tryggja að skattleysismörkin verða verðtryggð inn í framtíðina. Þannig að til þess að fá hina einu réttu niðurstöðu í þessar spurningar er hægt að spyrja spurninga hér í fjárlaganefndinni, til dæmis væntan kaupmátt bóta almannatrygginga á næsta ári, hvaða breytingar verða á kaupmætti bóta eða kaupmætti launa á næsta ári, og þá tel ég alveg einsýnt að menn muni fá jákvæða niðurstöðu. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvestur kjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi svör, en ég bara get ekki verið sammála um þetta, þess að ég hef lifað í þessu kerfi og ég veit hvernig þetta kerfi virkar og ég verð bara að benda á það. Ég get bara að gefa honum einfalt dæmi. Það kom í umræðunum að það væri 5.300 öryrkjar sem væri með launabilinu 300 til 350.000 krónur á mánuði. Og þetta er auðvitað tekið upp úr skattframtölum. En þetta segir okkur enga sögu vegna þess að þetta kerfi er orðið svo stabælt og vitlaust að þetta er ekki réttar tölur. Það get ekki verið réttar tölur. Og hvernig veit ég það? Jú, ég veit að vegna þess að inn í þessum tölum eru lífeyrisgreiðslur, inn í þessum tölum eru launagreiðslur sem eru skertar ári seinna.
Maður sem er sagt að hafi haft 350.000 kr. á mánuði í laun á síðasta ári, hann var kannski ekki með undir 300.000 vegna þess að það er tekið 50.000 kr. á mánuði ári seinna. Og þetta er óskiljanlegt í allri þessi tækniverðu sem við lifum í, að það skuli ennþá vera við lýði svona kerfi sem segir bara hreint og beint rangt frá. Og þetta bara sýnir það að okkur hafi komið löngu tímabært, og hann ætti að vera sammála með því, að endurskoða almannatryggingakerfið algjörlega í heild sinni. Gera það þannig gagnsætt að þetta fólk sem er að lifa í þessu kerfi viti nákvæmlega hvað það er að fá frá degi til dags. Og það er hægt. Það er hægt. Við getum verið með staðgreiðslu skatta. Við höfum alveg að geta verið með rauntölur á þessum hlutum. Og ég held að það sé eitt af því sem við eigum að drífa okkur í, að reyna að einfalda þetta kerfi og sjá til þess að þeir sem eru að lifa í þessu kerfi geta frá degi til dags og þurfa til dæmis ekki að reikna framtíðar verðbólgu. Ég meina hagfræðingar, það er að tala hagfræðingar geta ekki sem reikna verðbólgu sem var eða hag sem var fyrirfram. Ég meina hvernig er ósköpunum veikt fólk að geta reiknað út verðbólgu fram í tímann? Þá svarar ansvar í síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég er sammála hv. þingmanni að við eigum að gera betur í upplýsingagjöf og sums staðar finnst mér enn skorta mikið upp á. Við höfum gjarnan rætt áhrif skattaþróunar yfir tíma á kjör fólks, bæði á vinnumarkaði og þeirra sem taka bætur hjá almannatryggingum, ellilífeyrisþega og örorkulífeyrisþega. Til þess að gera betur í þessu efni þá átti ég frumkvæði að því á sínum tíma að við hófum eina stóra allsherjarúttekt á þróun kjara Íslendinga frá árinu 1991 og niðurstaðan birtist okkur á tekjusögunni.is. Tekjusagan.is er einstakur upplýsingavefur, að minnsta kosti á Evrópuvísu ef ekki á heimsvísu, þar sem við höfum rauntölur lífskjaraþróun Íslendinga aftur til ársins 1991. Og við getum brotið upp eftir tekjutíundum hópa og skipt eftir aldursbilum, getum skoðað landsbyggð eða höfuðborg, við getum skoðað eftir kynjum sömuleiðis, við getum skoðað þá sem eiga fasteign sérstaklega og hvernig kjör þeirra hafa þróast eða þá sem eru á leigumarkaði. Við getum velt fyrir okkur stöðu þeirra sem eru einir eða þeirra sem eru í sambúð. Og niðurstaðan er út af fyrir sig mjög ánægjuleg í tekjusögunni, hvað það snertir að allar tekjutíundur hafa verið að bæta kjör sín. Og varðandi bótaflokkana sem við höfum hér aðeins verið að ræða, að þá er tvennt mjög áberandi. Það er annars vegar bætur almannatrygginga sem hlutfall af framfærslu fólks hafa verið að vaxa